ʻOua. Maʻu pē tuku mai, Teufaiva eni. Maʻu pē tuku mai Teufaiva. Teufaiva. 1234. Maʻu pē tuku mai Teufaiva. Mālō ʻaupito ʻAnolo, pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā ke hoko atu ai pē ngaahi fakamatala hangatonu ko eni mei malaʻe Teufaiva ki he hokohoko atu ko eni ʻa e ʻaho fakaʻosi eni kuo tau aʻu mai ki ai, ʻi he sipoti ko eni hono 93 ko ia e ngaahi ako, ngaahi kolisi ʻa Tonga, ʻa ia ko e ʻaho ni ia. Pea ko e ʻaho lahi eni fakaʻosi ai ʻa e sipoti, pea toe mahino ange ai ʻa e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e feʻauhi pea mo e sipoti ʻa e fānau ʻi heni ʻi he 2017. Pea ko ia ko e talitali fiefia ai kimoutolu, pea talitali lelei, fakamālō ai pē ki heʻetau ngaahi kautaha, poupou mai sponsor, ʻi hono fakamafola hangatonu atu ʻetau sipoti ʻo aʻu mai eni ki he ʻaho ni. ʻOku tau kei felongoaki lelei, kei laolao lelei pea natula, tau hokohoko lelei atu ke fakaʻosiʻosi ʻa e sipoti ko ia ʻo e taʻu ni. Ko e kamata ko ia ʻo e ngaahi ʻiveni ʻo e ʻaho ni, ko e ngaahi lele fainolo kātoa ia ʻo e lele mita ʻe 800. Kae ʻoku kamata pē mei he midget ʻo ʻalu ai pē ki ʻolunga ki he māʻolunga taha ki he open pea foki ʻi he lele ko eni pea kapau kau ki ai mo e national. Ka ko e kau lele eni kuo ʻosi maau e teuteu ke kamata fainolo ʻuluaki mita 800, ʻa ia ko e takai ua. Ko e lele ko eni ko e takai ua. ʻA ia ko e fānau iiki midget eni ʻoku ou vakai foki he lisi ko eni ʻoku ʻi ai e toko 32 ai ʻoku nau lele. Toko 32 ʻoku lele kātoa ʻi he lele ko eni. Pea ko nautolu eni ʻoku nau tuku atu he taimi ni ʻi he fainolo ko ia. Mahino ʻaupito pē ʻa e kau lele, ʻoku nau aʻu ko e takai pē ua foki e kau lele ko eni. Pea ko eni ʻoku nau afe mai he mita 300, ʻa ia ko ʻenau aʻu mai pē ko ē ki he tepi, toe leva ʻenau takai ʻe taha. ʻA ia ko e takai pē ʻe ua. ʻI kau fakataha atu ai pē he faingamālie ko eni ʻo e fakamafola hangatonu ko eni ʻoku tau ʻi ai he pongipongi ni, nau aʻu hake he taimi ni ki he 250. Kei taki mai he taimi ni ʻi muʻa ko e ongo Haʻapai. Haʻapai ʻe ua, Takuilau ʻe ua, ʻApifoʻou ʻe ua, pehē foki ki Kuini Sālote. ʻA ia ko e kau taki ia ko ē ʻoku nau kei ʻi muʻa he taimi ni. Nau afe mai he taimi ni he 200. Haʻu ki he 150, ko e takai pē foki ʻe ua. ʻA ia ko e haʻu pē ko eni, takai fakaʻosi leva ʻa e lele mita ʻe 800. Nau afeafe mai ko eni ke haʻu ki he hangatonu he taimi ni. ʻI he kau feʻauhi ko eni ʻo e mita 800 ʻa e midget, Haʻapai, pehē foki he Takuilau ʻe ua. Haʻapai mo e Takuilau ʻe ua. ʻA ia ko e Haʻapai ko eni ko Motilini Vea, kae 16. Ko Kalolaine Loni. Kalolaine Loni eni, pea mo e ongo fakafofonga ko ia mei Takuilau, ko Tokilupe Fiefia, pea pehē foki kia Feleʻunga Mafi. ʻO Takuilau ia ko ʻEua atu ai pē ʻi muʻa, ʻoku ʻi ai pē pea mo ʻEua, ʻoku nau ʻi he kulupu ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Vika Tatafu mei ʻEua, pea pehē foki ki Hihifo, ʻoku ʻi ai, ko Hihifo ena ʻoku kau pē mo ia ʻi he ofi atu ko ē he kulupu ko ē ʻi muʻa, ʻa ia ko Lingisiva Kei ia mei Hihifo. ʻIlonga ʻaupito e kau star ko ia ʻo e kalasi ko eni, ko ena ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni, ʻEua, Vika Tatafu, ko ena ʻoku ʻunu hake ki he ʻuluaki he taimi ni, naʻe kei fetaʻutaʻomi mālie atu ai pē mo Haʻapai, ko Kalolaine Loni mei Haʻapai. Pehē foki Takuilau, ko ena ʻoku vave ʻaupito e ʻasi ʻa Takuilau ia ʻi he leini ko ia ʻi loto, Feleʻunga Mafi. Ka ko Haʻapai ena, ko e star ena Haʻapai, midget, Kalolaine Loni. Ko eni ʻoku afe mai, ko ʻenau haʻu eni ki he tepi he taimi ni. Kalolaine Loni pea mo Tokilupe Fiefia. Ko naua ena ʻoku na fetaʻotaʻomi mai he taimi ni he ʻuluaki pea mo e ua. Pe ko Feleʻunga Mafi. Kae kehe, ʻoku nau afe mai hangatonu mai. Haʻapai pea mo Takuilau, vave ʻaupito tuli mai ʻEua, mei he leini ko ia ʻi mui. ʻOku ʻi ai ʻa Vika Tatafu mei ʻEua. Fakalaka mai taimi ni Hihifo ia, Lingisiva Kei mei Hihifo. Ka ʻoku kei taki mai pē ʻi muʻa ʻaupito ko Kalolaine Loni mei Haʻapai. Ko eni ʻoku aʻu mai taimi ni ʻa Kalolaine. Aʻu mai ki he tepi taimi ni. ʻUluaki mai Haʻapai. Nau aʻu mai ki he tepi taimi ni, ua Hihifo, tolu ʻa Takuilau. ʻA ia ko Lingisiva Kei mei Hihifo. Pea tolu leva ʻa Takuilau ko Feleʻunga Mafi ʻi he fainolo ko eni fānau fefine iiki ʻaupito midget. Kuo toe ikuna ai he finemui ko eni ʻa Haʻapai ʻe Kalolaine Loni ʻa ʻene toe mētali koula. Tānaki atu pē ki heʻene ngaahi mētali koula naʻe ʻosi ʻi ai ʻene, teʻeki ke lahi ʻaupito ʻene ngaahi fainolo ko ia ʻoku kau atu ki ai ʻi he ʻaho ni ʻa e finemui ko eni. Ka ko eni ʻoku toe kau pē he, ʻa ia ko ʻene ʻuluaki mētali koula eni kuo maʻu he taimi ni, Kalolaine Loni mei Haʻapai. Kau pē pea mo Lingisiva Kei ʻi he tuʻukimuʻa ko ia he fānau fefine iiki ʻaupito, ʻoku toe lele foki ia he ngaahi lele nounou. Ka ko ia, ko e lava atu ia e fānau fefine ia ʻa e midget. ʻE tau hokohoko ai pē he fānau fefine ʻi he lele mita ko ia ʻe 800. ʻA ia ko e ngaahi lele ko eni ʻoku tokolahi he koeʻuhi foki naʻe ʻikai ke ʻi ai ha hiti. Nau toki fainolo kātoa pē ʻi he ʻaho ni. Nau fainolo kātoa pē ʻi he ʻaho ni, pea ko ia ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he pongipongi ni. Lava atu e fānau fefine iiki ʻaupito midget. Tau ʻunu atu eni ki he fānau fefine iiki pe ko e junior, ko eni ʻoku tuku mai nautolu mei he taliui. ʻA ia ʻoku nau taliui kātoa pē mei he toumui ko ia. Midget ʻa e junior kātaki. Ko ʻOfa Tuʻitavake mei ʻEua, Mele Lātū mei Haʻapai, ʻAna Lauteau ʻApifoʻou, Maʻu Tuʻiono Tailulu, ko Francis Veamālohi mei Takuilau, ko Litia Kava mei Tupou High, Petelisa Tuipulotu mei Tonga High, ʻEma Lātū Hoi mei Akolotoloto Uēsiliana, ʻAna Kaufusi Lavengamālie, ʻAkesa Tai Tonga High, ʻEleni Nonu ʻApifoʻou, ko Sanilaiti Holika mei Tailulu, ʻElina Lātū Tupoutoʻa, Malia ʻAnau Kuini Sālote, Mele Kanongataʻa Moʻungaʻolive, ko ʻUmuvaka Māpapālangi Kuini Sālote, mo ʻAna Mafi mei Tupou High. ʻA ia ko e toko 17 ia ʻoku nau kau ko ia ki he fainolo mita 800 e fānau fefine iiki ʻa e junior. Ka ko ia ʻoku nau ʻosi loto he taimi ni ki heʻenau tuʻunga. Teuteu ke maau atu e taimi mo e tepi. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia, toko 17 ʻoku nau lele ʻi he fainolo ko eni mita 800. ʻAlomālie ʻa Teufaiva ʻi he pongipongi ni, pea ʻoku faingamālie lelei pē. Huhulu mai huelo e laʻā. ʻI ai pē mo e kiʻi havilivili mokomoko ʻoku lave mai. ʻOku ʻi ai pē mo e ngaahi konga ʻao, ngalingali pē naʻa toki fakamalumalu mai ʻanaʻinai ange ki he anga ko ia ʻetau kau fakataha atu ʻi he sipoti ko eni. Hono 93, ʻaho fakaʻosi eni. Ko e ngaahi ʻiveni kātoa ʻi he ʻaho ni, ko e ngaahi fainolo kātoa pē ia. Hangē ko e fainolo ko eni mita 800, hili eni pea fainolo ʻa e mita ʻe 100, fainolo leva pea mo e hētolo mita 300 mo e 400, fainolo pea mo e lele mita 200, pea toki tātuku ʻaki e fainolo ʻo e lele fuka motumotu ʻa e efiafi ia, pea toki fakakakato ai ʻa e polokalama tāpuni ko ia ʻo e kātoanga sipoti ko eni hono 93. ʻA ia ko e tuʻu ko ē ʻi he taimi ni, te tau toe foki pē ki he on your mark, get set, go. ʻIkai ke toe pā e meʻafana. Ko ena. Go. Tuku atu he taimi ni e toko 17, fainolo mita 800 e fānau fefine iiki junior. Ko e lēkooti ko ē ʻoku lolotonga tuʻu heni ko Kā Tongotea mei Moʻunga ʻŌlive, 1997. Ko e miniti ʻe 2 sekoni 28.91. Nau afe mai ko ē ki haʻu mai ko ē ki hangatonu he taimi ni, ʻoku kei taki pē ʻi muʻa ko ʻEua pē, ko ʻOfa Tuʻitavake pē mei ʻEua, takuilau atu pē ʻi hono tuʻa ko Francis Veamatahoi, Veamālohi kātaki. Pea pehē foki ki Tailulu, ʻoku ʻi ai ʻa Maʻu Tuʻiono mei Tailulu, taha ia he kau finemui tuʻukimuʻa ʻi he grade ko eni e junior, tautautefito ki he ngaahi takai lalahi. Ka ko nautolu ena ʻoku nau ʻi muʻa ʻi he taimi ni. Takuilau. Pea pehē foki ʻa ia ko Takuilau, ko Veamālohi, ko Tuʻiono mei Tailulu. Pea pehē foki ki ʻEua, ko Tuʻitavake. Ko eni nautolu pē eni ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni. Tulituli mai hono tuʻa ʻa ʻApifoʻou. ʻOku ʻi ai ʻa ʻEleni Nonu mei ʻApifoʻou. Pea ko, kātaki, ko Lauteau, ʻAna Lauteau ena mei ʻApifoʻou. ʻOku nau falaka hake taimi ni fika tolu. ʻOfa Tuʻitavake, pehē foki kia Maʻu Tuʻiono ena ʻi muʻa. Ko ʻAna Lauteau ena mei ʻApifoʻou, kiʻi tō holomui mai ʻa Veamālohi mei Takuilau ki mui ki he fika fā. ʻOku vave ʻaupito mo e tulituli atu ʻi hono tuʻa ʻa Queen Sālote. Queen Sālote ʻoku ʻi ai ʻa Malia ʻAnau ai, pea mo ʻUmutavake. ʻOku ʻi ai pē mo e kau Tupou Hoai, ka ko e taki ena he taimi ni kuo ʻosi mavahe hake ia Maʻu Tuʻiono mei Tailulu. ʻI hono tuʻa pē ko ʻOfa Tuʻitavake mei ʻEua, ka vave ʻaupito e tulituli mai ʻAna Lauteau ia mei ʻApifoʻou. ʻAna Lauteau ia mei ʻApifoʻou tulituli mai he taimi ni he tolu ke ne maʻu atu e ua, maʻu atu ʻe ia, takai fakaʻosi foki eni. Ko ena ʻoku toe hiki hake pea mo Tuʻitavake ia mei ʻEua. Naʻe kei ua tolu pē ka kuo ʻosi mavahe atu ʻa Maʻu Tuʻiono ia mei Tailulu ʻi he taki ko ia feʻauhi ni. ʻOku afe mai he taimi ni mita 200. Toe kiʻi hiki mai he taimi ni ʻa Maʻu Tuʻiono ia mei Tailulu. Hiki mai he taimi ni pea mo ʻApifoʻou, ʻAna Lauteau mei ʻApifoʻou. Pea pehē foki ki he Tailulu, ko ena ʻoku taki mai he taimi ni, Maʻu Tuʻiono mei Tailulu. Afeafe mai ko ia ki he taimi ni hangatonu mai ʻosi mavahe mai he taimi ni, Maʻu Tuʻiono ia mei Tailulu he taimi ni. Naʻe vā mamaʻo ki he mita 30 mei he ua, ʻa ia ko ʻAna Lauteau ia mei ʻApifoʻou. Vave ʻaupito mo e tuli mai ʻApifoʻou e taha ia mei hono tuʻa. ʻI hono tuʻa ko ʻEleni Nonu. Naʻe haʻu he taimi ni, falaka mai he taimi ni ʻa ʻEleni Nonu ia ua ka kuo aʻu mai he taimi ni ʻa Maʻu ki he tepi. Aʻu mai he taimi ni pea mo ʻEleni Nonu mei ʻApifoʻou pē ʻo ua. Pea toe tolu mai pē ai ko ʻApifoʻou pē ʻo ʻAna Lauteau mei ʻApifoʻou ai pē. ʻA ia ko e koula, siliva, polonise ia. Mētali koula ko Maʻu Tuʻiono mei Tailulu, siliva atu ai pē polonise ʻa ʻEleni Nonu pea mo ʻAna Lauteau mei ʻApifoʻou ai pē ia. ʻI he tuʻu ia ko ē he taimi ni ia. ʻIkai ke tau lava atu ʻa e fānau fefine iiki, ʻa e junior. Lava atu e fānau fefine iiki junior. Ka ʻoku tau teuteu atu ai pē ke hokohoko atu ai, hokohoko atu ai pē ʻa e kalasi ko ia fānau fefine. Pea mei ai leva te tau toki hoko atu ki he fānau tangata he mita 800 ai pē. ʻI he fainolo ia ʻo e lele mita ʻe 800 ʻa e fānau fefine ʻoku tau lolotonga ʻi ai ʻi he taimi ni. Pea mo e ko eni ko e tuku mai he taimi ni e fānau fefine lotoloto. Toko 16 ʻoku nau ʻi ai, ko Katalina Lotoʻahea mei ʻEua, ko ʻAkata Mafi mei Takuilau, Talita Tuʻiono mei Tailulu, Seini Kula mei Tupouhai, Melenaite Toʻofohe mei Takuilau, Tonga Pāhulu mei Takuilau, Moana Tauvaka mei Tongahai, Selu ʻEukaliti mei Kuini Sālote. Pehē foki kia Mele Lataimoa mei ʻApifoʻou. Ko Pisila Fongalei mei ʻEua, Pāsepa Veleika mei Tailulu, Pilimilose Kaufusi mei Tailulu, Grace Teumohenga mei Tonga High, pea mo Kato Kakala Taloa mei Kuini Sālote. ʻA ia ʻoku ʻilonga heni ke tuifio mai e kau star ko eni ʻo e kalasi ko eni ʻi heni. Kuo ʻilonga mai ʻenau lele ʻi he ʻaho ko eni ʻe tolu kuo tau situʻa mei ai. ʻO hangē ko ia ko Moana Tauvaka Tonga High, pehē foki kia Mele Lataimoa ʻApifoʻou. Kau ia he tuʻukimuʻa, Kato Kakala Taloa ʻo Kuini Sālote. Meimei ko e ngaahi hingoa ʻiloa ia ʻoku kau ko ia ʻi he kalasi ko eni. Ka ko ia ko eni ko e toko 16 eni ʻo e fainolo ko eni e mita 800 ʻa e intermediate kuo nau ʻosi maau ʻi loto malaʻe. Teuteu ai ke kamata. Takai ua, mita 800 takai ua. Nau ʻosi tuʻu, ko e tuʻu ko ē ʻenau anga ko ē ʻenau sitāta, nau sitāta pē mei he meʻa ko eni ʻoku ʻi ai e tepi. Ka ʻoku vahe ki he kulupu ʻe ua. ʻA ia ʻoku ʻi ai e kulupu ʻoku nau tuʻu ʻi he tuliki ko eni ʻo e tepi. Pea ʻoku ʻi ai leva e kulupu ʻoku nau tuʻu hake ha mita nai 10 kimuʻa ʻi tuʻa mai. Ka ko eni kuo ʻosi maau atu. Teuteu. On your mark, get set, go. Ko e anga ia ʻo e lau. ʻE, ko ia. Pā, ko ena ʻoku, go, ʻei, kuo humu lōua ʻa e ongo finemui Kuini Sālote lōua ia. Ko naua pē ʻoku na humu toko ua pē naua ia. Kato Kakala Taloa, pea mo Selu ʻEukaliti. Ka ko ena ʻoku na toe tuʻu hake pē naua ia ʻo lele tulituli atu. Nau aʻu atu he taimi ni ki he mita 300 he taimi ni. Kei takitaki pē he kulupu ko ia ʻi muʻa. ʻOku ʻi ai pē ʻa Takuilau Tongapāhulu mo Melenaite Tofohe mei Takuilau. ʻI he kulupu ko ia ʻi muʻa, ʻoku ʻi ai atu pē mo ʻApifoʻou ai. ʻI he kau taki ko ē he taimi ni, Mele Lataimoa. Ko ena ʻoku fika ua atu he taimi ni, takitaki mai pē he taimi ni ko Takuilau, Pāhulu, pea mo Tofohe. ʻIlonga ʻaupito mo e ʻasi hake ʻa Moana Tauvaka mei Tonga High. Ko ia ʻoku fika tolu atu he taimi ni, ko ʻEua ena ʻoku tulituli hake mo ia, Loto ʻAhea, mei ʻEua. Pea mo Fungalei, mei ʻEua ai pē. Nau afe mai taimi ni ko e takai ʻuluaki eni ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Kei taki mai pē he taimi ni ʻa Takuilau, Tofohe. ʻO Pāhulu, Tongapāhulu, mei Takuilau eni. ʻI hono tuʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa Mele Lataimoa, hoko atu ai pē ai ʻa Moana Tauvaka. ʻOku ʻi ai foki ʻi ai pē pea mo Setaita Fine mei Haʻapai. Pea pehē foki kia Melenaite Tofohe pē mei Takuilau. Nau ʻi muʻa kātoa pē he taimi ni. Pea pehē foki kia Grace Teumohenga mei Tonga High, ko e toko ua ia Tonga High ʻoku na ʻi muʻa fakatoloua pē he taimi ni he kulupu taki. Manatuʻi ko e takai ko eni ko e haʻu ai pē ia ki he tepi he taimi ni. Ka ʻoku taki hake he taimi ni Haʻapai ia. ʻUnu hake Haʻapai, Setaita Fine. ʻO taki hake he taimi ni heʻenau afe mai ko eni he 300 he takai hono ua eni. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai pea mo Tongapāhulu mei Takuilau. ʻOku falaka hake taimi ni ʻa Mele Lataimoa ia mei ʻApifoʻou ʻo taki he taimi ni. Mele Lataimoa mei ʻApifoʻou. Vave pē mo e tulituli hake ʻa Moana Tauvaka mei Tonga High. Moana Tauvaka mei Tonga High. Ko eni ʻoku afeafe ko ē ki he 200 he taimi ni ʻosi falaka hake ia fika ua. Ko e toko ua pē he taimi ni, Mele Lataimoa mei ʻApifoʻou, Moana Tauvaka mei Tonga High. Ko e ongo hingoa ʻiloa ia ʻi he kalasi ko eni. Hona tuʻa pē, ʻoku ʻi ai Haʻapai, ko Setaita Fine mei Haʻapai. Nau aʻu mai ki he 150 he taimi ni. ʻUluaki, ua, tolu he taimi ni. Tulituli mai pea mo Takuilau hona tuʻa, Melenaite Toʻofohe. Pea pehē pē foki kia Tongapāhulu mei Takuilau, ka kuo afe mai ki he hangatonu, toe hiki mai taimi ni, Mele Lataimoa mei ʻApifoʻou. Toe hiki mai. Hiki mai mo Haʻapai he tuʻa ko ia ʻo Tauvaka. Nau aʻu mai ki he vaeua. Kei taki pē taimi ni, Mele Lataimoa, ʻApifoʻou, vave pē mo tuli hake, Moana Tauvaka, Tonga High, ʻApifoʻou, aʻu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Tonga High, ua ʻApifoʻou, tolu atu Haʻapai. Lele mālie ʻaupito ia. ʻOku fakahoko ko eni e mita 800 ko eni e fānau fefine. Toki tuliʻi mai pē ʻe Moana Tauvaka ia ʻa Mele Lataimoa ʻi he toe pē mita ʻe 10, toe pē mita 20, 10. Toki fakalaka mai ai ʻo haʻu ʻuluaki mai Moana Tauvaka ia Tonga High. Mētali koula ia. Siliva atu ai pē ʻa Mele Lataimoa mei ʻApifoʻou, pea polonisi atu ʻa Setaita Fine mei Haʻapai. ʻA ia ko e lava ia e fānau fefine lotoloto. Ko e lēkooti foki ʻoku lolotonga tuʻu heni he fānau fefine lotoloto. Ko Mafi Mapa mei Tupou High ʻi he 2011. Ko e miniti ʻe 2, sekone 34.12. ʻA ia ko Mafi Mapa ia ʻi he 2011 ia. ʻA ia ko e intermediate ia, ʻoku ou tui ko e hoko atu ko eni ʻe lele fakataha pē ʻa e National pea mo e Open heni. ʻE lele fakataha pē National mo e Open, pea toki fakaʻosi leva ʻa e Senior. ʻA ia ko e National ko Losaline Fine pē mei TTI. Pea ko e Open leva ʻoku ʻi ai ʻa Fipe Kauvaka. Pea mo Hina Lātūvaki mei Kuini Sālote. Pea mo Telesia Teisina mei Tailulu. ʻA ia ko e foʻi toko tolu pē ia. Pea pehē foki kia Losaline Fīnau mei TTI ka ko e National ia. Ka ko e, ʻa ia ko tau toko fā pē. Toko fā pē kau lele ko eni he taimi ni. ʻA ia ko eni ʻoku nau ʻosi tuʻu pē ko honau ngaahi maaka, nau tuʻu pē nautolu he sitāta totonu he tepi. Koeʻuhi ko e foʻi toko fā pē ʻoku nau lele ko ia. Fakamāʻopoʻopo atu e taimi, pea pehē foki ki he tepi. Pea tau toki hoko atu ai pē ki he mita ʻe 800 ko eni. Kuo maau atu e taimi. Maau atu e taimi, he taimi ni, maau atu mo e tepi. Ko e sitāta eni mei lalo. Teuteu ai ke kamata. Ko eni tuku atu e taimi ni mita 800, fakataha pē National, pea mo e Open fānau fefine, ko e Open ena ko e toko tolu ʻoku ʻi ai, Fipe Kauvaka, pea mo Hina Lātūvaki mei Kuini Sālote, pehē foki kia Telesia Teisina mei Tailulu. Ka ko e taki he taimi ni ʻa e TTI ko Losaline Fīnau, ka ko e National ia. ʻA ena ʻi he taimi ni ko Fipe Kauvaka ena, pea mo Telesia Teisina ʻi he ua mo e tolu atu, ka ko e ʻuluaki mo e ua ia ʻi he Open. Pea pehē foki kia Losaline Fīnau mei he TTI ko e National pē ia ʻe taha ʻoku lele. Ka ko e Open ʻoku lele ai he taimi ni ko Telesia Teisina, pehē foki kia Fipe Kauvaka, ko naua ena ʻoku na ʻuluaki ua he taimi ni, toki tolu atu ʻi mei mui ʻa Hina Lātūvaki mei Kuini Sālote. Mahino ʻaupito pē ko e koula, siliva, polonise kātoa pē foʻi toko tolu ia ko ia. Pea mo e foʻi mētali koula fakalāngilangi foki ʻa Losaline Fīnau. He ko ia tokotaha pē ia, ʻoku mahino ʻaupito pē ko ʻene mētali ko e koula pē ia. Kapau ʻe aʻu. Ko eni ʻoku nau afe mai taimi ni hangatonu ko e haʻu pē eni ko e takai fakaʻosi, takai pē ua ʻo e mita ʻe 800 ia. Ko eni kuo falaka mai taimi ni ongo Open ia, Fipe Kauvaka, Kuini Sālote, Telesia Teisina, Tailulu. Na aʻu mai taimi ni ki he tepi, ko e takai fakaʻosi. Ko e ʻuluaki ua, toki aʻu atu e taimi ni pea mo Losaline Fīnau, National ia TTI. Ko eni ko Hina Lātūvaki eni, ko e fika tolu ia ʻa e Open, aʻu atu mo ia he taimi ni. Ko e toe pē takai ʻe taha, kei taki pē he taimi ni, ko Fipe Kauvaka pea mo Telesia Teisina, Fipe Kauvaka, Kuini Sālote, Telesia Teisina, Tailulu. Nau afeafe mai he taimi ni hangatonu ko e lēkooti ko ē ʻoku lolotonga tuʻu he kalasi ko eni, ʻa e lele mita 800 ʻa e Open, fānau fefine, ko Lata Lelenga mei Tailulu, ʻi he taʻu 2005. ʻA ia ko e miniti ʻe 2, sekone 32.38. Ka ko eni ko e fainolo eni ʻo e 2017 eni, ko ena ʻoku aʻu hake taimi ni ʻa e ʻuluaki mo e ua, ki he mita 200 ke na afe mai ai. Fipe Kauvaka, Kuini Sālote, Telesia Teisina, Tailulu. Afe mai he taimi ni, ko ena lele mai ko eni, kuo pau pē ke na kiʻi toho mālie mai. ʻI heʻena afe mai ko eni ki hangatonu, na toe hiki mai. Hiki mai ʻa Fipe, hiki mai pea mo Telesia. Na aʻu ko ē ki hangatonu mai he taimi ni. Na kei lelelele mai pē, toe kiʻi mavahe mai lele ia Afi pē Kauvaka, Kuini Sālote, mavahe mai he taimi ni. Mahino ʻaupito pē, ʻikai ke toe felāveʻi ha meʻa kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai ia mei he ua. Fakaofiofi mai taimi ni, mita 20, mita 10, aʻu mai ki he tepi he taimi ni, ko Fipe Kauvaka mei Kuini Sālote, mētali koula ia, ko eni ko Telesia Teisina Tailulu, aʻu luelue mai ki he tepi. Ko e siliva ia, ka ko eni ko Losaline Fīnau eni mei TTI, aʻu mai mo ia ko e national ia, mētali koula ia national. Ka ko eni toki afe mai taimi ni ke haʻu ki hangatonu. ʻA e fika tolu ko ia pē mētali polonise ʻo e Open ko Hina Lātuvaki. Ko eni kuo aʻu mai ki he vaeua. Aʻu mai taimi ni ki he mita 10. Aʻu mai ki he tepi. Ko e mētali polonise ia. Lava ia ʻo e leleʻi fakataha pē ʻo e Open mo e National. ʻI he mita 800 ko ia ʻa e fānau fefine. Teuteu atu he taimi ni ki he lele fakaʻosi ko ia ʻa e fānau fefine mita 800. Ko e senior ia. Lele ai ʻa Teu Mateʻalona mei ʻEua, Malia Manuhaʻapai mei Takuilau, Sālote Fiefia mei Takuilau, Mele Koka mei Tupouhai, Kalo Veleika mei Tailulu, Halamehi ʻOsamu mei Kuini Sālote, Setaita Vehikite mei Kuini Sālote, Paea Fekau mei Tongahai, pea mo Manusiu Kei mei Tupouhai. ʻA ia ko ʻenau kau fainolo ia mita 800 he taimi ni. ʻOku kiʻi vakai foki he mita 800 ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa Sālote Fiefia ko ia Takuilau, pea mo Malia Manuhaʻapai, pea foki ʻoku ʻi ai ʻa Halamehi ʻOsamu mei Kuini Sālote, ko Manusiu Kei mei Tupouhai, Teu Mateʻalona mei ʻEua, ʻe mei ko e ngaahi hingoa ʻiloa ia ʻo e kalasi ko eni ʻa e senior. ʻA ko ʻene tuʻu ia he taimi ni, teuteu atu ko e toko hiva pē ʻoku nau lele ko eni ʻi he fainolo ko eni ʻa e Toko hiva pē ʻoku nau lele ko eni he fainolo ko eni ʻa e fānau fefine lalahi ʻa e senior. Kau e hingoa ko eni ʻo Sālote Fiefia, ʻi he hingoa tuʻukimuʻa ia kalasi ko eni ʻa e senior, fānau fefine, tautautefito ki he ngaahi lele takai lalahi mei Takuilau. Pea pehē foki kia Malia Manuhaʻapai, ko e Manuhaʻapai ko eni ko hono tuongaʻane pē ko eni ʻe taha ko Fusi Manuhaʻapai ʻoku ne faʻa tata mai ʻe ia ʻa e lele lalahi ko ia ʻa e fānau tangata mei Takuilau ai pē. ʻA ia ko Fusi Manuhaʻapai, naʻe kau atu he sipoti ko ia ʻa Vavaʻu he taʻu ni. Ko e anga pē ngaahi fokotuʻutuʻu mei Takuilau, ke kiʻi lava atu ʻa Fusi ki Vavaʻu ʻo kiʻi kau mai mei he sipoti ko ia ʻa Vavaʻu he taʻu ni, ko ʻene konga pē ʻene ngaahi teuteu. Ka kuo foki mai pē, naʻe ʻi Takuilau pē he ngaahi lele ko ē he taʻu ko ē, he ngaahi taʻu ko ē kuo maliu atu. Ka ko e anga pē ia ʻo e fokotuʻutuʻu pē mei Takuilau ke kiʻi lava atu pē ʻo kiʻi kau, ko e kiʻi kau pē he feʻauhi, ʻa ia ʻoku nau fakakaukau foki ko e lahi ange feʻauhi te te kau ki ai, ko e toe mateuteu ange ia ʻete feʻauhi, ʻi heʻete kau ko ia ki he ngaahi feʻauhi. Pea naʻe pehē pē ʻa hono teuʻi ko ia ʻo Fusi Manuhaʻapai mei Takuilau. ʻA ia naʻa ne ʻuluaki lava atu ʻo kiʻi hū mei Vavaʻu ʻo sipoti mai mei ai he taʻu ni. Pea naʻe tuʻukimuʻa mai mei Vavaʻu pea kuo toe foki mai ko eni kuo mateuteu lelei ke toe hoko atu pē ʻa ʻene feʻauhi mei Takuilau. ʻI ai pē mo e kau tama Vavaʻu naʻa nau kau mai mo e timi ko ia mei Vavaʻu he taʻu ni mei he sipoti ko ena Takuilau. Puipuituʻa pē ki he sipoti ko ia ʻa Fusi Manu Haʻapai mei Takuilau. Ka ko eni ko e fānau fefine eni ia. ʻA ia ʻe toki mahino ʻe toki lele ia ʻanai ange ʻi he fānau tangata. Lalahi ʻanai. Kau foki ai pē mo e hingoa ko ia Tēvita Makasini mei Takuilau. ʻI heʻena lava atu ko ia ʻo feʻauhi mai mei Vavaʻu pea toki foki mai ko e teuteu pē, konga pē teuteu. Ka ko eni teuteu atu ko eni, maau atu e taimi ni e taimi pea mo e tepi. On your mark. Ka ko ia ʻoku nau maau mai taimi ni ki loto, ʻoku fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai mahalo ha fetongi ki he timi ko ia ʻa Tonga High. Hangē te u ko Ana Jane Vea ena ia ʻoku kau mai he lele ko ia ko eni. Mei Tonga High. ʻA ia ʻoku ne fetongi pē ʻa e hingoa ko ia Paea Fekau. Ka ko ia ʻoku nau fainolo mita 800. ʻEi, maau atu e taimi ia mei ʻolunga, maau atu pē mo e tepi. Ko e kei fakamāʻopoʻopo eni ʻo e kau feʻauhi. Fakamāʻopoʻopo lelei pē eni e kau feʻauhi. Ka ko e tuʻu ia ko ē he taimi ni. Hangē te u ko vakai atu ko e toko fitu pē ʻoku ʻi ai he taimi ni heni. ʻOku ʻi ai pē ʻe ua, Takuilau ʻe ua, ʻoku ʻi ai mo Tupou High, pea mo Tupou High ʻe ua, pea mo Queen Sālote, pea mo Tonga High. ʻA ia ko Tupou High ʻe ua. Mini. Ko ʻenau kei fakamāʻopoʻopo mai pē ʻa e starter mei lalo. ʻOku ʻosi maau mālie. Ngalingali naʻa ku nau toe kiʻi tatali ki he tokotaha, ʻoku nau tatali kia Halamehi ʻOsama mei Queen Sālote. Ko ia eni ʻoku toe kau mai ki he kau lele he taimi ni. Ngali maau starter. Ko ia. Maau mālie, ngali ko ʻetau toe foki pē he starter he taimi ni ki he kou. ʻO, tā ko fakafofonga Tonga High eni ia ʻe taha ʻe toe hū mai. Hangē te u ko Paea Fekau eni ʻoku haʻu ko eni. ʻE toe holomui pē ʻa Hangē kiate au ʻoku ʻikai ke fuʻu loko maau mālie mai e Hono tuku mai mei he ngaahi ʻapiako. ʻA ia ʻe toe fakafoki pē ʻa e fika kia Paea Fekau, meia ʻAna Jane Vea. Ko ia ʻoku kiʻi tatali he taimi ni, kiʻi fakamāʻopoʻopo lelei pē ʻa e kau lele mei lalo, ke maau lelei. Ka nau toki hoko atu. ʻA ia ʻoku kiʻi fetoʻoaki ʻa e lisi, ko e lisi ko eni ʻoku ngāue atu ʻaki ia mei ʻolunga ni he taimi mo e tepi, ko ʻAna Jane Vea. Ko e lisi ʻoku maʻu ko ē he kau ʻōfisiolo sitātā ia, ko Paea Fekau. Ngalingali ʻe kiʻi taimi ai kae fai hono fakapapauʻi lelei ʻa e tuʻunga ko eni. Kau kei ʻatu pē fakamālō lahi ki heʻetau ngaahi kautaha poupou mai ki heʻetau fakamafola. ʻIa, fakamālō atu foki ki he A. Kelly and Sons mei he Puleʻoto Tufanga ʻi Fasi-moe-Afi. Fakamālō atu pē ki he Fakatomafi Finance ʻi Veitongo, pea mo ʻenau fuakava ko ia ʻi Vavaʻu. Pea maʻu atu foki pea mo e kava ʻi Fakatomafi. Meʻa ko eni Siaina Manaki Lelei ʻi Veitongo. Pila Farming and Fishing, pehē ki he Kramer Central. Fakamālō ki he Lelei Finance, Nuna Eva Enterprises, Malapa Quarry, Siaku mo e Aoga Services. Pea pehē foki ki he Kautaha Sika ʻE Ola, mo e Chance Curry House, mei Lomaile. Loki ko eni ʻo hanga atu ki Malaekula. Nau kiʻi kamata tuku atu kau toe ifi pē meʻa ifi. ʻA ia ko e false, ʻa e kiʻi false start. ʻA ko eni nau toe fokotuʻu lelei pē ke nau kou. Kou. Vave ʻaupito he taimi ni hono takiʻi atu ia ʻe he ongo Takuilau he taimi ni. Ko Sālote Fiefia ena mo Malia Manuhaʻapai mei Takuilau, ʻi hona tuʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa Teu Matealona mei ʻEua. Pehē foki kia Manusiu Kei mei Tupouhai. Nautolu ena ʻoku nau lele atu he taimi ni. Ko e ʻuluaki, ua, tolu, fā ia. Pea toki kimui mai, ʻoku ʻi ai ʻa Setaita Vehikite pē mei Kuini Sālote. Ka ko ena ʻoku nau lele he taimi ni ko Paea Fekau mei Tonga Hai, ka ʻoku toe holomui pē mo ia ia. ʻOku ʻikai ke kau ia ki he feʻauhi. Koeʻuhi pē ko e toʻo ʻaupito pē koeʻuhi naʻe ʻikai ke maau e lisi, ʻikai ke tatau e lisi ko eni ʻi ʻolunga mo e lisi ko eni ʻoku ngāueʻaki he sitātā. Ka ke haʻu he taimi ni ki he takai ʻuluaki he taimi ni, ʻoku kei taki mai ai ʻa Takuilau ia, kei taki mai Takuilau he taimi ni ko Sālote Fiefia mei Takuilau. ʻI hono tuʻa pē ko e fika ua mai ia ko Malia Manuhaʻapai. ʻI mui ai pē fika tolu ko Teu Matealona mei ʻEua. Pea pehē foki kia Manusiu Kei mei Tupouhai. Ko e fika fā mai he taimi ni. Nau taufetuli mai ko eni. Aʻu mai ki he tepi taimi ni ki he takai fakaʻosi. Takai fakaʻosi ko Sālote Fiefia ena mei Takuilau. Hoko mai ai ʻa Manuhaʻapai. Unu mai he taimi ni ko Manuhaʻapai fika ua atu, fika tolu atu kia Teu Matealona. Nau takai mai taimi ni ke haʻu ko ē ki he takai fakaʻosi, kiʻi mavahe ʻaupito, ʻaupito. ʻA e lele ia Sālote Fiefia mei Takuilau he taimi ni. Mei he toenga ko ē kau lele meimei mamaʻo ʻaki ena ʻi ha mita ʻe 40 ki he 50. ʻA e anga ko ia ʻo ʻenau mamaʻo ko ē mei he ua. ʻI he ua ai pē ko Manuhaʻapai mei Takuilau. Pehē foki kia Teu Matealona ko ia ʻo ʻEua. Ka ko ena ʻoku vave pē mo e tulituli atu ki ai ʻa Manusiu Kei mei Tupouhai. Falaka ki he taimi ni, fika ua ʻa ʻEua he taimi ni. Fika ua ʻa Matealona, fika tolu ʻa e taimi ni ʻa Kei mei Tupouhai. Ka kuo ʻosi afe mai he 200 he taimi ni, ko Sālote Fiefia ia mei Takuilau. Afe mai, haʻu ki he 150. Sālote Fiefia mei Takuilau. Afe mai taimi ni, ke haʻu ko ē ki he hangatonu he taimi ni. ʻOsi ʻi ai e mētali koula ʻa e finemui ko eni, ʻosi maʻu. Ka ko eni ʻe toe hoko atu pē ʻene tātānaki mētali koula. Kau ia he kau finemui tuʻukimuʻa he kalasi sīnia ʻi heʻene tātānaki mētali koula. Ko eni ʻoku aʻu mai ki he vaeua he taimi ni. Sālote Fiefia mei Takuilau. Aʻu mai he taimi ni ki he mita ʻe 10, aʻu atu ki he tepi. ʻUluaki atu, Sālote Fiefia mei Takuilau mo e mētali koula, ko e ua eni. Tulituli mai Manusiu, kei kia Teumatea Lona. Manusiu kei mo Teumatea Lona he taimi ni, aʻu mai ki he mita 10, aʻu ki he tepi. Kei ua pē ʻa ʻEua, ko Teumatea Lona, pea tolu atu ai pē ʻa Manusiu kei mei Tupou High. Toki fakaaʻu mai leva e toenga. Mele Kokana mei Tupou High, pehē foki kia Setaita Vehikite mei Kuini Sālote, pea mo Manu Haʻapai mei Takuilau. Aʻu kātoa atu pē taimi ni, ko e lava lelei ia ʻa e fānau fefine ʻi he lele mita ʻe 800. Tau teuteu atu tautolu ki he fānau tangata. Fānau. Fainolo eni ʻo e Midget Boys, mita 800, pe ko e fānau iiki ʻaupito. Ko e fakamolemole pē ko e lisi heni. ʻOku vaeua pē ʻa e kau lele ia ko eni. ʻOku vakai atu kau lele ko eni ia lau kuo ʻosi aʻu pē ki he 20 tupu. Tokolahi taha eni kau lele eni ko e toko 34. Ko ia. Ka ko e 25 pē eni ia ki he 34 ʻoku maʻu e lisi ai. Ko ia. Ko e taha ki he 24 ia ʻoku kiʻi pulia foʻi peesi ko ia. ʻOku kau meimei kau kātoa, kātoa pē ngaahi ʻapiako heni. ʻA ia ko e vakai atu ki ai he taimi ni ʻoku ʻi ai ʻa e X mei ʻAtenisi. ʻI ai pē ʻa ʻAtele, ʻoku ʻi ai ʻa Tonga High, Lavengamālie, ʻApifoʻou, ʻEua, Tupou High, Toloa, Tailulu. Pehē foki ki he Ako Lotoloto, ʻoku ʻi ai mo Mamaloa. Nau meimei, mahino ʻaupito pē ʻoku kātoa ʻi heni e ngaahi ʻapiako kotoa. ʻOku ʻi ai ko e kalasi eni ʻoku kau kātoa ki ai. Lavengamālie, nau kau kātoa mai pē. Kiʻi tokolahi ʻaupito kau lele ko eni, hangē ko e hoko mai ko ia e junior, ko e tokolahi mai pē mo ia. Ko eni maʻu atu e taimi, maʻu mai mo e sitāta, mo e tepi. Ko ena tuku atu e taimi ni ʻa e fānau tangata iiki ʻaupito, midget. ʻI ai pē mo Hahake mo Hihifo ai, Ako Lotoloto. Kulupu ʻe ua, nau movete atu ko eni hangē ha kapa kuka hono tukuange atu nautolu. Ko ʻApifoʻou eni ʻoku taki atu e taimi ni. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa ʻApifoʻou ia ki muʻa. Ka ko e ʻasi ʻa Tōmasi Teu heni mei ʻApifoʻou heni. ʻI he lisi ko eni ko e fika 25 ko Tōmasi Teu. Ke tau leke vilo mai ange masiʻi ko ena pe ko ia ko. Ka ko e pē mo e ʻApifoʻou ʻe taha. ʻO hangē ko e lave ko e foʻi konga lisi pē eni ʻoku ma tuku atu he taimi ni. ʻI ai mo e Kolisi Tonga ai, ʻi ai Ronald Tuʻineau, ʻasi he kiʻi konga lisi ko eni. Ka ta toki sio ange pe ko ia pe ʻikai. Ka hangē tatau ko e ngaahi fika iiki ena ia ki lalo hifo ia. Ko e fika 11 ena ia ʻa ʻAtele ena ia. Ko e fika 25 eni. Masiʻi ʻa e foʻou fika 25 ena ko Teu ena ʻoku ʻunu hake ko ena fakaʻuluaki he taimi ni. Thomas Teu. ʻApi Foʻou ko ia ʻoku taki atu he taimi ni. Ko hono tuʻa pē ko e Kolisi Tonga. ʻIkai ko Lonolo ia, ko Lonolo eni ia ʻoku toki pulia ia. ʻAi ke nau vilo hake taimi ni. Laine taha ko ē ʻenau lele, Falemaka ko. Pea ne kiʻi matamata lelei makehe. Toe kiʻi hiki atu he taimi ni ʻa Teu ia. Thomas Teu, mei ʻApi Foʻou. Ko ia pē ʻoku kei taki, Falemaka. Ko ia. Masiʻi kehe ena ia ʻoku ʻosi fakalaka hake ia. Ko Thomas Teu foki naʻe ʻomai ko ē ki he tepi heni ʻoku fakalaka hake ko e fika ʻuluaki he lele. Ka ko Toloa ena ʻoku ʻunu mai ki he fika ua mo ʻAtele. Toloa ena mo ʻAtele, na ʻuluaki ua tolu he taimi ni. Toloa ena mo ʻAtele, na lova mai he ua. Tuli mai pea mo Tailulu. Tēvita Tuʻiono ena mei Tailulu. Tēvita Tuʻiono mei Tailulu, ko ena ʻoku ʻunuʻunu mai mo ia. Ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai muʻa. ʻApi Foʻou ia. ʻApi Foʻou ko Teu. Ko ena ʻoku aʻu mai taimi ni ki he tepi ʻuluaki. Tupu ʻa e ongo tama ko ē. ʻOiauē. Ua Toloa, tolu ʻa Tailulu. Ua Toloa, tolu ʻa Tailulu. Toe kiʻi humu ia e ongo tama ko ē. Ko e masiʻi Tailulu naʻe humu. Masiʻi Tailulu naʻe humuki ko ē ongo tama. Pea tuʻu hake ʻa lele ia. Tō hake ena ko ia ia, ʻo tau hono nima naʻe vaʻe masiʻi ʻAtele ʻo na toe humu lōua ai. Pea tuʻu hake pē masiʻi. Pea tuʻu hake masiʻi Tailulu ia, ʻo laka ia tolu kae. Tōmui ʻe tuʻu hake masiʻi ʻAtele ia ki palepale. Ka ko e mētali koula ena kuo ikuna ia Thomas Teu, ʻApi Foʻou. Aʻu mai pē mo e kau lele he taimi ni. Ko e ta konga lisi ʻe taha naʻa nau toki taufetuli mai nautolu he 8, 9, 10. Mana ai pē hono ʻuhinga hono fakangaloki e konga lisi ko ia. Ka naʻe ʻaonga e ta kiʻi konga lisi ʻe taha ko eni, he ko e ʻuluaki ena ʻe ʻi ai. Ko ia. Thomas Teu mei ʻApi Foʻou. Hoko atu e taimi ni ki he fānau tangata iiki, junior. ʻOku lele toko ua tolu ʻasi heni. Samuela ʻOhuafi mei ʻEua, Liongi Lātū mei Tailulu, Viliami Vailea mei ʻApi Foʻou, Jack Golden mei Moʻunga ʻOlive, Sione Taufeʻulungaki mei Toloa, Liston Lātū mei Tupouhai, ʻAtunaisa Folau mei Toloa, Fifili Tonga mei Tupoutoʻa, ʻAmanaki Teutau mei Haʻapai, Sione Poutele mei ʻAtele, Shadrack Sevele mei Tonga Hai, Sione Loloa mei Tonga Hai, Tēvita Naitoko mei Hahake, Filipe Tupou mei ʻApi Foʻou, Laka Sefita Lotiva mei Takuilau, Mōsese Lātū mei Tupoutoʻa, Napoleone Palu mei ʻEua, Mōsese ʻOhuafi mei Tupouhai, Tēvita Makasini mei Takuilau, ko Maama Pauʻu mei Akolotoloto, Fineasi Toumolupe mei Tailulu, Paea Tolu mei ʻApi Foʻou mo Victor Tangulu mei ʻAtele. Ko Tēvita Makasini foki ko ia mei Takuilau, ē? Takuilau. Ko ia. Ko ia ʻoku ne pukepuke lēkooti ko ia he 800 ko ē mitieti mei he taʻu kuo ʻosi. Mei he taʻu kuo ʻosi. Ko ia ʻoku ne ʻalu ko ē hono junior ko eni. ʻA ia ʻoku ne fika 14. Ko ia eni ʻoku nau lele ko ē ʻi he taimi ni. Tēvita Makasini mei he Kolisi Takuilau. Kei tuʻu ʻene lēkooti mei he taʻu kuo ʻosi he mita 800. Ko eni ʻoku ne ʻalu hake ʻa e lēkooti ia he midget. Ko eni ʻoku ʻalu hake he junior he taʻu ni. Teʻeki ke maʻu e starter. Ko eni teuteu, tuku atu he taimi ni, mita ʻe 800 e fānau tangata junior, hiki. Kulupu ʻe ua, kulupu ʻi loto, kulupu ʻi tuʻa. Ko ena ʻoku nau ʻalu atu kātoa pē he taimi ni ʻuluaki mita ʻe 100, ʻi takai ʻe ua. Nau afe mai ki hangatonu he taimi ni, taki mai he taimi ni ko Toloa, ʻa ia ko Toloa ʻAtele. ʻI ai pea mo Tupou Hai, Haʻapai mo Takuilau ai. Pehē foki ʻa Foʻou Tonga Hai, ʻi he kau taki mai ko ē he taimi ni. Nau afe mai ko ē ke haʻu ko ē ʻi he mita 200 he takai ʻuluaki eni. Haʻapai ena, Toloa ena ʻoku ʻi ai. Taufelungaki mei Toloa. Taufelungaki ena mei Toloa. ʻA e hingoa ʻiloa ia ko ia ʻo e kalasi ko eni. ʻE ki Haʻapai. Nau afe mai ko eni, haʻu mai ko ē ki hangatonu ko eni. Ko Teutau ena mei Haʻapai. Ko ena ʻoku falaka mai he taimi ni ʻo ʻuluaki mai. Teutau mei Haʻapai. Pehē foki kia Folau mei Toloa, kiʻi ʻunu ki mui. ʻUnu mai he taimi ni ki muʻa. ʻOku ʻi ai ʻa Sene Loloa. Makasini ena ia kuo ʻosi falaka hake he taimi ni ʻa Makasini ia ki muʻa. ʻI ai pea mo Paea Tolu mei ʻApifoʻou, he fika ua ko ē he taimi ni. Nau afe atu he taimi ni ko e takai fakaʻosi eni. Tupou Hai ena, ʻoku ʻunuʻunu atu mo ia ʻi he kulupu taki he taimi ni. Tupou Hai. Afe mai ki he mita 300. Hangatonu kei taki pē he taimi ni. Ko Tēvita Makasini ena mei Takuilau kei taki. ʻI hono tuʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa Tupou Hai. Ko Mōsese ʻOhuafi mei Tupou Hai. Afe mai he 200 he taimi ni, Toloa, ʻoku kei ʻi ai pē mo Taufelungaki ai he fika tolu. Ko e ongo tama ʻApifoʻou mo ena, Filipe Tupou. Pea pehē foki kia Paea Tolu, nau kei haʻu pē mo naua. Kiʻi hiki mai he taimi ni. Nau afe mai ki hangatonu, kei taki mai pē ʻa Tēvita Makasini. Kiʻi piki mai pē hono tuʻa, Tupou Hai. ʻOku ʻi ai ʻa Tupou Hai ai, ko ʻOhuafi. Afe mai ki hangatonu, falaka mai he taimi ni ʻa Taufelungaki ia. Tuli mai he taimi ni ʻa Taufelungaki. Falaka mai, falaka mai, naʻa toho mai. Pea Taufelungaki pea mo. Aʻu mai ki he taimi ni, ʻuluaki mai pē ʻa Toloa. Ua mai ʻa Takuilau, tolu mai ʻa Foʻou. Tuli mālie ʻaupito naʻe fai ʻe Sione Fīnau Taufelungaki mei Toloa. ʻIkai ke fakatokangaʻi ia ʻe Tēvita Makasini. ʻOku na aʻu mai ki he vaeua mai ko ē ki he tepiu kuo ʻosi teletele hake he tafaʻaki ʻa Taufelungaki ia. Taufelungaki. ʻA ia mahino pē ʻoku kiʻi veʻe oma ange ʻa Taufelungaki ʻi he anga ko ia ʻena tuʻu. Hiki mai pē mo Makasini ka ʻoku ʻilonga kiʻi veʻe vave ʻa Taufelungaki. Naʻa haʻu ʻanau ko ia falaka mai pē Taufelungaki ia ʻo ʻuluaki. Ko e mētali koula ia ʻa e fānau tangata iiki junior. Toki mētali siliva ʻa Tēvita Makasini mei Takuilau. Tolu leva ʻa Filipe Tupou mei ʻApifoʻou. ʻA ia ko e siliva, ko e polonise ia. Hoko atu he taimi ni, ko e fānau tangata lotoloto ia. Mita ʻe 800. ʻI ai ʻa Samuela Taufa mei Haʻapai, Sione Pepa mei ʻApifoʻou, Lancelot Makoni mei Tupou Hai, Samurai Televave mei Tailulu, Sione Hefa mei Toloa, Saleti Fisi mei Tailulu, Melvin Lapota Fifita mei Tonga Hai, Sione Taufa mei Tonga Hai, Marcelino Maʻasi mei Takuilau, Falakiko Fisifau mei ʻEua, Lātū Finefeuiaki mei Mouʻa ʻOlive, Sami Lupe ʻUvea mei Tailulu, Kulufu Kaponi Fituafe mei Toloa, ʻAleki Tufi mei Lavengamālie mo Haukinima Afu, Sekitofa Lelenga mei ʻAtele, Meimeite Siale mei ʻApifoʻou, Sione Laukaulolo mei ʻApifoʻou, pehē foki kia ʻOfa ʻAukafolau mei Tupou Hai, Paea Fīnau mei ʻEua, Tēvita Maʻukoloa mei Haʻapai, Penieli Polo mei Tupou Hai, Netaleni Taufateau mei ʻAtele, mo Samiu Sese mei Lavengamālie. ʻA ia ko e anga ia ʻo ʻene tuʻu ʻa e kau lele fainolo ko eni ʻo e mita ʻe 800, fānau tangata lotoloto. ʻIlonga e ngaahi hingoa ʻiloa ʻi he lele ko eni. Hangē ko Falakiko Fisifau mei ʻEua, Kulufu Kaponi Fituafe mei Toloa, Meimeite Siale mei ʻApifoʻou, ko e ngaahi hingoa ia ʻoku ʻiloa mai he kalasi ko eni intermediate ʻa e fānau tangata. Ko e lēkooti ko ē lolotonga tuʻu he kalasi ko eni ko Sioeli Filimoehala mei Toloa. Naʻe fokotuʻu pē he taʻu kuo ʻosi. Ko e Filimoehala foki eni ʻoku senior he taimi ni. Ka ko ia naʻe lēkooti ko ē he taʻu kuo ʻosi, ʻa ia ʻoku kei tuʻu mai ko ia. Ka ko ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Kiʻi vakai ange he kau tama ko eni ke nau kiʻi feinga ange pē te nau ʻunuʻunu ke ofi atu ki he taimi ko eni ʻa Sioli Filimoehala he taʻu kuo ʻosi. Ko e miniti ʻe 2, sekoni ʻe 7.24. Ko e taimi ia ʻa Sioli Filimoehala he taʻu kuo ʻosi. Ka ʻoku ʻi he taʻu ni heni, ʻoku ʻi ai e kau tama ko eni te nau kiʻi feinga ange ki ai. Teʻeki ai ke maau atu e taimi, pea mo e tepi. ʻOsi maau e kau lele ia ki honau ngaahi tuʻunga. Kulupu ʻe ua. Tuʻu mei he sitāta, sitāta pē ko eni he tepi pē. Tau kau fakataha atu ʻi he ʻaho ni, ʻaho fakaʻosi eni ʻo e sipoti ko eni hono 93 ʻa e ngaahi kolisi ʻo Tonga. ʻI he malaʻe Teufaiva. Ngaahi fainolo fakaʻosiʻosi eni ʻo e feʻauhi, ʻalu pē ke toe mālie ange e anga tuʻu ko ia e feʻauhi. ʻO eni ʻoku ngali maau atu e taimi ʻo e tepi. Maau mai pē mo e sitāta, teuteu. ʻO ena tuku atu he taimi ni mita 800 ko ia e fānau tangata lotoloto. Intermediate, takai ʻe ua. Nau kei mata tatau atu pē he taimi ni. Afe mai he 300 he taimi ni, ʻosi vave ʻa hono feinga ke takiʻi he kau taki he taimi ni e lele. ʻApifoʻou ena ʻo Meimei Tesiale, ʻApifoʻou ʻi he kulupu ʻuluaki he taimi ni, ʻoku ʻi ai pē pea mo Takuilauai. Ongo tama Takuilauai ʻoku na ʻi he kulupu taki pē, ʻe foki ki ʻAtele, Toloa, Bluff Carbon ena mei Toloa ena ʻoku fika fā hake he taimi ni. Nau afeafe mai ko ē ke haʻu mai ko ē ke hangatonu he taimi ni ke takai ʻuluaki. ʻOsi Takuilau. Falaka mai taimi ni ʻa Takuilau ia ʻi muʻa he taimi ni. Te au ko Marcelino Maʻasi mei Takuilau. Taimi pē ʻa Fituafe mei Toloa ʻi he fā. Takuilau. Ua mai ki ai hono tuʻa ko Netaleni Taufateau mei ʻAtele. Hoko mai ai hona tuʻa pē ko Bluff Carbon ia. Hoko atu ai pē ʻi mui ai ko Lavengamālie, ʻoku ʻi ai ʻa Haukini Maʻafu mei Lavengamālie. Ko e foʻi toko fā ia he taimi ni ʻoku nau ʻi muʻa. Afe mai ko ē he 300 he taimi ni. Kei taki mai pē ʻi muʻa he taimi ni. Takuilau. Kiʻi holo ʻa Takuilau. ʻOku ʻilonga kiʻi holo ʻa Maʻasi mei Takuilau. Tulituli hake taimi ni ko Netaleni Taufateau mei ʻAtele. Pulufu ena ia kuo ʻosi falaka hake taimi ni ʻa Pulufu Kaponi. 7000, aʻu atu ki he 200 he taimi ni ʻosi falaka mai ʻa Pulufu ia. Aʻu ko ē ki he mita 200. Afe mai he taimi ni. Afe mai he mita 200 he taimi ni. Ua mai pē ki ai ʻa ʻApifoʻou he taimi ni, ʻoku fika ua mai ki ai he taimi ni. Meimei Tesiale. Meimei Tesiale mei ʻApifoʻou. Kātaki, Lavengamālie, fakamolemole. Lavengamālie ena, Haukinima. ʻE afe mai ko ē ke haʻu ko ē ke hangatonu he taimi ni. ʻEi, taki mai pē taimi ni ʻa Pulufu. Aʻu mai ki he vaeua. Aʻu mai eni ki he mita 300. Vave ʻaupito mo tuli mai ʻe ua. ʻE ua eni ʻoku tuli mai ke fika ua ka ko eni ʻoku aʻu mai Toloa ki he ʻuluaki. Aʻu mai pē mo ʻe ua ki he ua. Fika tolu mai pē ʻa Lavengamālie. ʻA ia kiate au ko Feki. Feki Tufi mei Lavengamālie. ʻA ia ko e tolu ia. Ka ko e mahino ʻaupito pē ʻa e tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai e talavou ko eni mei Toloa, ʻa Pulufu Kaponi 7000. ʻA ʻene mavahe mai ʻaʻana ia mei he toenga kau lele. Toki tulituli mai falaki ko Fisifau ia mei ʻEua ʻo ua mai. Pea tolu mai leva ʻa Lavengamālie. Ko e fānau tangata lotoloto ia kuo lava atu ia. Hali e lele ko eni Lau, ʻikai ke mataʻi hohaʻa ʻa Fituafe. Ko ia. Kau tauhi hake pē ʻosi e takai ʻuluaki. Nau toki falaka ko e 300 toki kamata ai ko ʻene tuku e kau lele ki mui. ʻA ia ko e tuku he taimi ni ʻe hoko atu ai pē ki he National. ʻAlu fakataha pē pea mo e Open. ʻAlu fakataha pē National mo e Open. Ko ia te tau hoko atu ki ai. Pea toki hoko leva ki he Senior. Naʻa te nau lele fakataha pē, ē? Ko ia. Ko e National ʻi ai ʻa Heamatangi Tuivai mei TTI, Pasa Fisi mei TTI, Samson Lutua mei TTI ai pē. Ko e Open leva ʻoku ʻi ai ʻa Roderick Halaifonua mei Toloa, Timote Teaki mei ʻAfoʻou, Vaiola Kivalu mei ʻAfoʻou, Tēvita Tai mei Tupoutoʻa, Tēvita Tufunga mei Toloa, Sosaia Tokai mei Lavenga, mo ʻEmelio Toʻa mei Tupoutoʻa. ʻOku lele fakataha pē foki eni ʻa e Open mo e National ʻi he final ko ia 800. Kiʻi lele ko eni ʻe mālie ʻaupito e lele ko eni, tautautefito ki he kau tama Open. Nau lele ko eni he ko e kau tangata tuʻukimuʻa eni ʻo e Open eni ʻoku ʻi ai kātoa heni. Tai, Tokai, Halaifonua, ʻEteaki. ʻA ia ko Halaifonua mei Toloa mo Tufunga. Ko ia. ʻEteaki leva mei ʻAfoʻou, ko Tokai mei Lavenga, pea mo Toʻa mei Tupoutoʻa. ʻA ia ko e meimei ko e ngaahi hingoa eni ʻoku nau faʻa huhuʻi pē ʻa e ngaahi peleisi ko ia he ngaahi lele takai lalahi. Nau ʻosi tuʻu mai taimi ni ko honau ngaahi tuʻuʻanga he taimi ni. Teuteu ai ke nau lele. Tau tuʻu atu he taimi ni ko honau ngaahi maaka. Teuteu, maau atu. Teuteu pē ke nau tuku atu. Ko ena, go! ʻAlu. Nau lele fakataha pē National pea mo e Open hena. ʻIlonga pē kau tama TTI, ko e ʻuliʻuli ko e tolu ko ena ko e kau TTI ia ko e National ia. Toenga leva ko e kau Open kātoa ia. Fine Tokai ena ʻoku kei taki mai pē taimi ni. Vave ʻaupito e ʻasi hake tafaʻaki ia ʻEteaki mei ʻAfoʻou. Ko ena ʻoku falaka hake taimi ni ʻa Toloa ia, Tufunga. Ki he taki he taimi ni. Nau afeafe mai. Tufunga ena mo Halaifonua mei Toloa ʻoku nau ʻi muʻa. Tufunga ena mo Halaifonua ʻoku nau ʻi muʻa lōua pē. Hoko atu ai pē kia Tokai, pea pehē foki kia ʻEteaki. Pea pehē foki ki hono tafaʻaki pē, ʻoku ʻi mui atu pē ʻa Tēvita Tai. Pea pehē foki kia Kivalu ena mei ʻAfoʻou pē ʻoku hoko atu ia Tēvita Tai. Pea toki mui atu ʻa ʻEmelio Toʻa. Kau tama National ena ʻoku taki mai ai ʻa Heamatangi Tuivai ia. Pehē foki ʻa Pasa Fisi pea mo Soni Lutua. Ka ko eni ʻoku aʻu mai taimi ni e kulupu ʻuluaki ia. Fakaofiofi mai taimi ni, ʻEteaki ena, ʻEteaki ena mei ʻAfoʻou. Pehē foki kia Roderick Halaifonua mei Toloa, ʻoku ʻi ai pē mo Fine Tokai mei Lavengamālie, ʻuluaki, ua, tolu ia he taimi ni. Toki fā atu honau tuʻa Halaifonua mei Toloa, pehē foki kia Tēvita Tai mei Tupoutoʻa, pea mo Kivalu mei ʻAfoʻou. Ko e kulupu ʻuluaki ia, ko ʻenau hokohoko ia. Tēvita Tai ena ʻoku kamata falaka hake, fika ua. Tēvita Tai ena ʻoku fika ua hake, ʻi hono tuʻa pē. Fine Tokai ena hono tuʻa pē, ka ʻoku kei taki pē ʻEteaki. ʻEteaki ʻAfoʻou, Fine Tokai mei Lavengamālie pea mo Tēvita Tai. Ko e haʻu eni ke takai fakaʻosi he taimi ni. Nau afeafe mai ko ia ki he mita ʻe 200 he taimi ni. Nau kei matatatau mai pē ai. ʻEteaki mei ʻAfoʻou. Tai mei Tupoutoʻa he taimi ni. Tupoutoʻa eni ko Fine Tokai eni mo Tai ʻoku na toho mai he taimi ni. Tēvita Tai mei Tupoutoʻa, Fine Tokai mei Lavengamālie. Afe mai ko ē ki he hangatonu he taimi ni. Tēvita Tai, Fine Tokai. Toe kiʻi mavahe mai ʻa Tokai ia. mei Lavengamālie, meia Tēvita Tai mei Tupoutoʻa. Aʻu mai he taimi ni ki he tepi, ʻuluaki ʻa Tafine Tokai mei Lavengamālie. Ua atu he taimi ni ko Tēvita Tai mei Tupoutoʻa. Tulituli mai he taimi ni ko Tēvita Tufunga mei Toloa, aʻu ʻo fika tolu mai he taimi ni. Ko e national eni ʻoku toki fakaaʻu mai ko ē he taimi ni. Heamatangi Tuʻivai, aʻu mai ki he mita 10. Aʻu mai ki he tepi, Heamatangi Tuʻivai, Pasafisi. Ko e toki fakaaʻu mai ʻanai ʻa Lotuliki Halaifonua mei Toloa he ʻoupeni ia. Pehē foki kia Soni Lutua mei he national. Ko eni ʻoku toki aʻu fakamuimui atu ko eni he taimi ni. Ka ko e anga ia ʻenau tuʻu ia ʻo e mita 800 ko ia ʻa e fānau tangata ʻoupeni, ikuna ia ʻe Tokai, Fine Tokai mei Lavengamālie, mētali koula. Siliva Tēvita Tai mei Tupoutoʻa, polonisi ʻa Tēvita Tufunga mei Toloa. Ko e national ena, koula pea Heamatangi Tuʻivai, siliva Pasafisi pea polonisi pea Soni Lutua mei TTI kātoa pē. Ka ko e 800 fakaʻosi eni, fānau tangata lalahi, senior. ʻI ai ʻa Samuela Tupou mei Tonga High, ʻEtilei Tuʻiono mei Tailulu, Palove Pikali mei ʻEua, Sione Havea mei ʻEua, ʻOsaiasi Kiukakau mei Lavengamālie, Vatulele Vake mei Takuilau, Sioeli Filimoehala mei Toloa, Fusi Manuhaʻapai mei Takuilau, pehē foki kia Vilimuli Lātū mei Tupou High, Sefo Tai mei Toloa, Soli Pōhiva mei Tonga High, Mōsese Vakalahi mei Tupou High, Viliami Talakai mei Haʻapai, Hateni Tāfolo mei ʻAtele, Taemoni Televave mei Haʻapai, ʻo Lisiate Halaifonua mei ʻAtele. ʻE kiʻi fakaaliali mālie mai heni ʻa Sioeli Filimoehala mei Toloa, pehē foki kia Fusi Manuhaʻapai mei Takuilau. Kau pē mo ʻEtilei Tuʻiono ē mei Tailulu. Mei Tailulu. Fanga peleisi ko ia. Pehē foki kia Mōsese Vakalahi mei Tupou High, ko Viliami Talakai mei Haʻapai, Hateni Tāfolo mei ʻAtele. ʻAi kehe, tuku atu he taimi ni. Mita 800 e fānau tangata lalahi, senior. Nau kulupu ʻe ua, aʻu atu he taimi ni ki he mita ʻe 300. Ko ena ʻoku ʻilonga ʻaupito pē ʻasi hake ʻa Manuhaʻapai ena mei Takuilau. Manuhaʻapai ena mei Takuilau, taki mai he taimi ni. ʻI hono tuʻa pē ko Tupou High ia, ko Vakalahi mei Tupou High. Vave pē mo e ʻasi hake tafaʻaki ʻa Tailulu. ʻI hona tafaʻaki ʻa Tuʻiono. Fakalaka hake taimi ni ʻa Tuʻiono, fika ʻuluaki mai he taimi ni. Nau afe mai ki he mita ko ia 150. Tuʻiono ena ʻoku kei taki mai pē, hoko mai pē hono tuʻa ko Manuhaʻapai mei Takuilau. Pehē foki ki he ongo tama ko ena mei Kolisi Tonga, ʻa Tāfolo pea mo Halaifonua. ʻI honau tuʻa pē ʻuluaki, ua, tolu, fā ia. Tupou High atu pē ena mei mui, Vakalahi. ʻO nau kei lele atu pē taimi ni honau tuʻa. Vave pē mo tulituli mai ʻa Televave mei Haʻapai ena. Fakalaka hake taimi ni, ka ko e kulupu ʻuluaki ena ʻoku ʻi ai he taimi ni. Takuilau ko Manuhaʻapai, Kolisi Tonga ko Hateni Tāfolo mo Halaifonua. Pehē foki kia Tuʻiono mei Filimoehala ena mo ʻalu atu ko e fika nima. Vave ʻaupito mo e tulituli atu ʻa Filimoehala he taimi ni. Mei Toloa, ko ena ko e kulupu ʻuluaki ena ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Tuʻiono mei Tailulu. Manuhaʻapai mei Takuilau. Pehē foki kia Tāfolo mei ʻAtele he taimi ni. Nau afe mai he mita 200, siʻi kamata ke kiʻi mavahe atu he taimi ni ʻa Manuhaʻapai ia. Ka ʻoku vave pē mo e tulituli atu ʻa ʻEua, he leini ko ē loto, kali. Vave pē mo e ʻasi hake ʻa Sioeli Filimoehala mei Toloa he taimi ni. Filimoehala ena mei Toloa. ʻO aʻu mai taimi ni ʻo fakalaka mai ki he ua. Manuhaʻapai ena mei Takuilau, Filimoehala mei Toloa. Nau afe mai ko ē ke haʻu ko ē ki hangatonu. Afe mai ke haʻu ko ē ki hangatonu he taimi ni. Kei taki mai pē ʻa Manuhaʻapai, Filimoehala. Filimoehala ena ʻoku fakalaka mai. Na tataʻo mai he taimi ni ʻuluaki mo e ua. Filimoehala, Manuhaʻapai mei Takuilau. Kei taki mai pē ʻa Manuhaʻapai. Aʻu mai taimi ni ki he tepi. Kei ʻuluaki pē ʻa Manuhaʻapai, ua Filimoehala. Tolu atu he taimi ni ʻo Haʻapai ko Televave mei Haʻapai. Mahino pē tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e lele ʻa e ongo tama ko eni. ʻA e kiʻi mālohi, kiʻi ivi lahi ange ʻa e tuʻu ko ia ʻa Manuhaʻapai. He naʻe ʻikai ke fuʻu loko, meimei hangē ʻoku fiemālie ange ʻene lele ʻia Filimoehala. Hangē naʻe kiʻi fiemālie ange ʻene lele meia Filimoehala. Lava ia ʻe Valumeau. Toe ikuna ʻe Manu Haʻapai eni, ʻene toe mētali koula ʻe taha ʻi he taimi ni. ʻA ia ʻoku kau ʻaupito ʻa Manu Haʻapai he tuʻukimuʻa ʻaupito ia. ʻA ia ʻoku ou fakafoʻou, ʻa ia ʻoku ou sio atu ko ʻene tolu ʻaki eni. Ko e mētali koula ʻene tolu ʻa Manu Haʻapai. Ko ia. Mei heʻene ngaahi lele ko eni kuo kau mai ki ai. Kau ia he kau tuʻukimuʻa ko eni he kalasi sinia. ʻE ngalingali ʻe kau ia he fakafekiki ki he tangata sipoti lelei ko ia ʻe sinia. Sinia, ko ia. Pea ʻoku ʻi ai pē foki mo ʻene ngaahi mētali kehe hangē ko e siliva. ʻE ʻi ai pē mo ʻene mētali pehē. Ngaahi lele takai lalahi. Ko ia. Ko Tailu, ko Takuilau ia ʻoku nau meimei pae mai nautolu e tafaʻaki ko ia. Ko ia. Mei ko Fiefia, mei he fānau fefine. ʻA ko eni ʻoku tau lava lelei atu e mita 800 he taimi ni. Tau teuteu atu he taimi ni ki he mita ʻe 100. Tau teuteu atu he taimi ni ki he mita 100. ʻA ia ko ia te tau fokotuʻutuʻu ki ai ko ē he taimi ni. Kei taliui mai mita 100 mei he toumui ko ia grandstand. Taimi tatau pē ʻoku kei lele pē mo e ngaahi feʻauhi kehekehe ʻi loto malaʻe. Fakaʻosiʻosi kātoa pē ngaahi feʻauhi ko eni ki he ʻaho ni. ʻE lava lelei ʻaupito ki ai. ʻAi kiate au ʻoku ou fakatokangaʻi ʻoku ʻikai ke toe fokotuʻu mai e punaʻakau ia he taimi ni. Ngalingali kuo lava kātoa e ʻū, ko ia, ʻū kalasi ia e punaʻakau. Ka naʻe faʻa angamaheni foki e ngaahi sipoti ko ē kuo maliu atu. Meimei ko e punaʻakau ia he ʻaho fakaʻosi. Ko ia ia ʻoku faʻa kiʻi tatali e foaki pale kae fakaʻosiʻosi e punaʻakau ko ē ʻa e fānau tangata lalahi. ʻA ko eni ʻoku tau kamata mai foki tautolu he ʻaho ʻuluaki. Mo e lele mai ai e ngaahi punaʻakau. Ka ko e tuʻu ko eni mana ʻosi ai pē ʻaneafi. Ko ia. ʻA ia naʻa nau fakatokangaʻi naʻe fakaʻosi ʻaki e national. ʻA ia ʻoku nau mahino leva he taimi ni ʻoku ʻi ai e ngaahi feʻunuʻaki. ʻIa nau vakai ko ē ki he anga e tuʻu pehē ko ē e ngaahi polokalama. ʻA ia ʻoku ʻunu leva e punaʻakau ia ke nau hokohoko nautolu ke fai mo ʻosi ia. ʻOku ʻikai ke aʻu ko ē ki he ʻaho fakaʻosi, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha punaʻakau ia ʻi he ʻaho fakaʻosi. ʻOku kei fakalavalava pē taimi ni e puna māʻolunga e fānau tangata iiki ʻaupito. Mitseti, e tafaʻaki fakatonga. Pea foki e fānau fefine iiki ʻaupito. Nau puna māʻolunga mai mei he tafaʻaki fakatonga, Tolosika e fānau sīnia. Tangata lalahi ia. Sīnia mei he tafaʻaki tonga hahake ʻo malaʻe. Tafaʻaki fakatokelau hahake. Ko e fakaʻosi atu kau finalist, 100 meters sprint midget girls. Leini ʻuluaki, Vasaki Kusi, ʻEua Secondary School. Leini ua, Kameo Tangitau, ʻApi Foʻou College. Leini tolu, Kalolaine Loni, Haʻapai Secondary School. Leini fā, Marian Sevele, Tonga High School. Leini nima, Lavinia Mahe, Tonga State School. Leini ono, Nancy Kata, Queen Sālote College. Leini fitu, Lupeolo Mahoni, ʻApi Foʻou College. Toko fitu ia ʻoku nau kau ʻi he lele fakaʻosi, mita 100 ʻa e midget girls. Kātaki kau track steward, ʻo tuʻu mai leva ki he ngaahi tuʻunga, teuteu ke fakahoko ʻa e feʻauhi ko ia. Ko e teuteu atu eni ki he lele mita 100, final. Ko e kau veʻe vave taha eni he sipoti. Kau veʻe, ko e kau veʻe vave taha eni he sipoti. Kau lele mataha eni. Teuteu ki he final. Mita 100, kātoa ki he ngaahi kalasi. Pita Teau, ko Lele Pita Teau, ke mou lava mai leva he taimi ni, teuteu atu eni moutolu. Ngā mai, ngā mai mei lalo, teʻeki ke mou aʻu mai. Kātaki ko eni ko e ui fakaʻosi eni moutolu, Lele Pita Teau. Kātaki kau fainolo mita 100, kau fai sipoti, tuku hake mai kau fainolo mita 100 ʻi he taimi ni. Ko moutolu ʻoku mou fainolo he ngaahi mita 100. Midget Girls, Masaki Tusi, ʻEua. Kameo Tautau, ʻApifoʻou. Kalolaine Meloni, Haʻapai. Mele Sevele, Tonga High. Lavinia Mahe, Tonga Side School. Nancy Kata, Kuini Sālote. Lupeolo Mahoni, ʻApifoʻou. Junior Girls, fainolo mita 100. Kalesita ʻOfa, Haʻapai. Paea Fatafehi, Lavengamālie. Hangale Tupulotu, Tonga High. Rosipita Feke, Tonga High. Florence Hakalo, Kuini Sālote. Romei Burke, ʻApifoʻou. Seleana Fatai, Kuini Sālote. Intermediate Girls. Katerina Makaafi, Tupou High School. Simaima Akoteu, Haʻapai. Taufa ʻAtelaite, Lavengamālie. ʻAinise Sevele, Tonga High School. Sititi Maake, Tonga High School. Makelesi Fangko, Lavengamālie. Mele Akolo, Tupou High School. ʻI he National Women, mita 100, Selaila Atu, TPI. Litea Tupulotu, Island Future Star Club. Leniola Afu, Lavengamālie Club. Makalita Leki, TPI. Anita Fasi, Island Future Star. Talita Fauanuku, TPI. Ko e Open Girls, mita 100. Lalana Hifo, Takuilau. ʻOfa Lakulu, Kuini Sālote. Christina Samita, Takuilau. Rosalina Teao, ʻEua. Taina Halasima, Takuilau. Senior Girls, mita 100. Tailua Sampo, Tupou High. Uinse Mokofisi, Tonga High School. Lavinia Tauhalaliku, Kuini Sālote. ʻOfa Poleo, Kuini Sālote. Lose Poapisi, ʻApifoʻou. Megan Tongamoa, Tonga High. Lavinia Kuiloaki, Lavengamālie. Midget Boys. Maʻu pē Teufaiva, kiʻi tuku mai Teufaiva. Siosifa Tuipulotu, Tonga Side School. Sione Havili Fakaanga, Tupou College. Mixta Tafolo, Tonga College. Lehopoame Fale, Tonga College. James Taufa, Tonga High School. ʻOfa Leaʻaimanu, ʻApifoʻou. ʻAmilame Finau, Tonga College. Junior Boys, Taniela Takai, ʻApifoʻou. Fakataha Havili, Kolisi Tonga. Lukesi Latu, Tuku mai Teufaiva. ʻAhasi Lakulu, ʻEua. Samuela Tonga, ʻEua. Seluini Fakaʻosifolau, Kolisi ko Tupou. Christopher Tuimoana, Tuku mai Teufaiva. ʻI he Intermediate Boys, Kaliopasi Movete, Tonga High. Semisi Kaufusi, Tuku mai Teufaiva. Kolisi Tonga. Tapasu Paea, Kolisi Tonga. Viliami Tulanga, Kolisi ko Tupou. Liku Uasi, Kolisi Tonga. Tevita Pone, Kolisi ko Tupou. Lensi Loti Makoni, Tupou High School. Tuku mai Teufaiva. ʻI he Open Boys. ʻOsi pē ko ena Nolo, pea kolosi mai pē kātaki. Kolisi ko Tupou. Manu Tukia, Tonga High. Sione Kite, Kolisi Tupoutoʻa. Lashon Mosaati, Tonga High. Tuimakite Vaipulu, Kolisi ko Tupou. Taniela Loti, Lavengamālie. ʻAisea Fili, ʻEua. National Men, Christopher Taholo, TTI. ʻIsileli Mafi, Island Future Star. Foake Fehoko, TTI. Kolosi mai Nolo, taimi ni. Lon Denisi Motulalo, TTI. Heamatangi Tuivai, TTI. Pila Minoneti, TTI. Toto ʻOfavea, again, Kolosi mai Nolo. TTI. Senior Boys, Sione ʻAnau, Tupou High School. Paula Fononga, Tonga College. Mālō ʻaupito Nolo, pea ko e teuteu atu eni ki he mita 100, ʻa ia te tokamata ki ai e fānau fefine iiki ʻaupito. ʻI he mita ʻe 100 eni, tau fainolo eni mita 100, ko e ʻiveni eni ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku nau fanaʻunaʻu mai ki ai he ko e, tau pehē he tokolahi ko e ʻiveni mālie taha eni ʻo e sipoti, ʻa e lele mita ʻe 100, ko e vave taha, ko e kau tama veʻe oma taha, ʻoku nau ʻi heni nautolu ia ʻi he lele mita ʻe 100. Ka ko e kamata pē mei he midget ʻo lele pē ʻo aʻu ki he national, tatau pē fefine mo tangata. Ko e fainolo ko e fānau fefine iiki ʻaupito midget. ʻIa Vasati Tusi mei ʻEua, Kamilo Tangitau mei ʻApifoʻou, Kalolaine Loni mei Haʻapai, Marian Sevele mei Tonga High, Luvenia Mahe mei Side School, Nancy Kata mei Kuini Sālote, mo Lupeolo Mahoni mei ʻApifoʻou. Ko e lēkooti ko e lolotonga tuʻu he taimi ni he midget ko eni ko Anita Fasi Liahona mei he 2010. Ko e sekone 13.40, 13.4. Ka ko e taimi lelei ko ē mei ʻaneafi ko e 14.26. Ko Luvenia Mahe 14.26 pē ia, 14.29 pē ʻa Marian Sevele. ʻA ia naʻa na meimei, naʻa na hiti fakataha pē foki ʻaneafi. Ka ko eni te na toe fainolo fakataha pē ʻi he ʻaho ni ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito ʻa e midget. Malumalu mai Teufaiva he taimi ni. Angi mokomoko mai hono ʻea. Maau atu he taimi ni ʻa e taimi mo e tepi. Toe pē ke sitātā ke nau maau mai, kae tuku mai ʻa e ʻuluaki fainolo ʻe mita ʻe 100. ʻOsi maau mai e kau lele ia mei he sitātā, mei he tafaʻaki fakatokelau pē ko ia ʻo e malaʻe ʻi he leini ʻi muʻa ko eni he grandstand. Teuteu he taimi ni ke hoko atu ʻa e mita ʻe 100. Tuʻu ia he taimi ni, mita ʻe 100 eni. Teuteu atu. ʻOsi maau atu e taimi ia mei heni mo e tepi. Maau mo e tuleki, fiemaʻu foki ke fakaʻataʻatā ʻaupito e tuleki, ʻikai ke toe fiemaʻu ke fai ha kolosi ʻi he taimi ni he loto malaʻe, ʻi he malaʻe lele. Koeʻuhi ko e lele mita ʻe 100, ko e vave ʻaupito ʻenau lele mai, ko e lau sekoni pē ʻa ʻenau tuku mai ko ē, ʻo aʻu mai ki heni, ki he tepi. ʻI taimi mai ʻa e sitātā. Koeʻuhi foki ko e mita ʻe 100 eni, pau pē ke mahino ki he kau lele ko e kou ʻoku nau lele ai. ʻI māmālohi ange ha vilivili ʻaho ni. Ko ia. Mei he ngaahi ʻaho ko ē. Pea ʻoku fai ai foki ʻa e meʻafua havili faʻa haʻu pē mo e kau tama ko eni he taimi. Ka ko e faʻa tuʻu pē ʻi muʻa ʻi he malaʻe he ke fua ʻaki ʻa e havili. ʻOku faʻa ʻi ai foki e taimi ni he ko e kiʻi tokelau mai havili, ʻa e kiʻi tokoni ki hono toe ʻomai ko ē kau lele ke toe kiʻi oma. Open boys discus, open boys, ko ia te tau hoko ki ai. Ko ia malaʻe, open boys discus, ko e senior girls. Kātaki taimi mo e junior girls shot put. Shot put ʻa e junior girls, ke mou taimi he taimi mo kimoutolu. Pea mo e sika, ʻa e senior boys. Ko e fonua toko fā ko ia. Intermediate girls javelin. Tali mo e javelin. Faingamālie ʻaupito pē tuʻunga ko ia ʻa natula. Tonga ʻetau talitali ko ia ke tukuange mai e kamata e ngaahi fainolo. Lele mita 100 ko ia kamata pē mei he fānau fefine iiki ʻaupito. Fānau fefine iiki ʻaupito, fainolo mita ʻe 100. Vasati Tusi mei ʻEua, Kamelo Tangitau mei ʻApifoʻou, Kalolaine Loni mei Haʻapai, Marianne Sevele mei Tonga High, Luvenia Mahe mei Tonga Side School, Nancy Kata mei Kuini Sālote, mo Lupeolo Mahoni mei ʻApifoʻou. Toko fitu ia, ʻe pau pē ke nau leleʻi mai foʻi leini ʻe fitu, fitu tuʻukimuʻa eni mei he ngaahi hiti ko ia naʻa tau lele ai ʻaneafi. Kei kulokula mai pē sitātā. Kei fai pē hono feingaʻi ʻo e mīsini sitātā. Kei kulokula tatau atu pē, ʻoku ou tui kiʻi kula mo e taimi he taimi ni. Shot put junior girls, ke mo taimi he taimi ni. Shot put junior girls. Ka ko eni ʻoku ngali faingamālie. Ko ena, hinehina mai mo e sitātā. Teuteu ke tuku mai. Pā mai fanana ʻo tuku mai he taimi ni. Nau kei matamata tatau mai pē. Vave ʻaupito ʻasi ko e leini loto. Ko Luvenia Mahe mo Marianne Sevele. Pea mo Kuini Sālote ko Nancy Kata. ʻI tuʻa ai pē ko ʻApifoʻou ko Kamelo Tangitau. Nau aʻu mai taimi ni ki he mita 10. Aʻu ki he tepita taimi ni. Kuini Sālote, Tonga High, ʻApifoʻou. Nau meimei mata tatau pē ka naʻe kiʻi tomo pē ko Nancy Kata mei Kuini Sālote. Hoko hake ʻa Marianne Sevele mei Tonga High. Pea fika tolu hake ʻa Kamelo Tangitau mei ʻApifoʻou. Ko e ʻuluaki, ua, tolu ia. ʻO e midget ia. Hoko atu e taimi ni ki he fānau fefine iiki pē ko e junior. Lele mai heni ko Kalesita ʻOfa mei Haʻapai, Paea Fatafehi mei Lavengamālie, Hangale Tuipulotu mei Tonga High, Lositika Feke mei Tonga High, Florence Akalo mei Kuini Sālote, Romai Burke mei ʻApifoʻou, pea mo Seleana Fatai mei Kuini Sālote. Taimi lelei taha ko ia ʻi he hiti, ko Florence Akalo pē mei Kuini Sālote. Sekone 13.62, ʻoku ʻikai ke na fuʻu faikehekehe pea mo Lositika Feke mei Tonga High, ko e sekone ʻe 13.73. 13.62 ē, 13.73 ē. 13.88 atu pē ʻa Hangale Tuipulotu mei Tonga High. ʻA ko e lēkooti ʻoku lolotonga ʻi heni he taimi ni, ʻoku māhanga ai ʻa Makalita Leki pea mo ʻAna Katiloka. ʻA ia ko Makalita Leki mei Tupou High, ko ʻAna Katiloka ʻi Kuini Sālote. ʻI he taʻu 2010. Ko e sekone 13.40, 13.40 ia. So, ofi ʻaupito e lēkooti ʻi he taimi ni, 13.62, 13.40 lēkooti. ʻOku toe kiʻi makehe ange foki he ʻaho ni ia. Hangē ko ē naʻa ta toki vakai ki ai ki he fainolo mai ko eni ʻa e midget. Ko e taimi lelei taha foki ia ko Luvenia Mahe, ka naʻe ʻikai ke place ia he fainolo heni. So, ʻoku kiʻi kehe maʻu pē ʻa e fainolo ia ʻi he anga ko ia ʻo e fakaaliali ko eni e fānau, toe kiʻi maʻu pē loto lahi makehe ange mei he fainolo. Pea mo toe kiʻi ongoʻi fiefia makehe ange. Tau sio pē foki ki he tapu hangē ko e taimi lelei taha ko ē he hiti. Ko ia. Ka ko e taimi ko ē ʻoku fai ai e fainolo ko e foʻi vahaʻa taimi ko ia ko e hā e meʻa ʻoku hoko ai. ʻE malava pē ke ʻikai ke fuʻu ʻoni e niʻihi ia he ʻaho ko ia. Ko ia. Ka ko eni teuteu ke tuku mai he taimi ni. Fānau fefine junior. Hangē naʻe ʻi ai ha taha naʻe kiʻi kamata sēlue ke ʻuluaki langa mai. Tonga High ʻe ua, Lositika Feke mo Hangale Tuipulotu. Kuini Sālote ʻe ua, ko Florence Hakalo mo Seleana Fatai. ʻApifoʻou ko Roma Burke, Romai Burke. Lavengamālie Paea Fatafehi pea mo Kalesita ʻOfa mei Haʻapai. ʻE kehe pē ʻaho ni ia. ʻAho ni ʻoku kehe ia. ʻE ko e ʻaho Falaite. ʻIlonga ʻaupito pē foki e fainolo Lau. Ko ia. Teuteu. Maau atu e taimi mo e tepi. Maau mai pē mo e sitātā. Pā, tuku mai. Nau puna mai ko eni, vave nau kei matamata tatau mai. ʻIlonga ʻaupito ʻasi mai Florence Hakalo. Florence Hakalo, Queen Sālote. Pea pehē foki ʻa Losika Feke. ʻOsi mavahe mai. Florence Hakalo. Losika Feke. Aʻu mai ki he tefito taimi ni. Queen Sālote. Tonga High. Lavengamālie. ʻA ia ʻoku, pea, ʻi he ngaahi taimi ʻe niʻihi, ʻoku nau kei tauhi pē foʻi hokohoko ko ia. Ko ia ngaahi taimi lelei, ē? ʻI he taimi lelei, taimi ʻe niʻihi ʻoku kiʻi kehe fainolo ai. Pea taimi ʻe niʻihi toe kiʻi kehe toe ō mai ange pē, ʻa e kau tama tatau pē ki he fainolo pē. ʻA ia ʻoku toe ikuna pē Florence Hakalo, mētali koula ia ʻe mita 100. Losika Feke, Tonga High, siliva ia, pea Polonisia Paea Fatafehi, Lavengamālie. Junior ia. Tau ʻununa atu e taimi ni tau hoko atu ki he intermediate. Fānau fefine lotoloto. Mita ʻe 100, lele mai ai heni ʻa Catherine Makafi, Tupou High, Simaima Koteu, Haʻapai, Taufa ʻAtelaite, Lavengamālie, ʻAinise Sevele, Tonga High, Siutiti Maʻake, Tonga High, Makelesi Fangupō, Lavengamālie, Mele ʻAkolo, Tupou High. Taimi lelei taha ko ia naʻa nau ʻunu mai ʻaki mo ia ʻaneafi, ko Taufa ʻAtelaite mei Lavengamālie. Naʻe ʻikai ke nau fuʻu mamaʻo mo e ongo finemui mei Tonga High. ʻA ia ko Taufa ʻAtelaite, Lavengamālie, naʻe 13.5. 13.61 ʻAinise Sevele, pea 13.62 leva Siutiti Maʻake mei Tonga High. Naʻe ʻikai ke nau fuʻu faikehekehe ka ko e ʻaho ni, te nau toe veipā mai pē he ʻaho ni ki he fainolo eni ia. Ko e lēkooti ʻoku lolotonga tuʻu he taimi ni he mita 100 ko e intermediate, ko Kiana Muʻamoholeva, Liahona, mei he 2010. 12.9, 12.9. Kau tama ko eni 13.5. Mahalo ko e fakamamaʻo ʻaki pē ha mita 5. Taimi tatau pē ʻoku kei taʻofi e taimi ni ka fai ha kiʻi ngāue ki he ngaahi meʻangāue. Vavave pē ʻetau polokalama Lau, ko ʻene ʻosi pē ko ia ʻa e 100. Tau aʻu ki he kolo takaitaha mo e 300, ē? Ko e ʻaho ni ko e ua. Ko e ua e ʻaho ni. Ko ia ʻoku kiʻi fakamālō lahi pē foki ki heʻetau ngaahi kautaha. Fakamālō lahi atu ki heʻetau ngaahi kautaha, ʻoku nau poupou ʻi he fakamafola hangatonu ko eni ʻo e sipoti mei he malaʻe Teufaiva. Fakamālō ai ki he A. Kaoli and Sons, mo e Puleʻoto ʻOtufanga ʻi Fasi mo e Afi. ʻI he fale mā Kaoli ai. Pehē foki ki he ngaahi fale koloa, te ke lava maʻu ai mo e ngaahi fakaneifua kehekehe ai. Pea fakamālō lahi foki ki he kautaha ko ia Fakatoumafi Finance ʻi Veitongo. Nau ko e kautaha nō eni, nō paʻanga. Pea ʻoku nau toe fua foki e kava mōmoa, pea fakatau atu e kava ʻe fuofua ai. Ko e fakamālō lahi pē foki ki he Luna Eva Enterprises. Fale koloa eni Luna Eva, ʻi he afe mai ko ē ki Teufaiva. Supamaketi ko ia, pehē foki ki he Malapo Quarry, Malapo, fiemaʻu ko ia maka, kelekele, ngaahi fiemaʻu ko ia, lava pē ʻe fai fatongia ai ʻa e Malapo Quarry. Pea fakamālō lahi pē foki ki he Bila Farming and Fishing Limited. Fale koloa ia, te ke maʻu ai e ngaahi koloa ki he kau toutai mo e kau ngoue ʻi Kapetā pē heni ʻi Hala Hihifo, hanga mai ki Kuini Sālote, Kolisi. Fakamālō lahi pē ki he Lelei Finance ʻi Halaʻunga, kautaha nō ʻa e Lelei Finance ʻi Halaʻunga. Pehē foki ʻenau ngaahi koloa fea maʻamaʻa, lolotonga lele ʻenau ngaahi special he taimi ni, ko e fakamaʻamaʻa ʻenau ngaahi meʻalele ʻo aʻu ki he meʻalele hivanoa. Pea ʻi loto ai ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻalele uta ai ʻe 12. Kapau te ke muʻomuʻa mai, te ke fakatau, te ke maʻu ai e faingamālie ko eni. Hono hia fakamaʻamaʻa ko eni. Pea kapau te ke toe fakatau cash koe, ʻe toe ʻi ai pē mo e saute. Tautautefito kia kinautolu e kau customer ko ia ʻa Lelei, ʻa e Siʻi Kaeola. ʻA eni ko ia he Loumaile Lodge, ko e Chance Curry House. ʻOku tala pē hono hingoa ʻoku ʻi ai hono manakoa. Ko e kale, ha faʻahinga kale pē ʻoku ke fiemaʻu. Kale sipi, kale moa, kale pulu, kale kosi. Maʻu kātoa pē ai. Pea ʻoku ʻave atu ʻaki hoʻo meʻatokoni, pe ʻoku fili pē koe. Pe ko e loti, pe ko e laise. ʻE ʻoatu ʻaki hoʻo meʻatokoni. ʻOku ʻi ai pē mo e ngaahi fakaneifua kehekehe ai. Ka ko e Chance Curry House ena ʻi he Loumaile Lodge. Hanga atu ko ia ki Malaʻekula. ʻE ko e ngaahi kautaha ia, poupou mai ʻi heʻetau fakamafola hangatonu ko ia ʻo e sipoti ko eni hono 93, pea ʻoku ʻi ai mo e fakamālō makehe pē foki ki he kōmiti sipoti ʻa e ngaahi ako. ʻI ai e fengāueʻaki vāofi, malava ai e fakamafola hangatonu ko ia ʻo e sipoti, ʻe he kōmiti ko ia ʻa e kau puleako ʻo e ngaahi ako kolisi. Pehē pē ki he ngaahi kupu felāveʻi, tau kau fakataha, tau fengāueʻaki ʻi heni, ʻi he Malaʻe Teufaiva. Moutolu ko ē ʻoku mou muimui mai ko ia mei tuʻapuleʻanga mo e feituʻu pē ʻoku ke kau mai mei ai, ʻoku live stream atu foki ʻa e sipoti ko eni ʻi he ʻatā ia, ʻi he Paula Moimoi. ʻOku kumi pē koe website ko ia, paulamoimoi.com. Te ke lava pē koe ʻo maʻu ai. ʻAi, pe ko e kiʻi search pē koe he Google ʻo e Paula Moimoi, ʻosi ʻasi hake pē ʻa Tuʻasila. Pea ke hū leva ki ai, live hangatonu atu ai pē ia ʻi he ʻatā, ʻi he YouTube. Te ke lava maʻu lelei ai. Te ke lava pē ʻo sio mo ke fanongo mai pē he taimi tatau. ʻI hono Taimi tatau pē foki kuo ʻosi fokotuʻutuʻu atu e ngaahi hētolo. ʻI he fainolo. Pē ʻa e foʻi hangatonu ko ia ʻa e 100, ke fakakakato foki ai e lele mita 100, ʻa ia ko ʻetau fakaʻamu ko ʻene ʻosi pē pea tau hoko atu ai pē. Ko ia. Ki he hētolo. Fainolo eni ʻa e fānau fefine lotoloto, tuku mai he taimi ni. Teuteu. Pā mai fānau taimi ni nau tuku mai. Puna mai ko eni nau kei matamata tatau mai pē, ʻilonga pē ʻa Simaʻa Siutiti Maʻake. Lavengamālie nai ko Taufa ʻAtelaite mei Lavengamālie. Pea mo ʻAinise Sevele mei Tonga Hai. Taufa ʻAtelaite mei Lavengamālie. ʻAinise Sevele. Aʻu mai ʻuluaki ua tolu, Lavengamālie Tonga Hai ʻe ua. ʻA ia ko Taufa ʻAtelaite ia mei Lavengamālie, ua mai ʻa ʻAinise Sevele, tolu mai Siutiti Maʻake mei Tonga Hai ai pē. ʻA ia, meimei ko ʻenau taimi pē ʻanautolu ia, taimi lelei ko ē mei heʻenau haʻu ko ē mei he hiti. Naʻe taimi lelei taha pē ʻa Taufa ʻAtelaite ia mei Lavengamālie, pea ko eni pē ʻoku ne toe maʻu pē ia e fainolo. Mētali koula, mētali siliva ai pē ʻAinise Sevele, naʻe kiʻi taimi lelei ange pē ia ʻi heʻene taimi ko ia mo Siutiti Maʻake ʻi he polonise ia. Mei Tonga Hai lōua ʻa e siliva mo e polonise. Ka ko e mita 100 ia e fānau fefine lotoloto. Tau kau fakataha atu ai he taimi ni. ʻA ia ko e tuʻu ko eni, ngalingali te tau ʻunu atu ki he ʻoupeni. Te tau ʻunu atu ki he ʻoupeni, pea tau toki nesinolo, pea sinia. ʻI he fānau fefine. ʻA ia kapau ko e ʻoupeni ai pē eni, ʻoku ʻi ai ʻa, kātaki, hangē ka tau ko e, ʻio, ko e ʻoupeni eni, ʻoupeni eni, ʻoku ʻi ai ʻa Lalana Hifo, Takuilau, ʻOfa Laʻakulu, Kuini Sālote, Kilistina Sāmita, Takuilau, Losalina Feʻao, ʻEua, pea mo Taina Halasima, Takuilau. Ko e lēkooti ko ia ʻo e mita 100 ko eni ʻa e ʻoupeni, fānau fefine, ko Sela Vaenuku, Kuini Sālote, mei he 2009. Ko e sekoni 13.62. Naʻe teʻeki ai ke ʻi ai ha taimi e kau tama ko eni he taʻu ni ko eni ko ʻenau toki fainolo pē ʻanautolu eni, naʻe ʻikai ke nau hiti nautolu. Ko ʻenau hū hangatonu mai pē eni ʻo fainolo ko eni. Kātaki e ngaahi meʻalele ko eni, meʻalele tolu. C19663, C1584, pea mo e C14878. ʻA ia ko e ʻoupeni ia. ʻOku kiʻi tokolahi e nesinolo ia, he anga ko eni ʻasi mai heni. Ka ko ena ʻoku teuteu mai ki ai he taimi ni. ʻA e hoko atu e mita 100. ʻOku hangē pē kiate au ʻe ʻuluaki lele mai ʻene sino lō ia ʻe Falemaka. ʻA ia ko Titi ʻaina ko Selai Lātū, ʻo Makalita Leki. Kau na toko ua pē naua. Ko naua pē ia. ʻOia, ko e toko ua pē ko ia. Selai Lātū pē pea mo Makalita. ʻO na lele mai ko ena ko e toko ua pē. Aʻu mai ko eni ki he tepi he taimi ni. Ko e ʻuluaki mai pē ai ko Makalita Leki. Selai Lātū pē. Mei Tupou Tertiary pē naua toko ua pē. TTI ai pē ia. Ko ena te tau toki hoko atu tautolu ki he ʻoupeni he taimi ni. Te tau toki hoko eni ki he ʻoupeni. Kimuʻa ko ē ʻi he lele mita 100 ʻa e National Men, ʻe fakahoko leva ai ha kiʻi lele fakaʻaliʻali ʻa e tamasiʻi ko Tōmasi Maʻasi, naʻa ne tali koula he Special Olympics ʻi ʻAositelēlia, pea mo e 2013, pea mo ʻAmelika ʻi he 2015. ʻA te na lele fakataha ai pea mo e kiʻi talavou ko Toutai Tonga Fakula mei he New Kokai Club. Kātaki, fakatokangaʻi ange, ʻe fakahoko ʻa e lele fakaʻaliʻali ko eni, pea toki fai ʻa e lele ʻa e National Men he mita 100. ʻA ia ko Tōmasi Maʻasi, teuteu mai ʻa e mita 100 ko eni ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito, hangē ko ena ʻoku lave ki ai. ʻA e lele mai ko eni. ʻI ai e kau hingoa ʻiloa ʻi he sipoti, kuo nau ʻosi fakafofongaʻi hotau fonua. Ko eni ʻoku nau kei kau pē he sipoti, kei tokoni pē ki he fakalakalaka ko ia ʻo e sipoti. Hangē kiate au ko e ʻi ai e kiʻi fakaʻaliʻali makehe ʻe toki fakahoko ʻanainai ange. ʻI he lolotonga pē ko eni mita 100, ʻe ʻi ai e kiʻi fakaʻaliʻali makehe ai ʻa ʻetau. ʻA ia ko Tōmasi Maʻasi. Ko ia. Ko ʻetau tangata koula ia he Special Olympic ia. ʻA ia he 2013, pea foki he 2015. Ko e kiʻi fakaʻaliʻali ʻa Tōmasi Maʻasi pea mo e talavou ʻe taha. Ko ia. Ko Toutai Tonga Faupula. Ko ia. Ko ia ʻe te hoko ia ki ai ʻanai pea toki lele ko e National, ʻe fānau tangata ia ʻanai. Ka ko e Open ena ia ʻa e fānau fefine ena ʻoku teuteu ke tuku mai. Fai kiʻi ngāue ki heʻetau meʻangāue. ʻE taimi tatau pē ʻoku ʻi ai e fakamālōʻia pē foki ʻetau ngaahi kautaha poupou mai ʻi heʻetau fakafola hangatonu ko ia ʻo e ʻaho ni. Kiʻi māʻopoʻopo lelei mai. Māʻopoʻopo lelei mai e nofo ʻa e ngaahi ako he taimi ni. ʻAho fakaʻosi eni. ʻOku fai foki ʻi he ʻaho ni pea mo e kiʻi feʻauhi fakakaekae he ʻaho ni. ʻIo. ʻOku ʻi ai e kiʻi feʻauhi fakakaekae. ʻIveni fakaʻosi. ʻOku ʻi ai e kiʻi feʻauhi fakakaekae te nau, mahalo te nau toki takatakai hake kau feʻauhi ia ʻi he hoʻatā ko ia ʻaho ni ki he ngaahi fakakaekae. ʻA ia ko e fakakaekae ʻa e senitā ko ena ʻa e kakai fefine mo e longaʻi fānau, Women and Children Crisis Centre, ʻa eni ko ia ʻi Tungī Koloneiti. Pea pehē foki mahalo ʻoku ʻi ai pē mo e fakakaekae ʻa e Digicel. Pea ʻoku kei lele mo e ngaahi fakakaekae ko ia. Paʻanga maheni pē foki he ngaahi taʻu kotoa pē, ʻoku lele ia. Pea mo e fakakaekae ʻa e TCC, faʻa lele mo ia. Tanga ʻetau talitali ko ia ke tukuange mai fānau fefine Open ʻi heʻenau mita 100. Fakamālō atu eni ki he A. Cowley and Sons ʻi he puleʻoto Tufanga. Maʻu atu e meʻatokoni maʻa e fāmili ki he houa pongipongi pea mo ha faʻahinga taimi pē. ʻI he mā ko e kalasi kehekehe ko ia ʻo e keke. Fakatau atu foki pea mo e ngaahi koloa ko ē mei Nuʻusila ʻi he huʻakau ko e ʻaisikilimi. Mo e ngaahi koloa kotoa pē ʻoku ngaohi ʻaki ko ia ʻa e maho ʻa maʻu kātoa ai. Fato Mafi Finance ʻi Veitongo ke ʻoku fiemaʻu paʻanga fakavavevave. Palu ʻeke pē koloa fakatonga pe ko ha koloa mahuʻinga. Pea mau toe fakatau atu pē ko e, pē foki e kava ʻi he Fato Mafi ʻi Veitongo, mau fua mai e kava ʻi Mataika he ʻapi ʻo ʻIfa, ʻi Vavaʻu ia. Cray Morrison Co, ki hoʻo fiemaʻu ke tā haʻo palani, teuteu haʻo lanu, ʻo lava ko fakahoko ia. Pea ki he Vila Farming and Fishing, ki he ngaahi fiemaʻu ko ia ʻa e tangata toutai, pea kau fā ko ia tōkanga. Manatuʻi foki ʻa e Luna Ever Enterprises, ngaahi sōpingi, pea foki ki he, pea mo e ngaahi pausa ko ia Luna Ever, pea ki he Malapo Quarry, mo e kalasi kehe ko ia maka. Pea hangē foki mo e mau ngaahi loli, mo e mau ngaahi meʻangāue ki hoʻo fiemaʻu. ʻIkai ngata ai foki ko e fakamālō atu eni ki he Lelei Finance. Hoʻo fiemaʻu nō, pe ko hoʻo lava mai ʻo mamataʻi mau fea. ʻI ai mo e fakamālō ki he Sikaiola. Fakamaʻamaʻa makehe meʻalele ʻe 90. Pea mo e loli ʻe 12. Fakatau cash ʻe toe ʻi ai e discount ki ai. Pea mo kimoutolu ko ē ʻoku lēkooti lelei hoʻomou tā meʻalele ʻe ʻi ai pea mo e fakamaʻamaʻa makehe kiate kimoutolu. Fakamālō ki he Sia Komuiʻaonga Finance. Kautaha foki eni ʻoku nau tokangaekina ngaahi fiemaʻu nō ko ia kinautolu ʻoku fakafatungia funga vaka ʻa e Siasi Uēsiliana. ʻE foki e fakamālō heni ki he Chance Curry House ʻi Loumaile, hanga atu ko ia ki he malaʻe, ki Malaʻekula. Ngaahi kautaha ko eni, nau fiefia ke fai fengāueʻaki mo e 87.5, lava ai ke fakamafola atu ʻi he ngalu ʻea mo e ngalu ope ʻa e feʻauhi sipoti ko ia ʻo e taʻu ni. Ngali maau mālie atu e ngaahi fakaʻilonga he taimi ni. Teuteu ke kamata mai e Open mita 100 e fānau fefine. ʻOku fakatokangaʻi atu pē ko e toko, hangē pē ko e toko fā pē ʻoku nau lele mai ko eni ai. Ko ia. ʻOku ʻikai ke kau mai ʻa Lalana Hifo ia ai. Ko Taina Halasima pē naʻa ʻoku ʻi ai. Pea mo Christina Samita mei Takuilau. Ko ʻEua ko Losalina Feʻao, pea pehē foki kia ʻOfa Laʻakulu mei Kuini Sālote. Pea ko nautolu pē ia he taimi ni ʻoku nau ʻi ai. Teuteu. Tuku mai he taimi ni ʻenau mita 100. Nau kei mata tatau mo e vave ʻaupito ʻasa ʻOfa Laʻakulu ʻe Kuini Sālote leini loto. Taina Halasima leini ko ē tuʻa. ʻOfa Laʻakulu mei Kuini Sālote, Taina Halasima mei Takuilau. Nau aʻu mai ki he taimi ni Kuini Sālote, Takuilau, Takuilau. ʻA ia ko ʻOfa Laʻakulu mei Kuini Sālote ia, mētali koula mai ai pē ia he Open. Lele mita ʻe 100, siliva atu ʻa Taina Halasima mei Takuilau. Pea toki polonisi atu ai pē ʻa Christina Samita mei Takuilau ai pē. Lava atu ʻetau fānau fefine Open. Tau hanga atu leva ki he Senior. Fānau fefine Senior. ʻA ia ʻoku lele mai ai ʻa Tailua Samukolo Tupouhai, Uinisē Mokofisi Tongahai, Lavinia Tauhalaliku Kuini Sālote, ʻOfa Pōleʻo Kuini Sālote, Lose Puhafisi ʻApifoʻou, Megan Tongamoa Tongahai, pea mo Lavinia Feʻiloaki Lavengamālie. Ko e kau feʻauhi ia ʻoku nau lele mai ko eni ʻi he mita 100 e fānau fefine lalahi. Lekooti ʻoku tuʻu he taimi ni ko Mele Toʻa mei ʻApifoʻou ʻi he 2000, ko e sekoni 13 mālie. Ko e taimi lelei ko ē mei ʻaneafi ko e 13.22, ko Lavinia Tauhalaliku mei Kuini Sālote. ʻOku ofi ʻaupito ʻa e lele ʻa Tauhalaliku he lekooti. Poini pē 22 ʻoku na faikehekehe hake he taimi ni. Foʻi poini 22. ʻA ia ko e sū lapa pē taha. Muʻa sū, ē? Muʻa sū pē ʻoku na faikehekehe ʻaki. Ko e tuʻu ia he taimi ni ia, ofi atu pē mo e taimi ʻa Lose Puafisi mei ʻApifoʻou. Pea pehē foki kia ʻOfa Pōleʻo ai pē mei Kuini Sālote. Ka ke tuku mai he taimi ni nau langa mai. Vave ʻaupito ʻa Lavinia, ko Lavinia Tauhalaliku ena. Tauhalaliku, Pōleʻo pea mo Puafisi. Nau aʻu mai ko ē ki he ʻosi mavahe mai Tauhalaliku ia. Kuini Sālote ʻuluaki, Kuini Sālote ua, toki ʻApifoʻou e tolu. ʻA ia ko ʻenau fakahokohoko ai pē ia. ʻUluaki ia mo e mētali koula, Lavinia Tauhalaliku mei Kuini Sālote. Ua atu pē mo e siliva ko ʻOfa Pōleʻo mei Kuini Sālote ai pē. Tolu atu pē mo e polonise ko Lose Puafisi mei ʻApifoʻou. Lava atu ʻa e fānau fefine, tau hoko atu leva heni ki he fānau tangata. Fānau tangata eni tau hoko atu ki ai. ʻI ai ʻa Siosifa Tuipulotu mei Saiti Sukulu, Sione Havili Fakaanga mei Toloa, Nick Star Tafolo, pea mo Leopoame Pale mei ʻAtele, ʻo Semisi Taufa mei Tonga Hai, ʻOfa Leaʻaemanu mei ʻApifoʻou, mo ʻAmilame Fīnau mei ʻAtele. ʻA ia ko e toko tolu eni ʻa ʻAtele heni. Pea takitaha leva ʻApifoʻou, Tonga Hai mo Saiti Sukulu. Pea mo Toloa. ʻI he lele ko eni ko ʻenau lele ko ē ʻaneafi, naʻe ʻikai ke fuʻu faikehekehe ʻenau taimi, nau 13 kotoa ʻenau ngaahi hiti. Ka ko e oma taha ko Nick Star Tafolo, 13.24, 13.29 Leopoame Pale, 13.3434 atu pē ʻa Semisi Taufa mei Tonga Hai. Pea 13.44 atu ʻa ʻOfa Leaʻaemanu mei ʻApifoʻou. ʻE meimei ko e ngaahi taimi lelei ia mei ʻaneafi. Pe ko e ngaahi taimi lelei ia mei he hiti. Ka ko eni ʻoku nau teuteu ke tuku mai he taimi ni. Ko e lekooti ko ē ʻoku lolotonga tuʻu he taimi ni, ko Liʻekina Kaufusi mei ʻAtele 2011 ko e 12.84. Tuku mai he taimi ni ʻoku nau lele mai ko eni ʻoku toe fakafoki atu. Liʻekina Kaufusi mei ʻAtele, 2011 ko e 12.84. Ka ko eni ko e 13.2 atu pē kau tama ko eni ʻoku ofiofi atu pē ai. Ko eni ʻoku toe fakafoki atu nautolu. Ke toe starter foʻou mai. Maʻu atu pē pea mo e taimi mei heni mo e tepi. Pā mai fana taimi ni nau tuku mai. Matamata tatau mai pē, matamata tatau mai pē. Ka ʻoku ʻilonga pē ʻasi mai mei loto ko ia Tafolo. Tafolo mei ʻAtele. Tafolo mei ʻAtele, Tonga Hai, ʻoku ʻasi Taufa. Taufa. Tafolo, Taufa. ʻApifoʻou, ʻi hono tafaʻaki ʻa Leaʻaemanu. ʻOua, ko e oma atu. Pea mei ai. ʻAi kiʻi siʻisiʻi taha ia he kau lele. Ka ko e oma atu. ʻApifoʻou, ʻOfa Leaʻaemanu, mei ʻApifoʻou, ko e tolu ia mo e polonise. Ko e ua mo e siliva ko Semisi Taufa mei Tonga Hai, ʻuluaki mo e koula ko Nick Star Tafolo. Nick Star Tafolo, pea mei ʻAtele, ko e koula ia. ʻAi kehe ko ia ʻoku tau ʻunu atu pē taimi ni. Junior he taimi ni ʻoku tau ʻi ai. Mita 100 ʻa Junior. Mita 100 ʻa Junior he taimi ni ko Taniela Takai ʻApifoʻou, Fakataha Havili ʻAtele, Lukesi Lātū, Tupouhai, ʻAhasi Laʻakulu ʻe ua, Samuela Tonga ʻe ua, Seluini Fakaosifolau ʻAtoloa, pea mo Christopher Tuimoala Takuilau. Kau tama vave kotoa potu ko eni ʻa Fakaosifolau. Kau tama vave kātoa. Havili. Pea ko e Lukesi Lātū. Tuʻu ko ē ʻenau taimi, ko ʻAhasi Laʻakulu, mei ʻEua, ko e taimi lelei ia, 11.97. Ko e lēkooti, ko Liʻekina Kaufusi ai pē mei ʻAtele, 2013, ko e 11.70. So e 11.97 leva ē. Ofi ʻaupito. Ofi ʻaupito he lēkooti. ʻA e lele ko ia ʻa e talavou ʻEua. Nau kiʻi fakaaliali he ʻaho ni mo e kau tama ko ē. Nau uoma kātoa ʻaupito e kau tama ko eni. ʻOku mahino pē ia. Ko e ʻEua ʻe ua, ē? ʻEua ʻe ua. Ko ia. Samuela Tonga. ʻOku kau e ongo tama ʻEua ʻi he taimi lelei ko ē mei ʻaneafi. Ko ia. Pea pehē pē kia Lukesi Lātū ko ē Tupouhai. ʻA ia ko e meimei ko e ngaahi taimi lelei ia mei ʻaneafi. Kau mo Fakaosifolau ki ai. Pea mo Havili. ʻIkai ke fuʻu loko faikehekehe ʻenau taimi mei heʻenau ngaahi hiti. ʻEi, teʻeki ai ke maau atu he taimi ni ʻa e taimi. ʻAho fakaʻosi feʻauhi sipoti ʻo e 2017. ʻE ko e Fakaʻosi ko eni, tau hoko atu ai ki he hētolo 400, mo e hētolo 300. Fakamālō lahi pē foki ki heʻetau ngaahi kautaha, nau poupou mo e tokoni mai ʻi he fakamafola hangatonu. Kei fai ngāue ki he ngaahi meʻangāue ko eni he taimi. Ka ʻi he taimi tatau pē ʻoku kei ʻosi vave ʻaupito e māʻopoʻopo ia ʻa e grandstand heni ʻi Teufaiva he taimi ni. Mei lava atu e ʻaho fā ko eni, ngāue lahi ʻaupito pē kau ʻōfisiale ʻe lau. Ko ia. Nau tefito he taimi ʻoku hoko ai e fanga kiʻi palopalema fakatekinikale. Feinga ko ia ko e fakalelei koeʻuhi kae lelei ai pē foki e feʻauhi. Ke tokoni mai foki nautolu ko ia ʻa e kau pālangi ko eni mei he kautaha ʻatēlita ko ē ʻOsēnia. ʻIkai ngata pē he tafaʻaki fakameʻangāue, ka pehē foki ki he ngaahi tokoni makehe pē. ʻA ia ko e foaki mētali ʻe ʻosi ʻa e hētolo pea foaki mētali leva. Ko ia. Pea ko e anga eni e tuʻu he taimi ni ʻa e sipoti ko eni hono 93 eni ʻoku tau kei ʻi Teufaiva ʻi he taimi ni. Fakamālō ai pē ki he kautaha A Kaoli and Sons mei he puleʻoto ʻo e ʻOtu Fanga mei Fasi-moe-Afe, Hala Sālote. Pehē foki ki he Fakatoumafi Finance mei Veitongo. Ko e Luna Eva Enterprises mo e Malapo Quarry, Malapo. Pehē foki honau ngaahi pausa. Ngaahi pausa ko ia ʻe Luna Eva. ʻE fakamālō ai pē ki he Vila Farming and Fishing mei Kapetā. ʻA eni tuʻu ko ia ʻi he hanga mai Kuini Sālote. Fakamālō foki ki he Kramer Osenko Tonga, kautaha ngāue engineer civil ia. Pehē foki ki he Lelei Finance ʻi Halaʻunga, kautaha nō. Ko e Sia ko Moʻuiʻaonga Finance, ko e kautaha nō pē, ka ʻoku tokanga makehe pē ki he kau ngāue ko ē Uēsiliana. Pehē foki ki he Sikaiola Motor Parts, fakatauʻanga meʻalele Sikaiola, mo ʻenau ngaahi special ko eni lolotonga lele taimi ni, Curry House. Fale kale ko ena ʻi he Loumaile Lodge, hanga hake ko ia ki Malaʻekula. Toho mālie ʻaupito e kau tama ko eni, hangē kiate au ʻoku ʻi ai e tokotaha ia kuo ʻosi holomui ia mei heni. Tupou Hai. Hangē kiate au ko Tupou Hai ia kuo ʻosi mavahe ia ʻa Lukesi Lātū. ʻA Lukesi Lātū. ʻAi kehe. Ka naʻe ʻosi kau pē ʻa Lukesi ʻi he laine mai ko ia ʻi starter, ʻikai, ē? ʻE teʻeki ke u hanga ʻo fakatokangaʻi atu ʻi heʻene tuʻu mai pe naʻe ʻi ai. Pe naʻa kuo ʻi ai ha lavea, pe ko ha Pe naʻe false starter, pe ʻai ko e toki kamata mai pē. He naʻe teʻeki ke, ko e toki kamata mai ena, ē? ʻAi kehe, ko ia, ko e ke ʻasi mai ia ʻi he kau lele ko eni. ʻA e fainolo ko ia mita 100 ʻa e fānau tangata iiki junior. Ko eni ʻoku nau tuku mai he taimi ni, kuo ʻosi motu mānoa mai he taimi ni. Lakulu, Lakulu mei ʻEua, pehē foki toe ʻAtele ko Havili. Havili mei ʻAtele, pea ʻi tuʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa Takuilau, ʻAtele. ʻAtele, ʻEua Takuilau. ʻEua Takuilau, ē? ʻA ia ko Fakataha Havili mei ʻAtele. Pehē foki ki he ʻAhasi Lakulu mei ʻEua. Pea mo Christopher Tuʻimoala mei Takuilau. ʻA ia ko e ʻuluaki, ua, tolu ia ʻi he lele ko eni. Tau mata tatau mai pē Lau. Ko ia. Toki fakafaikehekehe pē heʻenau kolosi ko ē he tepi. Ka ko e lava ia ʻa e tau junior ia. Tau hoko atu pē tautolu ai pē ki he tau intermediate. ʻA e fānau tangata intermediate, ʻoku ʻi ai ʻa Kaliopasi Movete, Tonga High, Semisi Kaufusi, pea mo Tapasu Paea mei ʻAtele, Viliami Tulaga mei Toloa, pea pehē mo Liku Uasi mei ʻAtele, Tevita Pone mei Toloa, pea mo Lancelot Makoni mei Tupou High. Kau lele ko eni, ko e taimi lelei taha mei he hiti, ko Liku Uasi mei ʻAtele, 11.32. Tapasu Paea mei ʻAtele pē, ko e 11.36 ia. ʻA ia naʻa na meimei māhanga pē naua heʻena lele ko ia. Kapau ke fakatatau ki he taimi. Ko e lēkooti ko eni ʻoku lolotonga tuʻu he taimi ni he mita 100 ko e intermediate tangata, ko Vai Hausia, Liahona, ʻi he 2010. Ko e sekone 11.2. So ko Liku Uasi ko e 11.3. Pea mo Tapasu Paea, na 11.3, 32 ē ka 36 ē. ʻA ia kuo na ʻosi ofi ʻaupito ʻi he lēkooti he taimi ni. ʻAi kehe. Ko e fānau tangata lotoloto ʻa e intermediate. Teuteu ke nau tuku mai. Teʻeki ke ʻosi maʻu atu e taimi ia mo e tepi. ʻA ia ko e starter pē eni ʻoku ʻi ai taimi mai ke nau kamata mai. ʻAlomālie ʻaupito, ʻaupito ʻa Teufaiva ia ʻi he taimi ni. Pea faingamālie lelei pē ʻa e feʻauhi e sipoti ko eni. Kau tama ʻAtele ʻe toko tolu, Toloa ʻe ua, Tonga High mo Tupou High. Pā mai fanata mo nau tuku mai. Nau kei matamata tatau mai pē, vave ʻaupito ʻAsia Toloa, leni ko ē loto. Viliami Tulaga, kai he tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai Tapasu, Tapasu Paea. Paea mei ʻAtele, ua atu pē ki ai ʻa Uasi mei ʻAtele, toki tolu atu ki ai ʻa Pone mei Toloa. Ko ia, ko e ʻuluaki ia. Tapasu Paea mei ʻAtele, mētali koula ia. Siliva atu ai pē ʻa Liku Uasi mei ʻAtele ai pē. Pea polonisi leva ʻa Tēvita Pone ai pē mei Toloa. ʻOku ʻikai ke nau fuʻu faikehekehe ʻenau lele. Nau meimei matamata tatau pē. Ko e fanga kiʻi, ko e kiʻi tomoleka pē. Lava atu e mita 100 e fānau lotoloto ia, tangata. Ngali tau ʻalu ki he ʻōpeni, ē? Tau ʻunu he taimi ni ki he ʻōpeni, he taimi ni. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Viliami Polutele, Toloa. Ko Manu Tukia, Tonga High, Sione Kite, Tupoutoʻa, Lawson Mosaʻati, Tonga High, Tuimakite Vaipulu, Toloa, Taniela Loti, Lavengamālie, pea mo ʻAisea Fili, ʻEua. Ko ʻenau tuʻu ko ē ʻi he taimi ni, ʻi he lēkooti, naʻe hanga ʻe Lawson Mosaʻati ʻo fakatatauʻi e lēkooti heʻene hīti. ʻO tatau mo e lēkooti naʻe fokotuʻu ʻe ʻEpeli Ika mei Toloa he 2010. ʻA ia ʻoku na tatau he taimi ni. Ko e sekoni 11.20. Ko ia. ʻA ia ko e lēkooti he taimi ni ʻoku tatau ʻa Lawson Mosaʻati ʻo Tonga High, naʻe fokotuʻu pē ia ʻi he ʻaho atu. ʻAho ko ē naʻe hīti ai ko ē ʻi he taʻu ni ia. Pea mo ʻEpeli Ika mei 2010 11.20. ʻA ia ko e taimi lelei taha ai pē ia ʻoku tau ʻunu mai mo ia ki he taimi ni. Ko e hoko atu pē ki ai ko Vaipulu. Vaipulu mei Toloa pea mo Kite mei Tupoutoʻa. ʻA ia ko e ngaahi taimi lelei ia. Ka ko nautolu eni, te nau toe fakaʻaliʻali mai ko eni. Naʻe ʻilonga pē lele ʻa Mosaʻati ʻi he hīti, naʻe fuʻu mavahe ʻaupito. Ka ko eni nau teuteu mai ko eni ki ai, ko e ʻosi maau atu e taimi mei heni, mo e tepi. Fānau tangata lalahi ʻaupito ʻōpeni. Teuteu. Nau toe kiʻi fakafoki. Kiʻi fausaata mai ʻa Sione Kite. Ko ia. Mei Tupoutoʻa. Mei Tupoutoʻa. Ko ia nau toe foki ki mui ke toe kamata foʻou mai. ʻOku hū fakakū ko ē kiʻi lele fakaʻaliʻali Falemaka. ʻOsi eni, pe ko e ʻosi pē eni pea kimuʻa pē he National. Kimuʻa he National. Mahalo ko e ʻosi pē eni pea ʻoku nau hū mai pē ʻa Thomas Maʻasi. Ko ia. ʻA e kiʻi lele fakaʻaliʻali ai. Pea mo Faupula. Ko ia. Ko e Special Olympic ia. Ko ia. Ko e tama koula ia Tonga. Tānaki holo mai sia ko Maʻasi ia e ngaahi koula ko e Special Olympic. Ko e toe hoko ko e toe fakaʻaiʻai mo e fakalotolahi hono ʻomai ko ē kiʻi faingamālie ke toe kiʻi fakaʻaliʻali ai ʻi Teufaiva ni he ngaahi sipoti pehē ni. Ko ia. Ka ko eni te nau toe kamata foʻou mai, ʻa e sitāta mai mita 100 e fānau tangata lalahi ʻaupito ʻōpeni. Ko eni pā mai fānau tuʻu mai ʻosi vave puna mai Sione Kite mei Tupoutoʻa. Toki tuli mai he taimi ni ʻa Lawson Mosaʻati ia. Sione Kite, Mosaʻati, Mosaʻati eni fakalaka mai he taimi ni. Aʻu mai ki he tepi, Mosaʻati, Toloa, ʻa ia ko Tonga High, Toloa, Tupoutoʻa. Ko e tuli mālie mai Lawson Mosaʻati, ʻikai ke fuʻu hohaʻa mai ʻene lele. Nōmolo pē mo ʻene tulituli mai, ʻo aʻu mai pē ʻo fakalaka mai, toe mita nai 30, 20, kuo ʻosi fakalaka ʻaupito ai ʻa Lawson Mosaʻati ia, ʻo aʻu mai ko ē ki he tepi. ʻUluaki mai mētali koula ia Tonga High. Ua mai ko Tuimakite Vaipulu ia mei Toloa, pea toki tolu leva Sione Kite ia mei Tupoutoʻa. ʻA ia ko e koula siliva polonise ia, ʻi he lele ko eni ʻa e mita ʻe 100, ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito ʻōpeni. Pea ke tau toe vakai ange pē ki he taimi, ʻanai ange, naʻa ku toe ofi atu pē he lēkooti e foʻi lele ko eni ʻa Lawson Mosaʻati. Mosaʻati foki ko ʻene sitāta ʻoku ʻikai ke fuʻu fēfē, ka ko ʻene mafaʻao mai pē ko ʻene ʻalu. Naʻe kiʻi vave ʻaupito e starter ia ʻa Kite. ʻA ia kapau naʻe toe maʻu ʻe Mosati ia ʻa e starter ko ē ʻa Kite. Mahalo ʻe meimei. ʻE haʻu ia kolosi e tepi ʻo tafoki atu, teʻeki ke aʻu mai kau tama. ʻA ia ke tau hoko atu leva he taimi ni tautolu ia ki he special eni. Ko e ongo tama Special Olympic eni ʻoku na lele mai he taimi ni. Ko ia. Pea ko eni fakalea atu ko e ongo fakafofonga eni ʻa Tonga ki he ngaahi feʻauhi sipoti ko ia ʻi tuʻapuleʻanga, ʻa e Special Olympics. Pea kuo ʻosi maʻu mētali koula tuʻo ua ai ʻa Tōmasi Maʻasi ko ia mei Lapaha. ʻA ia ʻoku ne tui pē teunga Takuilau, ne lele pē maʻa Takuilau, naʻe kiʻi lele fakaʻaliʻali ai eni. Pea mo e talavou ʻe taha ko eni ko Faupula. Toutai Tonga, Toutai Tonga Faupula. Ko ia. Na Takuilau lōua pē. Ko ia, na tui teunga Takuilau lōua pē. ʻOku kei lele hokohoko atu pē foki e teuteu ko ia ʻa Tōmasi Maʻasi. Ngaahi feʻauhi ko ia ne folau atu ai ki tuʻapuleʻanga, fakafofongaʻi kitautolu. ʻOku tui tonu tau fiefia kotoa pē ʻi he ngaahi lavameʻa ʻetau fānau. ʻI he taimi kotoa pē ʻoku maʻu ha faingamālie ha taha ke ne fakafofongaʻi kitautolu ki tuʻapuleʻanga. Hangē ko eni kuo fakahoko ko ia ʻe Maʻasi mo Faupula ʻi he ʻatelita e feʻauhi ko ia e Special Olympics. Taimi tatau pē, ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi pē foki ki heʻetau ngaahi kautaha poupou he fakamafola hangatonu ko ia ʻo e sipoti ko eni hono 93. Tau ngaahi kautaha ʻoku tau fengāueʻaki mai talu mei he ʻaho ʻuluaki ʻo aʻu mai eni ki he ʻaho fakaʻosi, tau kei kau fakataha atu ai pē ai ʻi he fakamafola hangatonu ko ia ʻo e sipoti. Fakamālō lahi. Fakalavalava atu pē mo e ngaahi ʻiveni ko ia ʻi loto malaʻe. ʻA ia ko e tuʻu ko eni ʻosi e mita 100 heni, lava pea mo e mita 100, fainolo pea mo e hētolo mita 300 mo e 400. ʻA ia ko e hētolo mita 300 ko e junior ia. Pea hoko hake leva ki he hētolo mita 400, ko e inter, ʻalu ai pē ki ʻolunga. Pea ko ʻene lava e hētolo ko ia, te tau hoko atu leva ki he foaki mētali. Polokalama foaki mētali. Pea ka toki lava e foaki mētali ai, pea te tau hoko leva ki he fainolo ko ia ʻo e mita 200, pea mo e lele fuka motumotu. ʻA ia ko e toe mai pē ia. Ko eni ko e kei, ʻikai ke lele mai ongo tama ʻo kei, pau ke taimi lelei, lele ongo tama. Tokanga ha lekooti ia ʻi he ngaahi kuleiti ko eni ʻe lakasi ongo tama. Fakaʻaliʻali ʻa Tōmasi Maʻasi, ko e mētali koula ia maʻa Tonga ʻi he Special Olympics ʻi ʻAositelēlia pea mo ʻAmelika. Ko e ongo tama ena ʻoku nau ʻosi maau mai naua mei he sitātā. Maau mai mei he sitātā. Kātaki, fakatokangaʻi ange. Ko kimoutolu e kau finalist. Ka ko ia, taimi tatau pē ʻoku lolotonga fai ʻa hono ui. Ko e toe foki mai ki he starter, kamataʻanga ko eni ʻo e mita 100, ʻe toe leleʻi hoʻomou foʻi lele, ʻo teʻeki ke maʻu lelei ʻa e taimi. Ko e ʻosi ko ē lele ʻa e senior boys, kae toe rerun hoʻomou. ʻA ia ko e foʻi lele fē eni ʻoku ʻikai ke toe leleʻi ko eni, Lau? Junior tangata. Junior tangata ko ia ne toe lele ko eni. ʻOsi eni ia pea toe leleʻi leva e foʻi lele mita 100 ko ia. ʻUhinga naʻe teʻeki ke maʻu lelei e ngaahi taimi ia ko ē mo e ʻi ai. Ko ia ʻosi eni te nau toe lele. Okay, ko ena. Naʻa lele mai taimi ni. Thomas Maasi. Pea pehē kia Tonga Toutai Faupula. Thomas Maasi ena. Ko e koula ia ʻa Tonga ʻi he Special Olympic. Aʻu ki he tepi. Mālō, mālō Thomas. Pea mo Toutai Tonga Faupula. Lava atu e fakaʻaliʻali makehe ko ia. Pea tau hoko atu leva ki heʻetau National eni. Fānau tangata National. Ko ia naʻa tau ʻi ai he taimi ni, hoko mai he taimi ni ʻa e lele ko ia ʻa e National he taimi ni. ʻA ia ʻoku ʻi ai e kau tama, meimei ko e kau tama TTI pē naʻa nau lele kātoa mai pē ko ena. Ka ko e hoko atu ia ki ai National pea toki hoko atu leva ki he senior. Pea lava lelei leva ʻetau ngaahi lele mita ʻe 100. Ko e lēkooti ko ē ʻoku lolotonga tuʻu he National he taimi ni, ko e tama pē kuo ne ʻosi fakafofongaʻi ʻa Tonga he ʻOlimipiki, ʻAisea Tohi, Lavengamālie he 2006, ko e 10.34. 10.34. ʻA ia, kau ia he lele mai ko eni ʻa Siueni, ē? Ko e vakai atu ko ē. ʻIo, ko ena ʻoku teunga toloa mai ko ena. Ko e teunga toloa, ʻoku toe mai Tupoutoʻa ia, ʻoku kau mai he lele ko eni, ʻoku ʻasi mai ʻetau lisi. Ka ko ia ʻoku nau fakaʻaliʻali mai kātoa ʻi he lele ko eni, hangē ko e fakahoko mai mei he tēpile fakamaau ʻoku kau mai ʻa Siueni Filimone, ʻa e tangata ʻOlimipiki ko ia ʻa Tonga. Lele ʻOlimipiki. Mo Heamatangi Tuivai. Kau mai mo Heamatangi Tuivai ai. ʻA ia ko e nau ʻosi fakafofongaʻi ʻa Tonga ʻi he lēvolo māʻolunga taha. Ko eni ʻoku teuteu ke nau lele mai he taimi ni. Tui mai pē Siueni ʻa e teunga toloa. Pea mo e toenga leva ko e tama TTI pea mo e Tupoutoʻa ʻe taha ʻoku ʻasi mai ai. ʻA ia ko eni ʻoku teuteu mai ki ai. National eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni he mita 100. Mate meʻa fana, ē? Ē, selfie pē. Toe foki atu ke toe kamata foʻou mai, ʻikai ke pā e ʻone. Ko ena kuo pā. Ka kapau naʻa ko ha meʻa fana mahafu, fuoloa taʻeʻaonga e tuleki ia hono toutou fanaʻi. Ava e tuleki ia hono fana tesitesi. Ko ia ʻoku nau teuteu mai ki ai he taimi ni. Ko e kau tama tuʻukimuʻa. ʻA ia ko e talu pē eni e foʻi lavea ko ē ʻa Siueni Filimone ko ē mei he ʻOlimipiki. Ko ia. Ka naʻe teʻeki ai ke toe feʻauhi mai. Aʻu mai ki he taimi ni ko ʻene toe foki mai eni ʻo toe lele ʻi he lele ko eni. Ko eni nau ʻosi maau ē ko ʻenau ngaahi starter. Ulo pē meʻa fana ka ʻikai ke pā. Ko ia. Ko ia. ʻA ia ʻoku ou tui pē mahalo ko e ngaahi foʻi false starter ko ē naʻe masiʻi titi ai, ʻoku tonu pē ke hao pē ia. ʻIo, ʻoku ʻikai ke lau ia. Ko ia, tonu ke hao pē ia he ʻuhinga ʻoku fakaongoongo nei, ʻoku ongoʻi ia ki kiliki ko ē meʻa. Ko ia. Ka naʻe ʻikai foki ke pā ia. Ka ko ia ko ena ʻoku te fakafoki atu pē, ke nau toe kamata mai. Foki ai pea mo Toutou Savea, Kila Minameti, Eva Tangivai, ʻA ia ko e kau tama tuʻukimuʻa ena ʻi he lele. Lele mai ko ena, ʻoku ʻi ai ʻa Toutou ʻOfavea, Heamatangi Tuʻivai, ko Siueni Filimone, Foake Fehoko, pā e tānanau, tuku mai ko ena he taimi ni, vave ʻaupito ʻilonga mai ko ia, ʻe mavahe mai ko ia ʻa Siueni Filimone, Siueni Filimone ena kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai ki muʻa, ko Heamatangi Tuʻivai pē ena ʻoku fika ua atu ki ai. Hangē ʻoku toe meʻa vaʻe ʻo Siueni Maka. ʻI heʻene aʻu mai ko ē ki he tepi. Kiʻi taʻotaʻofi lelei pē. Kiʻi taʻotaʻofi lelei ʻene lele ʻana ia. ʻOsi mahino ʻaupito pē ʻa ʻene mavahe mo ʻene mamaʻo ʻaupito ʻana ia mei he ua mei Heamatangi Tuʻivai. ʻA ia ʻoku ʻilonga ʻaupito pē lēvolo ʻoku ʻi ai ʻa Siueni ia ʻi heʻenau lele ko ia mo e kau tama national ko eni. Ko ia, ko e ongo tama ʻOlimipiki pē ena ʻa Tonga. Siueni Filimone mo Heamatangi Tuʻivai. Ka ʻoku hangē ko ʻeku manatu Falemaka, ko e ongo tama naʻe kamata mai mei Haʻapai. ʻIo. Lōua ongo tama ko eni naʻe kamata mai mei Haʻapai. ʻO na toki haʻu ai ko ē ki heni ʻo hokohoko atu ai pē ko eni ki he tuʻunga ko eni ʻoku na ʻi ai he taimi ni. Ka ʻoku mahino ʻaupito pē foki lau, ʻoku ʻi ai e talēniti ia ʻi tokelau he ngaahi ʻotu motu. Ko ia. ʻOku mahuʻinga ʻaupito pē ke nau ō mo kau mai ko ia kae lava fakapapauʻi kinautolu. Mo teuteuʻi ai pē kinautolu ke nau fakafofongaʻi kitautolu he lele lōloa. Ke ʻalu atu ko eni ko ē ki he ngaahi taʻu ka hoko mai. Tau hoko atu leva taimi ni ki heʻetau lele mita 100 fakaʻosi eni. Ko ʻetau senior ia. Teuteu mai ai ʻa Sione ʻAnau mei Tupou High, Paula Fononga mei ʻAtele, Uatau Faʻulao mei Toloa, pea mo Steven Sulunga, Mōsese Sā mei Tonga High, ʻOsaiasi Kakau mei Lavengamālie mo Taniela Tupou mei Tupou High. Ko ʻetau lele fakaʻosi mai eni. Ko e lēkooti ko ʻetau talanoa ko eni, toki lele ko ena Siueni ko eni ʻanenai. Pea ko ia ʻoku ne lolotonga pukepuke pē ko e lēkooti he taimi ni he mita 100 ko e senior. Mei he 2011, ko e sekoni 10.79. 10.79. Mei he 2011. Ko Steven Sulunga heʻene taimi lelei taha ʻi he hiti ko e sekoni 10.82. ʻA ia ʻoku ʻikai ko ha mamaʻo. Ko ia. ʻIkai ko ha mamaʻo ia. ʻOku hangē pē ko ʻena aʻu fakataha pē ki he tepi. ʻA ia ʻoku tau sio tautolu ki he tuʻunga ko eni ko ia Steven Sulunga. Meimei tele hake pē ia he hala ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Siueni Filimone he taimi ni. Malava pē ke toe vave ange. Ko ia, malava pē ke toe vave ange ia. Ko ena ʻoku nau ʻosi tuʻu mai ko ʻenau ngaahi sitāta he taimi ni. Senior. Mo e kiʻi langa mai ʻa Fononga mei ʻAtele. Naʻe tau sat mei ni ʻosi tapa mai pē meia Fana ia, ko ia. ʻIkai ke ongo mai. ʻA ia ko e langa mai kau tama ko ē, ʻoku ʻikai ko ha false starter ia, ko ʻenau langa nautolu ki he meia Fana pē. ʻOku ʻi ai pē kiʻi click ki heʻene tapa ko ia, ka ʻoku leʻo siʻi ʻaupito pē. Sio ko heni ka fana ia ke tuleki ka lea. Ka ko ia ʻoku tau toe foki atu he taimi ni ke nau toe kamata foʻou mai ʻa e lele mita 100 fakaʻosi eni ʻa e fānau tangata. ʻA ia ko e senior ia. Tuʻu mai taimi ni ko ʻenau starter. Teuteu atu ki ai, pā e fānau nau tuku mai taimi ni, ka ʻoku toe fakafoki atu. Hangē ko Paula Fononga ʻe mei ʻAtele. Pea mo, ʻa ia ʻoku ʻosi ʻoku ʻi ai e fakatokanga, ʻoku ʻi ai e fakatokanga he taimi ni. ʻA ia ko e ʻosi ko eni he tolo, ko e tau foafoaki mētali ai pē ai ki he vaevae ua atu e mētali. Pea ʻosi pē foki ia pea toki 200 pea lele fuka. Kei taimi lelei pē ia. Taimi lelei ʻaupito e ʻaho ni ia. ʻA kapau naʻe kei toe tau toloi mai ko ia ko e starter pea mo e meʻa fana mo e meʻa kuo ʻosi, tau ʻosi fakaʻosiʻosi tautolu ia he tolo. Ko ia. Ka kei neongo ia, kei taimi lelei pē. ʻA ia, ko e kei tau aʻu mai eni, ko e teʻeki ke hoko e 12 ia. Ko eni nau tuku mai taimi ni ko eni ʻoku toe fakafoki atu. ʻA e ngalingali ʻe disqualify he tokotaha eni. Ko ia. ʻA ko e false starter hono tolu ʻaki. Ko eni te nau toe foki atu. ʻE, naʻe ʻikai ke lau ke toutou. Ko ia. Palopalema ko e meʻa fana. Ko ena ʻoku nau toe fokotuʻu ke nau toe lele foʻou mai pē. Ko e taimi ni ko ʻenau ngaahi tuʻuʻanga. Siueni Filimone, Steven Sulunga. Pea ke pā fānau nau tuku mai taimi ni. Nau matamata tatau mai pē vave ʻaupito ʻasi mai Steven Sulunga ia ki muʻa. Steven Sulunga, Tonga High pē hono tafaʻaki ko Mosese Sā. Mosese Sā. Steven Sulunga, Mosese Sā. Mei Tonga High pea toki Uta Huatau Faʻaulao mei Toloa pē taha. Fika tolu atu ki ai. Ko ia mahino ʻaupito pē tuʻunga ia ʻo e lele ko eni, Steven Sulunga mei Toloa. Ua Mosese Sā mei Tonga High. Pea tolu leva ʻa Huatau Faʻaulao mei Toloa ai pē. Ko e koula, siliva, polonise ai pē ia ʻi he lele mita ʻe 100 ia ʻa e fānau tangata ka ko e toe foʻi lele ko eni ia, ko e foʻi lele eni ia ʻa e fānau tangata junior. Naʻa nau lele ʻanenai. Ka ko eni ko hono toe leleʻi mai eni ʻa nautolu Naʻe ʻikai ke maʻu lelei ʻenau taimi ʻanenai. Ka ko eni te nau toe lele fakaʻosi mai ia nautolu. ʻA ia ʻoku ʻi ai ko ia Taniela Takai mei ʻApifoʻou, fakataha havili mei ʻAtele. Pehē foki kia ʻAhasi Laʻakulu mei ʻEua, Samuela Tonga mei ʻEua, Seluini Fakaʻosifolau mei Toloa, pea mo Christopher Tuʻimoala mei Takuilau. Ko eni te nau toe lele mai nautolu. Ko ia ʻoku nau toe leleʻi mai foʻi lele ko ē he taimi ni, hangē ko ʻeku kiʻi vakai atu kakato mai ʻa e leini, ka kehe ko e leini pē ko ē ʻi loto ko ē naʻe ʻi ai ko ē ʻa Lukesi Lātū kei ava mai pē. Ko ia. Pea fānau nau tuku mai taimi ni, nau kei matamata tatau mai pē. ʻOma ʻaupito e ʻasi mai loto ʻa ʻEua. ʻEua eni leini ko ia ʻi loto ʻaupito. ʻEua, Samuela Tonga, ʻEua. Pehē foki tuʻa ʻaupito, Christopher Tuʻimoala mei Takuilau. ʻEua, Takuilau ʻAtele. Ko ʻAhasi ena, ē? Ko ia. ʻE toki tolu mai ʻa Havili ia mei ʻAtele. ʻA ia ko ʻenau kiʻi lele ko eni kiʻi mafuli he taimi ni ʻo lā ia. Mei heʻenau lele ko ia ko ʻAhasi naʻe ʻuluaki mai, Falemaka, pe ko Laʻakulu, pe ko Samuela Tonga ia, ʻEua. Laʻakulu. Hai ko eni mei siʻi Takuilau. Christopher Tuʻimoala Takuilau. Ko ia. Kae kehe, ka ko ia ko e ikuna mai ʻe ʻEua ia foʻi lele ko ia. Hangē kiate au ko Samuela Tonga ia mei ʻEua naʻa ne maʻu e foʻi lele ko ia. ʻA ia ko ena ʻoku ʻi ai he taimi ni, pea ʻoku kiʻi kehe ia mei he foʻi ola ko ē ʻanenai ia. ʻI he anga ko ē ʻenau lele. Kae kehe, ko e lava ia mita 100 ia. Ka tau teuteu atu he taimi ni ke fokotuʻutuʻu ʻetau ngaahi hētolo, Falemaka, kiʻi vave pe ʻikai. ʻO ngalingali pē naʻa ku mei maau pē ʻetau tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻetau hētolo ʻatautolu, he ko e hētolo 300, pea mo e takaitaha, ʻa ia ko e fakamāʻopoʻopo lelei pē eni ia ʻo e angatuʻu ko ē ʻetau hētolo. ʻI he tuʻu ko ē taimi ni, ka ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi pē foki, ko ʻetau ngaahi kautaha ʻoku nau poupou mai ʻi he fakamafola hangatonu ko eni ʻetau sipoti mei he malaʻe Teufaiva, mei he ʻaho eni hono, ʻaho fakaʻosi eni, ʻaho eni hono fā ko ia ʻo e feʻauhi. Kei ʻalomālie pē, kei faingamālie lelei pē ʻa e tuʻu ko ia ʻa Teufaiva ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e hētolo mita 300, ʻoku ʻi ai e junior. Pea hētolo takaitaha leva ʻa e intermediate ʻo ʻalu ai pē ki he ngaahi kalasi lalahi ʻaupito. Fakafoki mai he taimi ni ʻa e starter, ʻa ia ʻe ʻuluaki fakafoki e starter ʻalu ki he tafaʻaki fakatonga hake. Ki he hētolo 300. Pea toki foki mai leva ki he hētolo mita 400. ʻI heni pē ia he starter mo e tepi ʻi muʻa pē ko eni he grandstand ni. Ko e anga ia ʻo e tuʻu he taimi ni. Pea mo e teuteu ke tuku mai ʻa e kau hētolo mita ʻe 300 ʻa e junior. Fakamālō lahi pē foki ʻetau ngaahi kautaha nau poupou mo e tokoni mai ʻi heʻetau fakamafola hangatonu ko ia ʻo e sipoti ko eni hono 93. Fakamālō ai pē foki eni ki he A. Cowley and Sons, mālō ʻaupito e tokoni pea mo e poupou. Lava ai ke tau kau fakataha ʻi hoʻo ngaahi fiemaʻu ko ia ʻi he mā, pani, pehē foki he keke, pea mo e ngaahi meʻatokoni ko ia. Mau ʻi he puleʻoto tufanga pē ke tokoni atu, tuku atu e ngaahi meʻatokoni ko ia maʻau, ʻa e fāmili. Pehē foki ngaahi koloa ko ia, ʻi he huʻakau, ko e pata, ko e ʻaisikilimi. Mai hangatonu pē mei Nuʻusila, pea ko e foki mo ʻemau category. Ngaahi anga keke, ke mautolu ko ia ʻoku ʻamanaki fakaʻilongaʻi ha ʻaho mahuʻinga. Pea fakamālō ki he Fakatō Mafi Finance. Fakamālō atu pē foki ki he Fakatō Mafi Finance, ʻi hoʻo fiemaʻu kava, hoʻo fiemaʻu nō, mau toe fuakava foki ʻi Mataika, ʻapi ʻo ʻIfa. Fakamālō atu heni ki he Lelei Finance, hoʻo fiemaʻu nō, pea mo e fea. ʻI ai mo e fakamālō heni ki he Luna Eva Enterprises, ʻi he ngaahi shopping, pea mo ʻemau ngaahi pausa. Malapo Quarry, ko e fiemaʻu maka. Siaku Moeanga Services, ki he ngaahi fiemaʻu paʻanga fakavavevave ko ia, kinautolu ngaahi fakafatungia funga vaka siasi. Fakamālō atu pē foki heni ki he Sikaiola, fakamaʻamaʻa meʻalele ʻe 90, mo e loli ʻe 12. Pea mo e Chan's Restaurant, Chan's Curry House ʻi he Laumaile, hanga atu ko ia ki Malaʻekula. Fakamālō ki he ngaahi kautaha ko eni, mālō muʻa e poupou. ʻAho fakaʻosi eni tau tūʻuta ai. Tau teuteu atu eni ki he hētolo, mita 300 mo 400 ʻi he hoʻatā ni. Steven Sulunga, Kolisi ko Tupou. Tevita Finau, Sili Fauhiva, Kolisi Tonga. Tevita Vakameilalo, Kolisi Tonga. Pipe Kauaka, Kuini Sālote. Lalana Hifo Takuilau, Hina Lātūvaki, Kuini Sālote. Talatala Poʻoi, ʻApifoʻou, Sunia Moala, Kolisi ko Tupou, Piliai Kolofisi, Tonga High. Hoko atu e kau maʻu mētali, Laminia Taumalaliku, Kuini Sālote, Sālote Fiefia Takuilau, Halamei ʻOsamu, Kuini Sālote. Kalolaine Loni, Haʻapai, ʻAtelaite Taufoʻou, ʻEua, Christina Takitaki, Kuini Sālote. ʻIlaisiā Saafi, Kolisi Tonga, ʻAmilame Finau, Nick Saka Kolo, Kolisi Tonga. Maʻu Tuʻiono Tailulu, Romei Burke, ʻApifoʻou, Malia ʻAnau, Kuini Sālote. Samuela Tonga, Haʻahatulātulu, ʻEua, Pita Vili, Kolisi ko Tupou. Moana Taumaka, Tonga High, Melenaite Toʻofume, Takuilau, Mele Lataimoa, ʻApifoʻou. Sione Oscar, Kolisi Tonga, Katoni ʻAmone, ʻApifoʻou, Keleki ʻOfanoa, Haʻapai. Ronald Kutofili, Tupou College, Mosese Vakalahi, Tupou High School, Mateni Tafolo, Tonga College. Taina Halasima, Takuilau, ʻOfa Lātulu, Kuini Sālote, Telesia Teisina, Tailulu. Sosaia Finetokai, Lavengamālie, Talatala Poʻoi, ʻApifoʻou, ʻEmilio Toʻa, Tupoutoʻa. Mele Lātū, Haʻapai, Malale Tuipulotu, Tonga High School, Trisha Fakavā, Kuini Sālote. Mosese Foliaki, Tupou High School, Tevita Finau, Tevita Vakameilalo, Kolisi Tonga, Anthony Likiliki, Tonga High School. Stanley Lee, Tupou College, Mosese Foliaki, Tupou High School, Tevita Finau, Tonga College, Sione Tonga Levai, Haʻapai, Sione Tuifangaloka, Tonga High School. Maʻasi Sehoko, Tonga High School, Hemoni Taufa, Tupou College, Sione Tukala, Takuilau. Kaisa Pakileata, Kolisi ko Tupou, Talikavili Pita, Tonga College, Tevita Vanuatu, Tupou College. Mafi Fakatene, Tonga College, Suliasi Tuivailala, Taufa Halaufia, Kolisi ko Tupou. Lavinia Mikilani, Tonga State School, Mika Fifita, Tonga Middle School, Hihifo, Letishna Aomana, Mamaloa State School. Ronald Fotofili, Tupou College, Mosese Vakalahi, Tupou High School, Hateni Tafolo, Tonga College. Taina Halasima, Takuilau, ʻOfa Lātulu, Kuini Sālote, Telesia Teisina, Tailulu. ʻIsaia Finekokai, Lavengamālie, Talatala Foʻoli, ʻApifoʻou, ʻEmilio Toʻa, Kolisi Tupoutoʻa. Fusi Manuʻapai, Takuilau. Troy Filimoehala, Kolisi ko Tupou, Taiamoni Televave, Haʻapai. Manusiu Kei, Tupou High School, Megan Tongamoa, Tonga High School, Meliame Fusi, Tuisaote. Leanaiatasi Tuitavake, Tonga High School. Siosiua Tuipulotu, Tonga College. Seluini Fakaʻosifolau, Tupou College. Stanley Lee, Tupou College. Sione Tuifakalonga, Tonga High School. Tevita Finau, Tonga College. Mosese Foliaki, Tupou High School. Sione Tongaonevai, Haʻapai. Toakase Finau, Tuisalote. Pealehai Veniʻulu, Lavengamālie, Manusiu Latavao, ʻApifoʻou. Leva Suli, Tupoutoʻa College. Hena Fonohema, Takuilau. Veronica Tupou, Tuisalote. Tiulipe Feʻao, Haʻapai. Fine Tokai, Lavengamālie. Sosefo Takau, Kolisi ko Tupou. Manu ʻAhopongi, Lavengamālie. ʻAlifeleti Takataka, Haʻapai. Finau Kaufusi, Lavengamālie. ʻAtamava Tuʻutafaiva, Taiulu. Rosalina Feʻao, ʻEua. Tuikalima Laumanu, Tuisalote. Sonatane Kaufusi, Kolisi ko Tupou. Brandon Televave, Haʻapai. Helele ʻElone, Saint Andrews High School. Uike Lotu Afeaki, Timote Polo, Kolisi ko Tupou. Uili Taukafa, Tonga Side School. Siutiti Maake, Tonga High School. Langilangi Taukeiʻaho, Tailulu. Hena Fonohema, Takuilau. Viliami Tulanga, Kolisi ko Tupou. Temasio Tufunga, Kolisi Tonga. Lenisiloti Makoni, Tupou High School. Talatala Poʻoi, ʻApifoʻou. Taniela Loti, ʻElaiakimi Afu, Lavengamālie. Fipe Kauvaka, Hina Lātūvaki, Kuini Sālote. Kilistina Sāmita, Takuilau. Timi Lele Fuka ʻa e Tonga High School, Intermediate Girls. Timi Lele Fuka ʻApifoʻou, mo e Timi Lele Fuka ʻa Tailulu, Intermediate Girls. Open Girls, ko e Timi Lele Fuka ʻa Takuilau, pea mo Kuini Sālote. Senior Girls. ʻIo, ko e teuteu atu ai pē foki eni ki he fainolo ko ia ʻo e ngaahi hētolo ʻi he mita ʻe 300, pea pehē foki ki he hētolo ʻo e mita ʻe 400 ʻi he tuʻu ko ia ʻi he taimi ni. Ka ʻosi eni te tau hoko atu ki he foaki mētali. ʻO hangē ko ia ko e anga e fokotuʻutuʻu e polokalama he taimi ni, pea foki mai ai ʻo mita ʻe 200, pea tātuku ʻaki leva e lele fuka motumotu. Pea toki fakaʻosiʻosi leva e ngaahi foaki ʻa e kātoanga tuku ko ia ʻo e sipoti hono 93 eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he taimi ni. Ko e hētolo mita 300 ko e fānau fefine junior. Fainolo, ko eni ʻoku nau ʻosi maau ki honau tuʻuʻanga he taimi ni. Lele ai ʻa Kalesita ʻOfa mei Haʻapai, Lositika Feke Tonga High, ʻAna Lauteau ʻApifoʻou, Malia ʻAnau Kuini Sālote mo Mele Kafa, pea mo Sela Pasikala mei Hahake. Ko e taimi lelei taha ko ia ʻi heʻenau hētolo. Ko e taimi ko ia ʻa Malia ʻAnau. Taimi ko ia ʻa Malia ʻAnau mei Kuini Sālote. Pea hoko atu ai ʻa Lositika Feke mei Tonga High. Ka ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia. Teuteu, ʻosi maau, teuteu. Teuteu ke nau kamata mai ʻi he taimi ni ʻa e hētolo mita 300. Mana ʻoku mahino pē ngaahi taimi ko ē ʻoku toe kiʻi sitāta tuʻo ua ai. Taimi ko ē ʻoku kiʻi sitāta tuʻo ua ai, mahino pē ia ko e sitāta ia ko ē ʻa e meʻafana ia, ʻoku ʻikai ke fana e meʻafana. ʻIkai ke fana e meʻafana ka ʻoku ulo pē, tapa pē. ʻOku ʻikai ke fuʻu loko ongoʻi lelei ʻe he kau lele ʻa e tuʻunga ko ia. Ko eni pā fana ʻoku nau tuku mai he taimi ni, junior, he 3 mita 300. Vave ʻaupito pē ʻasi e leini ko ia ʻi loto, Malia ʻAnau mei Kuini Sālote. Malia ʻAnau ena mei Kuini Sālote, kuo ʻosi fakalaka hake ia, ʻoku kei taki pē ʻi tuʻa ʻa Pasikala mei Hahake. ʻO aʻu mai ko ē ki he 200 he taimi ni, ʻosi mavahe mai ʻa Malia ʻAnau ia mei Kuini Sālote, ʻene afe mai ko ē he 200, ʻi hono tuʻa pē ko Mele Kafa ai pē mei Kuini Sālote. Afe mai ko ē ke haʻu ko ē hangatonu, vave ʻaupito e tulituli mai ʻa Lositika Feke mei Tonga Hai. Lositika Feke mei Tonga Hai. ʻI he tafaʻaki ko eni, afe mai ko ē ke haʻu ko ē ki hangatonu he taimi ni, taki mai pē ʻa Kuini Sālote. Afe mai ko eni, hangatonu mai ko eni, Kuini Sālote, Mele Kafa. Pea kātaki ko Malia ʻAnau, pea foki kia Lositika Feke. Mele Kafa mei Kuini Sālote, Lositika Feke eni vave e pene tuli mai. Aʻu mai ki he tepi kei maʻu pē, ikuna pē ʻa Mele ʻAnau, Malia ʻAnau mei Kuini Sālote, Lositika Feke mei Tonga Hai. Junior girls, he 3 mita 300 ʻi he final. Tuʻu ia ko ē he taimi ni ʻi he mita ʻe 300, he tolo ia e fānau fefine iiki ia ʻa e junior. Malia ʻAnau mei Kolisi Kuini Sālote mei Talikōula pea Lositika Feke mei Tonga Hai. Tuʻu ia ko ē ʻi he hoko atu e taimi ni ki he fānau tangata. He 3 mita 300 junior. Ko Nehumi Tuihalamaka mei Toloa, Anthony Siale mei ʻApifoʻou, Brentoni Kamanu mei ʻAtele, Lukesi Lātū mei Tupou High, ʻa ʻAhasi Lākulu mei ʻEua, Taimani Lauti mei Haʻapai. Ko ia ʻoku tau aʻu mai ki ai he taimi ni ʻo nau ʻosi maau mai ki honau ngaahi tuʻunga he taimi ni. Teuteu pē ke nau kamata mai. Teuteu, ʻosi maau atu e taimi mo e tepi mei heni. Teuteu mai ki he starter eni ʻoku talitali atu ki ai he taimi ni. ʻOsi pē ʻetau hētolo ko eni, tau hoko atu leva ki he foaki mētali. ʻA ia ko e junior, pea hoko atu leva ki he hētolo mita 400, kamata ai he intermediate. ʻO ʻalu ai pē ai, ke aʻu ko ia ki he national. Ko e lēkooti ʻoku lolotonga tuʻu he taimi ni he hētolo 300 ko eni. Ko Niveni Longopoa mei ʻAtele. ʻI he 2013. ʻIkai ke he ko e tuʻu ia he taimi ni, ʻoku ou mahalo pē te u kiʻi fakatonutonu atu pē anga e tuʻu ko ia e lēkooti ko eni. ʻA ia ʻoku ou anga ko ē vakai ko ē ki ai Falemaka he tuʻu ko ē e lēkooti ko eni, mahalo ko e hētolo 200. Ko ia. ʻA ia ko e tuʻu foki ko eni Lau ko e toki hētolo 300 eni ia ʻa e junior. Pea ko e lekooti ko ē ʻa Longopoa ia, he hētolo 200. Hētolo 200 ia. ʻA ia ko ia pē te ne maʻu eni, ko e ʻuluaki lekooti ia. Lekooti ia. ʻI he 300, hētolo. Maau mai ʻenau tuʻu mei he sitata, teuteu, pā e fana taimi ni nau manga hake ki he ʻuluaki hētolo, puna hake ʻilonga ʻa Anthony Siale mei ʻApifoʻou, vave ʻaupito ʻa Anthony Siale, leini ko ē tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa ʻAhasi Laʻakulu mei ʻEua, nau afe mai he taimi ni ki he haʻu ko ē ki he mita ʻe 200, Taimani Lauti mei Haʻapai pea mo ʻEua, ko ʻAhasi Laʻakulu, vave ʻaupito pē ʻa Anthony Siale mei ʻApifoʻou, leini ko ē loto, pehē foki ki Toloa, kia Nehumi Tuihalamaka. Ka ko eni ko Anthony Siale eni ia mei ʻApifoʻou. Tō ʻa Haʻapai ia, ʻe afe mai ko ē ki he hangatonu. ʻOsi falaka mai he taimi ni ʻa ʻApifoʻou, Anthony Siale mei ʻApifoʻou. Ua mai pē hono tuʻa ko ʻAhasi Laʻakulu. Ka kuo vave ʻaupito e tuli mai ko ē ʻa Tuihalamaka. Nau aʻu mai ki he hētolo fakaʻosi. Nau aʻu mai ki he tepi, Anthony Siale ʻApifoʻou. Laʻakulu mei ʻEua. Pea mo Tuihalamaka mei Toloa. ʻUluaki, ua, tolu ia. Pea ko e toʻa Haʻapai eni ko Taimani Lauti. Tō pē kae ke aʻu pē ki he tepi. Ko ia. ʻA ia ko e koula, siliva, polonise ia ʻo e hētolo mita 300 ʻa e fānau tangata iiki junior. Kuo ikuna e mētali koula ʻe Anthony Siale ʻo ʻApifoʻou. Ua ki ai mo e siliva ko ʻAhasi Laʻakulu, ʻEua. Pea ko e tolu leva mo e polonise ko Nehumi Tuihalamaka mei Toloa. Tau ʻuna atu leva tautolu he taimi ni ki he hētolo takai taha. Hētolo mita ʻe 400 takai taha ia. ʻA ia ʻe ʻunuʻunu mai leva ʻa e sitata ki heni, ki he 400. ʻUnuʻunu mai e sitata ki he tepi ki heni, ke kamata atu mei ai ʻa e hētolo mita ʻe 400. ʻA ia ʻoku kei taliui mai mo e kau hētolo mita 400 ia. ʻI he taimi ni, kei taliui mai mo ʻetau kau hētolo mita 400. Ka ko e anga ia ʻo ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, pea mo ʻetau teuteu atu ko ē ke fakalavalava atu e hētolo ʻi he mita ko ia ʻe 400, hētolo takai taha eni. Tau ʻi ai ʻi he taimi ni. Pau pē foki ke toe ʻi ai e toe kiʻi hiki ki he hētolo. Ka ʻoku tonu ke fai mo nimasi e meʻa ko ē he taimi ni ke vavevave. Ko ia. Pea ko ʻetau taimi ki he ʻaho ni ko e ua. Ko e ua ʻetau taimi ki he ʻaho ni. Ko ia. Naʻe ko e toki ʻosi pē eni e 12. Fakamālō lahi pē ki heʻetau ngaahi kautaha ʻoku nau poupou mai mo tokoni mai. ʻA ia ko e taimi eni ʻoku ou kiʻi vakai atu ki he ngaahi fakaʻekeʻeke, taimi ni kuo kamata e lele ko ē e feʻauhi fakaʻekeʻeke ko ia ʻa e Women and Children Crisis Centre. WCCC. ʻA ko ʻetau ngaahi kautaha, ʻe A. Cowley and Son, Fakatoumafi Finance, ko e Framer Oceanco mo e Billa Farming, ʻe kau atu pē foki ai pea mo e Lelei Finance, Luna Eva Enterprises, mo e Malapo Quarry, pea foki ʻa e fakamālō heni ki Siʻikaiola, ko e Chan's Curry House, ʻa e falekale foʻou eni, ʻa ia ʻoku tuʻu heni he loki ko ia ʻoku hanga atu, loki ko ia ʻi Loumaile ʻoku hanga atu ko ia ki Malaekula. ʻA e kautaha ko eni, ko e talu ʻetau fononga mai he ʻaho ʻuluaki ʻo tau aʻu mai ki he ʻaho fakaʻosi ko ē e sipoti. Kei taʻefeituku ʻaki foki hono fakamālō kiate kimoutolu, ngaahi poupou ko ia. he tolo 400. Tau teuteu atu ki ai, ʻa e kamata pē he senior fai ki ʻolunga. He intermediate kātaki. ʻAlu mālie ʻaupito pē ʻa Teufaiva. Taimi tatau pē ko e puna māʻolunga eni ʻa e fānau tangataʻeiki ʻaupito, ko Tonga lele ia, ʻi he tafaʻaki fakatonga ko ia malaʻe. Ui pē pea mo e foaki mētali. ʻA ia ko e meimei ko e ngaahi foaki mētali ko ia naʻe toetoenga mai he ʻaho hono ua, ʻaho hono tolu. Ko ia te tau hoko atu ki ai he taimi ni. ʻA ko ena ko e kau popi ena ʻa e Kolisi Tonga ena ʻoku nau. Kau popi mo e kau pāpela. ʻOua. Toe kiʻi makehe pē kau tauʻolunga ia ʻa Tailulu mei he tuliki ko eni. ʻOku toe hopo mai pea mo e ako lotoloto ia. ʻOua. Toho disco ai pē. ʻOia, ʻa tuʻunga ia ʻe tuai e fokotuʻutuʻu e tolo mo e meʻa kuo hopo mai kau popi ia ki loto malaʻe. Ko ia, ka ko e ʻA ia ʻoku ʻuhinga eni ʻoku kiʻi ngalingali ʻe toki, ʻe kiʻi feinga ʻa e kau fakaʻae, feʻauhi fakaʻae ko eni ʻa e WCCC ke toki fai he ʻosi ʻa e hētolo. ʻE koeʻuhi foki ʻoku lolotonga fakaʻaongaʻi e loto malaʻe ʻi he taimi ni ki he lele, hētolo. Ka naʻa nau ʻosi kamata foki nautolu ia mei heni Tailulu ʻo vilo atu ai ki ʻAtele. Ko ia. Naʻe mahino kiʻi taʻofi ai ʻi Tonga Hai. Ka leva kuo ʻosi e Ka ʻoku ʻikai ke u kei ʻiloʻi pe ko e hā e meʻa ʻoku kei tuʻu ai e sitātā he 300 kuo fuoloa e ʻosi ʻa e hētolo 300. ʻOku tonu ke nau tuʻu nautolu heni ʻi he hētolo 400. Kae fai mo tau fakaofiofi atu ke tau kamata e hētolo mita 400. Ko ena ko ʻenau fetukutuku mai eni sitātā. Mahalo fanongo mai pē ki ho lea ko ena ʻenau toki fetukutuku mai. Ko ena fanongo mai ʻenau toka vīlai. Ko e hētolo mita 400 eni ʻoku tau hoko atu ki ai. Intermediate, fānau fefine. Ko e hiti, ko e fainolo ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Seini Kula mei Tupou High, ko Mele Lataimoa mei ʻApifoʻou, Hehea Taufa mei Haʻapai, ko Moana Tauvaka mei Tonga High, Kato Kakala Taloa mei Kuini Sālote, mo Sela Kauvaka mei Tonga High. ʻA ia ko ʻenau ʻunu mai ko ē mei ʻaneafi, ko ʻenau taimi lelei taha ko ē mei ʻaneafi, ko Moana Tauvaka mei Tonga High. Ko ia ʻoku ofi ko ē ki he lēkooti, ko e sekone 72.5. Ko e lēkooti ko Taina Halasima mei ʻApifoʻou ʻi he 2011. Ko e 68.63. 68.63, ka ko Moana Tauvaka ʻoku ofi taha ki ai ko e 72.5. ʻA ia ko e 72.50. ʻUnu mai he taimi ni ʻa e kau sitātā ki heni, ki he grandstand. Teuteu ai ke kamata. Ka ko ia ʻoku tonu ke kiʻi vakaiʻi ai ʻa e tafaʻaki ko ia, he ʻoku kiʻi tuai ʻalu atu ʻa Hetolo ia. ʻOku lele foki e fakakaekae, te ne maʻu ia loto malaʻe. Ko ia. ʻOku ou tui ʻe fakapotopoto pē ke kiʻi taimi ai e fakakaekae, he ko ʻene taimi ko ē kakato ai ko ē ngaahi feʻauhi, fuʻu taimi lahi ia ʻe lele ai ko ē fakakaekae. He mātuʻaki foki ʻe toe foaki pē mo e toenga ko ē ngaahi mētali ko ē ʻo e ʻaho ni. Ko ia. Ko eni kuo ʻosi fokotuʻutuʻu atu he taimi ni ʻa e kau fainolo ia Hetolo mita ʻe 400, ʻa e fānau fefine lotoloto ʻa e intermediate ʻi he taimi ni. ʻA ia toe kiʻi tali ia ki he fakakaekae. Māfana e lele e fakakaekae. Taimi ni tuku ia pē ke kiʻi ʻosi leva e fakakaekae ʻa Tonga Hai. Kae toki taimi ia ke toki hoko atu. Fakamālō lahi pē ki heʻetau ngaahi kautaha ʻoku nau poupou, fakamafola hangatonu ʻa ʻetau sipoti ko eni hono 93. Mei heni mei Teufaiva. ʻEi Kauli and Sons, mei he puleʻoto ʻo Fanga, mei Fasi-moe-Afe. ʻI ai e fale mā Kauli, ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi fale koloa ʻe fakaneifua. Te ke lava maʻu ai. Pehē foki he Fakatoumafi Finance ʻi Veitongo, kautaha nō, nau toe fua kava mōmoa, pea mo fakatau atu e kava efuefu. Luna Eva Enterprises, ʻo nau supamaketi eni, ʻe afe mai ki Teufaiva. Pehē foki Malapo Quarry, ʻo fiemaʻu maka mo e kelekele, mo e ngaahi kalāmeʻa pehē mei Malapo. ʻE fakamālō pē ki he Bila Farming and Fishing Limited. Ngaahi nāunau e kau toutai mo e kau ngoue, lava pē maʻu ai. Ko e Kramer Osenko Tonga, kautaha ngāue fakaʻenisinia sivile ia. Nau fai fatongia atu honau ʻōfisi he Sikaiola Building ʻi Kolofoʻou. ʻE fakamālō ki he Lelei Finance ʻi he Hala ʻUnga, kautaha nō. ʻE foki ki he Siako Moʻuiʻanga Finance, ʻe Fanga ʻo Pilolevu, nau tokanga foki e fiemaʻu nō ko ē ʻa e kau ngāue ʻa e Siasi Uēsiliana. Sikaiola Motor Parts, fakatauanga meʻalele, ʻoku ʻi ai e sipesolo ʻo e ngaahi meʻalele he taimi ni. ʻE foki ki he Chance Curry House, mei he Loumaile Lodge, ko e kale kehekehe. Faʻahinga kiki pē ʻoku ke fakakaukau ki ai, lava ʻe he falekai ako ni ʻo kale. Kau ke ʻosi aʻu ki he falemaka. Nau mei aʻu nani tō. ʻAi ke, ko e anga ia ʻene tuʻu he taimi ni. Fainolo, Hetolo mita 400. Nau tuku atu he taimi ni, ʻuluaki Hetolo eni te nau aʻu atu ki ai. Nau puna hake, puna atu ʻi loto, Moana Tauvaka ʻi pē mei Tonga Hai. Afe hake 300, ʻilonga pē ʻuluaki puna hake ʻa Moana Tauvaka mei Tonga Hai. Afe hake ki he 300 he taimi ni. Puna hake ai, Moana Tauvaka, pehē foki kia Kato Kakala Taloa, Kuini Sālote, Seinikula, Mele Lataimoa mei ʻApifoʻou. Pea ko Kuini Sālote ena he tafaʻaki pē ko ia ʻo Moana, ko Kato Kakala Taloa mei Kuini Sālote. Na afe mai he taimi ni haʻu he mita 100, 200, kei taki mai pē ʻa Tauvaka Tonga Hai, Taloa Kuini Sālote. Afe mai, haʻu ko ē ki he 150. Vave ʻaupito e ʻasi mai ko ia Mele Lataimoa mei ʻApifoʻou ʻi he leini ko ia ʻi loto. Haʻu ko ē ki he hangatonu he taimi ni, kei taki mai pē ʻa Tauvaka mei Tonga Hai. Tauvaka mei Tonga Hai, Mele Lataimoa mei ʻApifoʻou. Fika ua mai he taimi ni ʻa Mele Latai mei ʻApifoʻou he taimi ni. ʻI tuʻa pē ko Kato Kakala Taloa mei Kuini Sālote. Kei taki mai pē he taimi ni ʻa Moana Tauvaka mei Tonga Hai, puna mai he tolo fakaʻosi. Moana Tauvaka mei Tonga Hai, mavahe mai ʻaki ʻa e mita 10 he taimi ni. Aʻu mai ki he tepi, Moana Tauvaka mei Tonga Hai, ua mai taimi ni ko Mele Lataimoa mei ʻApifoʻou, tolu atu ai pē ai ʻa Kato Kakala Taloa mei Kuini Sālote. Ko e ʻuluaki, ua, tolu ia. Moana Tauvaka mei Tonga Hai, koula ia ʻi he tolo mita 400 ko eni. ʻA e fānau fefine lotoloto. Tau hoko atu tautolu he taimi ni ki he lele fakataha pē National ia pea mo e ʻOpeni. Mo e ʻOpeni, ē? Lele fakataha pē National mo e ʻOpeni. Nau toko fā pē. ʻE taha pē National, mo e tolu ʻOpeni, ē? Ko ia. Taha pē National. ʻA ia ko Selai Latu mei he TTI. Pea tolu leva ʻa e ʻOpeni ko Taina Halasima mei Takuilau, Telesia Teisina Tailulu, pea mo Hina Latuvaki Kuini Sālote. ʻA ia ko nautolu eni he taimi ni. Leini ko eni ʻi loto, ko Selai Latu ia, ko National ia. Lolotonga ʻetau talitali ko ia ki he start ko ia ʻa e, he tolo 400 ko ia ʻa e ʻOpeni pea mo e National. Mātuʻa e fanongonongo ko eni ki he mātuʻa tauhi fānau, fānau ako Sāpate Luke, mou fakatokangaʻi ange fakamolemole, ʻe fakaʻosi ʻa e uike English ʻetau fānau he efiafi ni, Falaite 28 he taimi 6 efiafi, hangē ko ia naʻe hā atu he newsletter ʻa e akoʻanga. ʻOku fakaafeʻi ai kimoutolu hono kotoa ke mou meʻa mai mo e fāmili ke tau kau fakataha mo e fānau ako, mo ʻetau kau folau mei muli, ʻi hono fakaʻosi ʻa e uike English ʻetau fānau. Fakamālō lahi atu ʻi he poupou mo e ngaahi tokoni kotoa pē kuo mou fakahoko mai mei ʻapi na. Mālō mei he puleako ʻo e ʻApiako Māʻolunga Sāpate Luke. Teuteu atu he taimi ni e fainolo ko ia ʻo e hētolo mita 400. ʻA e ʻOpeni. ʻOpeni. Pea mo e National. Ko e National ko e toko taha pē ia. ʻOpeni ena ko e toko tolu nau ʻi ai. ʻE pē ke pā e ʻoni. ʻA ia ʻoku meimei ʻosi e ʻoni he fana fakaangaanga. Pea ʻoku ʻikai ke fana lele, ʻoku ʻikai ke pā ia. Kae kehe ko ia ko e tuʻunga ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Faingamālie pē ka tau hoko atu. Mao mai. Pā e fana tuku atu he taimi ni. ʻOpeni ena ko e toko tolu pē ʻoku ʻi ai he taimi ni ko Taina Halasima Takuilau, Telesia Teisina Tailulu, pea pehē foki kia Hina Latuvaki Kuini Sālote. Pea mo Selai Latu mei he TTI ko e National ia ʻe taha pē. Nau afe mai taimi ni ʻe 300. ʻO Taina Halasima ʻoku kei taki mai he taimi ni ʻi he ʻOpeni. ʻI hono tafaʻaki pē ko e National ko Selai Latu. Ua atu pē ki tuʻa ko ia Taina ko Tailulu ia ko Telesia Teisina. Ka kiʻi tō mai ki mui ʻa Hina Latuvaki ia mei Kuini Sālote ʻi he ʻOpeni ia. Afe hake taimi ni ʻe 200. Taki mai he taimi ni ko e National ia, Selai Latu. Taki mai ko ia he ʻOpeni, ko eni ʻoku tulituli mai ʻa Taina Halasima ia mei he ʻOpeni, ke haʻu ke falaka mai, afe mai ko ia ki hangatonu, toe hiki mai ʻa Taina Halasima ia, Mei Takuilau, open ia, afe mai ko ē ki he hangatonu he taimi ni, falaka mai he taimi ni ʻa Halasima. Mavahe ʻaupito mai ki muʻa, puna mai he tolo ua fakaʻosi he hangatonu. Ua mai pē hono tuʻa ʻo Telesia Teisina eni, falaka mai mo ia ʻi he ua he taimi ni, ka ko e national ia, fika ua mai ia. Aʻu mai he taimi ni ki he tolo fakaʻosi. ʻE aʻu mai ki he tepi he taimi ni, Taina Halasima Takuilau, ko e ʻuluaki ia mo e koula. Telesia Teisina ena mei Tailulu, ko e ua ia mo e siliva. Ka ko Selaila Atu ena ia mei he TTI, ko e national ia, tokotaha pē ia. Ko e koula pē ʻaʻana. Ka ko eni ʻoku toki aʻu mai pea mo Hina Lātūvaki. Kuini Sālote, ko e tolu ia. Tau hoko atu ai pē tautolu heni ki he fānau tangata. ʻA e fānau tangata lalahi eni. Ko e open. Lotoloto eni. Lotoloto eni tau ʻi ai taimi ni, ē. Kole pē ke ʻoatu pē foki e kiʻi fanongo ko eni ki he mātuʻa tauhi fānau mo e fānau ako Sānite Lū, ke mou fakatokangaʻi ange fakamolemole. Fakaʻosi ʻa e uike English ʻetau fānau he efiafi ni, Falaite 28. Taimi 6 efiafi, hangē ko ia naʻe hā atu ʻi he newsletter ʻa e fānau. Fakaafeʻi atu ai kimoutolu hono kotoa ke mou meʻa mai mo e fāmili ke tau kau fakataha mo e fānau ako, mo ʻetau kau folau mei muli ʻi hono fakaʻosi e uike English ʻetau fānau. Fakamālō atu ʻi he poupou mo e ngaahi tokoni kotoa pē kuo mou fakahoko mai mei ʻapi na. Mālō mei he puleako ʻa e ʻApiako Māʻolunga Sānite Lū. Tuku e taimi ni e kiʻi hiki hake he tolo ia. E kiʻi hiki hake he tolo, fiemaʻu pē ke fai mo ngāue leva e kau faiako ki ai, fai mo hiki e ngaahi he tolo. Ko ia ka hoko atu ʻa e fānau tangata lotoloto. Ko e fainolo ko eni e fānau tangata lotoloto, ʻoku ʻi ai ʻa Netaleni Taufateau mei ʻAtele, Sione ʻOsamu pea mo ʻOfa Tuʻiono mei Toloa, ko Kātoni ʻAmone mei ʻApifoʻou, Melekiseteki Faʻapoi mei Lavengamālie, mo Falakiko Fisifau mei ʻEua. ʻA ia ko e kau fainolo, kiʻi holomui mai kau fainolo he taimi ni ʻo kiʻi fakamalumalu, koeʻuhi ka ʻoku lolotonga hiki he tolo he taimi ni. ʻA ia ko ʻene ʻosi pē ko eni intermediate, ʻe hoko mai leva e fānau fefine lalahi. ʻA e senior. Pea toki mei ai leva, ke hokohoko atu mei ai e open mo e national pea mo e senior tangata, fakaʻosiʻosi ʻaki ia he tolo takai taha. Pea teuteu leva ai ki heʻetau foaki mētali. Ka lava ia. ʻI talavou Kolisi Tonga, Mitseti eni ʻoku lava mai heʻene puna. ʻA ia ko ʻene, ko ia ʻoku kiti taha. Ka ko e tuʻu ko ē pā he taimi ni ʻoku loloa tatau pē nau, ʻoku ʻalu atu ia hono ʻulu. ʻA ia ʻoku kiʻi kehe ʻene puna mei he puna e kau tama ko ē. He ko e masiʻi Kolisi Tonga ko eni ʻoku puna ko eni, mahino ko ʻene tuʻu ʻana ia. Ko e pā ia ʻoku ʻi hono fatafata, he ʻoku kiʻi paloloa foki ia. Ka ko e fuʻu tama ko ē taha. He ko e kiʻi leka ko ē taha ko ē naʻe ʻuluaki puna, ʻoku haʻu ʻana tama ko ē taha, ko e pā eni ʻoku falaka hono ʻulu. Kae kehe, ka ko e ngaahi ʻiveni ia ʻoku kei lele ʻi loto malaʻe, tolo sika e fānau fefine lotoloto eni, ʻoku ʻi loto he taimi ni. Mei he tafaʻaki fakatonga hake. Tolo soti puti e fānau fefine mei he tafaʻaki fakatokelau. Teuteu he taimi ni ke nau hoko atu nautolu ki he fainolo ko eni. Ngali kuo hoko atu nautolu ki he fānau fefine. Kae toki hoko atu ʻa e intermediate tangata. ʻA ia ko e fānau fefine senior eni te tau hoko atu tautolu ki ai. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa ʻAna Kofe mei Tupou High, ko Sālote Fiefia Tailulu, Takuilau kātaki. Uinise Mokofisi Tonga High, Lose Puafisi ʻApifoʻou, Halamehi ʻOsamu mei Kuini Sālote mo Vika Ngahe mei Kuini Sālote. Naʻe tuʻu ʻanenai e intermediate tangata ke nau lele, ko eni ʻoku nau toe holomui kae hū atu e tamaiki fefine. Pea ko eni ʻoku nau holomui lōua mai nau ki tuʻa. Nau holomui mai pē ke laʻā ʻo ki taitaimi ē. Hoko atu e taimi ni. ʻA ia ʻoku hiki e. Hiki ʻa e hētolo. Ka ʻoku fiemaʻu pē ke fai hano tokangaʻi lelei he ʻoku ʻikai ke, ʻi he taimi ni ʻoku ʻikai ke faʻa tuʻu maʻu e ngaahi faʻa tō e ngaahi hētolo. Fakamālō atu pē ki heʻetau ngaahi kautaha poupou mai ki he fakamafola hangatonu ko ia ʻo ʻetau sipoti ko eni hono 93. Ngaahi kautaha tau fengāueʻaki ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni tau kei kau fakataha atu ai pē ai ʻi he hono fakamafola hangatonu atu ʻetau sipoti. Naʻe tonu foki ia lau ke ʻuluaki lele e tamaiki fefine ke ʻosi ka toki hiki. Kau? Naʻe tonu foki ke ʻuluaki lele e tamaiki fefine ke ʻosi. Ko ia. Ka toki hiki leva. Ka toki hiki. Ko ia. Ko eni e toe tuku hifo. ʻE toe tuku hifo pē hētolo kae lele atu e tamaiki fefine ka toki tuku hake ki he tamaiki tangata. ʻEi, kiʻi toloa ko ena toki puna hake ko e masi. ʻA ia ko e toki kamata eni ia e puna māʻolunga ko eni e fānau tangata iiki ʻaupito eni. ʻA ia ko e tuʻu he taimi ni ko e kau tama, ongo tama ʻAtele mo e ongo tama Toloa ʻoku nau kei puna. ʻE fakalekooti foʻou naʻe fokotuʻu he taʻu ni ʻe Mōsese Foliaki. ʻI he puna māʻolunga ko ia ʻa e fānau tangata lalahi, ko e senior boys. ʻA ia ko e lekooti ko eni naʻe fokotuʻu ia he ʻaho hono ua ko e sipoti. Mōsese Foliaki ia mei Tupou High. ʻEi Kauli and Sons mei he Puleʻoto ʻo ʻOtufanga. Ko e Fakatoumafi Finance mei Tongo. Luna Eva Enterprises, pea mo e Malapo Quarry. Ko e Vila Farming and Fishing. Pea foki ki he Kramer Osenko Tonga. Ko e Lelei Finance. Pea foki ki he Siako Moʻuiʻanga Finance. Sikaola Motor Parts. Pea mo e Chance Curry House. Ngaahi kautaha ia ʻoku nau poupou mai ki heʻetau fakamafola hangatonu ʻo ʻetau sipoti. ʻOsi e foaki meʻa ia, ʻe tau hokohoko atu ki he fainolo ʻo e lele mitalia 200. ʻIkai ke, ko eni ʻoku teuteu atu e fānau fefine he taimi ni ke nau hoko atu nautolu ki he fainolo ko ē sinia. Ko ʻenau lave ki ai ʻanenai. Ko e ʻaneafi ko Lose Puafisi mei ʻApifoʻou ʻi he hiti. Taimi lelei taha. Ko e 74.54, ko e lēkooti ko Meletoʻa ʻApifoʻou 2011, ko e 69.26. Teuteu atu e intermediate girls. ʻE tolo mita 400 fainolo. Ko eni, nau ʻosi ʻunu atu he taimi ni ki honau tuʻunga he taimi ni. Tupou High, Takuilau, Tonga High, ʻApifoʻou, mo e Queen Sālote Ua. Palepale mai tau meʻa fana. ʻIkai ke ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku nau kei feinga ai ki he one, Falemaka, kuo ʻosi taimi lelei pē kou, ono market set kou. Ko ia. ʻOsi lava lelei pē ia. So ko e tuʻo ua ē, ʻoku ʻikai ke pā meʻa ia. Ko hai e poko ko eni ʻoku fakatuʻupakē ko eni? ʻEnisinia ni. ʻEnisinia ni. Mei ʻĒsia. ʻOsi foki eni kuo tau hoko atu ai pē ki he foaki e ngaahi mētali. Pea tau haʻu ko ia ʻo ʻosi pē eni pea foaki mētali. ʻIo. ʻOsi pē eni pea foaki mētali. ʻA ko eni toe fokotuʻu foʻou atu pē kuo ʻosi maau e kau lele he taimi ni, ko e toe pē eni ki he starter ke pā e fana ka nau lele fakataha. Ko eni kuo ʻosi fokotuʻu he taimi ni ki honau tuʻunga, toe hoko foʻou atu. Teuteu. Kapau ʻe fanaʻi ai pē ia ki lalo kae kei pā pē, ʻoku tui ʻe kei ongo pē ia lau. Ongo tatau pē, ongo tatau pē. Ko fē pē feituʻu ʻe pā ki ai ka kuo ongo, ko ʻai ai pē feituʻu ko ia. Kae ʻoua pē fakahanga ki ʻolunga. Ē. ʻIkai ke fuʻu fiemaʻu ia ke hanga pē ki ʻolunga pā ai. Ē, hanga ki lalo, hanga ki tafaʻaki. Ko ʻene pā pē ko ʻene ʻalu ia. Ko eni naʻa toe fokotuʻu atu he taimi ni, teuteu. He tolo mita 400, fānau fefine, lalahi. Ko e tuʻo tolu ʻaki e Ko e tuʻo fā ke lau. Ko e tuʻo fā ē? ʻIo. Ko e, ʻai pē ko ʻeku molū. ʻAve meʻafana ia tuku ki he toki mai he 2019. ʻAi pē ko ʻeku ʻave. Teuteu, teuteu, ʻa ia ko e taimi ni, tau foki pē ki hono mark, get set, go. Ko ena, tuku atu e taimi ni, sio ʻoku mahino lelei pē ko ia, nau kei lele tatau pē. Nau ʻuna atu e taimi ni ki he ʻuluaki hētolo he taimi ni. Vave ʻaupito e ʻasi ko ia ʻApifoʻou, Lose Poafisi, mei ʻApifoʻou he taimi ni, kuo ʻosi fakalaka atu he taimi ni. Nau afe mai ko ē ki he 300. Ki he ongo Kuini Sālote ʻoku nau ʻi tuʻa, Halamehi ʻOsamu pehē foki ʻa Vika Ngahe, ko e ʻuluaki, ua, tolu he taimi ni. Vika Ngahe pea mo Halamehi ʻOsamu, ko Lose Poafisi mei ʻApifoʻou, ko e ʻuluaki, ua, tolu, vave ʻaupito ʻa e tulituli atu ʻa Poafisi. Pehē foki kia Sālote Fiefia Takuilau, ʻi he leini ko ia ʻe loto, afe mai ko ē 200, ʻosi fakalaka ki he taimi ni ʻa Poafisi mei ʻApifoʻou. Haʻu ko ē ki he 150 he taimi ni. Afe mai ko ē ʻApifoʻou, toki pamuʻi mai mānava ia ʻa Poafisi ai. Nau takai mai ko ē ke haʻu ki hangatonu, ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa Poafisi ia. Afe mai ko ē ki hangatonu mai he taimi ni, kei taki mai pē Poafisi, ʻApifoʻou. Fakalaka mai he taimi ni ʻa Fiefia mei Takuilau, ʻo ua mai he taimi ni. ʻI tuʻa pē ai ʻoku ʻi ai ʻa ʻOsamu mei Kuini Sālote, ka ko eni kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa Poafisi ia mei ʻApifoʻou. Aʻu mai ki he hētolo fakaʻosi, toe langaʻi mai ʻe ia he taimi ni. ʻI heʻene aʻu mai ko ē ki he tepi, aʻu mai Lose Poafisi mei ʻApifoʻou, ʻuluaki ia, ua mai ʻa Sālote Fiefia mei Takuilau, ko e tolu eni. Tulituli mai Tonga Hai. Tolu Tonga Hai. Tuliʻi mai ʻe Uinise Mokofisi mei Tonga Hai, ʻo maʻu mai pē ʻa ʻOsamu ki he tepi. Tolu ʻa Tonga Hai ia mo e mētali polonise. ʻUluaki pē ʻa Poafisi mei ʻApifoʻou mo e koula ia. Ua ʻa Sālote Fiefia Takuilau mo e siliva. Tolu ʻa Uinise Mokofisi Tonga Hai mo e polonise. Fānau tangata lotoloto eni, tau ʻi ai he taimi ni. Fānau tangata lotoloto eni, tau ʻi ai he taimi ni. ʻA ia ʻe taimi eni ko ē toe ʻi ai e kiʻi hiki. Ko ia. Taimi eni ko ē toki hiki ai he tolo, ʻo hangē ko ia, ko e ʻanenai, kiʻi hiki taha hake pē. ʻA ko e hangē ko ʻenau lave ki ai ʻanenai ko Netaleni Taufateau mei ʻAtele, Sione ʻOsamu mo ʻOfa Tuʻiono mei Toloa, ko Kātoni ʻAmone mei ʻApifoʻou, Melekisēteki Faʻapoi mei Lavengamālie, mo Falakiko Fisifau mei ʻEua. ʻA ia ko nautolu ia ʻoku nau fainolo ko ia Faʻapoi, no? Mei Lavenga. Lavengamālie. Ko eni, ko eni. Kae kehe, ka ko e anga ia ʻene tuʻu he taimi ni, ko e taimi lelei taha ko ē heʻenau haʻu ko ē mei he hiti, ko Kātoni ʻAmone mei ʻApifoʻou, ko e 59.37. Ko e lēkooti ko Andy Lui mei ʻAtele ʻi he 2009. Ko e sekone 57.13. 57 ka ʻoku 59 ʻa e taimi lelei ko ē taʻu ni. ʻA ko eni ʻoku nau teuteu atu ki ai, nau kiʻi taimi mai ka hiki e ʻū hētolo. Pea ʻi ai pē ʻetau fakamālō makehe pē ki heʻetau ngaahi kautaha fakamafola hangatonu atu ʻo e sipoti hono 93 mei he malaʻe Teufaiva. ʻOsi fonu māʻopoʻopo e fonu ko ia ʻa e grandstand ko eni Teufaiva. Kau atu mo e laʻi sima ko ē ʻi lalo hono nofoʻi. ʻA eni ʻoku fai ai ʻa e ʻAlu fefonongaʻaki ʻi lalo ko ia ʻi he grandstand ʻi muʻa. Kau mo ia he taʻutu atu ai ʻa e kau nofo he grandstand. He kuo māʻopoʻopo atu e nofo ia ʻi he taimi ni. Kau kei haʻu pē haʻu ia. Neongo kuo ʻosi fonufonu atu māʻopoʻopo e nofo, kau kei haʻu pē, kei haʻu pē haʻu ia. Kei ʻalomālie pē, kei faingamālie pē angatuʻa ʻa e ʻea ʻi Teufaiva ʻi he taimi ni, toe kiʻi laʻalaʻā mai, ko e pē ngaahi konga ʻao. ʻOku kau kuo laʻā mai he taimi ni, kiʻi havilivili mokomoko mai pē hono ʻea. Ka ko eni tau aʻu mai he taimi ni ki he fakaʻosiʻosi ko ia ʻo ʻetau hētolo takaitaha fainolo eni. ʻOsi eni pea fainolo ʻetau lele mita ʻe 200. Kātaki, ʻosi eni pea tau foaki mētali. Pea tau fainolo ʻetau lele mita 200. Pea fainolo fakaʻosi leva ko e ʻiveni fakaʻosi ai pē ia ʻo e sipoti ko eni hono 93 ko e lele fuka motumotu ia. Ko e ʻiveni pē ia ʻoku fakaʻosi maʻu ʻaki pē ia ʻa e sipoti ʻi he taʻu kotoa pē. Ko eni ʻoku ngali faingamālie hono hiki e ʻū hētolo. Ngali faingamālie hiki e ʻū hētolo ka nau hoko atu he taimi ni ʻi hono leleʻi ko eni ʻo e mita ʻe 400 hētolo e fānau tangata lotoloto. Ko eni teʻeki ke maau atu e taimi, teʻeki ke maau atu e taimi mei ʻolunga. ʻOku teʻeki ke maau atu e taimi mei ʻolunga. Ka ko ia ʻe toe fokotuʻutuʻu foʻou pē ʻa e lele ko ia e kau tama ko eni ʻi he mita ʻe, ʻi he intermediate. Ngata pē foki e fanongonongo ko eni mei he ʻapiako māʻolunga Sanitelu, ʻo fakamanatu pē foki ki he mātuʻa tauhi fānau mo e fānau ako ʻa Sanitelu, ke mou fakatokangaʻi ange fakamolemole fakaʻosi ʻa e uike English ʻetau fānau he efiafi ni. Falaite 28, he taimi 6 efiafi, hangē ko ē naʻe hā atu e newsletter ʻa e akoʻanga. ʻOku fakaafeʻi atu kimoutolu kotoa ke mou meʻa mai mo e fāmili ke tau kau fakataha mo e fānau ako mo ʻetau kau folau mei muli ʻi hono fakaʻosi ʻo e uike English ʻa e fānau. Fakamālō atu ʻi he pōpoaki mo e ngaahi tokoni kotoa pē kuo mou fakahoko mai mei ʻapi na. Mālō ʻaupito mei he puleako ʻo e ʻapiako māʻolunga Sanitelu. Tau ngaahi kautaha sponsor, A. Cowley and Sons, Pangatoʻu Mafi, Greymouth Senco, Bila Farming, Luna Eva Enterprises, Malapu Quarry. Lelei Finance, Sikaiola, pea foki ki he Charms, Curry House. Kalekale foʻu taha ia ʻi loto Nukuʻalofa. ʻI lalo he Lomaile Lounge, hanga atu ko ia ʻi Malaekula. Vave pē ʻetau polokalama. ʻOku tuku e taimi ni ko ʻene kakato pē ko eni ʻa e hētolo 400. Tau foaki mētali, pea tau hoko atu ai pē ki he fainolo mita 200, pea mo e fainolo mita, fainolo lele fuka motumotu. Ko eni teuteu, ʻosi maau atu e tafaʻaki kotoa. Toe pē ke sitāta. Tuku ki honau ngaahi tuʻunga he taimi ni ʻosi nau tūʻulutui ki lalo ki he ngaahi poloka. Teuteu, pā, tuku atu. ʻA e hētolo fainolo intermediate takai taha. ʻA e taimi ni ki he ʻuluaki hētolo. Vave ʻaupito e ʻasi e hētolo ko ia ʻi loto ʻa Netaleni Taufateau mei ʻAtele, ka ʻoku ʻi tuʻa Netaleni Taufateau mei ʻAtele he leni ko ē loto, ʻi tuʻa ʻaki pē ko ʻApifoʻou ko Kātoni ʻAmone mei ʻApifoʻou he taimi ni. ʻApifoʻou, pea ʻi tuʻa ai pē ko ʻEua ko Falakiko Fisifau mei ʻEua. Nau puna atu he taimi ni ʻa Netaleni Taufateau. Puna atu pea mo ʻAmone, ʻApifoʻou, pehē foki ʻa Fisifau mei ʻEua. Afe mai ko ē ke haʻu ki hangatonu. ʻO Tuʻiono ena mei Toloa, ʻoma mai pē mo ia he tafaʻaki ko eni. Nau afe mai, afe mai ke haʻu mai ki hangatonu mai he taimi ni. Puna mai he taimi ni ʻa ʻApifoʻou, afe mai ki hangatonu, ʻosi taki mai he taimi ni ʻa Netaleni. Mei toe ʻoma pē hono tuli mai ko ia ʻe ʻAmone. ʻAmone, ʻApifoʻou, ʻApifoʻou, Toloa, pea mo ʻAtele he taimi ni. ʻApifoʻou pea mo Toloa. Aʻu mai he taimi ni ki he tepi. ʻAmone, ʻApifoʻou, Tuʻiono, Toloa. ʻA ia ko e ʻuluaki mai foʻi lele ko ia. Kātoni ʻAmone mei ʻApifoʻou. 2-3 mai ongo Toloa. 2-3 mai pē ongo tama Toloa. ʻOfa Tuʻiono pea mo Sione ʻOsamu mei Toloa ai pē. He taimi ni ke tau hoko ki he national Lau. Ko ia. Triple jump, senior girls. Triple jump, senior girls, ko e fakaʻosi eni, Taimi tapu foki fakaʻosiʻosi pea mo e ngaahi feʻauhi ko ia ʻi loto malaʻe. Tau tuʻutuʻu pē foki ki heʻetau taimi. ʻA ia ko e tuʻu ia he taimi ni ia, ko e national eni ʻoku lele he taimi ni. Pe ko e open. Pe te nā lele, ʻa ia ko e national ʻoku lele he taimi ni. ʻA ia ko e vakai atu ko ʻOku ʻi ai ʻa, ko Lon Tenisi Motulalo mei TTI. Mei foki mo e fakafofonga mei Toloa. ʻOku ʻi ai ʻa Alifeleti Kaifoto mei Haʻapai. Ko Hematangi Tuʻivai mei TTI. ʻOku ʻi ai pē pea mo ʻApifoʻou ʻa e Malisi. Pea pehē foki Tonga Hai. Nau lele nautolu e lele kātoa ko eni. ʻA ia ko e open ʻi Tonga Hai ia ko Mokofisi. Ko ia. Hangē te nau lele fakataha pē Lau. Okay. Okay, ko e kau tama open eni nau kei tuʻu pē nautolu ʻi ʻolunga. ʻA ia ko e national open ia ʻoku lele. Tau hoko atu tautolu ki he open. ʻA ia kapau ko e open ai pē ia ko Tēvita Tufunga eni. Ko Talatala Poi ē, heʻene open ē, ia ʻoku ʻi ai, ko Tupoutoʻa, ko Halalilo, Mokofisi ʻe Tonga Hai. Tokai. Pea ʻoku ʻi ai pē mo Tuʻivai ia ai. Pea mo Fine Tokai ē ia ʻi muʻa ʻaupito. ʻA ia ko e ʻOupeni, hangē ʻoku lele fakataha pē National mo e ʻOupeni. ʻA ia ʻoku ʻikai ke kakato e National, ʻikai ke kakato mo e ʻOupeni. Ko nau, ko na tokolahi feʻunga pē nau ke na lele fakataha pē. Ko e anga ko ē ʻetau kiʻi vakai hifo he taimi ni ia, hangehangē kiate au ko Fīnau Sulunga eni ia mei ʻAeni Toloa. Pea mo Loni Tenisi Motulalo mei TTI ko ē, pea pehē foki kia Heamatangi Tuʻivai mei tuʻa ko ē. Pea lele leva ʻi he sinia ʻa, ʻikai, ko e Lele pē ke nau toki tuʻu fakataha ke sātā. Hangē ʻoku nau tuʻu fakataha kātoa pē nautolu ia hē. Ka ko e kau tama ʻOupeni ia ʻoku nau faofao. Ka ko e kau tama National ʻoku nau faofao. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo pe ko fē ʻe lele. Ka ʻoku ʻilo ko e National ia ʻe ʻuluaki lele. National, lele pē National, ē? ʻOi, tā ko ē ko e tuʻu faofao pē kau tama ē ko ē. Ka ko e National pē ia ʻoku lele, ē? ʻOia. ʻA ia ko e Sulunga, Motulalo, pea mo Tuʻivai mei tuʻa pea mo Malisi mei tuʻa ʻaupito. ʻOi na, nau aʻu atu he taimi ni ke afe mai ko ē ʻi he 300 he taimi ni. Tuʻivai, Sulunga, Toloa. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa Toloa he leini ko ia ʻi loto. ʻOma ʻaupito, ʻaupito. ʻA ʻene maʻu hake ʻe ia ia e kau lele ʻosi fakalaka e kātoa he taimi ni. Tau aʻu mai ko ē ki he 200. Toki puna hake kau tama ko ē, nau afe mai ko ē he 200, ʻosi fakalaka mai he taimi ni. Sulunga ia, mei Toloa. Fīnau Sulunga. Fīnau Sulunga ia, mei Toloa. Ko ena ka ko Heamatangi ena ʻoku kei tulituli mai pē mo ia mei tuʻa. Naʻa ʻoku ʻikai ke hangatonu he taimi ni, na matamata tatau mai. Puna mai Sulunga, puna mai Tuʻivai. Hiki mai Tuʻivai ia. Hiki mai Tuʻivai, aʻu mai ki he tolo fakaʻosi, ʻosi fakalaka mai Tuʻivai ia. Aʻu mai ki he tepi he taimi ni. Heamatangi Tuʻivai, Fīnau Sulunga eni ʻoku toki luelue mai ki he tepi. Toki aʻu mai pē mo Malisi mo TTI pē. ʻIlo pe ʻoku anga fēfē e kau ʻa e tolohina ki loto ʻi he fiefia. Ko e foʻi laulaunoa ʻaupito, ʻaupito pē ia. ʻIkai, ko e lava ia ʻa e National ia. Tau foki mai tautolu he taimi ni ki he ʻOupeni. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Tēvita Tufunga mei Toloa, Talatalapoʻoi ʻApifoʻou. Ko Nelson Halalilo Tupoutoʻa. Piliaʻi Mōfisi Tonga Hai, Sunia Moala Toloa, pea mo Fine Tokai Lavengamālie. Talatalapoʻoi ʻi ʻApifoʻou. Ko ia. Mo ko hai e taimi lelei taha heni lau. Ko ʻenau toki fainolo pē eni ʻanautolu. ʻO, uē, ʻio, ngalo. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ʻi he taimi ni, fakalavalava atu pē ʻa e hētolo, toe pē foʻi lele ua ʻa e hētolo ko eni pea tau foaki mētali leva, pea tau 200, pea tau lele fuka, pea tau leveleva. Ka ʻoku ʻi ai foki mo e polokalama tāpuni ia Falemaka. ʻIo. Pea ʻoku foki toe fai e laka fakaʻosi. ʻOia, fakamālō lahi pē ki heʻetau ngaahi kautaha. Nau poupou mai ki heʻetau fakamafola hangatonu ko eni ʻetau sipoti. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e fakamālō makehe ki he ngaahi fengāueʻaki ʻa e kōmiti ʻa e sipoti ko e ngaahi ako. Pea pehē pē foki heʻetau falekai pāhia mo ʻetau runner, ʻoku ʻi ai foki ʻetau runner makehe ʻatautolu ia ʻi heʻetau kau fai fatongia ko eni mei Teufaiva. Runner taʻetotongi. Runner taʻetotongi moʻoni. Ngāue ʻofa moʻoni runner. Ua taimi ni ki honau ngaahi tuʻunga. Kae kehe ko e ʻōpeni eni. Teuteu. ʻIkai ke pā e meʻa fana ia. ʻOku ʻikai ko e palopalema ia, ko e pā ko e meʻa fana. ʻOku sai pē taimi ia. ʻA ia ko e kiʻi meʻangāue ko e lomiʻi ko ē ki he taimi. ʻOku moʻui pē ia. Moʻui pē ki hono lomiʻi ko ē he kae taimiʻi ko ē e lele. Ko e palopalema pē ko e fiemaʻu pē ke pā. Ko e meʻa fana ʻe taha kehe ia ʻoku fana ʻone. Kehe pē fana taimi, kehe pē fana ʻone he taimi ʻoku ua e meʻa fana he taimi ni. ʻA ia ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai he taimi ni, toe toutou restart ai ko ia ʻa e ngaahi lele. Teuteu, pā. Tuku atu, open. Toko nima, nau lele ai, nau puna atu ʻuluaki he tolo, nau kei matamata tatau atu pē he taimi ni. Haʻu ki he tolo 300, kiʻi ʻilonga, kiʻi falaka, ka talatala poʻoi ʻa e leni ko ia ʻi loto. Mei he toenga, pea pehē foki ʻa Fine Tokai ʻi tuʻa mei Lavengamālie, kei mavahe ai pē ʻa Fine Tokai ia mei Lavengamālie ʻi tuʻa. Talatala poʻoi ena ʻi loto mei ʻApifoʻou. Pehē foki Tupoutoʻa ko Halalilo. ʻOma ʻaupito pē pea mo ʻene tulituli mai. Afe mai ko ē ki he hangatonu. Fine Tokai, Lavengamālie. Pili ai Mokofisi. Mokofisi mei Tonga Hai. ʻI hona tuʻa pē ko Poʻoi mei ʻApifoʻou. Afe mai ki he hangatonu ko e foʻi tolu he taimi ni. Vave ʻaupito mo e tuli mai Tufunga mei Toloa. Nau kei taki mai pē ʻa Tokai. Tokai Lavengamālie. Mokofisi, Tonga Hai. Poʻoi, ʻApifoʻou. ʻUluaki mai pē he taimi ni. Aʻu mai ki he tepi, Fine Tokai. Aʻu mai pea mo Mokofisi, aʻu mai pea mo Poʻoi. ʻA ia ko e ʻuluaki ua tolu ia. Lavengamālie, Tonga Hai, pea ʻApifoʻou. Ko e koula, siliva, polonise ia ʻo e hētolo mita ʻe 400, ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito ʻa e Open. Tau hoko atu leva heni ki he hētolo fakaʻosi eni, ʻi he hētolo takai taha, ko ʻetau fānau tangata lalahi ia ʻa e Senior. ʻOku ʻi ai ʻa Mōsese Vakalahi mei Tupou High, Vai Lutu mei Tailulu, Mōsese Foliaki mei Tupou High, ko Ronald Fotofili mo ʻAmanaki Lisala, kata ko Ronald Fotofili pē mei Toloa, ko ʻAmanaki Lisala mei ʻAtele pea mo Siosifa Pone mei Toloa. Ko nautolu ia te nau fainolo ko eni ʻi he hētolo mita 400 ʻa e fānau tangata lalahi. Ko e taimi lelei taha ko ia naʻe haʻu mo ia mei he hiti. Taimi lelei taha ko Vai Lutu mei Tailulu. Ko e sekone 57.02. Ko e taimi lelei taha ia. ʻA eni ʻoku lele ko ē he leini ua. Ko e lēkooti ia ko Sākienga mei Toloa. ʻI he 2003 ia, ko e sekone 55.64. Sākienga, ē? Ko ia. Ka ko e ofi taha pē ena ki ai, ko e 57.2. Poini 02. Ko Vai Lutu ko eni mei Tailulu. Ka ko eni ʻoku nau ʻosi tuʻu pē ki honau ngaahi tuʻunga. ʻIkai ke maau atu mo e taimi. Ka nau hoko atu, naʻe ʻosi ui pē kau maʻu pale foaki mētali ʻanenai. Ka ʻoku ou tui ʻe ʻosi eni, ʻe toe ui pē ia. ʻOku teʻeki ai ke ʻi ai ha taha ia ʻe ʻasi loto. Ke ngalingali ko e teuteu ke foaki mētali. Ka ʻikai ʻoku nau maau pē mei mui mei he toumui e grandstand, ē? Toe kiʻi foʻi ui ʻe fā, pea nau maau mai ki muʻa. ʻA ia ko e tuʻu ia ʻi he taimi ni ko e teu pē ke, toe pē ke maau atu e taimi mei heni. Ka nau tuku atu. Ko ena, ko e ui tuʻo tolu ʻaki, ko e ui tuʻo tolu ē. ʻA e kau foaki mētali. ʻE toe pē foʻi ui ʻe ua. Hinehina atu e tepi, mo e starter. Teuteu atu e taimi ni. ʻI he lele hētolo fakaʻosi eni takai taha 400. Ko e fainolo ia e fānau tangata lalahi senior. Tuku honau ngaahi maaka he taimi ni. Pea e fānau nau tuʻu ai. Lele taimi ni, ʻalu atu ko e toko ono ko eni ʻoku nau lele taimi ni. Nau ʻuluaki puna hake taimi ni e ngaahi hētolo ʻuluaki. Nau kei matavave ʻaupito ʻilonga e ongo tama toloa mei tuʻa, ʻoku ʻi ai ko ia Sosifa Pone, Ronald Fotofili pea mo ʻAmanaki Lisala mei ʻAtele. Ka ʻoku ō mai ʻaupito pē mo e tuli atu ʻi loto ʻa Vailutu mei Tailulu. Nau ofi atu he taimi ni ki he 200, ʻosi ofi atu he taimi ni ʻa Vailutu ia mei Tailulu he taimi ni. ʻI he mita ko ia ʻe 200, falaka mai. Afe mai he 200 he taimi ni, nau kei matamata tatau. Ko Vailutu mei Tailulu. Pehē foki ki he ongo tama toloa. Pea mo e ʻAtele. Nau afe mai ko ē ke haʻu ki he hangatonu he taimi ni. Taki mai he taimi ni. Ko Toloa he taimi ni. Ko Pone. Pone. Afe mai ki he hangatonu mai he taimi ni. Tuku mai ki he taimi ni ki lalo. Taki mai he taimi ni. Ko Toloa pē. Toloa pē kei taki mai he taimi ni. Fotofili. Fotofili mei Toloa. Aʻu mai he taimi ni ki he tepi. Fotofili mei Toloa. Ko Tailulu, pea mo Tupou Hai. ʻA ia ko e ʻuluaki ia mo e mētali koula, ko Ronald Fotofili mei Toloa, ua mai ki ai ʻa Vailutu pē mei Tailulu, pea tolu mai leva Mōsese Foliaki mei Tupou Hai. ʻA ia ko e koula siliva polonise ia. ʻI he hētolo takai taha, fānau tangata lalahi ʻa e senior. Toe pē tau ʻiveni ʻe ua. ʻA ia ko e toe ai ʻetau mita ʻe 200 hili ʻa e foaki mētali ko ena ʻamanaki ke tau hoko atu ki ai. Pea tau fakaʻosi ʻaki lele fuka motumotu, lele fuka teau. Tatali foki eni ke foaki mētali. ʻA ia ko e ngaahi feʻauhi ko eni teʻeki ke faingamālie ke foaki e kau ikuna ki ai ʻaneafi, pea mo e konga kimuʻa ko ia ʻaho ni. ʻOsi pē ko eni tau hoko atu pē ki he 200. Fakamālō atu foki ki he A. Cowley and Sons. Pehē ki he Fakatoumafi Finance, ko e Lelei Finance, Greymouth Seiko, ko e Bula Farming. Pehē foki ki he Lelei Finance, ko e Siaka Moeaonga Service, Sikaola Motors, ko e Supermarket, pea pehē foki Charles Curry House. Ko e ngaahi kautaha sponsor ia. ʻI he tātāʻi ko ia ʻaho hono fā, mo e ʻaho fakaʻosi ko ia ʻa e feʻauhi sipoti ʻa e ngaahi kolisi. Fakamālō atu ki he ngaahi kautaha ko eni. Poupou kotoa pē kuo mou fakahoko. ʻOfa ke hokohoko atu ai pē ʻi he kahaʻu. Kole pē ke toe ui atu pē foki e fanongonongo ko eni. ʻA ia ko e fanongonongo ko eni, mei he ʻApiako Māʻolunga Sanitelu, mei he Puleako. Mātuʻa tauhi fānau, mo e fānau ako Sanitelu, ke mou fakatokangaʻi ange fakamolemole ʻe fakaʻosi ʻa e Uike English ʻetau fānau ʻi he efiafi ni. Falaite 28, he taimi 6 efiafi, hangē ko ia naʻe hā atu he newsletter ʻa e akoʻanga. Fakaafeʻi atu kimoutolu hono kotoa ke mou meʻa mai mo e fāmili ke tau kau fakataha. Mo e fānau ako, mo ʻetau kau folau mei muli, ʻi hono fakaʻosi ʻo e Uike English ʻetau fānau. Fakamālō lahi atu ʻi he poupou, mo e ngaahi tokoni kotoa pē kuo mou fakahoko mai mei ʻapi na. Mālō mo e fakaʻapaʻapa atu mei he puleako ʻo e ʻApiako Māʻolunga Sānitelo. Kae kehe ko e anga ia ʻetau kei kau fakataha atu ʻetau polokalama he houa ni mo ʻetau ngaahi kautaha ko ē ʻoku tau fakamālōʻia ai pē he sponsor ʻoku tau kau fakataha. ʻA ia ko e ʻunu ko eni ke foaki mētali, hangē ʻoku kiʻi ngaue ʻa e matanga mei Teufaiva. Nau kiʻi faofao pē ko e tuʻu ko ē he taimi ni, ʻi ai foki e tokolahi ʻe naʻa nau kau mai pē nautolu ko e mita 100, ko e ngaahi ʻiveni kehekehe pē, ka ko eni ʻoku tau ʻamanaki ke tau hoko atu he taimi ni ki he foaki ʻo e ngaahi mētali. Uiui ai pē ʻa e kau foaki mētali ke nau lava mai ki muʻa ki heni, ke lava ke tau hoko atu tautolu ki he foaki ʻo e ngaahi mētali. ʻA ia ko e kei ʻoatu pē fakamālō lahi. A. Kauli and Sons, mei he puleʻoto ʻo e ʻOtufanga, mei Fasi-moe-Afi, ko e falemā Kauli ʻoku ʻi ai, ʻe foki e ngaahi falekoloa pē, ngaahi fakaneifua, ngaahi koloa ko ia ʻoku ngaohi ʻaki ʻa e huʻakau, ʻa e sisi, mo e ngaahi alā meʻa pehē, ʻi ai pē fale ai, lava ke ke maʻu ai e ngaahi tafaʻaki ko ia, hangē ko ʻenau fale taʻo keke. ʻA e Kauli's Cakery, ʻa e taʻo keke ki ha faʻahinga kātoanga pē. ʻE foki ki he Fakatoumafi Finance ʻi Veitongo, kautaha nō, pea mo ʻenau fua e kava mōmoa, pea ʻenau fakatau atu e kava efuefu. Ko e fakamālō lahi pē ki he Luna Eva Enterprises, ko e supamaketi eni, ʻa eni afe mai ko ē ki Teufaiva. ʻE foki ki he Malapo Quarry, maka mo e kelekele ʻi Malapo. Pea mo ʻenau ngaahi pausa ʻa e Luna Eva. Lahi honau ngaahi pausa, ʻoku nau fai fatongia atu ke utu hoʻo meʻalele, maʻu ai pē ngaahi meʻa kehekehe ai lolo, pea mo e utu hoʻo meʻalele. Pea fakamālō makehe pē foki ki he Pila Farming and Fishing. ʻO vakai ko ē ki he ngaahi tokoni ko ē ki he kau toutai mo e kau ngoue. Lava ke feau ia mei heni. Maʻu ai e ngaahi fafanga, maʻu ai e ngaahi kemikale, maʻu ai e ngaahi nāunau ʻi he toutai pea mo e ngoue. Fakamālō lahi pē foki ki he Kramer Osenko Tonga. Kautaha ia ʻoku nau ngāue fakaʻenisinia sivile ki hono faleʻi ko ē ʻi he ngaahi ngāue langa pea mo e ngaahi poloseki lalahi lava he kautaha ni. ʻI he taimi tatau pē foki, ʻoku fakamālō makehe pē ki he Lelei Finance, kautaha nō ia ʻoku nau fai fatongia atu he hala ʻunga ʻi Kolofoʻou. Pea ki he Siako Moʻui ʻAonga Finance, nau tokanga ki he nō mo e fiemaʻu sēniti fakavavevave kau ngāue ʻa e Siasi Uēsiliana. Ko e Siʻi Kaeola Motor Parts, fakatauʻanga meʻalele ʻa e Siʻi Kaeola ʻi he Kolomotuʻa. Lolotonga lele he taimi ni ʻenau special ko e fakamaʻamaʻa ʻenau ngaahi meʻalele ʻo aʻu ki he 90. ʻA e meʻalele 90 ʻoku fakamaʻamaʻa, kalasi kehekehe kā mo e meʻalele ko ia, veni. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi veni uta ai ʻe 12 ʻoku kau ai. Ko e fakatau cash, toe ʻi ai pē mo e special makehe ai. Fakamālō lahi pē foki ki he Chance Curry House. Chance Curry House eni ʻi he Loumaile Lodge ʻi he fiemaʻu ko ia, ʻa ia ko ʻenau meʻa tēpū ʻoku nau tokanga ai kinaua ko e kale. Ha faʻahinga kale pē ʻoku ke fiemaʻu ʻe koe, ʻi he ngaahi kiki kehekehe ko ia, lava lelei. Kale moa, kale sipi, kale pulu, nau lava lelei kotoa ia. ʻIkai maʻu ʻaki pē roti, pe ko e laise. ʻI he Chance Curry House, ʻi he Loumaile. ʻA ko eni ʻoku kei ui fakamāopoopo mai e kau foaki mētali. Ka tau hoko atu ki he foaki ʻo e ngaahi mētali. ʻE fakamālō makehe pē foki he kōmiti sipoti ko ia ʻa e ngaahi kolisi. Lava ʻetau fengāueʻaki vāofi, malava ai e fakamafola ko eni mo ʻetau fetokoniʻaki. Pea ʻi he taimi tatau pē mo e ngaahi kupu felāveʻi pē ʻoku tau kau fakataha ai. Lava lelei ʻetau fakamafola ko eni ʻoku tau kau fakataha atu ai he ʻaho fakaʻosi eni, ʻaho hono fā eni ʻo e sipoti ko ia hono 93. Ko e aʻutaki lelei atu pē ki he ngaahi tapa kotoa pē ʻi Tonga ni, aʻu foki ki muli na, ko fē feituʻu ʻoku ke fanongo pea mo kau mai mei ai, ʻOatu e talitali fiefia mo e talitali lelei. Pehē foki he taimi tatau pē, toe live stream atu ʻi he YouTube, kapau ʻoku ke fie sio ʻata, sio vitiō. ʻOku hangatonu atu pē eni ia ʻi he website ko ia ʻa Paula Moimoi. Ko e tuʻa sila pē ko e paulamoimoi.com. paulamoimoi.com pē. Te ke lava pē koe ʻo sio hangatonu mai ki he ngaahi mālie ko eni ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi Teufaiva ʻi he taimi ni. Pea ʻoku ʻi ai kinautolu ʻoku tau lolotonga feʻao fakataha pē mo kimoutolu ʻi he live stream ko ia. Pea ʻoku ʻoatu e talitali fiefia kia kimoutolu ʻi heʻetau kau fakataha atu ʻi he polokalama houa ni. Ka ko Vilai ʻIlolahi ia mei he tafaʻaki ko ē, te ne ui atu ʻetau maʻu pale, pehē foki kia Taisia Maʻu, ʻenau uiui atu ko ē ʻetau maʻu pale mei he tafaʻaki ko ia ʻo ʻetau kau fakamaau. Ko ia ke tau kamata ʻa e kolo mētali ʻo e ʻaho ni. He tolo mita ʻe 100 ʻa e Midget Girls. Ko e ʻuluaki mo e koula, Lingisiva Kei, Government Middle School, Hihifo. Ko e ua pea mo e siliva, Marian Sevele, Tonga High School. Ko e tolu pea mo e polonise, Lavinia Mahe, Tonga Side School. 100 meters hurdles, Midget Girls. First with a gold medal, Lingisiva Kei, Government Middle School, Hihifo. And it's a new record of 16.12 seconds. The old records was established by Anita Fasi of Liahona High School in 2011 of 17.57 seconds. Second with the silver medal, Marianne Sevele of Tonga High School, again breaking the records of 16.36 seconds. Third with the bronze medal, Lavinia Mahe of Tonga Side School. Mālō, Punou. He tolo mita ʻe 100, Midget Boys. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, Tevita Kilioni, ʻEua Secondary School. Ko e ua pea mo e siliva, ko e mētali fakalāngilangi, ʻAmilame Finau, Intermediate Boys. Ko e ʻuluaki mo e koula, Kaliopasi Movete, Tonga High School. Ko e ua mo e siliva, Sione Tuihalamaka, Tupou College. Ko e tolu mo e polonise, ʻAlifeleti Kaifoto, Haʻapai Secondary School. 110 meter hurdles, Intermediate Boys. First with the gold medals, Kaliopasi Movete, Tonga High School. Second with the silver medal, Sione Tuihalamaka of Tupou College. Third with the bronze medal, ʻAlifeleti Kaifoto, Haʻapai Secondary Schools. Punou. He tolo mita ʻe 100, Senior Girls. Ko e ʻuluaki mo e koula, Lose Puhafisi, ʻApifoʻou College. Ko e ua mo e siliva, ʻOfa Pōleʻo, Queen Sālote College. Ko e tolu mo e polonise, Winse Mokofisi, Tonga High School. 100 meters hurdles, Senior Girls. First with the gold medals, Lose Puhafisi, ʻApifoʻou College. Second with the silver medal, ʻOfa Pōleʻo, Queen Sālote College. And third with the bronze medal, Winse Mokofisi of Tonga High School. Kole atu ke foaki ange ʻa e ua. Mālō, Punou. He tolo mita ʻe 110 ʻa e Senior Boys. Ko e ʻuluaki pea mo e koula. Pea ko e lekooti foʻou kuo fokotuʻu ʻe Steven Sulunga mei he Kolisi ko Tupou. Ko e sekoni ʻe 14.13. Ko e lekooti motuʻa naʻe fokotuʻu pē ʻe he tokotaha tatau Steven Sulunga ʻi he 2016, ko e sekone 14.67. Ko e ua mo e siliva ko e mētali fakalāngilangi, Tēvita Fīnau, Kolisi Tonga. Pea ko e ua mo e siliva, Sili Fauhiva, Kolisi Tonga. Ko e tolu mo e polonise, Tēvita Vakameilalo, Kolisi Tonga. 110. First with the gold medals, and it's a new records, Steven Sulunga of Tupou College. The new records is 14.13 seconds. The old records by the same person, Steven Sulunga, it's 14.67 seconds of 2006. Second with the silver medal goes to Tevita Finau, honorary medal to an overseas competitor of Tonga College. Again, second with the silver medal, Sili Fauhiva, Tonga College, and bronze, Tevita Vakameilalo of Tonga College. Mālō punou. He tolo mita ʻe 100 Open Girls. Ko e ʻuluaki mo e koula, Fipe Kauvaka, Queen Sālote College. Ko e ua mo e siliva, Lalana Hifo, Takuilau College. Ko e tolu pea mo e polonise, Hina Latuvaki, Queen Sālote College. 100 meter hurdles. Second with the silver medal, Lalana Hifo, Takuilau College. Third with the bronze medal, Hina Latuvaki, Queen Sālote College. Mālō punou. He tolo mita 110 Open Boys. Ko e ʻuluaki mo e koula, Talatala Poʻoi, Kolisi ʻApifoʻou. Ua mo e siliva, Sunia Moala, Kolisi ko Tupou. Ko e tolu pea mo e polonise, Piliaʻi Mokofisi, Ako Māʻolunga Tonga. 110 meters hurdles, Open Boys. First with the gold medals, Talatala Poʻoi of ʻApifoʻou College. Second with the silver medal, Sunia Moala of Tupou College. Third with the bronze medal, Piliaʻi Moala of Tonga High School. Mālō punou. Lele mita ʻe 400 ʻa e Senior Girls. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, Lavinia Tauhalaliku, Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua pea mo e siliva, Sālote Fiefia, Kolisi Takuilau. Ko e tolu pea mo e polonise, Halamehi ʻOsamu, Kolisi Kuini Sālote. 400 meters sprint, Senior Girls. Lavinia Tauhalaliku, gold medalist, Queen Sālote College. Second with the silver medal, Sālote Fiefia of Takuilau College. Third with the bronze medal, Halamehi ʻOsamu of Queen Sālote College. Mālō punou. Lele mita ʻe 400 ʻa e Midget Girls. Ko e ʻuluaki mo e koula, Kalolaine Loni, Haʻapai Secondary Schools. Ua mo e siliva, ʻAtelaite Taufoʻou, ʻEua Secondary Schools. Tolu mo e polonise, Christina Takitaki, Queen Sālote College. 400 meter sprint, Midget Girls. First with the gold medals, Kalolaine Loni, Haʻapai Secondary Schools. Second with the silver medals, ʻAtelaite Taufoʻou, ʻEua Secondary Schools. Third with the bronze medal, Christina Takitaki, Queen Sālote College. Mālō punou. Lele mita 400 ʻa e Midget Boys. Ko e ʻuluaki mo e koula, ʻIlaisiā Saafi, Kolisi Tonga. Ko e ua, ko e mētali fakalāngilangi, ʻAmilame Fīnau, Kolisi Tonga. Ko e ua, mētali siliva, Nixta Tafolo, Kolisi Tonga. Ko e tolu mo e polonise, ʻAitauangaʻa ʻOsamu ʻo e Kolisi ko Tupou. 400 meter sprint, Midget Boys. First with the gold medals, ʻIlaisiā Saafi of Tonga College. Second with the silver medals, honorary medal to an overseas competitor, ʻAmilame Fīnau of Tonga College. Second with the silver, Nick Star Tafolo of Tonga College. Third with the bronze medal, ʻAitauanga ʻOsamu of Tupou College. Mālō Kunou. Lele mita ʻe 400 ʻa e junior girls. Ko e ʻuluaki mo e koula, Maʻu Tuiono, Kolisi Tailulu. Ua mo e siliva, Romei Burt, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e tolu mo e polonise, Malia ʻAnau, Kolisi Kuini Sālote. 400 meter sprint junior girls. First with the gold medals, Maʻu Tuiono of Tailulu College. Second with the silver medal, Romei Burke of ʻApifoʻou College. And third with the bronze medal, Malia ʻAnau, Queen Sālote College. Mālō Kunou. Lele mita 400 ʻa e junior boys. Ko e ʻuluaki mo e koula, Samuela Tonga, ʻEua Secondary Schools. Ko e ua mo e siliva, ʻAhasi Lakulu, ʻEua Secondary Schools. Ko e tolu mo e polonise, Pita V, Kolisi ko Tupou. Junior boys, 400 meters sprints. First with the gold medal, Samuela Tonga, ʻEua Secondary Schools. Second with the silver medal, ʻAhasi Lakulu, again ʻEua Secondary Schools. Third with the bronze medal, Pita V of Tupou College. Mālō Kunou. Lele mita 400 intermediate girls. ʻUluaki pea mo e koula, Moana Tauvaka, Ako Māʻolunga Tonga. Ua mo e siliva, Melenaite Toʻofohe, Kolisi Takuilau. Ko e tolu mo e polonise, Mele Lataimoa, Kolisi ʻApifoʻou. Intermediate girls, 400 meter sprints. First with the gold medals, Moana Tauvaka of Tonga High School. Second with the silver medals, Melenaite Toʻofohe, Takuilau College. Third with the bronze medal, Mele Lataimoa of ʻApifoʻou College. Mālō Kunou. Lele mita 400 ʻa e intermediate boys. Ko e ʻuluaki mo e koula, Sione Oscar, Kolisi Tonga. Ua mo e siliva, Katoni ʻAmone, Kolisi ʻApifoʻou. Tolu pea mo e polonise, Kelepi ʻOfanoa, Haʻapai Secondary Schools. Intermediate boys, 400 meter sprints. First with the gold medal, Sione Oscar of Tonga College. Second with the silver medal, Katoni ʻAmone, ʻApifoʻou College. Third with the bronze medal, Kelepi ʻOfanoa, Haʻapai Secondary Schools. Mālō Kunou. Lele mita 400 senior boys. Ko e ʻuluaki mo e koula, Ronald Fotofili, Kolisi ko Tupou. Ua mo e siliva, Mosese Vakalahi, Ako Māʻolunga Tupou. Ko e tolu mo e polonise, Hateni Tafolo, Kolisi Tonga. Senior boys, 400 meter sprint. First with the gold medals, Ronald Fotofili of Tupou College. Second with the silver medals, Mosese Vakalahi, Tupou High School. Third with the bronze medal, Hateni Tafolo of Tonga College. Mālō Punou. Lele mita 400 ʻa e Open Girls. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, mo e lekooti foʻou kuo fokotuʻu he taʻu ni ʻe Taina Halasima ʻi Kolisi Takuilau, ko e miniti ʻe 1.02.08. Ko e ua mo e siliva, ʻOfa Lakulu, Kolisi Kuini Sālote. Tolu mo e polonise, Telesia Teisina ʻo e Kolisi Tailulu. Open Girls 400 meter sprints. First with the gold medals, Taina Halasima of Takuilau College, and it's a new records of 1 minute point 02 point 08 seconds. Second with the silver medals, ʻOfa Lakulu, Queen Sālote College. Third with the bronze, Telesia Teisina of Tailulu College. Mālō Punou. Lele mita ʻe 400 ʻa e Open Boys. ʻUluaki pea mo e koula, Siosaia Finetokai, Lavengamālie Christian College. Ko e ua mo e siliva, Talatala Poʻoi, ʻApifoʻou College. Ko e tolu pea mo e polonise, ʻEmilio Toʻa, Tupoutoʻa College. Open Boys, 400 meter sprints. First with the gold, Siosaia Finetokai, Lavengamālie Christian College. Second with the silver, Talatala Poʻoi of ʻApifoʻou College. And third with the bronze medals to Tupoutoʻa College, ʻEmilio Toʻa. Mālō Punou. Junior Girls Triple Jump. ʻUluaki mo e koula, Mele Lātū, Haʻapai Secondary Schools. Ua mo e siliva, Hangale Tuipulotu, Tonga High School. Ko e tolu mo e polonise, Trisha Fakavā, Queen Sālote College. Junior Girls Triple Jump. First with the gold medals, Mele Lātū, Haʻapai Secondary Schools. Second with the silver medal, Hangale Tuipulotu, Tonga High School. Third with the bronze medal, Trisha Fakavā, Queen Sālote College. Mālō Punou. Puna Māʻolunga Senior Boys. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, Mōsese Foliaki, Ako Māʻolunga Tupou. Ko e ua mo e mētali fakalāngilangi, Tēvita Fīnau, Kolisi Tonga. Ko e ua mo e siliva, Tēvita Vakameilalo, Kolisi Tonga. Ko e tolu mo e polonise, Anthony Likiliki, Ako Māʻolunga Tonga. Senior Boys High Jump. First with the gold medals, Mōsese Foliaki of Tupou High School. Second with an honorary medal, Tēvita Fīnau of Tonga College. Second with the silver, Tēvita Vakameilalo, again of Tonga College. Third with the bronze medal, Anthony Likiliki of Tonga High School. Mālō Punou. Feʻauhi puna lōloa, Senior Boys. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali fakalāngilangi, Stanley V, Kolisi ko Tupou. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Mōsese Foliaki, Ako Māʻolunga Tupou. Ko e ua mo e mētali fakalāngilangi, Tēvita Fīnau, Kolisi Tonga. Ko e ua mo e siliva, Sione Tongaonevai, Haʻapai Secondary Schools. Ko e tolu mo e polonise, Sione Tuifangaloka, Ako Māʻolunga Tonga. Long jump, Senior Boys. First with an honorary medal goes to Stanley V of Tupou College. First with the gold, Mōsese Foliaki of Tupou High School. Second with an honorary medal to an overseas competitor, Tevita Finau of Tonga College. Second with the silver, Sione Tongaonevai, Haʻapai Secondary Schools. And third with the bronze medal, Sione Tuifangaloka of Tonga High School. Mālō Punou. Feʻauhi tolo shot put ʻa e Intermediate Boys. Ko e ʻuluaki mo e koula, Maʻasi Fehoko, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e ua mo e siliva, Heimuli Taufa, Kolisi ko Tupou. Ko e tolu pea mo e polonise, Sione Tūkala, Kolisi Takuilau. Intermediate Boys shot put. First with the gold medal, Maʻasi Fehoko of Tonga High School. Second with the silver medal, Heimuli Taufa of Tupou College. And third with the bronze medal, Sione Tūkala of Takuilau College. Mālō. Punou. Feʻauhi Punaʻakau, Intermediate Boys, ko e ʻuluaki mo e koula, Kaisa Pakileata, Kolisi ko Tupou. Ua mo e siliva, Talikavili Pita, Kolisi Tonga. Tolu pea mo e polonise, Tevita Manuʻatu, Kolisi ko Tupou. Intermediate Boys Pole Vault. First with the gold medal, Kaisa Pakileata of Tupou College. Second with the silver medal, Talikavili Pita of Tonga College. Third with the bronze medal, Tevita Manuʻatu, again, Tupou College. Mālō, Punou. Feʻauhi shot put ʻa e senior boys, ko e ʻuluaki pea mo e koula, Mafi Fakatene, Kolisi Tonga. Ua mo e siliva, Suliasi Tuivailala, Kolisi ko Tupou. Tolu mo e polonise, Taufa Halaʻufia, Kolisi ko Tupou. Senior boys shot put. First with the gold medal, Mafi Fakatene of Tonga College. Second with the silver medal, Suliasi Tuivailala, Tupou College. Third with the bronze medal, Taufa Halaʻufia, again of Tupou College. Mālō, Punou. Feʻauhi tolo discus ʻa e midget girls. Ko e ʻuluaki mo e koula, Lavinia Vikilani, Tonga Side School. Ko e ua mo e siliva, Vika Fifita, Government Middle School, Hihifo. Ko e tolu mo e polonise, Letishna ʻAhomana, Maamaloa Side School. Midget girls discus throw. First with the gold medal, Lavinia Vikilani of Tonga Side School. Second with the silver medal, Vika Fifita, Government Middle School, Hihifo. Third with the bronze medal, Letishna ʻAhomana, Maamaloa Side School. Kātaki, Punou. Lele mita ʻe 400. ʻA e senior boys. Lele mita 400 ʻa e senior boys. Ko e ʻuluaki mo e koula, Ronald Fotofili, Kolisi ko Tupou. Ua mo e siliva, Mosese Vakalahi, Ako Māʻolunga Tupou. Ko e tolu pea mo e polonise, Hateni Tafolo, Kolisi Tonga. Senior boys 400 meter sprint. First with the gold medals, Ronald Fotofili, Tupou College. Second with the silver medal, Mosese Vakalahi, Tupou High School. Third with the bronze medal, Hateni Tafolo of Tonga College. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 1500 ʻa e senior boys. Ko e ʻuluaki mo e koula, Fusi Manuhaʻapai, Kolisi Takuilau. Ko e ua mo e siliva, Joel Filimoehala, Kolisi ko Tupou. Ko e tolu mo e polonise, Taiamoni Televave, Haʻapai Secondary Schools. 1500 meter sprint, senior boys. First with the gold medals, Fusi Manuhaʻapai of Takuilau College. Second with the silver, Joel Filimoehala of Tupou College. And third with the bronze medal, Taiamoni Televave, Haʻapai Secondary Schools. Mālō, Punou. Feʻauhi puna māʻolunga ʻa e senior girls. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, Manusiu Kei, Ako Māʻolunga Tupou. Ko e ua mo e siliva, Megan Tongamoa, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e tolu mo e polonise, Meliame Fusi, Kolisi Kuini Sālote. Senior girls high jump. First with the gold medals, Manusiu Kei, Tupou High School. Second with the silver medal, Megan Tongamoa of Tonga High School. And third with the bronze medal, Meliame Fusi, Queen Sālote College. Mālō, Puno. Feʻauhi puna māʻolunga ʻa e Junior Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Leonaitasi Tuʻitavake, Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Ua pea mo e mētali siliva, Siosiua Tuipulotu, Kolisi Tonga. Ko e tolu mo e mētali polonise, Seluini Fakaʻosifolau, Kolisi ko Tupou. Junior Boys High Jump. First with the gold medals, Leonaitasi Tuʻitavake of Tonga High School. Second with the silver medal, Siosiua Tuipulotu of Tonga College. Third with the bronze medal, Seluini Fakaʻosifolau of Tupou College. Mālō, Puno. Feʻauhi puna step. Ko e ʻuluaki mo e mētali fakalāngilangi, Stanley V, Kolisi ko Tupou. Ko e ʻuluaki mo e koula, Sione Tuʻifangaloka, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e ua mo e mētali fakalāngilangi, Tevita Fīnau, Kolisi Tonga. Ko e mētali siliva mo e ua, Mosese Foliaki, Ako Māʻolunga Tupou. Ko e tolu mo e mētali polonise, Sione Tonga ʻOnevai, Haʻapai Secondary Schools. Senior Boys Triple Jump. First with an honorary medal, Stanley V of Tupou College. First with a gold, Sione Tuʻifangaloka of Tonga High School. Second with an honorary medal, Tevita Fīnau of Tonga College. Second with a silver, Mosese Foliaki of Tupou High School. And third with a bronze medal, Sione Tonga ʻOnevai, Haʻapai Secondary School. Mālō, Puno. Feʻauhi tolo sika, Senior Girls. Ko e ʻuluaki mo e koula, Toakase Fīnau, Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua mo e siliva, Pealehai Veniʻulu, Lavengamālie. Tolu pea mo e polonise, Manusiu Latavao, Kolisi ʻApifoʻou. Senior Girls Javelin Throw. First with the gold medals, Toakase Fīnau, Queen Sālote College. Second with the silver medal, Pealehai Veniʻulu, Lavengamālie Christian College. And third with the bronze, Manusiu Latavao, ʻApifoʻou College. Mālō, Puno. Feʻauhi tolo discus ʻa e Intermediate Girls. Ko e ʻuluaki, ko e mētali fakalāngilangi, pea ko e lēkooti foʻou, fokotuʻu ia ʻe Leva Suli ʻo e Kolisi Tupoutoʻa. Ko e mita ʻe 36.02. Ko e lēkooti motuʻa naʻe fokotuʻu ia ʻe Mele Hifo ʻUhi ʻo e Kolisi Kuini Sālote ʻi he 1996, ko e mita ʻe 34.47. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, Hena Fonohema, Kolisi Takuilau. Ko e ua mo e siliva, Velonika Tupou, Kolisi Kuini Sālote. Ko e tolu mo e polonise, Tiulipe Feʻao, Haʻapai Secondary Schools. Intermediate Girls Discus Throw. First, an honorary medals to an overseas competitor, and it's a new records of 36.02 meter, goes to Leva Suli of Tupoutoʻa College. First with the gold, Hena Fonohema of Takuilau College. Second with the silver, Velonika Tupou, Queen Sālote College. Third with the bronze, Tiulipe Feʻao, Haʻapai Secondary Schools. Mālō, Puno. Feʻauhi puna ʻakau ʻa e Open Boys. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, Fine Tokai, Kolisi Lavengamālie. Ko e ua mo e siliva, Sosefo Takau, Kolisi ko Tupou. Open Boys Pole Vault. First with the gold medals, Fine Tokai, Lavengamālie Christian College. Second with the silver medals, Sosefo Takau of Tupou College. Mālō, Punou. Feʻauhi puna sitepu ʻa e junior boys. ʻUluaki mo e koula, Manu ʻAhokovi, Kolisi Lavengamālie. Ko e ua mo e siliva, ʻAlifeleti Takataka, Haʻapai Secondary Schools. Ko e tolu mo e polonise, Fīnau Kaufusi, Kolisi Lavengamālie. Junior boys triple jump. First with the gold medals, Manu ʻAhokovi, Lavengamālie Christian College. Second with the silver medals, ʻAlifeleti Takataka, Haʻapai Secondary Schools. Third with the bronze medals, Fīnau Kaufusi, Lavengamālie Christian College. Mālō, Punou. Feʻauhi tolo shot put ʻa e open boys. Ko e ʻuluaki mo e koula, pea ko e lekooti foʻou, fotu ia ʻe ʻAta Maama Tuʻutafaiva ʻo e Kolisi Tailulu, ko e mita 13.84. Ko e lekooti motuʻa ʻi he 2006 ʻa Angelina Mafileʻo ʻo e Kolisi Takuilau, ko e mita 12.84. Ko e ua mo e siliva, Losalina Feʻao, ʻEua Secondary Schools, ko e tolu mo e polonise, Fuikaniva Laumanu ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Open girls shot puts. First with the gold medals and then a new records of 13.84 meters, ʻAta Maama Tuʻutafaiva of Tailulu College. Second with the silver medal, Losalina Feʻao, ʻEua Secondary Schools. Third with the bronze medal, Fuikaniva Laumanu of Queen Sālote College. Mālō, Punou. Feʻauhi tolo discus ʻa e junior boys. Ko e ʻuluaki mo e koula, Sonatane Kaufusi, Kolisi ko Tupou. Ua mo e mētali siliva, Brandon Televave, Haʻapai Secondary Schools. Ko e tolu, pea mo e polonise, Henele ʻElone, Saint Andrew's High School. Junior boys discus throw. First with the gold medals, Sonatane Kaufusi of Tupou College. Second with the silver medals, Brandon Televave, Haʻapai Secondary Schools. Third with the bronze medal, Henele ʻElone, Saint Andrew's High School. Mālō, Punou. Feʻauhi tolo shot put ʻa e midget boys. Ko e ʻuluaki mo e koula, Uikelotu Afeaki, Kolisi ko Tupou. Ua mo e siliva, Timote Polo, Kolisi ko Tupou. Ko e tolu mo e polonise, Willie Taukafa, Tonga Side School. Midget boys shot put. First with the gold medals, Uikelotu Afeaki, Tupou College. Second with the silver, Timote Polo, Tupou College. Third with the bronze medal, Willie Taukafa of Tonga Side School. Mālō, Punou. Feʻauhi puna lōloa, intermediate girls. Ko e ʻuluaki, pea mo e koula, Siutiti Maʻake, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e ua, pea mo e siliva, Langilangi Taukeiʻaho, Kolisi Tailulu. Ko e tolu mo e polonise, Hena Fonohema, Kolisi Takuilau. Intermediate girls long jump. First with the gold medals, Siutiti Maʻake of Tonga High School. Second with the silver medals, Langilangi Taukeiʻaho, Tailulu College. And third with the bronze medal, Hena Fonohema of Takuilau College. Mālō, Punou. Feʻauhi puna lōloa, intermediate girls, intermediate boys, kātaki. ʻUluaki mo e koula, Viliami Tūlanga, Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e siliva, Temasio Tufunga, Kolisi Tonga. Ko e tolu mo e polonise, Lensiloti Makoni, Ako Māʻolunga Tupou. Intermediate boys long jump. First with the gold medals, Viliami Tūlanga of Tupou College. Second with the silver medal, Temasio Tufunga, Tonga College. Third with the bronze medal, Lensiloti Makoni of Tupou High School. Kātaki ʻa e fakafofonga Tupou High School. Kātaki, foaki atu ai pē mētali ko ena. Mālō. Ono. Feʻauhi puna lōloa ʻa e Open Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Talatala Poʻoi, Kolisi ʻApifoʻou. Ua mo e mētali siliva, Taniela Loti, Kolisi Lavengamālie. Ko e tolu mo e mētali polonise, ʻElaiakimi Afu, Kolisi Lavengamālie. Open Boys Long Jump. First with the gold medals, Talatala Poʻoi, ʻApifoʻou College. Second with the silver medals, Taniela Loti, Lavengamālie Christian College. And third with the bronze medal, ʻElaiakimi Afu, again of Lavengamālie Christian College. Mālō Punou. Feʻauhi puna lōloa ʻa e Open Girls. Ko e ʻuluaki mo e koula, Fipe Kauvaka, Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua mo e siliva, Hina Lātūvaki, Kolisi Kuini Sālote. Ko e tolu mo e polonise, Kilistina Sāmita, Kolisi Takuilau. Open Girls Long Jump. First with the gold medals, Fipe Kauvaka, Queen Sālote College. Second with the silver medals, Hina Lātūvaki, again of Queen Sālote College. And third with the bronze medal, Kilistina Sāmita of Takuilau College. Mālō Punou. Tau hoko atu ke foaki e ngaahi mētali ʻo e ngaahi timi lele fuka. Kātaki kau maʻu mētali, ko e ui atu pē homou ngaahi ako, lava kotoa hake toko fā ko ē naʻe kau he timi. Lele fuka mita ʻe 400 ʻa e Intermediate Girls. Ko e ʻuluaki mo e koula, timi lele fuka ʻa e Tonga High School. Ko e ua mo e siliva, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e tolu, pea mo e polonise, Kolisi Tailulu. 4 by 400 meters relay, Intermediate Girls. First with the gold medals goes to Tonga High School. Second with the silver medal goes to ʻApifoʻou College. And third with the bronze medal goes to Tailulu College. Mālō Punou. Lele fuka mita ʻe 400 ʻa e Open Girls. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Takuilau College. Ko e ua mo e mētali siliva, Kolisi Kuini Sālote. 4 by 400 meters relay, Open Girls. First with the gold medals goes to Takuilau College. Second with the silver medals goes to Queen Sālote College relay team. Mālō Punou. Lele fuka mita 400 ʻa e Senior Girls. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ua pea mo e siliva, Kolisi Kuini Sālote. Ko e tolu pea mo e polonise, Kolisi Takuilau. 4 by 400 meters relay, Senior Girls. First with the gold medals goes to ʻApifoʻou College. Second with the silver medals goes to Queen Sālote College. And third With the silver medals goes to Takuilau College. Mālō, Kunou. Lele fuka mita ʻe 400, intermediate boys. Ko e ʻuluaki mo e koula, Kolisi Tonga. Ko e ua mo e mētali siliva, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e tolu, pea mo e mētali polonise, Kolisi ko Tupou. 4x400 meters relay, intermediate boys. First with the gold medals goes to Tonga College. Second with the silver medals goes to ʻApifoʻou College. And third with the bronze medals goes to Tupou College. Kātaki, Kunou. Lele fuka mita ʻe 400 ʻa e open boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻoku maʻu ʻe he Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e tolu, pea mo e mētali polonise, ʻoku maʻu ʻe he Kolisi Tupoutoʻa. 4x400 meters relay, open boys. First with the gold medals goes to Tupou College. Second with the silver medals goes to ʻApifoʻou College. And third with the bronze medal goes to Tupoutoʻa College. Mālō, Kunou. Lele fuka mita ʻe 400 ʻa e senior boys. Ko e ʻuluaki mo e koula, Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e siliva, Kolisi Tonga. Ko e tolu pea mo e polonise, Ako Māʻolunga ʻo Tonga. 4x400 meters relay, senior boys. First with the gold medals goes to Tupou College. Second with the silver medals goes to Tonga College. And third with the bronze medals goes to Tonga High School. Kātaki, Kunou. Uē, kātaki, kātaki fakamolemole. Foaki atu ai leva mētali polonise. Tuku mai ongo tama ko ē ke foaki atu. Mālō. Kātaki Tonga High School, Kunou. Tau hoko atu ki he ngaahi national team. He tolo mita ʻe 100 national women, ko e ʻuluaki pea mo e koula, Selaila Atu, Tupou Tertiary Institute. 100 meters hurdles, national women. First with the gold medals, Selaila Atu, Tupou Tertiary Institute. Kātaki Marsiling leva ʻe 200 he taimi ni. Marsiling leva kau final 200. Hoʻomou kei loto ni. Marsiling 200. Mālō, Punou. He tolo mita 110 ʻa e National Men. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Toutou ʻo Havea, Tupou Tertiary Institute. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻAlamoti Tei, Tupou Tertiary Institute. Ko e tolu pea mo e mētali polonise, Simisoni Lutua, Tupou Tertiary Institute. 110 meters hurdles, national men. First with the gold medals, Toutou ʻo Havea of TTI. Second with the silver medals goes to ʻAlamoti Tei of TTI. And third with the bronze medal, Simisoni Lutua, again of TTI. Mālō, Punou. Lele fuka mita ʻe 400 ʻa e national men. Ko e ʻuluaki mo e koula, ko e timi fika ʻuluaki pē ia ʻa e Tupou Tertiary Institute. Ko e ua mo e siliva, ko e timi fika ua pē ia ʻa e Tupou Tertiary Institute. 4 by 400 meters relay, national men. First with the gold medals, Tupou Tertiary Institute, Team A, Pasa Fisi, Heamatangi Tuivai, ʻAlamoti Tei, Loni Tenisi Motulalo. Second with the silver medals, Tupou Tertiary Institute, Team B, ʻAleki Lomu, Simisoni Lutua, Taufa Telefoni, and Kulusi ʻUnga. Mālō, Punou. Lele fuka mita 400 ʻa e national women, ko e ʻuluaki mo e koula, ʻoku foaki pē ia ki he timi ʻa e Tupou Tertiary Institutes. 4 by 400 meters relay, national women. First with the gold, Tupou Tertiary Institute, Selai Latu, Losaline Finau, Talita Fauonuku, and Makalita Leki. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 400, national women, ʻuluaki mo e koula, Losaline Finau, Tupou Tertiary Institute. 400 meter sprint, national women. First with the gold medal goes to Losaline Finau of Tupou Tertiary Institute. Mālō, Punou. Ko e mētali fakaʻosi ke foaki he ʻaho ni, ko e lele mita 400 ia ʻa e national men. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Heamatangi Tuivai, TTI. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Pasa Fisi, TTI. Ko e tolu pea mo e mētali polonise, Loni Tenisi Motulalo. 400 meters sprint, national men. First with the gold, Heamatangi Tuivai. Second with the silver, Pasa Fisi. Third with the bronze medal, Loni Tenisi Motulalo, all of Tupou Tertiary Institute. Mālō, Punou. ʻEiki Palēmia pea mo e kau Minisitā, houʻeiki mo e kāinga, ko e ngataʻanga ia ʻo e foaki ʻo e ngaahi mētali ʻo e ngaahi feʻauhi kuo lava. Ko e ngaahi feʻauhi ʻoku toe, mo e ngaahi mētali fakalāngilangi, ʻe toki foaki ia he ʻosi ʻa e lele fuka mita ʻe 100, ko e event fakaʻosi ia ʻo e ʻaho ni. Fakamālō atu, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Taisia, fakamālō lahi atu ki he kau talēkita, kau puleako, ʻi he foaki e ngaahi mētali ko ia, kuo lava ke fakahoko ʻi he efiafi ni. Ke tau teuteu atu he taimi ni, kātaki ʻo taliui he taimi ni e lele. Ko ia ko e lava atu ia ʻo e foaki mētali ʻo e taimi ni ʻi he hokohoko atu ko ia ʻo e sipoti ko eni hono 93 ʻa e ngaahi kolisi ʻa Tonga ʻi he taimi ni. Lava atu e foaki, ʻa ia ko e konga lahi ʻaupito ena ngaahi mētali kuo foaki ko eni. Pea ko e toetoe mai pē he taimi ni, ʻa ia ko e 200, pea mo e lele fuka, ʻe toki fakaʻosiʻosi hono foaki hono mētali, pehē foki e ngaahi ʻiveni ʻOku kei toe pē ʻi loto malaʻe, hangē ko e tolo tisikasi ʻa e fānau fefine lalahi. Kei fakahoko ia ʻi loto malaʻe, pea pehē foki ki he, ʻa ia ko e meimei ko e ʻiveni pē ʻoku toetoe ʻi loto malaʻe he taimi ni. ʻA ia ko e toe he taimi ni ko e lele mita ʻe 200 pē fainolo. Pea tau hoko atu ai pē ki he lele fuka takai, pea tau toki tātuku ʻaki leva e polokalama tāpuni ko ia ʻo e sipoti. ʻI he taimi ni, ʻo ia ko e tuku he taimi ni kuo kamata leva ʻa hono ui ʻo e taliui ʻo e kau lele mita ʻe 200 fainolo. Kamata he taimi ni e taliui ʻo e kau lele mita 200 fainolo. Women Crisis Center naʻe fai, ko ena ko e fakafofonga ko eni ʻo lava mai ke fakafofonga e fale ko eni. ʻA ko e anga eni e tuʻu he taimi ni, ko e konga pē polokalama ʻoku fakahoko ʻi he taimi ni. Kuo ʻosi lele foki pea mo e feʻauhi fakaekae ko ia ʻa e pē hokohoko atu. Ka ko e kole atu ki he kau ikuna, fakahoko pē tasia. Kole pē matakuā ki he Minisitā Ako, ke fakamolemole, kae foaki e ngaahi fale ko eni. ʻA ia ko e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga ʻoku meʻa heni. ʻEiki Minisitā Ako, ʻa Penisimani Fifita. Kiate au ʻoku ʻi ai pē mo e ʻEiki Palēmia ʻi heni. ʻOku fakaʻapaʻapa ia ke sponsor e Australian Aid pea mo e United Nations Women. Ko e tolu ʻi he feʻauhi fakakaekae, ko e paʻanga ʻe 500, ʻoku foaki ia ki he Kolisi ʻAfoʻou. Ko ia, ko e feʻauhi fakakaekae. ʻAfoʻou, paʻanga 500 ko e tolu ia. Kātaki ke mou lava mai pē ki ʻolunga ni. Feʻauhi fakakaekae ʻa e Women and Children Crisis Center ʻoku tau hokohoko atu ki ai. Ko e konga ia e ngaahi polokalama ʻoku fakahoko heni. ʻEiki Minisitā Ako ke ne kātaki muʻa kae foaki ange ʻa e pale ko eni. Pale tolu eni. Ko e tolu ʻi he feʻauhi fakakaekae. Ko e pale paʻanga ʻe 500 ʻoku foaki ia ki he Kolisi ʻApifoʻou. Foaki ia ʻe he ʻEiki Minisitā Ako. In the cheering competition, Penisimani Fifita. Is a prize of $500 goes to ʻApifoʻou College. This cheering competition sponsored by Australian Aid and United Nations Women. Ko e ua. Ko ia, foaki atu he taimi ni ʻa e pale ki ʻApifoʻou. Ko e ua, ko e pale paʻanga ʻe 700, ʻoku foaki ia mei he Kolisi Tonga. Ngāue meʻa fakafofonga e Kolisi Tonga. Second place for the cheering competition goes to Tonga College, is a prize of $700. Ko e ua ia ko e Kolisi Tonga. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e Kolisi Kuini Sālote ai. Pea ko e pale ʻuluaki ʻo e feʻauhi fakakaekae ʻa e Women and Children Crisis Center, ko e pale paʻanga ʻe 1000, ʻoku foaki ia mei he Kolisi Kuini Sālote. The winner of the cheering competition, it's a prize of $1,000. Ko e foʻi patuni eni ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ʻoku nau homo mai nautolu ʻi loto malaʻe. Mahalo ko e toko 50 tupu nai. Nau haʻu kātoa pē ʻi loto malaʻe he taimi ni. Koeʻuhi ko nautolu ʻoku nau ikuna ʻa e pale ʻuluaki. Winner of the cheering competition, Women and Children Crisis Center. Tau hoko atu ki he best composition, ko e faʻu lelei taha. Ko e pale paʻanga ʻe 200, ʻoku toe foaki pē mo ia maʻa e Kolisi Kuini Sālote. The winner of the best composition of this cheering competition is a monetary prize of $200 goes to Queen Sālote College. Ko ia maʻu ʻe Kuini Sālote e pale ʻe ua. Ko e pale fakakaekae lelei taha, pea mo e faʻu lelei taha. ʻOiauē, ʻosi mai Kolisi Tonga. Ko e feʻauhi ia ʻa e kau taki fakakaekae, pe ko e kau cheerleader. Kātoa mai Kolisi Tonga ki loto malaʻe. ʻOku toe foaki pē mo ia maʻa e Kolisi Kuini Sālote. The best cheerleader of this cheering competition goes to the Queen Sālote College cheerleader, a monetary prize of $200. ʻOia, tā ko e pale ʻe tolu ia ʻoku maʻu ʻe Kuini Sālote. Ko e 1400 maʻa pē ia Kuini Sālote ʻi he fakakaekae ʻataʻatā pē. ʻOku nau toe kiʻi faleale mo ʻenau Ko e pale fakamuimui pe ko e pale fakaʻosi, ko e teunga lelei taha. Ko e tokotaha fakakaekae teunga lelei taha, ko e pale paʻanga ʻe 200, ʻoku toe foaki pē ia maʻa e Kolisi Kuini Sālote. ʻAi ko e 1600 ē. The best costume is a monetary prize of $200. Again, it goes to the Queen Sālote College cheerleader. Ko ia, ko e foʻi 1600 maʻa pē ia ʻa Kuini Sālote ʻi he fakakaekae ʻataʻatā pē. Foaki ia mei he Women and Children Crisis Center. Houʻeiki mo e kāinga, kātaki fakamolemole, ʻoku ʻi ai e fiemaʻu ke fakahoko mai ʻa e fakakaekae naʻe fai, pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻi loto ni ai ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Ko ʻene maau pē Kolisi Kuini Sālote, fakahoko leva. Mālō. ʻIkai pē ke fuʻu ongo lelei mai he taimi ni e fakaʻaliʻali ko eni ʻa e fakakaekae ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Ka kuo ʻosi ʻi ai e fuʻu toko, hangē ko ʻenau lave ki ai ʻanenai, meimei toko 40 tupu ia kuo nau ʻosi tangutu mai nautolu ʻi muʻa pē he grandstand ʻo fakaʻaliʻali ai ʻa ʻenau fakakaekae. ʻOku ʻi ai e kiʻi taʻahine siʻisiʻi ia ʻoku 10 tupu siʻi pē, mahalo ko e Form 1. Ko ia eni foʻi teunga lanu vāleti kakato ia. Sātini. Ko ia ʻoku cheerleader. Fakaʻaliʻali mai muʻa he taimi ni. Ko eni, ka ko eni, tafaʻaki fakatokelau hake. ʻOku laka mai ai foʻi patuni ʻe taha ʻa e Kolisi Tonga ia. Foʻi patuni ko eni ʻa e Kolisi Tonga ia, ʻoku toe tokolahi faufau ange ia. Mahalo ke toko 60 ia ki he 70. Nau laka mai. Haʻu fakapopi ʻenau laka ʻanautolu. ko e pale ua naʻe maʻu ʻe Kolisi Tonga. Ko e pale ʻuluaki ʻo e cheer, maʻu pea mo e faʻu, maʻu pea mo e teunga, maʻu pea mo e cheerleader lelei, maʻu kātoa ʻe Kuini Sālote. Ko e tuʻu ia he taimi ni e polokalama. Taimi tatau pē ʻoku fakaʻosiʻosi pea mo hono tufa atu ʻetau mita ʻe 200. Teuteu ke nau kamata mai nautolu mei he tuliki fakatokelau hahake. Ka ʻoku fiemaʻu leva ke fai mo fakavavevave e cheer ko eni ka fai mo ʻosi, ka tau hoko atu tautolu ki heʻetau feʻauhi. Kuini Sālote ia, lava lelei ʻaupito ia. ʻIkai ke fuʻu fiemaʻu ʻa Tele ke toe fai ʻenau cheer, nautolu fiemaʻu ke nau foki nautolu ki hē kae kamata e lele. ʻA Tele nau kau mo nautolu e fakaʻaliʻali. Teuteu e mita 200 ia ke nau haʻu, fiemaʻu ke toʻo mo e puha mei hē kae ʻatā e mita 200 ia. ʻI he Ia, mālō ʻaupito Kolisi Tonga, it's time ke mou ʻE ʻunu ki he tafaʻaki ko ē ki muʻa. Maʻu atu ʻetau taimi mei heni, maʻu mai pea mo e tepi. Ko e kiʻi fakaʻaliʻali makehe pē ʻa Kolisi Tonga ʻoku fai ko eni ʻi heʻenau cheer. Ko ia, ko e tuʻu ia e polokalama he taimi ni, ʻoku ou fakamālō lahi pē ki heʻetau ngaahi kautaha poupou mai ko eni, kei fakaʻilonga kula mai ʻetau starter. Ka ko e mita ʻe 200 fānau fefine eni, teuteu ke nau tuku mai he taimi ni. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Nancy Kata mei Kuini Sālote, Marian Sevele mei Tonga High, Kalolaine Loni mei Haʻapai, Luvenia Mahe mei Saisukulu, Lynn Sivakei mei Hihifo, pea mo Christina Takitaki mei Kuini Sālote. Ko nautolu ia ʻoku nau fainolo mai ko eni he lele mita 200 ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito, ʻa e midget. Teuteu ke tau hoko atu ki ai he taimi ni. Kei fakaʻilonga kula mai ʻa e starter. Ko eni pā mai he taimi ni fānau nau tuku mai. ʻA e fainolo ko ia mita ʻe 200 e fānau fefine iiki ʻaupito, midget. Haʻu mai, takai mai ki he tafaʻaki ko eni, ʻosi vave ʻaupito ʻasi mai Luvenia Mahe mei Saisukulu. Luvenia Mahe mei Saisukulu, takai mai ko ē ki hangatonu, Marian Sevele mei Tonga High. Vave ʻaupito mo e tulituli mai, Marian Sevele mei Tonga High, ka ʻoku kei taki pē taimi ni Luvenia Mahe. ʻI loto pē ia naua ko Kalolaine Loni mei Haʻapai. ʻE takataki mai taimi ni, Marian Sevele pea mo Kalolaine Loni. Tonga High pea mo Haʻapai. Aʻu mai ki he toe mita 10, aʻu ki he tepi, Haʻapai, Tonga High, Saisukulu. Haʻapai, Tonga High, Saisukulu. ʻUluaki mai ia ko Kalolaine Loni ia ʻo Haʻapai, maʻu e mita ʻe 200. Ua mai ki ai ʻa Marian Sevele ʻo Tonga High, pea tolu mai ʻa Luvenia Mahe ʻo e Tonga Side School. Naʻe aʻu mai ko ē ki he toe mita ʻe 30, nau kei matamata tatau mai pē. Toki tulituli hake pē ʻa Kalolaine ʻo fakalaka mai heʻene aʻu mai ko ē ki he tepi mo Marian. ʻAi ke tau hoko atu he taimi ni ki he fainolo ʻa e fānau fefine iiki ʻa e junior. Fānau fefine iiki junior. Lele mita ʻe 200. Lele mai ai ʻa Romai Burke, ʻApifoʻou, Florence Hakalo, Kuini Sālote, Maʻu Tuʻiono, Tailulu, Lositika Feke, Tonga High, ʻAna Kaufusi, Lavengamālie, Seleana Fatai, Kuini Sālote. ʻA ia ko nautolu lele mai ko eni, ko e lekooti ʻoku lolotonga ʻi heni, ko Penateti Feke ʻi mei Tonga High, ʻe 2005. Ko e sekone 26.67. Ko e taimi lelei taha mei he ngaahi hiti, ko Lositika Feke mei Tonga High, naʻe māhanga pea mo Florence Hakalo, ko e sekone 27.9. Ka ko e lekooti ia ko Penateti Feke. Pā mai fānau nau tuku mai he taimi ni. Junior. Fānau fefine vave ʻaupito e ʻasi ko ia loto ʻa Tonga High. Lositika Feke mei Tonga High. Mei loto ʻaupito ko Florence Hakalo mei Kuini Sālote. Afe mai ko ē ki haʻu ko ē ki hangatonu. Lositika. Lositika Feke mei Tonga High. Pea foki ʻa Florence Hakalo. Lositika Feke. Kei taki mai pē ʻa Lositika Feke he taimi ni. Mei Tonga High. Tulituli mai pē ʻa Hakalo. Mei laini ko ē loto. Naʻa mai ke toe mita 10. 20. Toe 10. Naʻa mai ke tepi. Tonga High. Kuini Sālote. Tailulu. ʻO ia ko e ikuna e foʻi lele ko ia e fainolo ʻe Lositika Feke mei Tonga High. Fika ua ʻa Florence Hakalo mei Kuini Sālote. Pea toki tolu leva Maʻu Tuʻiono mei Tailulu ʻi he mētali polonise ia. Lele oma, lele mālie ʻaupito e fānau ʻi he fainolo ko eni ʻo e lele mita ʻe 200. Tau hoko atu ai pē he taimi ni ki he fānau fefine lotoloto intermediate. ʻA ia ko e lele mai ko eni ko e fihi mai e ngaahi hingoa ʻiloa ʻi he ngaahi kalasi ko eni. Ko e intermediate ʻoku ʻi ai ʻa Makelesi Fangupō mei Lavengamālie, Siutiti Maʻake mei Tonga High, ko ʻAteliana Taufa mei Lavengamālie, Moana Tauvaka mei Tonga High, Simaima Akoteu mei Haʻapai, Mele Lataimoa mei ʻApifoʻou. Lova mālie ʻaupito eni, taimi lelei taha mei heʻenau hiti, ko Moana Tauvaka mei Tonga High. Siutiti Maʻake kātaki, ko e 28.3, 28.4 ʻa Mele Tauvaka. Tonga High lōua pē. ʻA ko e lekooti lolotonga ʻi ai ko Belinda Talakai mei Tonga High, ʻi he 2011, ko e sekone 27.01. Sekone 27. Ka kuo 28 e ongo tama ko ē, taimi lelei taha ia. Teuteu atu ai pē ki heʻenau tuku mai ʻa e mita 200. Kei ʻosi maau atu e taimi he taimi ni mei heni. Pea mo e tepi. Maau mai pea mo e sitāta. Teuteu ke tuku mai. Mita 200 fānau fefine lotoloto. Pā e fānau nau tuku fakataha mai. Hangatonu mai he taimi ni. Afe mai ko ia ki he 150 he taimi ni. Vave ʻaupito e ʻasi e leini lotoa. Siutiti Maʻake mei Tonga High. Siutiti Maʻake mei Tonga High. ʻAteliana Taufa mei Lavengamālie. Afe mai tuʻa ko Simaima Akoteu mei Haʻapai. ʻOsi mavahe mai taimi ni ʻa Siutiti Maʻake. Siutiti Maʻake Tonga High, tulituli mai pē tafaʻaki. Pea mo Moana Tauvaka mei Tonga High pea fika ua mai. ʻUluaki pea Tonga High, ua Tonga High taimi ni. Naʻa aʻu mai ke toe mita 10. Tonga High, ʻuluaki, ua Tonga High, tolu ʻa Lavengamālie. ʻA ia ko e ʻuluaki ua ia tolu, ʻuluaki Siutiti Maʻake mei Tonga High, Mētali koula, ua mētali siliva ko Moana Tauvaka mei Tonga Hai ai pē. Pea tolu leva mo e polonise ko ʻAteliana Taufa mei Lavengamālie. Lava atu e fānau fefine lotoloto. Tau hoko atu ai pē he taimi ni. Faʻa ngāueʻaki pē he ngaahi lele ko eni ʻa e kapau tokosiʻi pē, ʻe haʻu ai pē e National mo e Open. Pea kapau te na lele kehekehe pē. Ka kiate au ʻe lele mai National. ʻE kapau ko e National, ko e kau TTI pē mo e Lavengamālie ʻe taha. ʻA ia ko e National ko e TTI, ko Losaline Finau, Selai Latu, pea mo Makalita Leki. Nau lele mai ko eni. Fanai ko e toko ua pē eni ʻoku lele mai ko eni, ko Selai Latu pē, pea mo Matelita Leki. Na lele mai ko eni he taimi ni. Toko ua pē, na afe mai ko ē ke haʻu mai ki he hangatonu he taimi ni, kei taki mai pē ʻa Matelita Leki. TTI ai pē, na TTI lōua pē. Haʻu ki he hangatonu, Matelita, ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻene lele ʻana ia meia Selai Latu. Te na ʻuluaki ua pē naua. Ka ko eni kuo aʻu mai ki he tepi he taimi ni ko Matelita Leki, TTI. Aʻu mai pē mo Selai Latu, TTI, ʻuluaki ua pē ia. Tau hoko atu he taimi ni ki he fānau fefine lalahi ʻaupito, Open. Ko e Open ʻoku ʻi ai ʻa ʻOfa Laʻakulu mei Kuini Sālote, Pelesia Teisina mei Tailu, Lalana Hifo mei Takuilau, Kristina Sāmita mei Takuilau, Losalina Feʻao mei ʻEua, pea mo Taina Halasima mei Takuilau. Ko e Open ia. Teʻeki ai ke ʻi ai hanau taimi, ko ʻenau toki hū mai pē eni ki he fainolo. Ka ko e lēkooti ʻoku lolotonga ʻi heni ko Sokopeti Paongo mei Kuini Sālote, 2010, ko e sekone 26.72. Ko ia, nau teuteu ke nau tuku mai he taimi ni. Toko nima ʻenau tuku mai he taimi ni. Afe mai ko ē ke haʻu ki he hangatonu, kei taki pē ʻi tuʻa. Taina Halasima mei Takuilau. Vave ʻaupito ʻasi ʻa ʻOfa Laʻakulu he leini ko ia ʻi loto mei Kuini Sālote. Afe mai, Telesia Teisina pē mei hono tuʻa mei Tailulu. Afe mai ki he hangatonu, kei taki mai pē ʻa Taina Halasima, ʻOfa Laʻakulu. Taina Halasima Takuilau, ʻOfa Laʻakulu Kuini Sālote. ʻUluaki ua he taimi ni. Taina Halasima mo ʻOfa Laʻakulu na toho mai he taimi ni. Aʻu mai ki he mita 10, aʻu mai ki he tepi, ʻuluaki pē ʻa Taina Halasima, ua ʻOfa Laʻakulu, tolu mai Telesia Teisina. ʻUluaki ia ko Taina Halasima mei Takuilau, ua atu ai pē ʻa ʻOfa Laʻakulu mei Kuini Sālote, tolu ʻa Telesia Teisina mei Tailulu. Open ia. Tau hoko atu ai pē ki he fakaʻosi ko ia mita 200 ʻa e fānau fefine, ko e senior. Lele mai ai ʻa Lavinia Feʻiloaki mei Lavengamālie, Lose Puafisi mei ʻApifoʻou, ʻOfa Pōleʻo mei Kuini Sālote, Lavinia Tauhalaliku mei Kuini Sālote, Uinise Mokofisi mei Tonga Hai, pea mo Teu Matealona mei ʻEua. Ko e taimi lelei taha mei heʻenau hiti ko Lavinia Tauhalaliku mei Kuini Sālote, ko e sekone 27.7. Poini 70. Ka ko e lēkooti ʻoku lolotonga pukepuke ʻe Taina Halasima mei Tupou Hai, naʻe sipoti ʻi Tupou Hai he taʻu kuo ʻosi, ko e sekone 26.3. Ka ko eni ʻoku kau mai he taʻu ni. ʻA Taina Halasima ʻoku ʻi Takuilau ia he taʻu ni. Ka ko eni ʻoku ngali maau atu e taimi mo e tepi. Ari mei Malapo. Vila Farming and Fishing mei Kolomotuʻa heni Kapetā. Ko e Grey Maʻu Senko Tonga, ʻoku nau ʻi he Sikaiola Building. Ko e Siaku Moʻui ʻAonga Finance, ko e Lelei Finance, Sikaiola Motor Parts, Fakatauʻanga Meʻalele, pea pehē foki ki he Shan's Curry Hut, Shan's Curry House, ko e Curry Hut, ʻi he Loumaile Lodge. Ko e ngaahi kautaha ia ʻoku nau poupou mai, tau kau fakataha atu he fakamafola ʻo e sipoti mei Teufaiva. Lava lelei pē ʻo fakahoko kātoa mai pē ki Teufaiva ʻa e sipoti. Ko eni ʻoku fokotuʻutuʻu he taimi ni ki honau ngaahi tuʻunga, kau mita 200. Pā mai fana he taimi ni nau tuku mai. Vave ʻaupito e ʻasi he leini loto ko ia ʻa ʻOfa, Lavinia Tauhalaliku mei Kuini Sālote, ʻosi mavahe mai he taimi ni ʻa Tauhalaliku ia mei Kuini Lose Poafisi mei ʻApifoʻou eni ʻoku fika ua mai he taimi ni ka kuo ʻosi mavahe mai Tauhalaliku ia mei Kuini Sālote he taimi ni. Ko Tauhalaliku ena mo Pole ʻoku na toho mai he ua mo e tolu. ʻAkataki ʻa ʻApifoʻou ka ko eni ko Tauhalaliku aʻu ki he tepi. Kuini Sālote, ʻApifoʻou, Kuini Sālote. Lavinia Tauhalaliku, Kuini Sālote, ko e mētali koula ia ʻi he mita 200 fānau fefine lalahi. Siliva Lose Poafisi ai pē mei Kataki, Lose Poafisi mei ʻApifoʻou, pea toe polonise pea ʻOfa Pōleʻo mei Kuini Sālote ai pē. Lava atu e fānau fefine. Tau hoko atu leva eni ki he fānau tangata. Fānau tangata iiki ʻaupito, midget. ʻOku ʻi ai ʻa Sione Havili Fakaanga mei Toloa, ʻAmilame Fīnau mei ʻAtele, ʻOfa Leʻaimanu mei ʻApifoʻou, Nick Star Tāfolo mei ʻAtele, Semisi Taufa mei Tonga Hai, pea mo Tēvita Kilioni mei ʻEua. Taimi lelei taha ko ia e hiti e kau tama ko eni ko Nick Star Tāfolo mei ʻAtele. Sekone 26.2. Ko e lēkooti ko e sekone 25.99. Ofi ʻaupito ʻaupito ko Niven Longopoa mei ʻAtele ʻi he 2011. Niven Longopoa mei ʻAtele 2011, ko e lēkooti ia. Ka ko eni ʻoku nau tuʻu he taimi ni. Ke nau tuku mai e mita 200 ko ia. Fānau tangata iiki ʻaupito ʻa e midget. Maau atu ʻa e starter. Kau ki kau fakaʻekeʻeke ko eni ke nau kiʻi maleʻei ki he tafaʻaki naʻa lele mai kau lele. ʻOua, ʻoua, ʻoua ʻe holi ki he kau fakaʻekeʻeke. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe ko e ʻapiako ko fē ʻoku nau ʻi ai nautolu e kau kiʻi kulupu ko eni ʻoku nau takai holo ʻi muʻa ko eni. Taimi tatau pē ko e kei fakamāpopo atu e taimi mei heni. Kae kehe ko e tuʻu ia Teufaiva taimi ni, maʻu atu e taimi heni pea mo e tepi. Mita ʻe 200 eni e fānau tangata, Midget Boys. Teuteu ke nau tuku mai he taimi ni. Taimi tatau pē ʻoku lele e kau fakaʻekeʻeke, ʻoku ʻi ai e foʻi timi tauʻolunga ia ʻa e Tonga High he taimi ni, kau tama tangata. Tau kei tatali pē ki he starter. ʻOku nau teuteu ke nau kamata mai. Teke pē ke pā, ē. Taimi tatau pē fakaʻosiʻosi mai ko eni e mita 200. Lolotonga lele pea mo e taliui ko ia ʻa e Lelefuka Takaitaha ia. Kātaki, Lelefuka Motumotu. Lelefuka fakakātoa eni. Ko eni ʻoku fakaʻosi ʻaki ko ia ʻa ʻetau ngaahi ʻiveni ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ko ʻene ʻosi pē 200, tau hoko atu ai pē ki he Lelefuka Motumotu. Hoko mai ki ai mo e laka takai fakaʻosi. Pea tau tātuku ai pē ai ʻi he polokalama tuku, polokalama tāpuni ko ia ʻo e sipoti. ʻA ia ʻe toe fakakakato ai mo hono foaki fakaʻosi ʻo e ngaahi mētali, pea foki hono foaki e ngaahi fakamoʻoni kiate kinautolu ko ia naʻa nau lakasi ha ngaahi lekooti, pea pehē foki ki he ngaahi pale tuʻukimuʻa, e ngaahi kuleiti. Kae kehe, tuku mai he taimi ni ʻa e fānau tangata. Semi Taufa ena mei Tonga High. Vave ʻaupito ʻene ʻasi. Loto pē ai ko Nick Star Tafolo. Nick Star Tafolo mei ʻAtele. Kei ʻi hona ʻi loto pē ko ʻOfa Leʻaimanu mei ʻApifoʻou. Afe mai ki hangatonu he taimi ni. Kei taki mai pē Semi Taufa. Nick Star Tafolo. Semi Taufa mo Nick Star Tafolo. Na toho mai he taimi ni ʻuluaki mo. Kei taki mai pē Semi Taufa. Nick Star Tafolo. Aʻu mai ki he taimi ni ʻuluaki mai Tonga High, ʻAtele, ʻApifoʻou. ʻOku maʻu ʻaupito, ʻoku ou tui ko e foʻi lele ko eni ngalingali kuo ofi ʻaupito e lele ko eni he lekooti. He kapau naʻe taimi lelei ʻa Nick Star Tafolo ʻaneafi, ka ko eni ʻoku mavahe ʻa Semi Taufa ia ʻo Tonga High he ʻaho ni. Ngalingali pē kuo tau ʻosi ofi he lekooti ko eni e fānau tangata. Toki tolu mai ki ai ʻa ʻApifoʻou, ʻa Leʻaimanu. Na meimei ʻoho fakataha hake pē. Ka ko e anga ia ʻenau tau tuʻu he taimi ni. Ko e fānau tangata iiki ʻaupito ia, mētali koula, Semi Taufa mei Tonga High. Hoko atu e taimi ni ki he fānau tangata iiki junior. ʻI ai ʻa Taniela Takai mei ʻApifoʻou, ʻAhasi Laʻakulu mei ʻEua, Samuela Tonga mei ʻEua, Lukesi Lātū Tupou High, Fakataha Havili ʻAtele, pea mo Christopher Tuʻimoala Takuilau. ʻI he anga ko ē ʻenau tuʻu ko eni, ʻenau haʻu ko ē mei ʻaneafi, naʻa nau meimei taimi tatau pē. ʻIkai ke fuʻu faikehekehe ʻenau taimi. He ko Samuela Tonga mo Lukesi Lātū naʻa na 24.40 lōua. 24.50 atu ʻa ʻAhasi Laʻakulu mo Fakataha Havili. ʻA ia ʻoku ʻikai ke fuʻu vāmamaʻo. 2.60 atu ʻa Christopher Tuʻimoala. Ko e lau poini pē. Vāmamaʻo ko e lau poini pē. Kae kehe ka ko e taimi lelei taha ē, ko e lekooti ʻoku lolotonga pukepuke ia ʻe Liʻekina Kaufusi mei ʻAtele. ʻI he 2013 ko e sekone 23.84. 23.84, 24.40 e taimi lelei ko ē he taimi ni. ʻA ia ʻoku ʻikai pē ke fuʻu mamaʻo mei ai. Mei he lekooti. Lea, ko koe. Ka ko e anga ia ʻo ʻene tuʻu. Ko ia ko e tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni, ko e kiʻi tānaki atu pē ki he fakamatala ko ia. Ko Lukasi Lātū ko ia Tupouhai. Pau naʻa mou fakatokangaʻi pē naʻe ʻikai ke toe kau mai he ngaahi feʻauhi ko eni kimui ni mai ʻa e junior. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ʻoku kiʻi ʻova ʻa e talavou ia ko eni. Ka ko ia kuo ʻosi toʻo ia ʻoku ʻikai ke toe kau ia ki he feʻauhi ko ia ʻa e junior. ʻA Lukasi Lātū. Ka naʻe kau ia he kau tama veʻe oma ʻaupito. Ka ko ia ʻoku toe mai pē taimi ni ko e toko nima pē, nau fainolo mai ko eni. ʻOsi maau atu ʻa e taimi mo e tepi mei heni. Maau mai pē mo e sitāta. Tuku mai. Mita mai pē. Vave ʻaupito e ʻasi ko ia mei he leini lolotonga, tama ʻEua. ʻEua, ʻAhasi Laʻakulu mo Samuela Tonga mei ʻEua. Afe mai ko ē ke haʻu ko ē ki hangatonu he taimi ni. Taki mai he taimi ni ko Samuela Tonga mei ʻEua. Samuela Tonga mei ʻEua ʻosi mavahe mai he taimi ni ki muʻa. Samuela Tonga mei ʻEua, toe fika ua mai pē ʻa ʻEua. ʻI hono tuʻa pē Laʻakulu. Aʻu ki he tepi ʻEua, ʻEua, Takuilau. Samuela Tonga, ko ia pē naʻa ne maʻu ʻenau 100 ʻanenai. Ko Samuela Tonga ai pē eni, mei ʻEua. Kuo toe maʻu ʻe ia ʻenau 200 he taimi ni. Mētali koula ia ʻa e taha ʻa ʻEua. Toe mētali siliva atu pē ʻa ʻEua ki ai, hangē pē ko ʻanenai. Naʻa na koula siliva pē. Pea mo ʻAhasi Laʻakulu. Pea fika tolu leva Christopher Tuʻimoala mo e Polonise mei Takuilau. Tau ʻuna atu pē heni ki he fānau tangata lotoloto, intermediate. Intermediate. ʻOku lele mai heni ʻa Tevita Pone mei Toloa. Ko Tapasu Paea mei ʻAtele, Liami Tulanga ʻa Toloa, Liku Uasi ʻAtele, Melekiseteki Faʻapoi Lavengamālie, mo Semisi Kaufusi ʻAtele. ʻA ia ko e ʻAtele tolu, Toloa ʻe ua, mo e Lavengamālie ʻe taha. ʻE anga ko ē ʻenau taimi lelei, ʻikai ke nau fuʻu mamaʻo ʻenau taimi, meimei vāofi pē taimi, ka ko e taimi lelei taha, naʻe maʻu ia ʻe Tapasu Paea mei ʻAtele, ko e sekone 23.3. Ko e lēkooti ko ē ʻoku lolotonga tuʻu ko Vai Hausia mei Liahona, mei he 2010, ko e sekone 22.72, 22.72. Ko e lelei taha eni mei ʻaneafi ko e 23.3. ʻA ia ʻoku ʻikai pē ke fuʻu mamaʻo fēfē mei he lēkooti, ʻa e oma e lele kau tama ko eni ʻi he taʻu ni. ʻOsi maau atu e taimi mei heni mo e tepi. Talitali atu pē ki he sitāta. Lele mita 200, ko e fānau tangata lotoloto, intermediate. ʻOku kiʻi kehe maʻu pē foki ʻa e ʻātakai ia ʻo e fainolo. Hangehangē naʻe ʻikai ke pā e meʻa fana, toe foki pē. ʻA ia ko e kei tuai pē ia e faʻa start mai ko e teʻeki ai ke pā e meʻafana ʻa e ʻone. ʻA ko eni ʻoku nau tuʻu he taimi ni ko honau tuʻuʻanga. Teuteu, tuku mai. Tuku mai. Nau manga mai he taimi ni, vave ʻaupito e ʻasi ko ē, Tāpasu Paea mei ʻAtele. Tāpasu Paea ena mei ʻAtele, leini ko ia loto, ʻosi falaka ʻaupito mai he taimi ni. Tēvita Pone mei Toloa pē hono tuʻa, kae ʻumaʻā foki ʻa Uasi. Liku Uasi ena mei ʻAtele, manga mai mo ia ki he fika ua. Ka kuo ʻosi mavahe mai ʻa Tāpasu. Aʻu mai ki he tepi taimi ni, ʻAtele, ʻAtele Toloa. ʻA ia ko Tāpasu Paea, ʻuluaki ia mo e mētali koula, ua atu ʻa Liku Uasi mei Kolisi Tonga ai pē mo e siliva. Pea tolu leva ʻa Viliami Tulanga mei Toloa ai pē mo e mētali polonise ia. Intermediate ia. Mavahe ʻaupito, ʻilonga e mavahe ko ia lele ʻa Tāpasu. ʻA ia, te tau hoko atu leva heni ki he Open. Pe ko e National. ʻA ia ko e foʻi hokohoko pē e ngāueʻaki, meimei Open, National pea, pe ko e National pea Open pea Senior. ʻA ia fakaʻosi maʻu pē e Senior. Nau teuteu ke nau tuku mai he taimi ni. Hangē kiate au ko e Open ena ʻe tuku mai. Pilimone ko e 100 pē ia. Naʻe kau mai ko ē ʻanenai he lele National. Ka ko eni ko e Open eni te tau toki hoko atu tautolu ki ai. Tēvita ʻEkuasi, ʻApifoʻou, Larson Mosaʻati, Tonga High, Tuʻimakite Vaipulu, Toloa, Taniela Loti, Lavengamālie, Manu Tūkia, Tonga High, Sione Kite, Tupoutoʻa. Taimi lelei taha ko ē heʻenau lele ko eni ko Tuʻimakite Vaipulu ko e 23.4. Nau manatuʻi pē heʻenau hiti, naʻe lele ko ē ʻa Larson Mosaʻati, naʻe kiʻi tuʻu ia māmālie kae fakalaka ko ia ʻa Tuʻimakite Vaipulu. ʻI heʻenau lele ko ē ʻi heʻenau hiti. Ka ko e lēkooti ko ē ʻoku lolotonga ʻi heni he taimi ni, he Open. Ko Tēvita Tameilau mei Tupou High ʻi he 2016. Tau kuo ʻosi pē. 22.6. ʻIkai ke pā meʻafana. Nau tuʻu hake pē ʻo ʻikai ke pā meʻafana. Toe foki ke nau toe kamata foʻou pē. Tō atu ʻaupito kau disco ia ʻAtele nau. Ko eni tuku mai he taimi ni e Open ni. Nau afe mai ko e 150 taimi ni. Vave ʻaupito e manga mai ʻa Larson Mosaʻati. Mosaʻati ena mei Tonga High. Afe mai ko ē ke haʻu ko ē ki hangatonu he taimi ni. Leini ko ia ʻi tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Tupoutoʻa. Sione Kite. Sione Kite ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa Larson Mosaʻati ia. Toki fika ua mai hono tuʻa ʻona ia ʻa Vaipulu. Mavahe ʻaupito he taimi ni Larson Mosaʻati, Tonga High. Toloa, Tonga High. Larson Mosaʻati mei Tonga High. Maʻu ʻe ia e foʻi lele ko ia, mita ʻe 200, mētali koula ia. Siliva mai ʻa Tuʻimakite Vaipulu mei Toloa, pea toki polonise mai ʻa Manu Tukia mei Tonga Hai pē. ʻAi, ko e tuʻu ia he taimi ni, tau teuteu atu leva eni ki heʻetau foʻi fainolo fakaʻosi he taimi ni. Ko e fānau tangata lalahi ʻa e senior. Fānau tangata lalahi eni senior. Ko ia te tau tātuku ʻaki ʻa e mita ʻe 200. Pea tau toki tātuku leva ʻaki ʻetau lele fuka motumotu. Fainolo ko eni ʻa e senior, ʻoku ʻi ai ʻa Sione Tonganevai mei Haʻapai, Mōsese Sā mei Tonga Hai, Tēvita Fīnau mei ʻAtele, Steven Sulunga mei Toloa, Paula Fononga mei ʻAtele, pea mo Sione Havea mei ʻEua. Taimi lelei taha e kau tama ko eni, ko Steven Sulunga, ʻio, ko Steven Sulunga, ko e sekone 22.3. Ka ko e lēkooti ko Steven Sulunga pē he taʻu kuo ʻosi, ko e sekone 22.15. ʻAi ko e lēkooti ia ʻoku lolotonga tuʻu ko ē he senior he taimi ni, ko e taʻu ʻuluaki ko ia ʻa Sulunga. Pā mai fānau nau tuku mai he taimi ni, nau manga mai ko ia ki he 150 he taimi ni. Toe 150 he taimi ni, nau ʻosi mavahe mai he taimi ni ʻa Steven Sulunga ia, afe mai ko ē ke haʻu ko ē ki hangatonu. Haʻu ko ē ki hangatonu he taimi ni, mavahe ʻaupito mai ʻa Steven Sulunga, ʻi hono tafaʻaki pē ko Mōsese Sā mei Tonga Hai. Nau aʻu mai ki he tepi he taimi ni, Toloa, Tonga Hai, ʻAtele. Ko ia Steven Sulunga mei Toloa. ʻUluaki ia mo e koula, Mōsese Sā mo e siliva mei Tonga Hai, Tēvita Fīnau mo e polonise mei ʻAtele. Ko e lava kakato ia ʻo e ngaahi lele ko ia ʻi he mita ʻe 200 ʻa e fānau tangata, fānau fefine, pea mo e mita 200 ʻo e 2017. ʻA ia ko e tuʻu ia he taimi ni ia. Pea ko e tuʻu ko ē taimi ni ko ʻetau teuteu atu pē ki he lele fuka, ʻa ia ʻoku kei tātānaki mai ngaahi timi lele fuka ke nau toki lava mai ki he taliui, ke nau toki hoko atu mei ai ki heʻetau lele fuka fakaʻosi ko ia, mo ʻetau ʻiveni fakaʻosi ko ia ʻo e sipoti ko eni hono 93 he taʻu ni. Ka ko e anga ia ʻetau tuʻu fakataha ko ia heʻetau fakamālō makehe pē foki ʻetau ngaahi kautaha. Ke poupou pea mo e sponsor, ʻoku lava ke tau kau fakataha, ke tau ʻinasi ai ʻi he polokalama ko ia ʻo e houa ni. Teuteu ʻetau lele fuka. ʻA ia te u ʻosi taliui mai ʻi lalo he ʻa e fānau fefine ia. Ka ʻoku mo e teuteu atu ai pē ki heʻetau ʻiveni fakaʻosi lele ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻAi. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni ʻoku kei fai e taliui ʻo ʻetau lele fuka, pea ʻoku kei fakamāʻopoʻopo ngaahi timi lele fuka. Te nau toki lava mai mo nautolu ke Tēniti ke fai ai pē ʻa e taliui he taimi ni. ʻA ia ko e tuʻu he taimi ni ko e taliui ia ʻa e Lelefuka. ʻE fakamālō makehe pē ki heʻetau ngaahi kautaha poupou mo e sponsor ʻa ʻetau fakamafola hangatonu ko eni ʻo e sipoti hono 93 mei he malaʻe Teufaiva ʻi heni he 2017. Kapau ʻoku ʻi ai ha kiʻi faingamālie te tau kiʻi kolosi pē ki Tungī Colonnade. ʻOatu mai ha ngaahi ongoongo lelei mei heʻetau ngaahi kautaha ko eni ʻoku tau feʻao mai he sponsor. ʻA ia mo kiʻi saluteʻi ʻetau ngaahi kautaha ke tau kiʻi fanongo kakato ki heʻenau ngaahi tuʻuaki. Pea tau toki foki mai ʻanai ange ki he kakato mo e maau atu ko ia ʻetau Lelefuka ke tau hoko atu mei heni, mei he malaʻe Teufaiva. Tau kiʻi kolosi nounou pē ki Tungī Colonnade. Pea tau toki foki mai ʻanai ange. Mālō ʻaupito. Ko High School ʻoku teʻeki ke mou aʻu mai ki he taliui. Ui fakaʻosi atu eni ki Tailulu, pea mo Tupou High School. Tailulu, Tupou High School, Intermediate Girls. Ko e timi Lelefuka ko ia ʻoku teʻeki ke aʻu mai ki he taliui. Kātaki. Tau teuteu atu eni ki heʻetau event fakaʻosi. Lelefuka 4 by 100 meters relay finals. Kātoa ʻi he ngaahi kuleiti. Kole atu ki he kau track steward, kātaki, ʻi ai ha ngaahi fuka, totoʻa ngaahi fuka ki he ngaahi fetongiʻanga. Fetongi ʻuluaki, ua pea mo e tolu. Kau track steward, ke maʻu ʻetau fuka ki ai. Ko ʻetau event fakaʻosi eni ki he ʻaho ni. Fakamanatu atu ki he Tupou High School. Kātaki Tupou High School, ʻe kau atu pea mo e grandstand, pea mo loto malaʻe, ʻi heʻetau hiko ʻetau veve ʻi he ʻaho ni. Kole ki he ngaahi ʻapiako, kātaki ke tau takitaha hiko pē hono nofoʻanga ke maʻa lelei ʻaupito. Takitaha hiko hono nofoʻanga ke maʻa lelei ʻaupito. Kole atu kia kitautolu ko eni he grandstand, kātaki muʻa ʻoua te tau toe laku ha hina, pe ko ha veve ki he kuleiti he taimi ʻoku fai ai e lele. Kātaki kitautolu ko eni he grandstand, ʻoua te tau toe laku e hina, pea mo ha veve ki loto he taimi ʻoku fai ai ʻa e lele. Kātaki kau ʻōfisa melino ke tau fengāueʻaki pē. Kātaki kakai ʻoua te mou laku e ngaahi veve mo e hina ki he taimi ʻoku fai ai ʻa e lele. Ko e ui pē mo e fetokoni pē ke tau teuteu tautolu ki he laka. Tau teuteu tautolu ki he laka he taimi ni, tautolu ʻoku ʻikai ke kau ki he ngaahi feʻauhi. Ko e tui pē kuo maau mo e kau ifi, kau faifi, mo e kau polisi ifi, kau faifi, pea mo e kau faifi, mo e kau ifi, ko e tui pē kuo maau he taimi ni. Timi Lelefuka ʻa Tailulu pea mo Tupou High School, ʻi he Intermediate Girls. Timi Lelefuka ʻa Tupou High School pea mo Tailulu. Ui fakaʻosi ʻa Tupou ʻa Intermediate Girls. Kātaki ʻo tānaki mai mo ʻetau nāunau. Kia Tame, tānaki mai mo ʻetau nāunau sipoti. Fakamālō atu ki he kau officials. Hili ʻetau ngaahi nāunau pea tānaki mai kia Tame. Maʻu ʻetau nāunau. Kātaki ʻa e kau ʻōfisa ʻi loto, tofiʻa atu mo e kiʻi veve ko ena ʻi loto. Ngaahi hina ko ena, tānaki mai ko ia. Stewart. Kātaki ko kitautolu ke tau fakaʻosi ʻetau fatongia ʻi he ʻaho ni, ki he ngaahi fetongiʻanga. Maʻu mo Fuka ki he ngaahi fetongiʻanga. Mālō lahi atu ki he kau starter. Mālō kau starter. Moutolu ʻoku hūfaki ai ʻa e mamafa ʻo e kau ngāue. Fakamanatu pē ʻetau kaveinga ʻetau sipoti, theme ko ʻetau sipoti, ko e sipoti, ke tau moʻui lelei, tau feʻofoʻofani, tau fiefia, pea ke maʻu haʻatau kahaʻu lelei. Ko e theme, pe ko e kaveinga ia ʻo ʻetau sipoti hono 93. Ko e sipoti, ke tau moʻui lelei, ke tau feʻofoʻofani, ke tau fiefia, pea ke maʻu haʻatau kahaʻu lelei ʻi he sipoti. Mālō. Mālō kau marshalling. Tau teuteu atu eni ko e fānau eni ke kamata lele fuka, fainolo ʻo e ngaahi lele fuka motumotu, pe ko e 4 by 100 meters relay. ʻIo, Tungī, pau maʻu pē pea tuku mai. Tungī. Maʻu pē Tungī pea tuku mai. Ki Teufaiva. Teuteu ki he midget, final ʻa e midget. Leni ʻuluaki ko Tuku mai ki Teufaiva. Mamaloa. Leni hono ua. ʻIo, mālō ʻaupito, ʻoku ou kole pē ke u kei hoko atu pē ʻa e ngaahi fakamatala hangatonu ko eni mei malaʻe Teufaiva, hūfanga atu pē ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Kae fakaʻosiʻosi atu ai pē heni ʻa ʻetau ngaahi ʻiveni fakaʻosi ko eni ʻo e sipoti ko eni hono 93, ʻa e lele fuka motumotu eni, ko eni ʻoku tau hoko atu ki ai he taimi ni, ka ko e ngaahi fainolo kātoa ia. ʻO e tuʻu ko ē he taimi ni kuo maau mālie heni ʻa e fainolo ko ia e fānau fefine iiki ʻaupito ʻa e midgets, kuo nau ʻosi lava ʻenau taliui, ka ko eni kuo tufa mai nautolu ki honau tuʻunga, teuteu ai ki he kamata ko ia ʻo e lele fuka motumotu eni ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he taimi ni. ʻA ia ko e mahino pē tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai he taimi ni e ngaahi ʻapiako ko eni. Nau kau mo nau poupou mai ʻi he lele fuka ʻi he taimi ni ia. Ko e fainolo ʻuluaki ko eni e fānau fefine iiki ʻaupito, Mitseti. ʻOku ʻi ai e timi ko ia Mamaloa, Saiti Kulu, Lelea Litea Lātū, Salome Kuki, ko e kau foʻou Taukafa, pea mo Tonga Tupou. Timi ʻa Tonga Hai, ʻoku ʻi ai ʻa Pianola Faiva, Marian Sevele, Melaia Polovili mo Vola ʻUtutaufonua. Timi Haʻapai, ko Luisa Kulikefu, Hatasa Mafi, Lute Tuaimeiʻapi, mo Kalolaine Loni. Timi ʻa Kuini Sālote, ʻoku ʻi ai ʻa Siulua Hui, Christina Takitaki, ʻa Siamoʻui Naufahu Tonga, pea mo Nancy Kata. Timi ʻa Takuilau, ko Tokilupe Fiefia, Felila Tone, Keisi Moataʻane mo Feleʻunga Mafi. Timi ʻa Tonga Saiti Kulu, ko Maliana Manumuʻa, Tonga Haʻapai Failoa Tonga, Grace Fotu mo Luvenia Mahe. ʻA ia ko e ngaahi timi ia ko ē ʻoku nau fainolo ʻi he taimi ni. Ko e ngaahi ʻapiako ko eni, ko e leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Mamaloa, leini ua Tonga Hai, leini tolu ʻa Haʻapai, leini fā Kuini Sālote, leini nima ʻa Takuilau, leini ono ki tuʻa ʻa e Tonga Saiti Kulu. Mālie ʻaupito ko e mei he hiti. Ko e taimi lelei taha ko ia mei he hiti. Ko e timi ko ia Kuini Sālote mo e timi ko ia Haʻapai, naʻa na maʻu ko e taimi lelei taha. ʻA ia naʻe ʻikai ke na fuʻu vāmamaʻo fēfē. 56.6 ē, 56.69 ē. 56.6 Kuini Sālote, 56.69 ʻa Haʻapai. Ka ko e lēkooti ko ē ʻoku lolotonga tuʻu he taimi ni, ko e timi lele fuka Mitseti ʻa Liahona, ʻi he taʻu 2010, ʻa ia naʻe lele ai ʻa ʻAnita Fasi, ko Pā ʻAisake, Fā Fukofuka mo Kā Fukofuka. Ko e sekoni 55.18. ʻA ia ko e lēkooti ia ʻoku kei tuʻu. Pea ʻoku hokohoko atu pē ngaahi sipoti e feinga ki he koula, pea mo e feinga ki he lēkooti. ʻA ia kuo ʻosi tuku tahataha mai pē ʻa e ngaahi timi lele fuka he taimi ni. Atu ko e lele fuka motumotu eni. Potupotu tatau e toko fā ko eni. Pea tonu mo e fetongi, ʻikai ke toe tōmui. ʻA fakatokangaʻi pē he fetongi ko ia ʻa e hiti ʻaneafi. ʻA e faʻa kiʻi tōmui maʻu pē fetongi ko e timi ʻa Tonga Hai, neongo ʻoku nau maʻu e veʻe vave. Ka kapau ʻe toe tokoni ʻenau fetongi ke toe vave, ngalingali ʻe toe kiʻi ola lelei ange ʻenau lele. Tatau kātoa pē he ngaahi timi lele fuka. Ko e vave ko ē fetongi mo ʻene tonu ko ē fetongi. Ko e tokoni lahi ko e kiʻi lau poini ko ē sekoni e fetongi. ʻOku fuʻu mātuʻaki tokoni ʻaupito ia. Ko e lau poini ko ē sekoni ʻi he mita 100. Ko e vāmamaʻo ki he mita 5. Mita, vāmamaʻo ki he mita. ʻA ia ko e vāmamaʻo ko ē, ko e vāmamaʻo lahi ia. Ka ko e teuteu atu he taimi ni ko ʻetau ngaahi lele fakaʻosi eni ʻo e fainolo ko eni ʻa e lele fuka motumotu. Lele fuka mita 100. Meimei ʻoku ʻave ko e, meimei ko e tekiniki ia ʻoku ngāueʻaki ʻe he kau ngaahi kolisi he taimi ni. Ko hono ʻave ʻo e kau veʻe vave. Meimei ko e kau veʻe vave, ʻoku ʻave ke lele fika ua, ke fetongi ʻuluaki. Koeʻuhi ke nau hanga ʻo kiʻi leleakiʻi hake ke kiʻi mavahe hake, pe kiʻi ʻunu hake ki muʻa. Ka ʻoku fai foki he ngaahi timi lele fuka ko ē ʻoku nau meimei potupotu tatau. ʻE ʻave ko ē lele oma taha. Pea kapau ʻe ʻi ai ha ngaahi timi lele fuka foki ʻe niʻihi ko e meimei ko e tokotaha pē ia. ʻOku tuʻu tokotaha mai mei ai. ʻOku nau hanga pē nautolu ʻo ʻave ʻenau foʻi oma taha ko ia, ke tuʻu pē he tepi, ke fai mei ai ʻenau feinga mei ai. Fai ai he taimi ni ʻoku kiʻi fuluka ʻa e ngaahi feinga pehē, neongo ʻoku tuʻu tokotaha e tokotaha ko ia. ʻOku fai he taimi ni ʻoku faʻa kiʻi ola lelei ange pē ʻa e timi lele fuka ko ia, ʻoku meimei potupotutatau ai e ngaahi veʻe vave kātoa pē ʻo e timi ko ia. Kae kehe te tau mātā ia he taimi ni ʻa e hokohoko atu ko eni ʻa e tafaʻaki ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Lelefuka Motumotu, Fainolo, Midget Girls. Teuteu, pā. Nau tuku atu he taimi ni ki he ʻuluaki fetongi, kei takitaki atu pē ʻi he leini ko ē tuʻa, vave ʻaupito ʻa Kuini Sālote ʻi loto. Nau afe atu he taimi ni ki he fetongi ʻuluaki. Kuini Sālote mo Tonga Hai, uoma ʻaupito ʻena ʻasi mei loto. Nau fetongi he taimi ni, fetongi ʻa Kuini Sālote, fetongi atu ʻa ʻEu ʻa Saitikulu, fetongi atu ʻa Tonga Hai, vave ʻaupito mo e fetongi ʻa Takuilau. Saitikulu, Kuini Sālote, Takuilau, Tonga Hai ena ʻoku ʻi honau tuʻa pē, vave ʻaupito mo ʻene ʻasi atu mei mui. Nau aʻu atu he taimi ni ki he fetongi hono ua. Fetongi atu he taimi ni he tafaʻaki ko ē 200. Fetongi mai Kuini Sālote, fetongi atu ʻa Takuilau. Toki fetongi atu ʻa Tonga Hai he taimi ni. Kuo vave pē mo e fetongi ko ē ʻa Saitikulu. Tafaʻaki ko ia ʻi tuʻa. Nau afe mai ko ē ke haʻu ko ē ki hangatonu he taimi ni. Nau kei taki mai pē Kuini Sālote. Pehē pē foki Tonga Hai. Tonga Hai. Haʻu ki he fetongi fakaʻosi he taimi ni. Tonga Hai, Kuini Sālote, ʻosi motu mai Tonga Hai he taimi ni ki muʻa. Tuli mai Kuini Sālote. Tuliʻi mai, tuliʻi mai, tuliʻi mai, tuliʻi mai pea maʻu falaka mai ki muʻa. ʻO aʻu mai ki he tepi he taimi ni Kuini Sālote, Saitikulu, pea toki Tonga Hai. ʻIlonga ʻaupito peto pē ʻa e veʻe oma ʻaupito ʻa Kuini Sālote. Takitaki, ʻi hono tukuʻi mai ko ia lele. Koula ia Kuini Sālote, ʻa ia ko e foʻi koula ia ʻe taha Kuini Sālote. Siliva Saitikulu, polonisi ʻa Tonga Hai. Hoko atu he taimi ni ki he lelefuka ko ia fānau fefine Hiki Junior. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Haʻapai, ko Kalolaine Lafoʻou, Velonika Tauʻalupe, Mele Lātū mo Kalesita ʻOfa. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie, ko Leilana Loti, ko Paea Fatafehi, Fanga Piu pea mo ʻAna Kaufusi. Leini tolu ko Tonga Hai, Venina Raika Troka, Lositika Feke, Lumi Mongaafi pea mo Hangale Tuipulotu. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Kuini Sālote, Mele Kafa, Malia ʻAhau, Seleana Fatai mo Florence Akalo. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa ʻApifoʻou, ko ʻAminia Pahulu, Ellen Nonu, Lilian Maʻu pea mo Romai Burke. Leini ono ko ʻEua, ʻoku ʻi ai ʻa Losemalei Māsila, ʻOfa Tuʻitavake, ʻIlaisiane Vaiomoʻunga mo Fusi Tonga. ʻA ia ko e anga ia ʻenau tuʻu he taimi ni. Teuteu ke nau tuku atu kei kulokula atu pē ʻetau taimi, pea mo e tepi. Kei kulokula atu pē ʻetau taimi mo e tepi mei heni. Teuteu ki he fainolo ʻo e lelefuka. Lelefuka mita 100, fānau fefine iiki. Taimi lelei taha ko ia naʻa tau ʻunu mai mo ia mei he hiti. ʻE maʻu ia he timi lelefuka ko ia ʻa Kuini Sālote ai pē. Sekone 53.65. Ko e lēkooti ko e sekone 52.9. Ko e timi lelefuka ko ia ʻa Tonga Hai ʻi he 2009. ʻA ia naʻe ʻi ai ko ia ʻa ʻAna Katiloka, Pelinda Talakai, ko ʻOfa Hulu, pea mo Wendy Feke. ʻI he timi ia ʻo e 2009. Nau kei pukepuke mai e lēkooti ko ia. Kiʻi ofiofi foki pē ʻa e taimi ko ia ʻa Kuini Sālote ki ai, ko e 53.65, kae 52.9 ʻa e lēkooti. Ka ko eni nau toe lele pē heni. Haʻapai leini ʻuluaki, Lavengamālie leini ua, Tonga Hai he leini tolu, Kuini Sālote he leini fā, ʻApifoʻou he leini nima, pea mo ʻEua ʻi he leini ono. Pā e fānau nau tuku atu he taimi ni ki he ʻuluaki mita 100. Ko e lelefuka Motumotu. Nau takai mai ki he ʻuluaki fetongi, vave ʻaupito e ʻasi ʻa ʻApifoʻou ia ʻi tuʻa pea mo Kuini Sālote. ʻApifoʻou mo Kuini Sālote he leini ko ē ʻi tuʻa. Fetongi he taimi ni ʻa Kuini Sālote, fetongi ʻa Fou, Tonga Hai. Lavengamālie, pehē foki ki Haʻapai. ʻEua ena leini tuʻa, ʻoma ʻaupito ʻa Kuini Sālote. Toe mavahe atu ʻa Kuini Sālote he taimi ni mei ʻApifoʻou. Tonga Hai ena fika tolu, pea toki Lavengamālie. Pea mo ʻEua, aʻu atu ki he fetongi 200, fetongi Kuini Sālote, fetongi atu he taimi ni ʻa Foʻou, ʻosi fetongi ʻa Tonga Hai ia, tōmui e fetongi ʻa Foʻou. Fakalaka mai he taimi ni ʻa Lavengamālie. Naʻa aʻu mai ke afe mai ko ē ke haʻu ki he hangatonu he taimi ni, kei taki mai Kuini Sālote ia. Aʻu mai ki he fetongi fakaʻosi, fetongi ʻa Kuini Sālote, fetongi mai pea mo Tonga Hai. Kei tōmui e fetongi ʻa Tonga Hai, ʻosi fetongi mai Lavengamālie ia. Aʻu mai fika ua Lavengamālie, toki tuli mai Tonga Hai ka kuo mavahe ʻaupito mai ʻa Kuini Sālote, ʻikai ke toe felāveʻi ha meʻa. ʻOsi mavahe ʻaupito mai Florence Sakalo, ʻuluaki mai, ua mai ʻa Lavengamālie, tolu mai ʻa Tonga Hai. ʻIlonga ʻaupito pē meʻa ko ē naʻa ku talanoa ki ai, e kiʻi tōmui ko ia fetongi ko ē ʻa Tonga Hai. Kae tonu ʻaupito fetongi ko ē ʻa Lavengamālie. Kiʻi ʻilonga e ʻoma e fetongi ʻa Lavengamālie pea mo Kuini Sālote. ʻA e hokohoko lelei ko ē ʻena fetongi. ʻIkai ke toe ʻi ai ha toe mamotu ai ko e haʻuhaʻu ʻaki pē foʻi ʻoma mo e foʻi vave ko ia. Hokohoko lelei mai. Mētali koula, toe mētali koula hono ua ke pea Kuini Sālote ʻi he lele fuka. ʻI he junior, hoko atu e taimi ni ki he intermediate. Hoko atu e taimi ni ki he intermediate he taimi ni. ʻO e leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Tailulu, Primrose Kaufusi, Nikola Holika, Talita Tuʻiʻono mo Langilangi Taukeiʻaho. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Takuilau, ko Paea Poutele, Losa Tuʻapauʻu, ko Malia Paseka mo Melenaite Toʻofohe. Leini tolu ko Tonga Hai, ʻAinisi Sevele, Moana Tauvaka, Sela Kauvaka mo Siutiti Maʻake. Leini fā ko Lavengamālie, Potini Vakaloa, ʻA Taufa, ko Lupe Kofe pea mo Makelesi Fangupō. Leini nima ko ʻApifoʻou, ko ʻAna Malia Kata, Mele Lataimoa, Malia Tāfolo mo Monika Lefai. Leini ono ko Tupou Hai, ko Hepisipa Taueli, Seini Kula, Mafi ʻAhokava mo Mele ʻAkolo. ʻA ia ko nautolu ia ʻoku nau lele kātoa ʻi he ngaahi tuliki ʻe fā ko eni e malaʻe. Ko e taimi lelei taha ko ia mei heʻenau ngaahi hiti. Naʻe maʻu ʻe he timi ko ia ʻa Tonga Hai, ko e sekone 52.72. Kiʻi ʻilonga ʻaupito e mavahe ʻa e taimi ko ia ʻa Tonga Hai mei he toenga ngaahi taimi ko ia, ko Tonga Hai ko e taimi lelei taha ko e sekone 52.72. Ko e hoko hake pē ki ai, ko e sekone 55. ʻA ia ko Lavengamālie pea mo Takuilau. Ka ko e lēkooti ko e sekone 51.14. Ko e timi pē ʻa Tonga Hai ʻi he 2011. Naʻe meimei ko e timi pē eni naʻa nau lēkooti ko ia ʻi he junior. ʻA ia ʻoku ʻi ai pē ʻAna Katiloka, ko Pelinita Talakai, ko ʻOfahulu pea mo Filimoehala. Ko e kiʻi fetongi leka hake pē kau lele ka ko meimei ko e foʻi timi pē ia naʻa nau lēkooti ko ia ʻi he junior, ko eni naʻa nau toe ʻalu hake pē he 2011 ʻo lēkooti ʻi he intermediate. Ka ʻoku ofi atu pē timi Tonga Hai ko eni ki ai. Kapau ʻe toe kiʻi tonu ange ʻenau fetongi, pea kiʻi vave ange ʻenau fetongi, he ʻoku potupotu tatau ʻaupito ʻenau timi, ʻa e kau veʻe vave ko ē he timi ʻa Tonga Hai. ʻAinisi Sevele, ko Moana Tauvaka, ko Sela Kauvaka, pea mo Siutiti Maʻake. Foʻi kau veʻe ʻoma kātoa ia ʻa e timi ko ia ʻa Tonga Hai. Nau ʻosi tuʻu ko honau ngaahi tuʻunga he taimi ni. Maau. Teuteu. Pā. Tuku atu he taimi ni. Lele fuka motumotu eni. ʻIlonga ʻaupito pē lele ko ia ʻa Tonga Hai he leini ko ia ʻi loto, ʻosi maʻu atu ʻe Tonga Hai ia ʻa Lavengamālie he taimi ni. ʻE aʻu atu ki he fetongi ʻuluaki he taimi ni Tonga Hai. Fetongi he taimi ni ʻa Tonga Hai, fetongi atu ʻa Kuini Sālote, fetongi atu he taimi ni pea mo ʻApifoʻou, pehē foki Lavengamālie. ʻIkai kehe ka ʻoku nau lele hake ko ena ko Tauvaka ena ʻoku lele hake ko ia ai. Tauvaka. Aʻu atu he taimi ni ki he fetongi fakaʻosi, ʻosi mavahe he taimi ni ʻa Tonga Hai ia. Ka ʻoku kiʻi ʻilonga pē kiʻi tuai pē ʻenau fetongi. Mavahe mai Tonga Hai he taimi ni. Lavengamālie pea mo ʻApifoʻou. Afe mai ko ē ke vave ʻaupito mo e tuli mai ʻa Takuilau he leini ko ia ʻi loto. Ka kuo ʻosi mavahe mai Tonga Hai he taimi ni. Aʻu mai taimi ni ki he fetongi fakaʻosi. Fetongi mai Tonga Hai. Fetongi mai taimi ni pea mo Takuilau, Lavengamālie, ʻApifoʻou. Kiʻi tōmui e fetongi ko ia ʻa Lavengamālie. Tō e puka ia ʻa Lavengamālie. Ka ʻoku haʻu ai pē taimi ni kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai Tonga Hai ia. Aʻu mai taimi ni ki he tepi. ʻUluaki mai Tonga Hai. Takuilau, ʻApifoʻou. ʻIlonga ʻaupito pē naʻe kiʻi kau ʻa Lavengamālie ʻi he toho mai ko ia ʻi muʻa. Ka ko e pango naʻe tō ʻenau fuka ʻi he fetongi fakaʻosi. Meʻapango ia ki he timi ko Lavengamālie. Ka ko e ikuna eni ʻa Tonga Hai ʻa e koula. Timi ko eni ʻa ʻAinise Sevele, Moana Tauvaka, Sela Kauvaka, pea mo Siutiti Maʻake. ʻA eni naʻa ne toki tepiʻi mai ʻe Siutiti ʻa e lele ko ia ʻa Tonga Hai. Ua kia Takuilau mo e siliva, tolu ʻa ʻApifoʻou mo e polonise. Tau hoko atu he taimi ni ko e National. Pea mo e Open. ʻE lele fakataha pē National ia pea mo e Open. He ko e timi pē ua ʻi he Open ʻa ia ko Kuini Sālote pē mo Takuilau. Pea timi pē taha ʻa e National ia ko TTI pē. ʻA ia ko e timi ko ē ʻa e National TTI ko Selai Lātū, ko eni ʻoku sitātā, Makalita Leki, Losaline Fīnau pea mo Talita Faunuku. Ko e timi ʻa e TTI, nau lele tokotaha pē nautolu. Ko e fainolo ko ē ʻa e Open ia. Ko e timi ko ē ʻa Kuini Sālote, ʻoku afe pē Kauvaka, Hina Lātūvaki, Mele Polo mo ʻOfa Laʻakulu. Timi ko ia ʻa Takuilau, ko Kalolaine Fukofuka, Kilistina Sāmita, Lalana Hifo mo Taina Halasima. ʻOku sio foki ko Lalana Hifo eni ʻoku sitātā ia mei Takuilau. Sitātā pea mo timi ko eni ʻa ia ko Kuini Sālote pea mo Takuilau. Teuteu ia ki he lele fakataha pē ʻa e Open mo e National ai. Kei fakamāopoopo atu ʻa e taimi. Pea mo e tepi. Sitātā. Pau. Teuteu. Teuteu he taimi ni ke nau leleʻi e lele fuka motumotu, Open pea mo e National. ʻA ia ko e teuteu atu pē ki ai, fakaʻosiʻosi pē ʻa e fānau fefine. ʻIkai ke pā meʻafana. Ko e fakamahafu foʻou. ʻA e ʻone, ʻoku fana kehe pē ʻone ia, ʻoku kehe pē meʻafana taimi ia. Nau kei fokotuʻu pē toe faʻu foʻou, fokotuʻu foʻou pā. ʻO nau tuku atu he taimi ni. Timi ʻa Kuini Sālote mo Takuilau, ko e Open ia, ko e TTI he ʻuliʻuli, ko e National pē ia. Nau ʻā atu he taimi ni ki he fetongi ʻuluaki, ʻoku maʻu ʻaupito, mahino pē lele ko ia ʻa e TTI ia, ka ko Takuilau, vave ʻaupito ʻa e fetongi ni ko ia ʻi muʻa ʻa Takuilau. Haʻu ko ia ki he fetongi hono ua, Takuilau, TTI, toki fetongi atu ʻa Kuini Sālote ia. Nau afe mai ko ē ke haʻu ko ē ki he hangatonu, ko TTI ena ia pea mo Takuilau na fetohotohoi mai naua he ʻuluaki mo e ua. Afe mai ko ē ki he hangatonu mai. Fetongi mai taimi ni ʻa Takuilau ia. Fetongi mai pea mo e TTI, ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito, ʻaupito mai ʻa Takuilau ia. Ka ʻoku lau Taina Halasima, aʻu mai taimi ni ki he tepi ʻo toki aʻu mai eni ʻa ʻOfa Laʻakulu mei Kuini Sālote. ʻA ia naʻe tōmui ʻaupito pē ʻa e lele ia ʻa Kuini Sālote. Mahino ʻaupito pē ia mei heʻenau lele naʻe ʻikai pē ke ofi, vāvāofi ʻa ʻenau lele ʻanautolu. Ka ko ena kuo koula ai ʻa e timi ako ʻa Lavengamā ʻa Takuilau ʻi he lele fuka ko ia ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito ʻo e Open. ʻA e maʻu pē ʻe TTI ia ʻa e lele fuka ko ia National Open, naʻa nau lele tokotaha pē. Hoko atu e taimi ni ki he fainolo ʻa e senior fefine. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Tonga High, lele ai ʻa Aunty Losa Lakai, Winsey Mokofisi, Megan Tongamoa mo Paea Fekau. Timi ko ia ʻa Tupou High, leini ua, lele ai ʻa ʻAna Kofe, ko Mansio Maile, Mansio Kei, Tailua Samkol. Timi ko e leini tolu, lele ai ʻa e timi ʻApifoʻou, ko Tonga Tuiaki, Soata Hausia, Lose Puafisi mo Sustina Taʻai. Ko e leini fā, lele ai e timi ko ia ʻa Kuini Sālote, ko Setaita Vehikite, ʻOfa Pōleʻo, Lavinia Kalokalo mo Lavinia Tauhalaliku. Naʻe ʻikai ke hiti e ngaahi lele ko eni, ko ʻenau toki fainolo pē eni ʻanautolu. Ko e ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ʻe lava ke fakahoa ʻaki ʻetau ʻa e lele ko eni. Ka ko e timi lele fuka ko ē ʻoku nau kei pukepuke lēkooti ko ia senior fefine, ko e timi ʻa Liahona ʻi he 2011. ʻA ia ko Kiana Muʻamoholeva, Maama Numuʻa, ko Lā Takelo pea mo Vā Palu. Ko e sekoni 52.8. Sekoni 52.80. ʻI he 2011 ia. Ka ko eni ʻoku toki lele, ko e toki lele eni ia ʻa e lele fuka ko eni ʻa e senior, naʻe ʻikai ke nau hiti. Toki fainolo hangatonu pē. Teuteu ke ʻosi maau atu e taimi ni e taimi mo e tepi. ʻA ia ko ʻene lava eni ʻa e fānau fefine. ʻO toe leva ʻetau fānau tangata. Ko eni kuo kamata hono tufa mai pē mo e fānau tangata. Ka ko e lele fuka eni ʻa e fānau fefine lalahi, ko e lele fuka fakaʻosi eni ʻa e fānau fefine. ʻIkai ke pā meʻafana. ʻIkai ke pā e ʻone. Ko ia ʻoku toki fakafoki pē kae fakamono ki he foʻi ʻone ko ē, pe pā ia. Teuteu. ʻIkai pē ke pā mo ia. Taimi ke foki ʻaupito pē ʻa e sitātā ia ke go. On your mark, set, go. Vave ange ia. ʻIkai ke. Ko eni ʻoku toe kiʻi mono hake ki he foʻi ʻone ʻe taha. Fakaʻosi eni e fānau fefine. Tatau pē mo ia. Ko eni toe ʻai ki foʻi one foʻou ʻe taha. Ka ʻoku kiʻi tolo ia pē foki e taimi ai. Mei pehē ni ia kuo ʻosi aʻu mai ʻa e lele fuka ko eni, ʻosi kamata atu e lele fuka e fānau tangata. Kau pē mo e fanga kiʻi tekinikale ikiiki pehē he toe kiʻi Teuteu. Ko ena. Pā. Tuku atu he taimi ni ʻa e lele fuka ko eni, vave ʻaupito e ʻasi ia ʻi loto ʻa ʻApifoʻou pehē foki Tonga Hai. ʻOma ʻaupito ʻena tulituli atu ʻanaua, ka ʻoku ʻi muʻa ai pē ko Kuini Sālote mo ʻApifoʻou. Fetongi atu he taimi ni Kuini Sālote mo ʻApifoʻou, fetongi atu Tonga Hai, fetongi atu he taimi ni pea mo Tupou Hai. ʻOsi motu mānoa, homo e fuka ko ia Kuini Sālote. Ko eni ʻoku toe afe ki he tafaʻaki ʻo toʻo hake e fuka, ʻo toe feinga ke tuli atu. Aʻu atu he taimi ni ʻApifoʻou ia fetongi. Fetongi atu he taimi ni Tonga Hai, toe tuli atu pē Kuini Sālote, ʻuluaki fetongi pē ia. Afe mai ko ē ke haʻu ke fetongi fakaʻosi he Fetongi, aʻu he taimi ni ʻApifoʻou ia, motu fetongi mai Tonga Hai pea mo Kuini Sālote. Nau motu mānoa mai ʻApifoʻou, ʻosi ʻikai ke toe felāveʻi ha meʻa. Toki tulituli mai ʻApifoʻou ia ki he tepi, ʻuluaki ʻApifoʻou, ua mai ʻa Kuini Sālote, tolu mai he taimi ni Tonga Hai. Pea toe afe atu ai pē ʻa e taʻahine Kuini Sālote ʻo toʻo ʻene fuka lele. ʻE mahino naʻe kiʻi tōmui ʻaupito pē ʻa e lele ʻa Tonga Hai. Kae kehe, ka kuo ikuna ʻa ʻApifoʻou. Mētali koula ia. Hoko atu e tautolu he taimi ni ki he fānau tangata. Kamata mei he midget. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Tonga Hai, ko Sefita ʻApikotoa, Semisi Taufa, Sione Lutui, pea mo Christian Pelenato. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Side School, ko Pīsope Likiliki, ʻAfofā Taʻai, Tēvita Haʻangana, pea mo Sosifa Tuipulotu. Leini tolu ko e Kolisi Tonga, ʻAtele, Lehopoame Pale, ʻAmilame Fīnau, Nixta Tāfolo, mo ʻIlaisiā Safi. Leini fā ko ʻApifoʻou, ko Solin Teu, ʻOfa Leaʻemanu, Tōmasi Teu, pea mo Jonathan Poʻoi. Leini nima ko Toloa, Saia Filimone, Sioeli Fangufangu, ʻAi Tauangaʻa ʻUsamu, pea mo Sione Havili Fakaanga. Timi leini ono ko e timi ʻa Māmaloa. ʻOku ʻi ai ʻa ʻAtenaisa Tokotaha, Dallas Vakalahi, ʻIlaisiā Paea, pea mo Sione Mafi. Nautolu ia mei he hiti, mei he hiti, ko e taimi lelei taha ko ē mei he hiti, ko e timi ko ia ʻa e Kolisi Tonga, ko e sekone 50.52. 50.52, ko e ua mai ki ai, ko e sekone 52. ʻE mahino naʻe kiʻi mavahe taimi ko ia ʻa e Kolisi Tonga mei heʻenau taimi ko ē he hiti. Ka ko e, ʻa ia ko e 50.52, naʻa nau fokotuʻu ai ko ē ʻa e lēkooti ʻi heʻenau hiti. ʻA ia naʻe fokotuʻu he timi ni lele fuka ko eni ʻa ʻAtele ko eni, ʻa e lēkooti ʻi heʻenau hiti ko ē ʻaneafi, ʻaki e sekone 50.52. Ka ko ʻenau lele ko ē he ʻaho ni, ʻosi mahino ē kuo nau maʻu ʻenautolu e lēkooti. Ko e toe eni pe te nau toe maʻu lelei pē ʻenau foʻi lele ko ia, ʻoua toe hoko ha palopalema, ka nau aʻu ʻo maʻu e mētali koula. Pale, ʻo sitāta. ʻA ia ko nautolu ia taimi ni ʻoku nau ʻi he tuliki kotoa ʻe fā ʻo e malaʻe. Tuku atu ai pē mo e toenga ko ia e ngaahi timi lele fuka, tau ʻunuʻunu atu pē ki ai. Toetoe siʻi pē. Toetoe siʻi pē ʻa e ngaahi ʻiveni ko eni ʻoku kei lele he taimi ni, ko e lele fuka pē eni, tau fakaʻosiʻosi ʻaki ʻa e sipoti ko eni. Leini ʻuluaki ʻa Tonga Hai, ua Side School, tolu ʻAtele, fā ʻApifoʻou, nima atu ki tuʻa ʻa Toloa, pea ono atu ʻa Mamaloa. Kiʻi kohu pē meia Fanaka naʻe hangē ʻoku ʻikai ke pā. Ko ia toe tuʻu e kau lele ki ʻolunga. Teuteu ke tau toe kamata foʻou. Tau toe kamata foʻou mai. Pā ia he fana tesitesi. ʻIkai ke pā ia he fana ko ē ʻoku fiemaʻu ke pā ai. Teuteu. Fainolo ʻo e lele fuka midget tangata. Ko ena tuku atu he taimi ni nau ʻunu atu. Matamata tatau atu pē, vave ʻaupito ʻasi ʻa ʻAtele, leini loto. ʻAtele, ʻosi fakalaka atu he taimi ni ʻAtele ia ʻi ʻApifoʻou. Nau aʻu atu ki he fetongi ʻuluaki he taimi ni. Fetongi atu ʻAtele, Toloa, fetongi pea mo Mamaloa, kuo ʻosi ʻilonga ʻasi ʻa ʻAtele ia. ʻAtele, ʻi he leini ko ia ʻi loto, ko Fīnau ena pea mo timi ko ia ʻa Toloa. Afe mai ko ē fetongi ko eni ʻAtele hono ua, ʻosi fakalaka mai taimi ni ʻAtele ia. ʻApifoʻou mai pē hono tuʻa pea mo Toloa. Vave pē mo e hū mai ʻa Saisikulu he leini ko ia ʻi loto. Nau afe mai ko ē ke haʻu ko ē ke hangatonu mai taimi ni. Fetongi mai ʻAtele. Fetongi mai taimi ni pea mo Toloa. Nau hangatonu mai ʻosi mavahe ʻaupito, ʻaupito mai ʻAtele ia. Fika ua mai ki ai taimi ni ko Saisikulu. Toe tuli mai Saisikulu ko tōmui mai. ʻOsi motu mānoa mai ʻAtele ia. ʻUluaki ʻAtele, ua Saisikulu, tolu ʻApifoʻou. Ko ia ko e timi lele fuka ia ʻa ʻAtele Kolisi Tonga ia. Lepoame Pale, ʻAmilame Fīnau, Nikisa Tafolo mo ʻIlaisia Safi. Nau maʻu e mētali koula. Kau hoko atu ai pē ki he fainolo ʻoku hoko. Fānau tangata iiki junior. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Tupou Hai, lele ai ʻa Simeone Fifita, Liston Latu, Fīnau Peleki mo Lukesi. Hangē kiate au ʻoku ʻikai ke toe kau e masiʻi ko ia e ngaahi ʻiveni ko eni. Ngalingali pē ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne fetongi e masiʻi ko ia ai. ʻO e Kolisi Tonga, leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Meni ʻEsau Filimoehala, ko Fakataha Havili, Sione Poutele mo Brentoni Kamanu. Timi ko ia Toloa ʻoku ʻi ai ʻa Seluini Fakaotifolau, ʻAtunaisa Folau, Pita V mo Nafitalai ʻOhuafi. Timi ʻa ʻEua he leini fā ko Launga Hafoka, Samuela Tonga, Hanui Vave mo ʻAhasi Lakulu. Timi ko ia ʻa ʻApifoʻou ʻoku ʻi ai ʻa Paea Tolu, Taniela Takai, Anthony Siale pea mo Pulotu Veamatahau. Timi ko ia ʻa Takuilau ʻoku ʻi ai ʻa Falakiko Latunipulu, Tevita Makasini, ko Loufou, Roman Tahafe mo Christopher Tuimoala. Ko ʻenau taimi ko ē mei heʻenau hiti, ko e taimi lelei taha e timi ko ia ʻa Toloa. ʻI heʻenau lele ko ia ʻi he hiti. Pea hoko hake atu ia e timi ko ia ʻa ʻEua. 47.42 ʻa Toloa, 47.57 ʻa ʻEua. ʻIkai ke na fuʻu vāmamaʻo. ʻa e timi ko ia ʻa Toloa mo ʻEua, pehē foki ki ʻAtele, ko e taimi tolu ia, ko e 47.83. Ka ko e lēkooti, ko e timi ʻa e Kolisi Tonga mei he 2013, ʻa ia naʻe lele ai ʻa ko Liʻekina Kaufusi, ko Niven Longopoa, Savea pea mo Kavea. ʻA ia ko ʻenau timi ʻa e 2013 naʻa nau lēkooti ko e 46.06. Ka ko ia ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Teuteu atu e fānau tangata iiki, junior. Siʻi maau atu e taimi heni, pea mo e tepi. Toe ke maau mai ngaahi tuliki kotoa ʻo e malaʻe. Maau mai e fetongi ʻuluaki, fetongi ua. Mali maau mai pea mo e fetongi hono tolu. Ka tau kamata. Naʻe seti ʻaho ni ki he ua pē ʻoku tau tuku. Ka ko e tuku he taimi ni ʻoku tau fakaofiofi tautolu he fā. Teuteu, kiʻi tapa pē meʻa faitā. Kau mo e kau mamata ia he taimi ni kātoa, kātoa kau mamata. Kau kau nautolu he taimi ni ko eni kiʻi tapa pē ko ē ʻikai ke pā. Hangē ʻoku nau kiʻi ngaungaue ko ē mo siosio holo. Mahino ia ʻoku ʻikai ke nau fiemālie. Mahino ʻoku nau fiemaʻu ke kou. Ka ko ia ʻoku toe, ko eni toe fotu foʻou atu. Junior, tangata, Lelefuka Motumotu. Ko e toe ʻikai ke pā, ē. Tau toe fotu foʻou. Teuteu. Ko e toe ʻikai ke pā, ē. Fakamālō lahi pē foki ʻetau ngaahi kautaha nau poupou mai ʻetau fakamafola hangatonu ko eni. Pea ʻoku fakamālō makehe pē foki heni ki heʻetau kau poupou nau fanongo mai mei he ngaahi tapa kehekehe pē ʻo e fetuʻutaki mei tuʻapuleʻanga. Tau kau fakataha atu ai he taimi ni. Pā. ʻOua, ʻalu. Nau ʻuluaki toko, nau vave ʻaupito ʻasi ko ē timi ʻApifoʻou ia leni ko ē ʻi tuʻa. ʻApifoʻou leni ʻi tuʻa. Nau aʻu atu taimi ni ki he ʻuluaki fetongi, fetongi atu Toloa, fetongi ʻApifoʻou, fetongi atu pea mo ʻEua, kau mai foki Toloa, Tonga ʻAtele, Takuilau. Toki tōmui atu fetongi ʻa Tupou Hai he taimi ni leni ko ē ʻi loto. Nau afe atu taimi ni ki he fetongi hono ua. Fetongi atu ʻAtele, fetongi taimi ni pea mo ʻApifoʻou ia. Fetongi atu ʻa ʻAtele mo Toloa. Nau afe mai ke aʻu ko ē ki he fetongi fakaʻosi taimi ni. ʻApifoʻou. Aʻu mai ki he hangatonu mai taimi ni, ʻosi aʻu mai taimi ni ʻAtele. Fetongi mai ʻAtele, fetongi mai Toloa. Fetongi ki tōmui, fetongi kia Toloa. Hangatonu mai ʻAtele. Vave ʻaupito e tuli mai kia Toloa mei mui. Tuli mai Toloa, tuli mai Toloa pea mo ʻEua, ʻEua, ʻEua. Aʻu mai ki he tepi ʻEua Toloa. ʻApifoʻou. Ki tōmui, tuli, tuli mai pē foʻi tolu ko ē. ʻEua, ko e tepi mai ko ē ʻa ʻEua, ko ʻAhasi Laʻakulu mei ʻEua. Ko Samuela Tonga naʻe fika ua hake heʻene hanga tohoʻi hake lelei ki muʻa. Pea toki tepi mai leva Laʻakulu mei ʻEua. Foʻi mētali koula pau ʻaupito ʻa ʻEua ia ʻi he junior ia. Pea ʻoku fakafekiki ʻaupito ʻa ʻEua ia ʻi he junior ʻi he taʻu ni. Tautautefito ki heʻenau ongo tama ko ē toko ua ko ena, ʻa Samuela Tonga pea mo ʻAhasi Laʻakulu. Naʻe meimei fakaaoao naua heʻena ngaahi feʻauhi ʻi he junior tangata. Ka ko e koula ia ʻa ʻEua, siliva ʻa e Kolisi ko Tupou, pea polonisi ʻa ʻApifoʻou ʻi he fika tolu. Tau hoko atu he taimi ni ki he intermediate. Fānau tangata lotoloto eni intermediate. Leini ʻuluaki ʻa ʻApifoʻou ko Kātoni ʻAmone, Sione Laukaulolo, Meimei Tesiale mo Fīnau ʻOhuafi. Leini ua ʻa e Kolisi Tonga ko Temasio Tufunga, Likuasi, Sēmisi Kaufusi pea mo Tapasu Paea. Leini tolu ʻa Tonga High ko ʻAlipate Tūkia, Sini Lauele, Sione Tongotea pea mo Kaliopasi Movete. Ko e kātaki. Pea ko e leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie. Kātaki, leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Toloa, Viliami Tūlanga, Sione Tuiʻalamaka, Maikolo Folau mo Tēvita Pone. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie, Haukinima Afu, Viliami Lātapu, Fehoko Tupou mo Melekiseteki Faʻapoi. Leini ono ki tuʻa ko Haʻapai ia, ʻAlifeleti Kaifoto, Viliami Televave, Kelepi ʻOfanoa mo ʻIsileli ʻAngitau. ʻO e kinautolu kātoa ia ʻoku nau fakaʻaliʻali ko eni he lele fuka motumotu ʻa e fānau tangata lotoloto ʻa e intermediate. Ko ʻenau taimi lelei taha ko ia mei heʻenau hiti, ko e timi ko ē ʻa e Kolisi Tonga, ko e sekoni 44.12. ʻA ia naʻa nau fokotuʻu ai ʻe nautolu ia ʻa e lēkooti ko ia ʻaneafi. Fokotuʻu ʻaneafi e lēkooti ko ia ʻi he hiti, ʻi he timi lele fuka ko eni ʻa e Kolisi Tonga, ko e sekoni 44.12. Pea ko eni kuo nau toe feinga he ʻaho ni ke nau lakasi ia. Ka kuo ʻosi tuʻu honau lēkooti ʻa nautolu. Pea fana taimi nau tuku atu. ʻAlu atu he taimi ni e ʻuluaki mita ʻe 100 pē eni. Vave ʻaupito e ʻasi ko ia he leini ʻi tuʻa ʻa Toloa pea foki ʻAtele pē. Fetongi atu he taimi ni ʻAtele, fetongi Toloa, fetongi atu pea mo Tonga High, fetongi Tonga High, Tonga High Toloa ʻAtele, pea toki Haʻapai ʻApifoʻou ena ʻi mui. Pea mo Lavengamālie, nau ʻalu atu he taimi ni ki he fetongi fika ua. Nau ʻalu atu, fetongi he taimi ni ʻAtele, fetongi atu Toloa pea mo Tonga High. Vave ʻaupito e fetongi ʻa ʻAtele, Tonga High ena ʻoku ʻi muʻa ia. Pea foki Toloa, pea foki ʻAtele. Nau aʻu mai ko ē ki he hangatonu he taimi ni. Tuku mai ki ai, afe mai ko ē ki he hangatonu, kuo puli ʻaupito ʻa e meʻa ʻe mei he kau mamata sipoti ko eni ko ē kau aʻu mai ko ē he taimi ni. Ki he tepi ʻuluaki mai he taimi ni ʻa ʻAtele, Toloa, pea ʻApifoʻou. ʻA ia ko e tuʻu ia ko ia ikuna ʻe he timi ʻa e Kolisi Tonga. Hangē pē ko ē ko ʻenau taimi lelei, mei heʻenau haʻu ko ē mei heʻenau ngaahi hiti. Timi ʻa e Kolisi Tonga. Naʻe toki fakaaʻu mai ia ʻe Tapasu Paea. Mei he timi ko ia ʻa e Kolisi Tonga. Teuteu atu tautolu he taimi ni ki he National. Ē, kiʻi lele heni National heni. Lele National pea toki lele leva ʻa e Open. ʻA ia ko e National ʻoku ʻi ai e timi ʻa, ʻa ia ko e timi TTI ʻe ua. Mo e timi ʻa Lavengamālie, mo e timi National Team pē. ʻA ia ko e National Team ko eni ʻoku hangehangē ʻoku toloa pē mo e timi ko ia. ʻA ia ʻoku pehē ni leva, ko e timi ko ia Tupou Tertiary, ko Loni Tenisi Motulalo, Heamatangi Tuʻivai, Toutou ʻOfa Vea mo ʻAlamote Tei. ʻO Lavengamālie, ʻoku ʻi ai ʻa Tohi Tautoaʻa, ko Lars Faʻapoi, Soa Polutele mo ʻInoke Fīnau. Ko e TTI ua, ko Pasa Fisi, Samisoni Lutua, Foaki Fehoko pea mo Pila Minoneti. Timi ko ia National, ʻoku ʻi ai ʻa Fīnau Sulunga, Peau Pesuli, Siueni Filimone mo Viliami Siale. ʻE hanga ʻo kiʻi vakavakai takai holo ʻi he tuʻu ko ē e ngaahi timi ko eni. ʻIo, ʻoku ou fakatokangaʻi pē ki he tepi ko Siueni Filimone pē ʻoku tepi mai mei heni. E timi ko ē National. ʻA ia kiate au ko Viliami Siale eni ʻoku kamata. Ka ʻoku ʻi ai mo e timi ʻa Tupoutoʻa. Kehe pē mei he ongo timi ko ē. Ko Tupoutoʻa TTI ʻe ua mo e National. Mo Lavengamālie. ʻI he National ia. Ko ia eni ʻoku tau teuteu atu ki ai he taimi ni. ʻE hanga ʻo kiʻi vakavakai takai holo ki he tuʻu ko ē e ngaahi timi ko Sulunga ena ʻoku fika ua mai he National. ʻOku kamata atu ʻa Viliami Siale, ua mai ʻa Sulunga. Ngalingali ʻoku tolu mei hea Peau Ope. Pea toki fā mai leva Filimone, ʻa Siueni. Fetongi fakaʻosi mai ia. Kae kehe, ka ko e tuʻu he taimi ni ko e National eni, lalahi ʻaupito ʻaupito eni ia. ʻAi ko e anga ko ē ʻeku vakai he taimi ni, he tuʻu ko ē ʻa e timi ko eni, ʻoku kamata ʻa, ʻoku kamata ʻa Siale. Pea ko, ʻa ena ʻoku fakatokangaʻi atu nai ʻa Viliami Sulunga ʻi he, ʻa Sulunga ʻi he fetongi ʻuluaki. ʻA ko eni ʻoku ou toe sio atu au ia ko Vaihausia ia ʻoku ʻasi mai ai. Ē. Kae kehe, fetongitongi pē ka ko e kau National pē ia. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ko e timi fakafonua ia. Nau kiʻi fakaaliali makehe hangē pē ko e fakaaliali ko ē ʻa Siueni he teau. Pā e fānau nau tuku atu he taimi ni. ʻAlu atu, National, TTI ʻe ua, Tupoutoʻa, pea pehē foki ki Lavengamālie. Nau ʻalu atu he taimi ni ki he ʻuluaki fetongi. Fetongi he taimi ni ʻa e timi fakafonua. ʻOsi oma ʻaupito ʻa e hono toe takiʻi atu ʻe Vaihausia meia Siale. ʻAlu atu he taimi ni ki he fetongi ko ē. Fetongi mei he taimi ni ʻa Tufunga. Fetongi ʻa Sulunga ia. Heke atu ai pē ʻa Siale. Sulunga eni ʻoku takiʻi mai he taimi ni e tafaʻaki ko eni. Afe mai ko ē ke haʻu ki Hangatonu he taimi ni. Aʻu mai kia Siueni Filimone. Fetongi mai kia Siueni Filimone. Fetongi mai pea mo e National, ʻa TTI. Nau toho mai he taimi ni. ʻOsi mavahe mai he taimi ni e lele mai ia ʻa Filimone ka ʻoku hangē ʻoku toe meimei hekea hono vaʻe pē. Ko Peau pe, Peau pe Suli. Ko Peau pe Suli ena ia naʻe tepi mai he timi ko ia ʻa Tupoutoʻa. Naʻe ʻasi mai ia he timi ko ia ʻa Nesinolo, ka ko Peau pe Suli ena ʻoku tepi mai he timi ko ia ʻa Tupoutoʻa. Naʻa ne tuliʻi mai ko ia ʻa Siueni ka kuo tōmui pē hono tuli mai. Ka ko e kau tama pē ena. Kae kehe, kuo lava atu ʻa e, lava atu e timi ʻa e lele ko ia, tau hoko atu he taimi ni ki he ʻoupeni. Ko e lele fakaʻaliʻali pē ia, hangē pē ha kiʻi fakaʻaliʻali makehe pē ʻa e kau tama ko eni. Tau hoko atu tautolu ki he ʻoupeni he taimi ni. ʻO Tupoutoʻa he leini ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Tēvita Tai, Sione Kite, ʻEmilio Toʻa, pea mo Tauʻaika Hafoka. Leini ua ko Tonga Hai, ko ʻInoke Lelenga, ko Piliaʻi Mokofisi, Manu Tūkia, pea mo Lāsoni Mosaʻati. Leini tolu ko ʻApifoʻou, ko Violet Kolo, Talatala Poʻoi, Tēvita ʻEhuasi, pea mo Sunia Fifita. Ko e leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie, Misinale Faʻapoi, Fine Tokai, ʻElaʻakimi Afu mo Taniela Loti. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Toloa, Tuʻimakite Vaipulu, Tēvita Tufunga, Viliami Poutele pea mo Rotoliki Halaifonua. ʻOupeni ia. Foʻi toho mālie ʻaupito mo e lele ko eni, teʻeki ai ke ʻi ai hanau taimi. Teʻeki ai ke ʻi ai hanau taimi mei heʻenau hiti, he naʻe ʻikai ke nau hiti, ko ʻenau toki fakatahataha mai pē eni ʻo fainolo. Ko e timi ko ia ʻoku nau kei pukepuke lēkooti ko eni. ʻO e timi lele fuka ʻa e Kolisi ko Tupou ʻi he 2016. ʻA ia, ʻAlifeleti Tuʻiono, ʻApalu, ʻUtaufa mo Fatapu. Ko e sekoni 44.33, mei he 2016, taʻu kuo ʻosi pē ia. ʻA e ʻoupeni ko ia. Maʻu mo e ua. Maʻu mo e tolu. ʻUluaki, ua, tolu, maʻu. Mālō Saka. Open boys. ʻOsi pē eni ka toe taha pē. Teuteu atu ki he ʻoupeni, lele fuka. Leini loto ko Tupoutoʻa. Hoko atu ʻa Tonga Hai, hoko atu ʻa ʻApifoʻou, hoko atu ʻa Lavengamālie. Toloa e leini tuʻa, pā fānau tuku atu. ʻAlu atu he taimi ni, vave ʻaupito e ʻasi ko ia, ko Toloa he leini ko ē tuʻa, kuo ʻoma ʻaupito pē foki ki ʻApifoʻou he leini ko ē loto. ʻAlu atu he taimi ni fetongi la, fetongi ʻApifoʻou, fetongi Toloa, fetongi atu Tonga Hai, pea pehē foki Lavengamālie, toki fetongi atu he taimi ni mo Toloa Tupoutoʻa mei mui. ʻAlu atu he taimi ni ke ofi atu ke fetongi hono ua. Nau ʻalu atu he taimi ni, fetongi atu he taimi ni, nau fetongi kātoa atu, ʻApifoʻou, fetongi atu pea mo Toloa he taimi ni. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa ʻApifoʻou he leini ko ē loto mo Tonga Hai. Tonga Hai eni, afe mai ko ē ke haʻu ki he hangatonu he taimi ni. Kei taki mai pē he taimi ni, Tonga Hai, fetongi mai he taimi ni Tonga Hai, fetongi mai ʻa ʻApifoʻou. Aʻu mai he taimi ni ke tepi, Tonga Hai, Toloa, pea mo ʻApifoʻou. Tonga Hai. ʻAi ke ko e anga ia ʻene tuʻu ko ē he taimi ni ia. Ko e ʻosi atu ʻa e ʻoupeni, ikuna he timi lele fuka ko ia ʻa Tonga Hai ʻa e mētali koula. Hoko atu he taimi ni ke fakaʻosi he taimi ni. Ko e lele fuka fakaʻosi eni. ʻI ai ʻa e timi ko e leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Takuilau. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Tonga Hai. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa ʻAtele. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Toloa, leini fā ko ʻAtele, leini nima ko Tupou Hai, leini ono ko Haʻapai. Ko ia eni ʻoku nau fakaʻosiʻosi ai he taimi ni. Timi ko ia ʻa Takuilau ko Paula Folau, Sungalu Tonga, Paea Tonganevai mo Leone Tupuivaha. Tonga High, ʻoku ʻi ai ʻa Fīnau Samisoni, Sione Tonga, Anthony Likiliki mo Mosese Sā. Toloa, ko Steven Sulunga, Ronald Fotofili, Uatau Faʻulao mo Fekita Tau. ʻAtele, ko Lisate Halaifonua, Tevita Fīnau, Hateni Tāfolo, pea mo Paula Fononga. Ko Tupou High, ko Taniela Tupou, Mosese Vakalahi, Vilimuli Lātū mo Sione ʻAnau. Timi ko ē Haʻapai ʻoku ʻi ai ʻa Fekihaki Fifita, Taemoni Televave, Viliami Talakai mo Sione Tonga ʻOnevai. ʻA ia ko ʻenau tuʻu ia ko ē he taimi ni, pea ko e teuteu pē ke tuku mai. Ko e taimi lelei taha ko ia mei he ngaahi timi ko eni, mei heʻenau hiti. Ko e timi ko ia ʻa e Kolisi Tonga. Timi ko ia ʻa ʻAtele. Ko e sekoni ʻe 44.22 mei heʻenau hiti. Ko e lēkooti ʻoku lolotonga tuʻu ia he timi ʻa e Kolisi Tonga mei he 2013. Ko e sekoni ʻe 43. Mālie. ʻA ena ia ʻa Sālisi Sala, ko Pā Fifita, ko Māʻaho mo Sāula. Mei he 2013 ia. Ka ko e timi ko eni ʻa ʻAtele ko e taimi ni, ko ʻenau taimi lelei taha mei ʻaneafi, ko e 44.22. ʻA ia ʻoku kiʻi mamaʻo siʻi pē mei he lēkooti. Maʻu mai Fetongi ʻuluaki. Maʻu mo e ua. Ka ko ʻenau tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni. Ko e lele fakaʻosi eni, ko e foʻi lele fakaʻosi eni ʻo e ʻaho eni. Ko e lele fakaʻosi ʻa e sipoti ono 93. Lele fakaʻosi ʻa e ʻaho fakaʻosi ʻa e sipoti. Lele fakaʻosi eni, tau hanga atu ki ai he taimi ni. Maʻu atu he taimi ni ʻa e sitātā pea mo e tepi. Maʻu atu he taimi ni pea mo e sitātā. Teuteu ke nau tuku atu e lele fakaʻosi ʻo e sipoti ʻo e 2017. Pā. Tuku atu he taimi ni, lele fuka fakaʻosi eni. Nau aʻu mai ki ai he taimi ni. Kei taki atu he taimi ni ko vave ʻaupito e ʻasi e timi ko ē ʻa ʻAtele he leini ko ē ʻi loto. Takai hake he taimi ni ki Fetongi ʻuluaki, Fetongi he taimi ni ʻAtele, Fetongi ʻa Toloa, Fetongi ʻa Tupoutoʻa, ʻa Haʻapai. Atu he taimi ni vave ʻaupito e ʻasi ʻa Toloa he leini ko ē ʻi loto. Ama ʻaupito e tulituli ʻa Toloa, nau aʻu atu he taimi ni ki Fetongi hono ua. Fetongi he taimi ni ʻa Toloa mo ʻAtele. Fetongi atu he taimi ni. Vave ʻaupito e ʻasi mai ʻa Toloa ia. ʻAsi mai ʻa Toloa he taimi ni, ʻosi taki mai ʻa Toloa he taimi ni. Fika ua mai ki ai ʻa ʻAtele he taimi ni. Nau aʻu mai ki Fetongi fakaʻosi. Fetongi mai he taimi ni ʻa Toloa. Mavahe mai he taimi ni ʻa Toloa ia. Toki tuli mai ʻa ʻAtele ka kuo tōmui ʻaupito. ʻOsi mavahe ʻaupito mai ʻa Toloa ia. Aʻu mai he taimi ni ki he tepi. ʻUluaki mai Steven Sulunga, pea Fononga, pea tolu mai Tonga High. Ko e lava kakato ia ʻo e ngaahi lele pea mo e ngaahi ʻiveni ko ia kuo tau aʻu mai ki ai ʻetau sipoti. ʻI he sipoti ko eni ono 93 ʻo e 2017. ʻA eni ko ē kuo tau fononga mai ʻo aʻu mai ki he taimi ni. Pea ko e fakamālō makehe pē foki ʻetau ngaahi kautaha. ʻA eni kuo tau feʻao mai ʻi he ʻaho ko eni ʻe fā ʻo e sipoti, tau tātātuku mai ʻo aʻu mai ki he taimi ni. ʻA e sipoti mālie, sipoti feʻauʻauhi, pea mo e sipoti lelei ʻaupito. Kuo tau mātā tonu heni ʻi Teufaiva e ngaahi talēniti ko ia ʻa e fānau ʻoku fakaaliali atu ʻi heni he taimi ni. ʻA ia ko e tuʻu ko ē ʻi he taimi ni, teuteu atu ai pē eni ia ki he laka tāpuni. Pea pehē foki ki hono fakamāʻopoʻopo ko ia ʻo e kātoanga. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni ʻe ʻosi eni pea laka takai. Pea fakaʻosi leva e foaki ʻo e ngaahi mētali. Pea ʻi he taimi tatau pē, ʻe toe fakaʻosi ai pē mo e polokalama ko ia e ouau tāpuni ʻo e sipoti ko eni hono 93 ʻa e ngaahi kolisi ko ia ʻa Tonga. ʻA ia ʻoku tau aʻu mai ki ai ʻi he taimi ni. Ko ia ʻoku kei fakamāʻopoʻopo pē ʻa e toenga ko ia kau lele naʻa nau toki ʻosiʻosi atu mei tuʻa, mei loto malaʻe. Kei ʻi ai pē mo e kau kolosi kula he tēniti ko eni he tepi. Ngāue lahi ʻaupito ʻa e kau kolosi kula kuo fakahoko ʻi he ʻaho ko eni ʻe fā ʻo e feʻauhi. Koeʻuhi ko ʻenau tokangaekina e fānau kuo nau ongoongosia, fānau kuo nau helaʻia, ʻi he taimi ko ē ʻoku nau aʻu mai ki he tepi, kuo nau tākoto atu ko ia ki he tepi, ko e kau kolosi kula ʻoku nau tuʻu mai ke tokangaekina kinautolu. Ka ko ia, ko e anga ia ʻo ʻene tuʻu he taimi ni, kuo tau ʻi he toumui ʻo e tātātuku ʻetau polokalama sipoti ki he 2017 mei he malaʻe Teufaiva. Kehekehe ko e tuʻu ko ē he taimi ni, te tau kei nofonofo pē ke fakalavalava kakato e polokalama ko ia e efiafi ni. Ngalingali pea tau toki fakamāpopo fakataha pē. ʻE fokotuʻutuʻu mai he taimi ni e laka e ngaahi ako he taimi ni ki muʻa ʻi honau ngaahi palepale. Kuo ʻosi kamata e ʻaukolo atu ʻa e fuʻu kakai naʻa nau ʻi heni he grandstand ʻi Teufaiva. Naʻa nau mamata tonu he mālie ko ia e ngaahi sipoti kuo tau kau fakataha atu ai he taimi ni. ʻI heni mau kei fakahoko fatongia atu pē mei heni, kei ʻoatu pē fakamālō lahi ki heʻetau ngaahi kautaha naʻa nau poupou mai ki he fakamafola hangatonu ko ia ʻo e sipoti mei he malaʻe Teufaiva. Pea fakamālō lahi ʻaupito ki he A. Kaoli and Sons, ko e ngaahi falekoloa ko ena ʻe puleʻoto ʻo e ʻOtufanga. Pehē foki ki he Fakatoumafi Finance ʻi Veitongo, tau kau fakataha atu ai, ko e Luna Eva Enterprises, pea mo e Malapo Quarry, fakamālō lahi ki he Pila Farming and Fishing Limited. Pehē pē fakamālō lahi ki he Kramer Osengo Tonga, pea fakamālō lahi ki he Lelei Finance, ko e Siako Moʻui ʻAonga Finance, pehē foki ʻa e fakamālō lahi kia Tēvita Misa-Fifita, pea mo e Sikaola Motor Parts, ko e fakatauʻanga meʻalele ko ia Sikaola. Lolotonga lele foki ʻenau fakamaʻamaʻa he taimi ni, kapau te ke kiʻi fetuʻutaki ki ai, te ke kau he fakamaʻamaʻa ko ia. ʻE fakamālō heni ki he Shan's Curry Hut ʻi he Loumaile Lodge, ʻi anga ko ia ki Malaʻekula. Ko e kale, ko ʻenau ngaohi atu e faʻahinga kale pē. Ko e maʻu ʻaki ia ʻa e laise pe ko e roti, ʻa e ngaahi kale ko ia ʻoku ʻoatu mei he Shan's Curry Hut. Kae kehe, ko e ngaahi kautaha ia ʻoku nau poupou mai. Ka kapau mou kei muimui mai pē, tau kei kau fakataha atu pē he tapa kotoa pē ʻoku ke ʻi ai. ʻOku tau felōngoaki ai ʻi he houa ni. Lolotonga kapau mou kei muimui mai pē, ʻoku kei lele atu pē ʻa e live stream ko ia ʻa e Paula Moimoi Lātū mei he YouTube. ʻOku mou kei kau mai mei ai, ʻoatu fakamālō lahi ʻaupito ʻetau kau fanongo mo e kau mamata mei ai. ʻIa Katalina Parani, pea mo e kau mamata mo e kau fanongo, ʻoatu fakamālō lahi e poupou ki heʻetau polokalama. Pea mo e muimui mai heʻetau polokalama ko ia ʻo e sipoti. ʻI he taimi tatau pē foki, ko e ngaahi tapa kehekehe pē ʻo e fetuʻutaki mo e felōngoaki. Pea tau kau fakataha atu ai ʻi he faingamālie ko eni ʻo e felōngoaki he taimi ni. Ko eni kuo māpopo mai e ifi fakatahataha ko ia e ngaahi kolisi. Fakamāpopo mai e ifi fakatahataha e ngaahi kolisi. Ke tau hoko atu ki he polokalama tāpuni. ʻE kamata ʻaki e laka takai, neongo kuo ʻaukolo atu pē e tokolahi ʻo kinautolu mei Teufaiva. Ka ʻoku kei tokolahi pē ʻanautolu ʻoku nau kei heni pē ke fakamāpopo mo fakaʻosiʻosi ʻa e kātoanga sipoti ko eni hono 93 mei he malaʻe Teufaiva. Fakamāpopo mo loto malaʻe, kei fakaʻofoʻofa pē loto malaʻe ia. Lava atu ko eni e sipoti ko ia taʻu ni. Kei fakaʻofoʻofa ʻaupito loto malaʻe, fai foki e teuteu ia ʻa e puleʻanga pea mo e ngaahi kupu felāveʻi ʻi hono teuteuʻi ko ia mo e ʻUnioni ʻAkapulu ʻa Tonga. Teuteuʻi e tokoni ki hono teuteuʻi ko ia loto malaʻe Teufaiva. ʻI he ʻamanaki ke fakahoko mai ʻa e vaʻinga ko ia, ko e fakaʻamu ia ke fakahoko mai vaʻinga ʻIkale Tahi ki Tonga ni, ʻi he feʻauhi ko ia ʻa e Pasifiki, pea mo Haʻamoa mo Fisi. Naʻe ʻi ai ha foʻi tau ai ʻe tuku mai ki Tonga ni, koeʻuhi ke mamata tonu ʻa e kakai. ʻA e kakai ʻi heni naʻe teʻeki ke nau sio nautolu ia e tau ʻa e ʻIkale Tahi ʻi he malaʻe Teufaiva fakamuimuitaha. Pe ko ha tau ʻa e ʻIkale Tahi ʻi Teufaiva. Ka ko e fakaʻamu ia ke ʻomai, fakafoki mai e tau ke fai mai pē ki Tonga ni. Koeʻuhi ko e poupou ko ē ʻa e kakai. Ka ko e ui pē he taimi ni ʻa e ngaahi ʻapiako. Kau ifi fakatahataha. Te tau kau fakataha atu ai ʻi hono tataki ʻo e polokalama ko eni ʻa e ouau tāpuni ʻo e kātoanga sipoti ko eni ʻo e 23. Mei he malaʻe Teufaiva. Ko e teau tupu ʻa e kau ifi fakatahataha. Nau kau fakataha ʻi he taimi ni. Ko e ifi fakatahataha ena ʻoku nau laka hake ʻi muʻa he taimi ni he grandstand ni. Ifi fakatahataha ia, tataki pē ia ʻi he taki laka ko ia mo e takiaki ʻa e Kolisi Tailulu. Ko ia ʻoku tau kei kau fakataha atu ai pē he faingamālie ko eni, teuteu ke hoko atu ʻa e laka. Kei ʻoku meʻa pē foki heni ʻa e ʻEiki Minisitā ʻo e Ako, ʻa Penisimani Fifita, pehē foki he ʻEiki Minisitā ʻo e Polisi, pea mo e tāmate afi, ʻa Māteni Tapueluelu. Ke kei kau fakataha pē ʻi hono fakaʻosiʻosi ko eni ʻo e sipoti ko eni ʻa e ngaahi kolisi ʻi he ʻaho fakaʻosi ko eni. Ngāue mai Tapuelau. Ngāue mai. Ngāue mai Tapuelau. ʻApifoʻou. Sunday School. Mālō Tonga Sunday School. mai pē fakavavevave mai leva ki he puha ke foaki e ngaahi mētali. Kole atu ki he kau puleako, kae ʻumaʻā e kau talēkita e ngaahi ako, ke mou lava ʻo fonua ki lalo ke fakakakato ʻa e foaki e ngaahi mētali. Lele mita 800, ʻa e Midget Girls, ko e ʻuluaki mo e Kalaine Loni, Haʻapai Secondary Schools. Ua mo e siliva, Lingisiva Kei, Government Middle School, Hihifo. Ko e tolu pea mo e polonise, Feleʻunga Mafi, Kolisi Takuilau. Midget Girls 800 meter sprint. First with the gold, Kalolaine Loni, Haʻapai Secondary Schools. Second with the silver, Lingisiva Kei, Government Middle School, Hihifo. Third with the bronze, Feleʻunga Mafi of Takuilau College. Mālō, Punou. Lele mita 800 ʻa e Junior Girls. Ko e ʻuluaki mo e koula, Maʻu Tuiono, Kolisi Tailulu. Ua mo e siliva, ʻEleni Nonu, Kolisi ʻApifoʻou. Tolu pea mo e polonise, ʻAna Lauteau, Kolisi ʻApifoʻou. Junior Girls 800 meter sprint. First with the gold medal, Maʻu Tuiono of Tailulu College. Second with the silver, ʻEleni Nonu, ʻApifoʻou College. Third with the bronze medal, ʻAna Lauteau, again of ʻApifoʻou College. Mālō, Punou. Lele mita 800 ʻa e Intermediate Girls. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, Moana Tauvaka, Ako Māʻolunga Tonga. Ua mo e siliva, Mele Lataimoa, Kolisi ʻApifoʻou. Tolu mo e polonise, Setaita Fine, Haʻapai Secondary Schools. Intermediate Girls 800 meter sprint. First with the gold medal, Moana Tauvaka of Tonga High School. Second with the silver medal, Mele Lataimoa, ʻApifoʻou College. And third with the bronze medal, Setaita Fine, Haʻapai Secondary School. Mālō, Punou. Lele mita 800 ʻa e Open Girls. Ko e ʻuluaki mo e koula, Fipe Kauvaka, Kolisi Kuini Sālote. Ua mo e siliva, Telesia Teisina, Kolisi Tailulu. Tolu mo e polonise, Hina Latuvaki, Kolisi Kuini Sālote. Open Girls, 800 meter sprint. First with the gold medal, Fipe Kauvaka, Queen Sālote College. Second with the silver medal, Telesia Teisina, Tailulu College. And third with the bronze medal, Hina Latuvaki of Queen Sālote College. Mālō, Punou. Lele mita 800 ʻa e Senior Girls. Ko e ʻuluaki mo e koula, Sālote Fiefia, Kolisi Takuilau. Ua mo e siliva, Teumatei Alona, ʻEua Secondary Schools. Ko e tolu mo e polonise, Manusiu Kei, Tupou High School. Senior Girls, 800 meter sprint. First with the gold medal, Sālote Fiefia of Takuilau College. Second with the silver medal, Teumatei Alona, ʻEua Secondary Schools. Third with the bronze medal, Manusiu Kei of Tupou High School. Mālō, Punou. Lele mita 800 ʻa e Midget Boys. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, mo e lēkooti foʻou kuo fokotuʻu ʻe Tōmasi Teu mei he Kolisi ʻApifoʻou, ko e miniti ʻe 2.24, sekoni 24.1. ʻO e lēkooti motuʻa ʻa Tēvita Makasini ʻo e Kolisi Takuilau ʻi he 2006, ko e miniti ʻe 2, sekoni 24.38. Ko e ua pea mo e mētali siliva, ʻAitauangaʻa ʻOsamu, Kolisi ko Tupou. Ko e tolu mo e mētali polonise, Henry Tuiono, Kolisi Tailulu. 800 meters sprint, Midget Boys. First with a gold medal, and it's a new records, Tomasi Teu of ʻApifoʻou College. It's a time of 2 minutes, 24.01 seconds. Second with a silver medal, ʻAitauangaʻa ʻOsamu of Tupou College, and third with a bronze medal, Henry Tuiono, Tailulu College. Mālō, Punou. Mita ʻe 800 ʻa e Junior Boys. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, ko e lēkooti foʻou kuo fokotuʻu ʻe Sione Fīnau Taufelungaki ʻo e Kolisi ko Tupou, ko e miniti ʻe 2, sekoni 11.40. Ko e lēkooti motuʻa ʻa Tēvita ʻAlatini ʻo e Kolisi Ako Māʻolunga Liahona ʻi he 2013, ko e miniti ʻe 2, sekoni 12.94. Ko e Makasini, Kolisi Takuilau. Ko e tolu mo e polonise, Filipe Tupou, Kolisi ʻApifoʻou. Junior Boys 800 meter sprint. First with a gold medal, Sione Fīnau Taufelungaki of Tupou College, and it's a new records of 2 minutes, 11.40 seconds. Second with the silver, David Makasini of Takuilau College. Third with the bronze, Filipe Tupou of ʻApifoʻou College. Mālō, Punou. Mita 800 ʻa e Intermediate Boys. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, pea ko e lēkooti foʻou, miniti ʻe 2, sekoni ʻe 06.94, fokotuʻu ia ʻe Pulufu Kāponi Fituafe ʻo e Kolisi ko Tupou. Ko e lēkooti motuʻa ʻi he 2016 ʻa Sioeli Filimoehala ʻo e Kolisi ko Tupou, ko e miniti ʻe 2, sekoni 07.04. Ko e ua mo e siliva, Falakiko Fisifau, ʻEua Secondary School. Ko e tolu mo e polonise, Haukini Maafu, Lavengamālie Christian College. Intermediate Boys 800 meter sprint. First with the gold medals, and it's a new records, Pulufu Kāponi Fituafe of Tupou College, 2 minutes, 06.94 seconds. Second with the silver, Falakiko Fisifau, ʻEua Secondary. Haukini Maafu with the bronze, Lavengamālie. Mālō, Punou. Lele mita 800 ʻa e Senior Boys. Ko e ʻuluaki mo e koula, Fusi Manu Haʻapai, Kolisi Takuilau. Ua mo e siliva, Joel Filimoehala, Kolisi ko Tupou. Ko e tolu, pea mo e polonise, Taiamoni Televave, Haʻapai Secondary Schools. Senior Boys 800 meter sprint. First with the gold medal, Fusi Manu Haʻapai of Takuilau College. Second with the silver, Joel Filimoehala of Tupou College. Third with the bronze, Taiamoni Televave of Haʻapai Secondary Schools. Mālō, Punou. Lele mita 800 ʻa e Open Boys. Ko e ʻuluaki mo e koula, pea ko e lēkooti foʻou, kuo fokotuʻu ia ʻe Sosaia Finetokai ʻo Lavengamālie, ko e miniti ʻe 2, sekoni 04.81. Ko e lēkooti motuʻa ʻo e kiʻi tangata tatau pē, pea mo Tēvita Tameilau mei Tupou High School, ko e miniti ʻe 2, sekoni 04.93. Ko e ua, Tēvita Tai, Kolisi Tupou Toʻa mo e mētali siliva. Tolu mo e polonise, Tēvita Tufunga, Kolisi ko Tupou. Open Boys 800 meters. First with the gold medals, Josiah Finetokai of Lavengamālie Christian College, and it's a new records of 2 minutes, 04.81 seconds. Second with the silver, Tevita Tai of Tupou Toa College. Third with the bronze, Tevita Tufunga of Tupou College. Mālō, Puno. Lele mita ʻe 100 ʻa e Midget Girls. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, Nancy Kata, Kolisi Kuini Sālote. Ua mo e siliva, Marian Sevele, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e tolu mo e polonise, Camille Tangitau, Kolisi ʻApifoʻou. Midget Girls, 100 meter sprint. First with the gold, Nancy Kata of Queen Sālote College. Second with the silver medal, Marian Sevele of Tonga High School. And third with the bronze medal, Camille Tangitau of ʻApifoʻou College. Mālō, Puno. Lele mita ʻe 100 ʻa e Junior Girls. Ko e ʻuluaki mo e koula, Florence Hakalo, Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua mo e siliva, Lositika Feke, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e tolu pea mo e polonise, Hangale Tuipulotu, Ako Māʻolunga Tonga. Junior Girls, 100 meter sprint. First with the gold medals, Florence Hakalo of Queen Sālote College. Second with the silver medal, Lositika Feke of Tonga High School. And third with the bronze medal, Hangale Tuipulotu, again of Tonga High School. Mālō, Puno. Lele mita ʻe 100 ʻa e Intermediate Girls. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, ko e mētali fakalāngilangi, ʻAteliana Taufa, Kolisi Lavengamālie. Pea ko e ʻuluaki mo e koula, ʻAinise Sevele, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e ua pea mo e siliva, Siutiti Maʻake, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e tolu mo e polonise, Simaima Akoteu, Haʻapai Secondary Schools. Intermediate Girls 100 meter sprint. First with an honorary medals, ʻAteliana Taufa of Lavengamālie Christian College. First with the gold medal, ʻAinise Sevele of Tonga High School. Second with the silver medal, Siutiti Maʻake, again of Tonga High School. And third with the bronze medal, Simaima Akoteu, Haʻapai Secondary School. Mālō, Puno. Lele mita ʻe 100 ʻa e Senior Girls. Ko e ʻuluaki mo e koula, Lavinia Tauhalaliku, Kolisi Kuini Sālote. Ua pea mo e siliva, ʻOfa Pōleʻo, Kolisi Kuini Sālote. Ko e tolu mo e polonise, Lose Puafisi, Kolisi ʻApifoʻou. 100 meter sprint, Senior Girls. First with the gold medals, Lavinia Tauhalaliku, Queen Sālote College. Second with the silver, ʻOfa Pōleʻo, Queen Sālote College. Third with the bronze medal, Lose Puafisi of ʻApifoʻou College. Mālō, Puno. Lele mita ʻe 100 ʻa e Open Girls. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, pea ko e lekooti foʻou kuo fokotuʻu he taʻu ni ʻe ʻOfa Lakulu ʻo e Kolisi Kuini Sālote, ko e sekone 13.21. Ko e lekooti motuʻa ʻa Sela Vaenuku ʻi he 2009 ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ko e sekone 13.62. Ko e ua mo e siliva, Taina Halasima, Kolisi Takuilau. Ko e tolu mo e polonise, Kilistina Sāmita ʻo e Kolisi Takuilau. Open Girls, 100 meter sprint. First with the gold medal, ʻOfa Lakulu, Queen Sālote College, a new records of 13.21 seconds. Second with silver medals, Taina Halasima of Takuilau College. And third with the bronze medal, Christina Samita, again of Takuilau College. Mālō, Punou. Tau hoko atu ki he lele mita ʻe 100 ʻa e Midget Boys. Ko e ʻuluaki, pea mo e koula, Nick Tatafolo, Kolisi Tonga. Ko e ua, pea mo e siliva, James Taufa, Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Ko e tolu, pea mo e polonise, ʻOfa Leaʻaemanu, Kolisi ʻApifoʻou. Midget Boys 100 meter sprint. First with gold medals, Nick Tatafolo of Tonga College. Second with the silver medals, James Taufa of Tonga High School. Third with the bronze medal, ʻOfa Leaʻaemanu of ʻApifoʻou College. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 100 ʻa e Junior Boys, ʻuluaki mo e koula, Samuela Tonga, ʻEua Secondary Schools. Ua mo e siliva, Christopher Tuimoala, Kolisi Takuilau. Tolu, pea mo e polonise, Fakataha Havili ʻo e Kolisi Tonga. Junior Boys 100 meter sprint. First with the gold medal, Samuela Tonga, ʻEua Secondary Schools. Second with the silver medal, Christopher Tuimoala, Takuilau College. Third with the bronze medal, Fakataha Havili of Tonga College. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 100 ʻa e Intermediate Boys. Ko e ʻuluaki, pea mo e koula, ko e mētali fakalāngilangi, foaki ia kia Tapasu Paea ʻo e Kolisi Tonga, pea ko e lēkooti foʻou, ko e sekoni ʻe 11.17. Ko e lēkooti motuʻa, naʻe fokotuʻu he 2010 ʻe Vai Hausia, ko e sekoni ʻe 11.20. Ko e ʻuluaki mo e koula, Liku Uasi ʻo e Kolisi Tonga. Ua pea mo e siliva, Tevita Pone, Kolisi ko Tupou. Ko e tolu mo e polonise, Viliami Tulaga, Kolisi ko Tupou. Intermediate Boys 100 meter sprint. First is an honorary medal, and it's a new records presented to Tapasu Paea of Tonga College. First with the gold medals, Liku Uasi of Tonga College. Second with the silver, Tevita Pone of Tupou College. And third with the bronze, Viliami Tulaga of Tupou College. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 100 ʻa e Senior Boys. Ko e ʻuluaki mo e koula, Steven Suluga ʻo e Kolisi ko Tupou. Ua pea mo e siliva, Mosese Sa, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e tolu, pea mo e polonise, Uatau Faulao ʻo e Kolisi ko Tupou. Senior Boys 100 meter sprint. First with the gold medal, Steven Suluga of Tupou College. Second with the silver medal, Mosese Sa of Tonga High School. And third with the bronze medal, Uatau Faulao of Tupou College. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 100 ʻa e Open Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, pea ko e lēkooti foʻou, sekoni ʻe 11.20, ko e lēkooti motuʻa, ko e sekoni ʻe 11 poini ai pē ʻe 20, ko e lēkooti foʻou, ko e sekoni ʻe 11.18. Lēkooti motuʻa, ko e sekoni ʻe 11.20 ʻa ʻEpelika, ʻi he 2010 ʻo e Kolisi ko Tupou, kuo maumauʻi ia ʻe Lashon Mosaati ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Ko e ua, pea mo e siliva, Tuʻimakite Vaipulu ʻo e Kolisi ko Tupou. Ko e tolu, pea mo e polonise, Sione Kite, Kolisi Tupoutoʻa. Open Boys 100 meter sprint. First with the gold medals, Lashon Mosaati of Tonga High School, and it's a new records, of 11.20 seconds. Second with the silver medal, Tuimakite Vaipulu of Tupou College. And third with the bronze medal, Sione Kite of Tupoutoʻa College. Mālō, Punou. Tau hoko atu ki he tolo discus ʻa e junior girls. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, Fine Fekita Taʻeʻiloa mei he Ako Māʻolunga Tonga. Ko e ua mo e siliva, ʻAmelia Mafi, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e tolu pea mo e polonise, Victoria ʻOneʻone, Ako Māʻolunga Sā ʻAnitelū. Junior girls, discus throw. First with the gold medals, Fine Fekita Taʻeʻiloa of Tonga High School. Second with the silver medal, Amelia Mafi, again of Tonga High School. Third with the bronze medal, Victoria ʻOneʻone, St Andrews High School. Mālō, Punou. Feʻauhi tolo discus ʻa e senior girls. Ko e ʻuluaki mo e koula, Toakase Fīnau, Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua mo e siliva, Malia Sia Taufa, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e tolu pea mo e polonise, Pealehai Veniʻulu, Kolisi Lavengamālie. Senior girls, discus throw. First with the gold medals, Toakase Fīnau, Queen Sālote College. Second with the silver medal, Malia Sia Taufa, ʻApifoʻou College. And third with the bronze medal, Pealehai Veniʻulu, Lavengamālie Christian College. Mālō, Punou. Feʻauhi tolo discus ʻa e intermediate boys. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, Maʻasi Fehoko, Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Ko e ua pea mo e siliva, John Suli, Kolisi Tonga. Ko e tolu pea mo e polonise, Semesa Maʻufualu, Kolisi ko Tupou. Intermediate boys discus throw. First with the gold medal, Maʻasi Fehoko of Tonga High School. Second with the silver, John Suli of Tonga College. And third with the bronze medal, Semesa Maʻufualu of Tupou College. Mālō, Punou. Feʻauhi tolo discus ʻa e open boys. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, Sione Tongatuʻa, Kolisi ko Tupou. Ua mo e siliva, Siosaia Taufa, Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Ko e tolu pea mo e polonise, Feletiliki Taufa, Kolisi ko Tupou. Open boys discus throw. First with the gold medal, Sione Tongatuʻa of Tupou College. Second with the silver, Siosaia Taufa of Tonga High School. Third with the bronze, Feletiliki Taufa of Tupou College. Mālō, Punou. Feʻauhi puna māʻolunga ʻa e midget boys. Ko e ʻuluaki mo e koula, Tulimafua Tupou ʻo Kolisi Tonga. Ua mo e siliva, Tevita Malungahu, Kolisi ko Tupou. Tolu pea mo e polonise, ʻEliesa Siulua, Kolisi Tonga. Midget boys high jump. First with the gold medals, Tulimafua Tupou of Tonga College. Second with the silver, Tevita Malungahu of Tupou College. And third with the bronze medal, ʻEliesa Siulua of Tonga College. Mālō, Punou. Feʻauhi puna māʻolunga ʻa e open girls. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, Fipe Kauvaka, Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua pea mo e siliva, Lalana Hifo, Kolisi Takuilau. Open Girls High Jump. First with the gold medals, Fipe Kauvaka, Queen Sālote College. Second with the silver, Lalana Hifo of Takuilau College. Mālō, Punou. Feʻauhi puna sitepu, Intermediate Girls. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, Makelesi Fangupō, Lavengamālie College. Ua pea mo e siliva, Langilangi Taukeiʻaho, Kolisi Tailulu. Ko e tolu pea mo e polonise, Hehea Taufa, Haʻapai Secondary Schools. Intermediate Girls Triple Jump. First with the gold medals, Makelesi Fangupō, Lavengamālie Christian College. Second with the silver, Langilangi Taukeiʻaho, Tailulu College. And third with the bronze medal, Hehea Taufa, Haʻapai Secondary Schools. Mālō, Punou. Feʻauhi puna sitepu ʻa e Open Girls. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, Fipe Kauvaka, Kolisi Kuini Sālote. Ua mo e siliva, Lalana Hifo, Kolisi Takuilau. Ko e tolu pea mo e polonise, Haitelenisia Folau, Kolisi Kuini Sālote. Open Girls Triple Jump. First with the gold medals, Fipe Kauvaka, Queen Sālote College. Second with the silver medal, Lalana Hifo, Takuilau College. Third with the bronze medal, Haitelenisia Folau, Queen Sālote College. ʻAisake Haukinima, kātaki mai muʻa ki ʻolunga ni. Mālō, Punou. Feʻauhi puna sitepu ʻa e Open Boys. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, Talatala Poʻoi, Kolisi ʻApifoʻou. Ua pea mo e siliva, ʻElaiakimi Afu, Kolisi Lavengamālie. Ko e tolu mo e polonise, Sunia Moala, Kolisi ko Tupou. Open Boys Triple Jump. First with the gold medal, Talatala Poʻoi of ʻApifoʻou College. Second with the silver medal, ʻElaiakimi Afu, Lavengamālie Christian College. And third with the bronze medal, Sunia Moala of Tupou College. Mālō, Punou. Feʻauhi puna sitepu ʻa e Intermediate Boys. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, Viliami Lātapu, Kolisi Lavengamālie. Ko e ua mo e siliva, Temasio Tufunga, Kolisi Tonga. Ko e tolu pea mo e polonise, Fehoko Tupou, Kolisi Lavengamālie. Intermediate Boys Triple Jump. First with the gold medal, Viliami Lātapu of Lavengamālie Christian College. Second with the silver medal, Temasio Tufunga of Tonga College. Third with the bronze medal, Fehoko Tupou, Lavengamālie Christian College. Mālō, Punou. Feʻauhi tolo shot put ʻa e Junior Boys. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, Lisala Fīnau, Kolisi Tonga. Ko e ua pea mo e siliva, Sione Simemaʻu, Kolisi ko Tupou. Ko e tolu mo e polonise, Sililo Naulangi, Kolisi ʻApifoʻou. Junior Boys Shot Put. First with the gold medal, Lisala Fīnau of Tonga College. Second with the silver medal, Sione Simemaʻu of Tupou College. Third with the bronze medal, Sililo Naulangi of ʻApifoʻou College. Mālō, Punou. Feʻauhi tolo sika ʻa e Intermediate Girls. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, ʻAteliana Taufa, Kolisi Lavengamālie. Ko e ua pea mo e siliva, Hena Fonohema, Kolisi Takuilau. Ko e tolu, pea mo e polonise, Leva Suli, Kolisi Tupoutoʻa. Intermediate girls javelin throw. First with the gold medals, ʻAteliana Taufa, Lavengamālie Christian College. Second with the silver medal, Hena Fonohema, Takuilau College. Third with the bronze medal, Leva Suli, Tupoutoʻa College. Mālō Puno. Feʻauhi tolo sika ʻa e Open Girls. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, Losalina Feʻao, ʻEua Secondary Schools. Ko e ua mo e siliva, ʻAta Maʻama Tūta Faiva, Kolisi Tailulu. Ko e tolu mo e polonise, Fuikaniva Laumanu, Kolisi Kuini Sālote. Open Girls Javelin Throw. First with the silver, Losalina Feʻao, ʻEua Secondary Schools. Second with the silver, ʻAta Maʻama Tūta Faiva, Tailulu College. And third with the bronze medal, Fuikaniva Laumanu, Queen Sālote College. Mālō Puno. Feʻauhi tolo sika ʻa e Senior Boys. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, Siosaia Tuʻungafasi, Kolisi Lavengamālie. Ko e ua pea mo e siliva, Sio Hakalo, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e tolu pea mo e polonise, Soape Hungalu ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Senior Boys Javelin Throw. First with the gold medal, Siosaia Tuʻungafasi, Lavengamālie Christian College. Second with the silver medal, Sio Hakalo, ʻApifoʻou College. And third with the bronze medal, Soape Hungalu, again of ʻApifoʻou College. Mālō Puno. Feʻauhi shot put ʻa e Junior Girls. Ko e ʻuluaki mo e koula, Senolita Fakaʻosifolau, Kolisi Kuini Sālote. Ua pea mo e siliva, ʻAmelia Maile, Ako Māʻolunga Sā ʻAnitelū. Ko e tolu pea mo e polonise, Victoria ʻOneʻone, Ako Māʻolunga Sā ʻAnitelū. Junior Girls Shot Put. First with the gold medal, Senolita Fakaʻosifolau, Queen Sālote College. Second with the silver, Amelia Maile, Saint Andrew's High School. Third with the bronze medal, Victoria ʻOneʻone, again, Saint Andrew's High School. Mālō Puno. Feʻauhi puna sitepu ʻa e Senior Girls. Ko e ʻuluaki mo e koula, Manusiu Kei, Ako Māʻolunga Tupou. Ko e ua pea mo e siliva, Lavinia Tauhalaliku, Kolisi Kuini Sālote. Ko e tolu pea mo e polonise, Vika Lelea, Kolisi Takuilau. Senior Girls Triple Jump. First with the gold medals, Manusiu Kei of Tupou High School. Second with the silver, Lavinia Tauhalaliku of Queen Sālote College. Third with the bronze medal, Vika Lelea of Takuilau College. Mālō Puno. Lele mita ʻe 200 ʻa e Midget Girls. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, Kalolaine Loni, Haʻapai Secondary Schools. Ko e ua mo e siliva, Marian Sevele, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e tolu mo e polonise, Lavinia Mahe, Tonga Side School. Midget Girls, 200 meter sprint. First with the gold medals, Kalolaine Loni, Haʻapai Secondary Schools. Second with the silver medal, Marian Sevele of Tonga High School. And third with the bronze medal, Lavinia Mahe of Tonga Side School. Mālō, Puno. Lele mita ʻe 200 ʻa e Junior Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lositika Feke, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e ua pea mo e siliva, Florence Hakalo, Kolisi Kuini Sālote. Ko e tolu pea mo e polonise, Maʻu Tuiono, Kolisi Tailulu. Junior Girls, 200 meters sprints. First with the gold medals, Lositika Feke of Tonga High School. Second with the silver medal, Florence Hakalo, Queen Sālote College. And third with the bronze medal, Maʻu Tuiono of Tailulu College. Mālō, Puno. Lele mita ʻe 200 ʻa e Intermediate Girls. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Siutiti Maʻake, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Moana Tauvaka, Ako Māʻolunga Tonga. Pea ko e tolu pea mo e polonise, ʻAteliana Taufa, Kolisi Lavengamālie. Intermediate Girls, 200 meter sprint. First with the gold medals, Siutiti Maʻake of Tonga High School. Second with the silver medals, Moana Tauvaka of Tonga High School. And third with a bronze medal, ʻAteliana Taufa of Lavengamālie Christian College. Mālō, Puno. Lele mita ʻe 200 ʻa e Open Girls. Ko e ʻuluaki mo e koula, Taina Halasima, Kolisi Takuilau. Ua mo e siliva, ʻOfa Lakulu, Kolisi Kuini Sālote. Ko e tolu pea mo e polonise, Telesia Teisina, Kolisi Tailulu. Open Girls, 200 meter sprint. First with the gold medals, Taina Halasima, Takuilau College. Second with the silver, ʻOfa Lakulu, Queen Sālote College. Third with the bronze medal, sorry, Telesia Teisina, Tailulu College. Mālō, Puno. Lele mita ʻe 200 ʻa e Senior Girls. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, Lavinia Tauhalaliku, Kolisi Kuini Sālote. Ua pea mo e siliva, Lose Puhafisi, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e tolu mo e polonise, ʻOfa Pōleʻo, Kolisi Kuini Sālote. Senior Girls, 200 meter sprint. First with the gold medals, Lavinia Tauhalaliku, Queen Sālote College. Second with the silver medals, Lose Puhafisi, ʻApifoʻou College. And third with the bronze medal, ʻOfa Pōleʻo, Queen Sālote College. Mālō, Puno. Lele mita ʻe 200 ʻa e Midget Boys. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, James Taufa, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e ua pea mo e siliva, Nick Star Tafolo, Kolisi Tonga. Ko e tolu, mo e mētali fakalāngilangi, ʻAmilame Fīnau, Kolisi Tonga. Pea ko e tolu mo e polonise, ʻOfa Leaʻaemanu, Kolisi ʻApifoʻou. 200 meter sprint, Midget Boys. First with the gold medals, James Taufa of Tonga High School. Second with the silver, Nick Star Tafolo of Tonga College. Third, an honorary medal, ʻAmilame Fīnau of Tonga College. And third with the bronze medal, ʻOfa Leaʻaemanu of ʻApifoʻou College. Mālō, Puno. Lele mita ʻe 200 ʻa e Junior Boys. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, Samuela Tonga, ʻEua Secondary School. Ua pea mo e siliva, ʻAhasi Lakulu, ʻEua Secondary Schools. Ko e tolu mo e polonise, Christopher Tuimoala, Kolisi Takuilau. 200 meters, Junior Boys. First with the gold medals, Samuela Tonga, ʻEua Secondary Schools. Second with the silver, ʻAhasi Lakulu, again of ʻEua Secondary Schools. And third with the bronze, Christopher Tuimoala of Takuilau College. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 200 ʻa e Intermediate Boys. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali fakalāngilangi, mo e lekooti foʻou, kuo fokotuʻu ia ʻe Tapasu Paea ʻo e Kolisi Tonga. Ko e sekoni ʻe 23.30. Ko e lekooti motuʻa ʻa Vai Hausia ʻo e Kolisi Liahona he 2010, ko e sekoni ʻe 22.72. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, Liku Uasi, Kolisi Tonga. Ko e ua mo e siliva, Viliami Tūlanga, Kolisi ko Tupou. Ko e tolu mo e polonise, Tevita Pone ʻo e Kolisi ko Tupou. 200 meter sprint, intermediate boys. First and honorary medals, Tapasu Paea of Tonga College, and it's a new records of 23.30 seconds. First with the gold, Liku Uasi of Tonga College. Second with the silver, Viliami Tūlanga. Third with the bronze, Tevita Pone, both of Tupou College. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 200 ʻa e Open Boys. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, Lashon Mosaʻati, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e ua mo e siliva, Tuimakite Vaipulu, Kolisi ko Tupou. Ko e tolu pea mo e polonise, Manu Tukia, Ako Māʻolunga Tonga. Open Boys 200 meter sprint. First with the gold medals, Lashon Mosaʻati of Tonga High School. Second with the silver, Tuimakite Vaipulu of Tupou College. Third with the bronze medal, Manu Tukia of Tonga High School. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 200 ʻa e Senior Boys. Ko e ʻuluaki mo e koula, Steven Sulunga, Kolisi ko Tupou. Ua pea mo e siliva, Mosese Sa, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e tolu, ko e mētali fakalāngilangi, Tevita Fīnau, Kolisi Tonga. Ko e tolu mo e polonise, Paula Fononga, Kolisi Tonga. Senior Boys 200 meter sprint. First with the gold medal, Steven Sulunga of Tupou College. Second with the silver, Mosese Sa of Tonga High School. Third with the bronze, Tevita Fīnau of Tonga College, an honorary medal. And third, again with the bronze medal, Paula Fononga, again of Tonga College. Sorry. Mālō, Punou. He tolo mita 300 ʻa e Junior Boys. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, Anthony of Padua Sia, Kolisi Foʻou. Ua mo e siliva, ʻAhasi Lakulu, ʻEua Secondary School. Ko e tolu mo e polonise, Nehumi Tuihalamaka, Kolisi ko Tupou. Junior Boys, 300 meters hurdles. First with the gold medals, Anthony of Padua Sia, ʻApi Foʻou College. Second with the silver, ʻAhasi Lakulu, ʻEua Secondary Schools. Third with the bronze medal, Nehumi Tuihalamaka of Tupou College. Mālō, Punou. He tolo mita ʻe 400 ʻa e Intermediate Boys. ʻUluaki mo e koula, Katoni ʻAmone, Kolisi ʻApi Foʻou. Ua pea mo e siliva, ʻOfa Tuiono, Kolisi ko Tupou. Ko e tolu mo e polonise, Falakiko Fisifau, ʻEua Secondary Schools. Intermediate boys, 400 meters hurdles. First with the gold medals, Katoni Amone of ʻApifoʻou College. Second with the silver, ʻOfa Tuiono, Tupou College. Third with the bronze, Falakiko Fisifau, ʻEua Secondary Schools. Kātaki Puno. He tolo mita 400 ʻa e Open Boys. Ko e ʻuluaki mo e koula, pea ko e lekooti foʻou. Sekone 55.26. Fokotuʻu ia ʻe Sosaia Finetokai ʻo e Kolisi Lavengamālie. Ko e lekooti motuʻa ʻa Kumimoʻui ʻUhila ʻi he 2005 ʻa e Kolisi Lavengamālie ai pē, ko e sekone 55.91. Ko e ua mo e siliva, Piliaʻi Mokofisi, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e tolu mo e polonise, Talatala Poʻoi, Kolisi ʻApifoʻou. Open Boys, 400 meters hurdles. First with the gold medals, Sosaia Finetokai of Lavengamālie Christian College, and it's a new records of 55.26 seconds. Second with the silver, Piliaʻi Mokofisi of Tonga High School, and third with the bronze, Talatala Poʻoi of ʻApifoʻou College. Mālō Puno. He tolo mita 400 ʻa e Intermediate Girls. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, Moana Tauvaka, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e ua mo e siliva, Mele Lataimoa, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e tolu mo e polonise, Kato Kakala Taloa, Kolisi Kuini Sālote. Intermediate Girls, 400 meters hurdles. First with the gold medals, Moana Tauvaka of Tonga High School. Second with the silver medal, Mele Lataimoa of ʻApifoʻou College. And third with the bronze medals, Kato Kakala Taloa of Queen Sālote College. Mālō Puno. He tolo mita 400 ʻa e Open Girls. Ko e ʻuluaki mo e koula, Taina Halasima, Kolisi Takuilau. Ua mo e siliva, Telesia Teisina, Kolisi Tailulu. Ko e tolu mo e polonise, Hina Lātūvaki, Kolisi Kuini Sālote. Open Girls, 400 meters hurdles. First with the gold medals, Taina Halasima, Takuilau College. Second with the silver, Telesia Teisina, Tailulu College. And third with the bronze medal, Hina Lātūvaki, Queen Sālote College. Mālō Puno. He tolo mita 400 ʻa e Senior Girls. Ko e ʻuluaki mo e koula, Lose Puafisi, ʻApifoʻou College. Ua pea mo e siliva, Sālote Fiefia, Kolisi Takuilau. Ko e tolu mo e polonise, Uinise Mokofisi, Ako Māʻolunga Tonga. Senior Girls, 400 meters hurdles. First with the gold medals, Lose Puafisi of ʻApifoʻou College. Second with the silver, Sālote Fiefia, Takuilau College. And third with the bronze medal, Uinise Mokofisi of Tonga High School. Mālō Puno. Tau hoko atu ki he ngaahi national team. ʻE tau hoko atu ki he tolo mita 100 ʻa e Junior Boys. He tolo mita 100 ʻa e Junior Boys. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, Seluini Fakaʻosifolau, Kolisi ko Tupou. Ua pea mo e siliva, Lukesi Lātū, Ako Māʻolunga Tupou. Ko e tolu pea mo e polonise, Brandon Ikamanu, Kolisi Tonga. Junior Boys, 100 meters hurdles. First with the gold, Seluini Fakaʻosifolau of Tupou College. Second with the silver, Lukesi Latu, Tupou High School. Third with the bronze, Brenton Ikamanu, Tonga College. Mālō, Punou. Kei kole fakamolemole atu, ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā e kau minisitā, houʻeiki mo e kāinga, kole atu, tau ngata muʻa he tau foaki mētali, fuʻu lōloa e polokalama, ka tau hoko atu ki he polokalama fakaʻosi, ʻa ia ko e foaki e ngaahi mētali fakalāngilangi. ʻOku kole atu kia Fotu ʻAtungua Tuakoi, Palesiteni ia e Kōmiti Sipoti ʻo e Ngaahi Ako, ke foaki e ngaahi mētali ko ia pea tau fakaʻosi e polokalama. Ko e toenga e ngaahi mētali ʻe toki fakahoko atu ia ʻi he ngaahi polokalama ʻamui ange. Mālō ʻaupito. Kole ke u hūfanga he tala fakatapu, kae fakakakato atu e ngaahi pale fakalāngilangi ʻo e sipoti hono 93. Ko kinautolu eni kuo nau maumauʻi e ngaahi lēkooti. ʻI he feʻauhi hono 93. Ko ia ʻoku ke ui atu kimoutolu ko eni ʻoku mou maumauʻi e ngaahi lēkooti ʻo e sipoti ʻa e ngaahi kolisi, ke mou lava mai ki ʻolunga ni, fai e fakaafe ki he ʻEiki Palēmia. Angalelei muʻa kae fakalāngilangiʻi kiate kinautolu ʻa e hako tupu e fonua kuo nau, mo honau ngaahi talēniti, mo e ngaahi lēkooti foʻou ʻo e sipoti ʻo e taʻu ni. ʻI he feʻauhi hētolo ʻa e Midget Girls, lēkooti motuʻa naʻe fokotuʻu ia ʻe ʻAnita Fasi mei he Kolisi, mei he Ako Māʻolunga Liahona, ko e sekone 17.57. Lēkooti foʻou, fokotuʻu ia ʻe he tokoua, maumauʻi ia ʻe he tokoua ʻa e lēkooti foʻou. Ko Lingisiva Kei mei he Ngaahi Ako Lotoloto Hihifo, Kātaki, Marian Sevele. Kolisi Tonga pea mo Tonga High, mou hiki hela ia hifo ā. Kole atu kia Kātaki Kolisi Tonga. Lingisiva Kei mo Marian Sevele. Tonga High School mo Kolisi Tonga. Tuku hifo ʻa e meʻa ivi ke mou toki foki ʻaki. Mālō. Fiemaʻu e fakalongolongo he taimi ni Kolisi Tonga pea mo Tonga High School. Mālō Kolisi Tonga. Tuku ā. Tuku ā e toe kaila mo e fakahela. Tonga High School, kātaki. Ko ia, kau ʻōfisa melino kiʻi tokoni atu ki he Kolisi Tonga mo Tonga High School. Mou hela ia, ka tau feinga ke tau fakaʻosi. Kātaki mai. Mālō Tonga. Marian Sevele. Fokotuʻu e lēkooti foʻou ʻi he lele hētolo mita 100 ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito. Sekone 16.36. Pehē kia Lingisiva Kei mei he Ako Lotoloto ʻo Hihifo. Sekone 16.12. Kole atu ki he kau, nautolu kotoa pē naʻa nau break e ngaahi lēkooti, mou kātaki ʻo fakaofiofi mai ki muʻa ni. Kātaki ʻo pasipasi mai e ongo kaunanga ko eni kuo na maumauʻi e lēkooti, e lele hētolo mita 100. Tolo discus ʻa e midget grade, ne maumauʻi ai ʻe Lavinia Vikilani mei he Tonga Side School. ʻA e lēkooti motuʻa naʻe fokotuʻu ʻe Mele Veamatahau mei he Maamaloa Side School, ʻaki ʻa e lōloa ko e mita 32.31. Lavinia Vikilani, pea mei he Tonga Side School. Ko e discus ʻa e intermediate girls, pe ko e fānau fefine lotoloto, Ko e lekooti motuʻa naʻe fokotuʻu ʻe Mele Hifo Uhi mei he Kolisi Kuini Sālote, ko e mita 34.47. Kuo maumauʻi ia ʻe Leva Suli pea mei he Kolisi Tupoutoʻa, ʻaki ʻa e lōloa ko e mita 36.02. Leva Suli pea mei he Kolisi Tupoutoʻa mei Nomuka. Lekooti foʻou ia he tolo discus ʻa e intermediate girls. Mita 36.02. Ko e fānau fefine lalahi, lele mita 3000 naʻe maumauʻi ai ʻe Sālote Fiefia pea mei he Kolisi Takuilau. ʻA e lekooti motuʻa naʻe fokotuʻu ʻe ʻOfa Laʻakulu pea mei he Kolisi Kuini Sālote. Fokotuʻu e lekooti foʻou ʻe Sālote Fiefia pea mei he Kolisi Takuilau. Miniti 12, sekoni 44. Kātaki ʻo pasipasiʻi mai ʻa Sālote Fiefia pea mei he Kolisi Takuilau. ʻI he lele mita 100 ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito, pe ko e open grade, fokotuʻu ai ʻe ʻOfa Laʻakulu pea mei he Kolisi Kuini Sālote ha lekooti foʻou, ko e sekoni 13.21. ʻOfa Laʻakulu pea mei he Kolisi Kuini Sālote, lekooti foʻou ko e sekoni 13.21. Maumauʻi e lekooti motuʻa naʻe fokotuʻu ʻe Sela Vaenuku pea mei he Kolisi Kuini Sālote ai pē, ʻa ia ko e sekoni ʻe 13.61. Ko e ʻaho ni kuo maumauʻi ai ʻe ʻOfa Laʻakulu, sekoni 13.21. Fānau fefine lalahi ʻaupito ai pē ʻi he shot put, naʻe maumauʻi ʻe ʻAtamaama Tuʻutafaiva pea mei he Kolisi Tailulu. ʻAtamaama Tuʻutafaiva pea mei he Kolisi Tailulu, ʻa e lekooti motuʻa, ʻa ia naʻe fokotuʻu ia ʻe Angelina Mafileʻo pea mei he Kolisi Takuilau, ko e mita 12.84. ʻO e taʻu ni kuo fokotuʻu ai ʻe ʻAtamaama Tuʻutafaiva e lekooti foʻou, ko e mita 13.84. Mita 400 ʻa e open, mita 400 ʻa e open girls, fokotuʻu ai ʻe Taina Halasima pea mei he Kolisi Takuilau ha lekooti foʻou, ʻaki e miniti 1.02. Lekooti motuʻa naʻe fokotuʻu ʻe ʻOfa Laʻakulu pea mei Kuini Sālote ʻi he taʻu kuo ʻosi ko e miniti 1.04. Ko ia ai ko e taʻu ni kuo maumauʻi ia ʻe Taina Halasima pea mei he Kolisi Takuilau. ʻE Palēmia, ko e taha eni e kau fefine ʻoku nau fakafofongaʻi e fonua ʻi he sipoti ʻOlimipiki, naʻa tau sītuʻa pē mei ai. Taina Halasima pea mei he Kolisi Takuilau. ʻI he fānau tangata iiki, pe ko e midget, naʻe maumauʻi ai ʻe Tōmasi Teu pea mei he Kolisi ʻApifoʻou ʻa e lekooti ʻi he lele mita ʻe 800, ʻaki ʻa e miniti ʻe 2, sekoni ʻe 24.01. Tōmasi Teu pea mei he Kolisi ʻApifoʻou, naʻe maumauʻi ai e lekooti motuʻa naʻe fokotuʻu ʻe Tēvita Makasini pea mei he Kolisi Takuilau, ko e miniti ʻe 2, sekoni ʻe 24.38. ʻI he junior boys, fānau tangata iiki, naʻe maumauʻi ai ʻe he talavou ko Sione Fīnau Taufeʻulungaki. Sione Fīnau Taufeʻulungaki, ʻa e lekooti motuʻa naʻe fokotuʻu ia ʻe Tēvita ʻAlatini pea mei he Kolisi Liahona ʻi he lele mita 800. Ko e taʻu ni kuo maumauʻi ia ʻe Sione Fīnau Taufeʻulungaki pea mei he Kolisi ko Tupou, ʻaki ʻa e miniti ʻe 2, sekoni 11.40. Taimi tatau pē naʻe toe maumauʻi ai pē ʻe Tēvita Makasini pea mei he Kolisi Takuilau ʻa e lekooti tatau pē ʻi he lele mita 800 ʻa e fānau tangata iiki. Lele mita 1500 ʻa e fānau tangata iiki, naʻe toe maumauʻi ai pē ʻe he talavou tatau, ko Sione Fīnau Taufeʻulungaki pea mei he Kolisi ko Tupou, ʻa e lekooti motuʻa naʻe fokotuʻu ia ʻe Liston ʻa Lātū pea mei he Kolisi ʻApifoʻou. Maumauʻi ia ʻe Sione Taufeʻulungaki ʻaki e miniti ʻe 4, sekoni 45.76. Kātaki ʻo pasipasi mai ko e lekooti foʻou eni he lele mita 1500 ʻa e fānau tangata iiki, Sione Fīnau Taufeʻulungaki. ʻI he fānau tangata lotoloto, pe ko e intermediate, mita ʻe 800. Fokotuʻu ai e lēkooti foʻou he taʻu ni ʻe Pulufu Kāponi Fituafe pea mei Kolisi ko Tupou. Mita ʻe 800 ʻa e intermediate boys, ʻaki ʻa e taimi ko e miniti ʻe 2, sekoni ʻe 6.94. Lēkooti motuʻa, naʻe fokotuʻu pē ia he talavou tatau ko Pulufu Kāponi Fituafe ʻi he taʻu kuo ʻosi. ʻI he lele mita 100 ʻa e fānau tangata lotoloto, pe ko e intermediate boys, kuo fokotuʻu ai he taʻu ni ʻe Tapasu Paea pea mei Kolisi Tonga ha lēkooti foʻou. Ko e sekoni ʻe 11.17. Ne maumau ia ʻa e lēkooti ʻa e talavou ko Vaihausia pea mei he Ako Māʻolunga Liahona, ko e sekoni ʻe 11.20. Taʻu ni kuo fokotuʻu ai ʻe Tapasu Paea ʻa e lēkooti foʻou ʻi he lele mita ʻe 100. Taimi tatau ne toe fokotuʻu ai pē pea mo e lēkooti foʻou he lele mita ʻe 200 he talavou tatau pē. Ko e sekoni ʻe 22.70, Tapasu Paea pea mei he Kolisi Tonga. Lēkooti ia foʻou ʻi he lele mita ʻe 100 pea mo e lele mita ʻe 200, fokotuʻu pē he talavou ko Tapasu Paea pea mei he Kolisi Tonga. Ko e ongo lēkooti lōua ia ʻo e talavou ko Vaihausia pea mei he Ako Māʻolunga Liahona pea mei he 2010. ʻO kātaki pasipasi mai e talavou ko eni ko Tapasu Paea pea mei he Kolisi Tonga. ʻI he fānau tangata lalahi pe ko e senior, lele hētolo mita ʻe 110. Kuo maumau ai he talavou ko Stephen Leli Sulunga pea mei he Kolisi ko Tupou ʻa e lēkooti foʻou, ko e sekoni ʻe 14.13. Sekoni ʻe 14.13, ne maumauʻi pē ʻa e lēkooti naʻa ne fokotuʻu ʻi he taʻu kuo ʻosi, ko e sekoni ʻe 14.67. Stephen Leli Sulunga, pea mo e lēkooti foʻou ʻi he lele hētolo mita ʻe 110 ʻa e fānau tangata lalahi, pe ko e senior. Ko e fānau tangata lalahi ia pē mita 5000, fokotuʻu ai he talavou ko Fusi Manuhaʻapai pea mei he Kolisi Takuilau ʻa e lēkooti foʻou ʻi he lele mita 5000 fānau tangata lalahi, ʻaki ʻa e taimi ko e miniti ʻe 18, sekoni ʻe 36.97. Ne maumauʻi ai e lēkooti ʻo Tēvita Tai pea mei he Kolisi ko Tupou ʻi he 2016 ko e miniti ʻe 19, sekoni 08.67. Kātaki pasipasi mai ʻa Fusi Manuhaʻapai pea mei he Kolisi Takuilau. ʻI he fānau tangata lalahi ʻaupito pe ko e open, lele hētolo mita ʻe 400 ne maumauʻi ai ʻe Sosaia Finetokai pea mei he Kolisi Lavengamālie ʻa e lēkooti motuʻa. Fokotuʻu ai ʻa e lēkooti foʻou ko e sekoni ʻe 55.26. Sekoni ʻe 55.26, lēkooti motuʻa, ne fokotuʻu ia ʻe Kumi Moʻui ʻUhila pea mei he Kolisi Lavengamālie pē 2005, ko e sekoni ʻe 55.91. Ko e lele fuka, 4 by 100 meter relay, ʻa e kalasi tangata iiki, ne fokotuʻu ai he timi lele fuka ʻa e Kolisi Tonga ha lēkooti foʻou he ʻaho ni. Ko kinautolu eni ko Lepoame Pale, ʻAmilame Fīnau, Misika Tāfolo mo ʻIlaisiā Saafi. Naʻe fokotuʻu e lēkooti foʻou ko e sekoni 51.03. Lēkooti motuʻa naʻe fokotuʻu pē ia he timi lele fuka ʻa e Kolisi Tonga mei he 2011, ko e sekoni 51.27. Ko e timi lele fuka eni ʻa e fānau tangata iiki ʻa e Kolisi Tonga naʻa nau fokotuʻu e lēkooti foʻou, sekoni 51.03. ʻI he timi lele fuka ʻa e fānau tangata lotoloto pe ko e intermediate, ne toe fokotuʻu ai he timi lele fuka ʻa e Kolisi Tonga ha lēkooti foʻou he ʻaho ni. Temasio Tufunga, Liku Uasi, Sēmisi Kaufusi, pea mo Tapasu Paea, ha lēkooti foʻou, ko e sekoni ʻe 44.33. Maumauʻi ia ʻe he kau talavou ko eni ʻa e lēkooti motuʻa naʻe fokotuʻu ia he timi lele fuka ʻa e Kolisi Tonga ʻi he taʻu, ʻa e Kolisi ko Tupou ʻi he taʻu kuo ʻosi, ʻaki e sekoni ʻe 44.35. Ko e taʻu ni, ko e lēkooti foʻou ko e sekoni ʻe 44.33. Temasio Tufunga, Likuasi, Semisi Kaufusi, pea mo Tapasu Paea. Kātaki ʻo pasipasi mai ʻa e kau talavou kuo nau ikuna ʻa e lēkooti foʻou ʻi he lele fuka ko ia. Ko ia pea mo e lēkooti foʻou ʻi he timi lele fuka ʻa e open grade. ʻI he fānau tangata lalahi ʻaupito, kuo tuʻu he timi lele fuka ʻa e Ako Māʻolunga Tonga ha lēkooti foʻou he ʻaho ni. ʻInoke Lelenga, Piliaʻi Mokofisi, Manu Tukia mo Lawson Mosaʻati. Nau fokotuʻu ʻa e lēkooti foʻou ko e sekoni ʻe 44.09. Timi open grade ʻa e Kolisi Tonga pea mo e lēkooti foʻou ʻi he lele fuka 4 by 100 meter relay. Lawson Mosaʻati, Piliaʻi Mokofisi, ʻInoke Lelenga, pea mo Manu Tukia. Nau ikuna ʻa e lēkooti foʻou ʻi he lele fuka motumotu ʻa e open grade. Ko ia pea mo e lēkooti foʻou ʻoku fokotuʻu ia ʻe he talavou ko Tēvita Makasini pea mei Kolisi Takuilau. Tēvita Makasini pea mei Kolisi Takuilau ʻi he lele mita ʻe 800 ʻa e Junior Boys. ʻA e taimi ko e miniti ʻe 2, sekoni ʻe 11.55. Tēvita Makasini ia pea mei he Kolisi Takuilau. Fakaʻosi e ngaahi lēkooti foʻou kuo mau maʻu ʻi he sipoti hono 93 he taʻu ni. Ko e lēkooti ʻi he tolo discus ʻa e fānau fefine iiki, ne mau maʻu ai ʻe Marian Sevele mei he Ako Māʻolunga Tonga ʻaki ʻa e lēkooti foʻou ko e mita 32.31. Marian Sevele, pea mei he Ako Māʻolunga Tonga. Pea pehē kia Lingisiva Kei, pea mei he ngaahi ako lotoloto Hihifo, ʻi he hētolo mita ʻe 100. Ongo lēkooti foʻou ia ʻe ua, kuo toe aʻutaki mai pea mei he paperwork, kuo mau maʻu ʻe he ongo kaunanga ko eni ʻi he taʻu ni. Kātaki vavevave mai, vavevave mai. Kātaki pē ʻo Ko e fakaʻosi, ko e puna māʻolunga ʻa e Senior Boys, ne fokotuʻu ai ʻe he talavou ko Mōsese Foliaki, pea mei he Ako Māʻolunga ko Tupou, lava mai pē ʻo feʻiloaki pea mo e fā fakalāngilangi, kae toki fakakakato atu haʻo certificate. 1.95 Mōsese Foliaki, ko e lēkooti ia ʻo e puna māʻolunga ʻa e Senior. Tau fakaʻosi ʻaki ʻi he taʻu ni ʻa e pale fakalāngilangi ki he kau tokotaha sipoti lelei taha ʻi he ngaahi kuleiti tāutaha, pea mei he midget ʻo aʻu ki he national. Ko kinautolu eni kuo nau ikuna ʻa e pale fakalāngilangi ki he taʻahine pea mo e tamasiʻi sipoti lelei taha ʻo e taʻu ni. ʻI he fānau fefine iiki ʻaupito, pe ko e midget girls, ne ikuna ai ki he timi fakatahataha pea mei Haʻapai, Haʻapai Secondary School, ʻe Kalolaine Loni, ʻa e taʻahine sipoti lelei taha ia ʻo e midget grade, ʻaki ʻa e mētali koula ʻe tolu, mētali siliva ʻe tolu. Kalolaine Loni, pea mei he Haʻapai Secondary School. Kātaki ʻo pasipasiʻi mai ʻa Kalolaine Loni. Ko e tokotaha sipoti lelei taha ia ʻoku foaki ai e mētali fakalāngilangi pea mo e certificate, fakataha pea mo e pale paʻanga. Ko e tokotaha sipoti lelei taha ia ʻi he fānau fefine iiki ʻaupito, pe ko e midget girls. Kalolaine Loni, pea mei he Haʻapai Secondary School. ʻA ia e mētali fakalāngilangi pea mo e certificate pea mo e pale paʻanga. Mālō, mālie Haʻapai. ʻI he fānau fefine iiki, pe ko e junior girls. Fānau fefine iiki, junior girls. Ikuna ia ki he Kolisi Kuini Sālote, ʻe Florence Hakalo. Florence Hakalo, ʻaki e mētali koula ʻe fā, pea mo e mētali siliva ʻe taha. Florence Hakalo pea mei he Kolisi Kuini Sālote. Ikuna ia ʻo e pale fakalāngilangi ki he tokotaha sipoti lelei taha ʻi he fānau fefine iiki, pe ko e junior girls. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai ʻa Florence Hakalo, pea mei he Kolisi ko Kuini Sālote. Tokotaha sipoti lelei taha ia ʻi he junior. ʻA ia e mētali fakalāngilangi, fakataha pea mo e certificate, pea mo e pale paʻanga, foaki pea mo e kaunanga ko eni. Mālō. ʻI he fānau fefine lotoloto, pe ko e intermediate girls. Naʻe ikuna e tokotaha sipoti lelei taha ki he Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Kaunanga ko Moana Tauvaka. Moana Tauvaka. Mētali koula ʻe tolu, mētali siliva ʻe taha. Moana Tauvaka pea mei he Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Ko e sipoti lelei taha ia ʻi he fānau fefine lotoloto. Mētali koula ʻe tolu. Mai, vave, vave. Mētali siliva ʻe taha. Mālō ʻaupito Moana. ʻA ia e pale ko e mētali fakalāngilangi. Fakataha pea mo e certificate, pea mo e pale paʻanga. ʻI he fānau fefine lalahi ʻaupito, pe ko e open girls. Ikuna ki he Kolisi ko Kuini Sālote, Fipe Kauvaka. Mētali koula ʻe nima. Fipe Kauvaka, pea mei he Kolisi ko Kuini Sālote. Pea mētali koula ʻe nima. Tokotaha sipoti lelei taha ʻi he fānau fefine lalahi ʻaupito. Fipe Kauvaka, mētali koula ʻe nima. Kātaki houʻeiki mo e kāinga ʻo pasipasiʻi mai e tokotaha sipoti lelei taha ia ʻo e fānau fefine lalahi ʻaupito, Fipe Kauvaka pea mei he Kolisi ko Kuini Sālote. ʻOku toe ikuna ai pē ki he Kolisi Kuini Sālote ʻa e senior girls, Lavinia Tauhalaliku. Lavinia Tauhalaliku mei he Kolisi Kuini Sālote, ʻaki e mētali koula ʻe fā, pea mo e mētali siliva ʻe taha. Tokotaha sipoti lelei taha ia ʻi he fānau fefine lalahi, pe ko e senior girls, Lavinia Tauhalaliku, pea mei he Kolisi ko Kuini Sālote. Kātaki pē Lavinia, ʻo toʻo mai pē. Lavinia Tauhalaliku, pea mei he Kolisi Kuini Sālote, mētali koula ʻe fā, pea mo e mētali siliva ʻe taha. Foaki kiate ia ʻa e pale fakalāngilangi ko e mētali, pea mo e certificate, mo e pale paʻanga. ʻI he fānau tangata, ʻi he fānau tangata, fānau tangata iiki ʻaupito, pe ko e midget boys. Tokotaha sipoti lelei taha ʻoku ikuna ki he Kolisi ko Tupou, Uikelotu Afeaki. Uikelotu Afeaki pea mei he Kolisi ko Tupou, ko e mētali koula ʻe ua. Uikelotu Afeaki, tokotaha sipoti lelei taha ia he fānau tangata iiki ʻaupito, pe ko e midget boys. Uikelotu Afeaki, pea mei he Kolisi ko Tupou. Mētali koula ʻe ua. Foaki ki ai ʻa e mētali fakalāngilangi, certificate, pea mo e pale paʻanga. Uikelotu Afeaki pea mei he timi sipoti ʻa e Kolisi ko Tupou. Fānau tangata iiki pe ko e junior boys. ʻAve ia ki he funga fonua. Samuela Tonga. Timi sipoti fakatahataha pea mei he vahefonua ʻEua. ʻI he junior boys ko Samuela Tonga, mētali koula ʻe tolu. Mētali koula ʻe tolu, Samuela Tonga. Pea mei he timi ʻa e ngaahi ako pea mei Funga Fonua pea mei ʻEua. Foaki kiate ia ʻa e mētali fakalāngilangi, pea mo e certificate, pea mo e pale paʻanga. Fakataka pasipasiʻi mai ʻa Samuela Tonga, pea mei he timi ʻa e Vahefonua ʻEua. Ko e pē ʻamanaki ki he ngaahi vahefonua, ʻoku ʻi ai e ngaahi talēniti te tau mamata ai Malaʻe Teufaiva he kahaʻu. ʻI he kalasi tangata lotoloto pe ko e intermediate boys. Ikuna ia ki he Kolisi ko Tupou ʻe Pulufu Kaponi Fituafe. Mētali koula ʻe tolu. Pea mo e lēkooti. Pulufu Kaponi Fituafe. Tokotaha sipoti lelei taha ia ʻi he fānau tangata lotoloto, ko e intermediate boys. Ikuna ʻaki ʻa e mētali koula ʻe tolu, pea mo e lēkooti foʻou. Foaki kiate ia e mētali fakalāngilangi, pea mo e certificate, pea mo e pale paʻanga. ʻI he open boys. Open boys, fānau tangata lalahi ʻaupito, ko e sipoti lelei taha ʻoku ikuna ia he Kolisi Lavengamālie. Sosaia Finetokai. Sosaia Finetokai pea mei he Kolisi Lavengamālie, ʻaki ʻa e mētali koula ʻe nima. Sosaia Finetokai mei he Kolisi Lavengamālie, ko e mētali koula ʻe nima. Tokotaha sipoti lelei taha ia ʻi he fānau tangata lalahi ʻaupito, pe ko e open boys. ʻI he fānau tangata lalahi, pe ko e senior boys. Ikuna ʻaki e mētali koula ʻe fā ki he Kolisi ko Tupou ʻe Steven Leli Sulunga. Steven Leli Sulunga, mētali koula ʻe fā, pea mo e lēkooti. Pea mei he Kolisi ko Tupou, tokotaha sipoti lelei taha ia ʻi he fānau tangata lalahi, pe ko e senior boys. Tau tui pē ko e kau tangata heni, te nau fakafofongaʻi e fonua ʻi he sipoti ʻa e Pasifiki he 2019. Fakataka pasipasiʻi mai ʻa e tokotaha sipoti lelei taha ʻi he fānau tangata lalahi, ko e senior boys, Steven Leli Sulunga pea mei he Kolisi ko Tupou. Ko e fakaʻosi, ko e pale fakalāngilangi, ko e ongo tokotaha sipoti lelei taha ʻi he national. National, ko e fānau fefine ʻoku foaki ia kia Losaline Finau pea mei he TTI. ʻAki ʻa e mētali koula ʻe fā. ʻI he feʻauhi ʻa e National Women, ikuna ia ʻe Losaline Finau pea mei he Tupou Tertiary Institute. ʻAki ʻa e mētali koula ʻe fā. Ko e pē tau ʻamanaki he kahaʻu, fānau ko eni te nau fakafofongaʻi e fonua. ʻI he fānau tangata, ne toe ikuna pē ia ki he timi ʻa e TTI ʻe Toutou Vea. Toutou Vea, pea mei he timi ʻa e Tupou Tertiary Institute, ʻaki ʻa e mētali koula ʻe fā. Toutou Vea, pea timi ʻa e TTI. Ko e fakaʻosi ʻaupito ʻEiki Palēmia kae ʻumaʻā e Houʻeiki Minisitā. ʻOku ʻi ai e fiefia lahi koeʻuhi ko e ongo talavou ko ē naʻa na fakafofonga kinautolu ʻoku faingataʻaʻia. Pea ʻoku fakakaukau e kōmiti ke foaki pea mo hona pale, ko Teleʻa Maʻasi pea mei he Kolisi Takuilau, pea mo Toutai Faupula pea mei he Kolisi Takuilau. Kuo na ikuna naua e mētali koula ʻi he sipoti fakafofonga e fonua. Ka kuo na lava mai ki Malaʻe Teufaiva. Pea mei he Kolisi Takuilau, teuteuʻi kinaua ʻe Fapiano Feʻao, ko e coach ʻa e ongo talavou ko eni, tau fiefia kotoa pē ʻi he kahaʻu e sipoti hotau fonua ni. Foaki pē pea mo e pale, ko e mētali, pea mo e pale paʻanga. Minisitā, ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā e Houʻeiki Minisitā, fakamālō atu ko e lava kakato ia e ngaahi pale fakalāngilangi ki he sipoti hono 93 ʻi he 2017. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Tungua. Ko e kole heni ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Ako pea mo e Ako Ngāue, Honourable Penisimani ʻEpenisa Fifita, ke kātaki muʻa, fai ha meʻa tāpuni ʻo e sipoti hono 93 ʻo e ngaahi kolisi. Peni, Peni, ko eni pē ia. Tamu e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tamu e ʻEiki Palēmia ʻo e Puleʻanga Tonga, Honourable Samuela ʻAkilisi Pōhiva. Tapu mo e ongo ʻEiki Minisitā ʻoku tau kau fakataha ʻi he efiafi ni, Honourable Martin Tapueluelu, kae ʻumaʻā Honourable Poasi Tei, ko e ʻEiki Minisitā ʻo e Polisi, kae ʻumaʻā tāmate afi, pea pehē ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Ngaahi Pisinisi ʻa e Puleʻanga. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki ʻi he paaka Teufaiva, kae ʻatā ke fakakakato ʻa e fatongia ko eni. ʻUluaki, tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, lava lelei e kātoanga, ʻaho lelei, ʻaho fakaʻofoʻofa, ʻe fā ko eni, kuo lava ai ʻetau fakahāhā hotau ngaahi talēniti. Ua, ʻoku ou fakamālō atu ki he kōmiti naʻa mou fokotuʻutuʻu mo faʻufaʻu mo fakahoko lelei ʻa e polokalama sipoti fakakolisi ʻo e 2017 ʻi he ngaahi ʻaho ko eni ʻe fā. Tolu, ʻoku ou fakamālō atu ki he kau sipoti. Mālō ʻaupito e faivelenga ʻo e fatongia, hangē ko ia kuo tau mātā ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Fakamālō atu ki he ifi, pule ifi mo e kau ifi ʻi he fai e ngaahi fatongia. Fakamālō ki he ʻEiki Minisitā Polisi, kae ʻumaʻā e kau ʻōfisa melino, ʻi he tokoni mai ki he tauhi ʻo e maʻu mo e maʻumaʻuluta ʻo e ngaahi ʻaho ko eni. Fakamālō ki he ngaahi mātuʻa tauhi fānau, ʻi hoʻomou poupou mo tokoni lelei ki heʻetau kau sipoti. Ko e 2019, ʻe fakahoko mai ai ki Tonga ni ʻa e sipoti ʻo e Pasifiki Saute. Pea ʻoku ou tui ʻe ʻi ai ʻa e tokolahi ʻiate kitautolu ʻa e kau sipoti te tau kau ʻi he ngaahi sipoti ko ia, pea ʻe lahi mo e ngaahi sipoti ʻe fakahoko ʻi he paaka ko eni. Ko e fakaʻosi, ko e meʻa ʻe tolu ʻoku ou fie fokotuʻu atu kau sipoti. ʻUluaki, hanga fokotuʻu haʻo vīsone. Fokotuʻu haʻo vīsone, hangē ko eni. Ko e 2019, te u lulululu ai mo e ʻEiki Palēmia, pea te u foaki ki ai ʻa e mētali koula ʻo e lele mita ʻe 100. ʻUluaki ia, fokotuʻu haʻo vīsone. Ua, tukupā ke ke ngāueʻi hoʻo vīsone ko ia ke aʻu. Hono tolu, feinga ke ke mapuleʻi koe ʻi hoʻo fononga ke ke aʻusia ʻa e vīsone ko ia. ʻUluaki, vision, put a vision. Ua, commitment. Tolu, self discipline. Fakaʻosi ʻaki pē eni. Ko e lelei kotoa pē, heʻikai lava ke tau maʻu ha lelei, ka kuo pau ke tau fou ʻi he moʻui ʻoku feilaulau mo e moʻui kalusefai. ʻOfa atu. Fakamālō ki he ʻEiki Minisitā, Honourable Penisimani ʻEpenisa Fifita ʻi he lea tāpuni ʻo ʻetau sipoti. Kole ki he Puleako Kolisi Tonga ke ne fakahoko ange muʻa ʻetau lea fakamālō. Tapu ki he ʻAfio ʻa e Taha Mai, fakatapu ki he Palēmia ʻo Tonga, fakatapu ki he Houʻeiki Minisitā ʻo e Kalauni, fakatapu atu ki he kau taki lotu, pehē ki he kau talēkita, kau puleako, pehē ki he fānau sipoti, houʻeiki ʻosi tutuku, pea pehē ki he kau tauhi fānau. ʻOku langilangiʻia e kātoanga taʻu 93 e sipoti. ʻI hoʻo meʻa mai ʻEiki Palēmia, pea mo houʻeiki Minisitā, ke fakamahino ʻetau kafataha ʻi he vīsone kuo fokotuʻu he 2019. Naʻe fokotuʻu ʻe he kau puleako ʻa e vīsone he taʻu ʻe 10 kuo hili. He ʻalu kau mai ʻa Tokelau, pea pehē ki muli, ke fili ha faʻahinga ke nau fakafofongaʻi hotau fonua he 2019. ʻAho ni, kuo ʻi ai e fānau kuo tau mamata ki ai. Ko e kole ʻEiki Palēmia, ʻomi ha kiʻi konga he hoʻo patiseti fokotuʻutuʻu ki he sipoti, ke teuʻi ia ki heʻetau fānau ʻi he taʻu ʻe ua ko eni ka hoko. Ko e sipoti ʻo e taʻu ni mo e taʻu kotoa pē, Lava pē he lukuluku ʻa e kau puleako mo e fānau ako. Ka he ʻaho ni, ʻoku lava pē ia ʻi he Tonga Moʻunga ki he Loto. Mate Maʻa Tonga, ke hoko mai ho puleʻanga, moʻui ʻa Kalaisi, pea ki he lelei taha. Kuo ʻoatu ʻemau talamonū kiate koe ʻEiki Palēmia, koeʻuhi ko e ngaahi vīsone ʻoku fokotuʻu ke teuteu ʻetau sipoti ki he 2019. Ko e uma e kau puleako, kau faiako mo e fānau ako, ʻoku lī atu ia ki he feituʻu na ke poupou atu ke teuteu ʻetau sipoti. Kuo hangē funga fonua mo e foʻi oneone ʻo ʻekeʻi honau tuʻunga ʻi he malaʻe teufaiva. Ua noa kapau naʻe kau mai ʻa Vavaʻu Lahi. ʻOku ʻi ai ʻa e kau talēniti ia ʻoku nau nofo atu he ngaahi vahefonua. Ko hoʻomou tokoni te ne ʻomai kinautolu mei he ngaahi vahefonua ke nau fakahā honau ngaahi talēniti, kae fiefia e Tonga. Ko e fiefia e ʻaho ni, fakatau ʻaki pē ia ʻa hoʻomou poupou mai kiate kimautolu. Pehē ki he kautahi fānau, houʻeiki tutuku, mau ʻofa atu kiate kimoutolu. Pea pehē ki he kau ikuna e ʻaho ko eni, ʻoku mau salute atu. Fakatauange ke hoko e fiefia e ʻaho ko eni ke tau toe mātā ai ʻi he 2019, leveleva e malanga tau. Fakamālō ki he Puleako ʻo e Kolisi Tonga ʻi he lea fakamālō. ʻOku ou kole heni ki he tangataʻeiki Puleako ʻo e Kolisi ʻApifoʻou, Father ʻAisake Vaisima, ke ne fai ʻetau lotu tuku, pea fakaʻosi mai he kau ifi, fasi fakafonua kau ifi. Ke tau fai ʻa e lotu fakafetaʻi ʻi he huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tamai Māfimafi, ʻOtua fai manavaʻofa, mohu ʻi he ʻaloʻofa. Fakafetaʻi homau loto ʻemau aʻusia e fakaʻosinga kātoanga sipoti fakakolisi hono 93. Pea ʻoku mau fonu ʻi he fiefia mo e houngaʻia ʻi homau loto, koeʻuhi ko e ngaahi tāpuaki kotoa ʻo e feohiʻanga sipoti fakakolisi ni. Fakafetaʻi ki he tāpuaki ʻo ʻemau kau fakaafe fakalāngilangi, ʻa Honourable Halaevalu Lupeolo ʻAleamotuʻa, ʻa ia naʻa ne fakaava ʻa e kamataʻanga ʻo e sipoti ko eni. Fakafetaʻi ki he tāpuaki ʻo e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e Minisitā ʻo e Ako, mo e kau Minisitā ʻo e Kapineti, koeʻuhi ko kinautolu mei he kakai fakataha pea mo e kakai maʻa e kakai, pea ʻoku mau fakafetaʻi ʻi heʻenau ʻiate kimautolu he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he tāpuaki mau tofanga ai tuʻunga ʻi he ngāue ʻosikiavelenga kōmiti sipoti ʻa e ngaahi kolisi, pehē ki he fakataukei mo e tataki fakatahaʻanga ʻa e kau puleako, ʻa e kau faiako, mo e ngaahi akoʻanga kotoa pē ne nau kau ʻi he maʻalali ʻo e kātoanga sipoti ni, ko e koto tāpuaki kiate kimautolu. Ka hili ʻo ai siʻemau fānau, fakafetaʻi ki he tāpuaki ʻo ʻenau fiefia, ki he tāpuaki ʻo ʻenau feohi feʻofoʻofani pea mo melino. Ka pehē foki ki heʻemau fānau sipoti, ki heʻenau fakalāngilangi ʻoku fai ki he tufa naʻe fai kiate kinautolu. Tauange, fakakolōlia ki he ʻAfiona. Mohu ai haʻamau tāpuaki maʻa kimautolu ni mo kinautolu. Ko ia ʻemau fakafetaʻi, fakatauange ke toka manatu ai pē kiate kimautolu e ngaahi talatalaifale ʻAposetolo ko Paula ke mau fakatokangaʻi ʻemau moʻui ʻoku hangē pē ha lova. Maʻu ʻa e koula, maʻu ʻa e pale, siliva pea mo e polonisi he ʻaho ko eni. Ka ko e pale pē ʻoku ʻosi ngofua pē, fuo nounou pē. Taimi nounou pē ʻa e ongoongo lelei ʻo e ikuna, pea ʻauha atu ia. ʻOku fakafetaʻi ki he pale kuo tolonga pea mo tuʻuloa, ʻoku mau fakamoʻoni kātoa ki ai ʻa e feohi feʻofoʻofani pea mo e melino. Ko e pale ia ʻoku mau hākai he langi kuo tau ʻi he feohiʻanga ko eni, he kuo mau kau ai he lau he pue ki ʻitāniti. Fakafetaʻi ʻe ʻOtua ʻa e tuku tāpuaki. Ka ko ia ʻi heʻemau uki ko eni ʻi ai kimautolu. Ko ena kuo tuku mai ʻa e ngaahi tāpuaki ko ia, ʻamanaki ke mau tutuku, fakatauange ke mau Mātuku atu pea mo e ngaahi pale ko ia. ʻE ngata ʻi he moʻui feʻofoʻofani, ka ke tufaki atu ʻa e feʻofoʻofani. ʻI he moʻui melino, kae tufaki atu ʻa e melino ʻi homau ngaahi feituʻu takitaha ʻoku mau moʻui ai. Ko ia e fakafetaʻi ʻoku hiki hake ki he ʻAfiona, hūfanga ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau ʻEiki toetuʻu, ʻa ia ʻoku ʻafio mo pule fakataha mo e ʻAfiona, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻOtua pē taha ʻo taʻengata pea taʻengata. May the graces of Jesus Christ, the love of God the Father, and the fellowship of the Holy Spirit be with us all now and forever. Amen. Amen. ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā e kau Minisitā. Hip, hip! Hip, hip! Hip, hip! ʻAi muʻa foʻi tolu maʻatautolu. Hip, hip! Hip, hip! Hip, hip! Mālō. Kae kehe, ko e lava kakato ia ʻo e sipoti ko eni hono 93 ʻo e ngaahi kolisi ʻa Tonga ʻi he taʻu 2017.